Purani napasipulu tau panritae. Makkeda sininna nabie nennia suroe napancajie Puang Allah Ta'ala makanja maneng. Engka maneng kanja'na. Tapi semua punya kekurangan juga. Nataliti tau panritae napasipulungi sininna nabie nennia suroe, napittei nabi tertentu yang bisa diperingati kelahirannya. Ada dua, Nabi Isa alaihissalam disebut dengan Natal. Nabi Muhammad disebut dengan Maulid. Tapi Nabi Isa tidak bisa sempurna diikuti nasaba Nabi Isa tidak menikah. Membina bahtera rumah tangga, pekko carae, akhlak e lokko benewe, degaga nappitang Nabi Isa nasaba de napura botting. Makkotoro paimeng degaga anakna. Sehingga untuk mendidik anak-anak sesuai dengan apa yang dicontohkan Nabi Isa itu tidak ada. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua dia contohkan. Makanya akkacioreng sukku meloi yacciori ampe kedo madecenna, yarega salompe madecenna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Nabitta yutusu lokko ri lebo'na iya tanaewe untuk passukkui ampe kedo madecengnge. Jadi, sitongenna tu sipa-sipa'na Nabie nalamaneng Nabitta. Ibadah-ibadah Nabi terdahulu juga diambil oleh Rasulullah. Jadi, idi'na tu Nabi, Nabitta Nabi paccappureng, tapi alena tona messengngi. Makko memang tiwita tau paccappurengnge di. Tapi engka tu biasa tau makkeda, "Iya ko to paccappureng, dua mi tu nabareng. Iya ko tannia acappureng sisengngi, siseng mega sisengngi." Namakkiro. Iya ko yolliki manre na to paccappureng manre, dua mi tu. Iya ko de na to cappureng siseng nganre, siseng mega sisengngi lolongeng. Tapi Nabitta de nakkuaro. Terakhir, tapi memang dia pertama. Makanya makkeda itu pattarekae, Nabitta Nabi pammulangngi ri hakikie, naiyakia paccappurengngi ri lahirengnge. Nasaba Nabitta dua etape perjalanan, dua tahapna, diciptakan sebagai nur dan diciptakan secara jasad. Iyako nurna Nabitta makkedaki Nuru Muhammad, asenna makkedaki Ahmad. Untuk watakkale mallahirenna Nabitta makkedaki Muhammad asenna. Maka itu terakhir. Makanya sininna sewwa-sewwae, okkui nurna Nabitta. Makanya ruh kita disebut ababar ruh, itu adalah Nur Muhammad. Nur Muhammad. Watakkalewe tubuh kassara pole okko tanah. Sebab kita diciptakan itu dengan unsur tanah, unsur api, unsur air, dengan unsur angin. Iya appaewe okko watakkalewe, massiddi nato makkeda tau. Iyako ruh tidak diciptakan. Nasaba makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakhtu fihi mir ruh," dihembuskan, bukan khalaqa. Jaji engka to ko watakkalewe de nipancaji, tapi dihembuskan. Itulah yang min amri rabbi. Di, iyako makkedaki, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," iyanaro. Polokkui Puang Allah Ta'ala, rewe lokko Puang Allah Ta'ala. Itulah ruh. Degaga mulle misseng yasengnge ruh. Narekko engka tau yas'alunaka anir ruh, qulir ruhi min amri rabbi. Iyako engka tau makkutana okko iko Muhammad tentang ruh, podangngi, makkeda iyaro ruhe urusanna Puang Allah Ta'ala. Cuma, engka cumana. Ruh ini dikaji para ulama. Iya idi engka tiga prosesna. Engka nasa tau panritae ruh idafi. Itulah yang diangkat narekko to matinro. Iyatu ampai tau matinro ko katulu-tului makkita, padahal matanya tertutup. Makkedai gurutta, mata aga napake makkita tau katulu-tulue. Bisa baru bolak-balik ke Jakarta, padahal 10 mi menne matinro. Nah, iya ko memang pesawat mungkin 8 jam baru bisa tiba ke sini naik mobil dengan naik pesawat. Tapi iya ko matinro tena katulu-tulu, wedding jaji 10 mi menne matinro, tapi dia sudah berbolak-balik ke Jakarta dalam mimpinya. Makkita matanna tattutu, bisa berada di alam lain, padahal jasadnya ada di atas kasur. Itulah yang dipakai ulama dulu, termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang tembus dengan ilmu ruh itu. Makanya barakka'na tu idi tau Sulawesi Selatangnge luar biasa. Banyak sekali gurutta Kiai Haji As'ad Sengkang dan beberapa muridnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Gurutta Malik Belawa. Di Pinrang juga banyak. Ada Kali Alitta. Itu banyak. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Gurutta Abdul Pabaja. Itu banyak. Iyaro tau panrita ero, akkacioreng iyaro, Pak. Nasaba pewarisna Nabitta, al ulama warasatul anbiya. Iyaro tau panrita ulama ero, tau makkacio ko Nabitta. Iyanaro pewarisna Nabitta. Tacciori iyaro, apa dena to siruntuk langsung Nabitta. Ilmu yang diajarkan ambil dari ulama itu. Mega mopa muridna. Cuma mega mi tau makkokkoe memutus kita dengan dia. Mega ustaz makkoe napasala maneng iyaro. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle nasa deni jami tama suruga. Gurutta Saada deni jami tama suruga. Yang dijamin hanya Rasulullah. Makanya ikuti Nabi. Tau make tau pusa. Aja napaccioki pusa. Saya hanya mengambil istilah sederhana, Pak. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, sesebbu kitta nabaca. Hafal sekian ribu hadis. Hafal Quran 30 juz. Punya banyak karya dan karamahnya nampak. Wali, nasaba yasengnge wali engka karamana. Iya ko wali pasti kekasih Allah. Nasaba ko to makkeda waliullah, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ko tau ipoji ko Puang Allah Ta'ala pasti salama. Tau macciorengngi wedding nale syafaat. Nasaba engka yaseng syafaat ulama. Sama tadi, Pak Desa mengatakan saya adalah ketua tanfiziyah, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Saya itu menjadi santri. Jadi, yaitu ko NU berusaha menjadi santri dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Karena magai, nasaba orang seperti itu bisa memberi syafaat. Apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga manrasaki. Iya tona cedde, iya tona maega darekena. Iya, massempajang sunna tattellu menne. Nappa maega mena lolongeng. Lao mabbere jama, kama pitai naluppa tama purana mabbere selleng imangnge luppa namassu. Nappa melo sukku palolongenna. Massempajangi mani garamana jama-jamanna. Namo sandala'na napattama maneng tokko sempajanna. Taggoncing allo moga ro motoro, pedde moga ro komporo e, pura moga ro, ilaca moga ro tangnga aga, oh, padahal massempajangi. Na iyanaro melo ipake, makkeda iyanaro melo ipake salama, oh, mabela. Kalau bukan syafaat Rasulullah, kalau bukan syafaat para ulama, kalau bukan syafaat Al-Quran, kalau bukan syafaat orang-orang soleh, guru-guru kita, itu susah. Makanya bertawassullah dengan mereka. Acara yang maulid kita lakukan begini. Mega tau pasalai, Pak. Tapi kalau saya gampang. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle mammaulu. Maccenne lettu Manado, lettu Kalimantan maccara mammaulu. Gurutta Saada mammaulu. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenre mammaulu. Gurutta Malik Belawa mammaulu. Gurutta Kalibone mammaulu. Semua ulama yang diangkat menjadi wali ini bermaulid. Seandainya jama-jamangnge nacecca Nabitta siba Puang Allah Ta'ala, dena mungkin mancaji wali ero nasaba setiap tahun bermaulid. Ya kongka makkeda macilaka iyaro tama ranaka, masa yakka mancaji wali na mammaulu. Kega meta curi. Ya kongka ustaz makkeda ya ko mammaulu ite bid'ah tama ranaka. Tasappa to sigare gurunna iyaro toli mappatamai ranaka, engka ga gurunna mancaji wali. Sappareng agare. Itu aja. Napaki makkeda salah ya curi. Padahal manessa mancaji wali tau panrita ya curi, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Bagi yang DDI yang hadir di malam hari ini, akan ada acara semesta DDI. Itu tanggal 17 bulan ini di lapangan Karebosi Makassar. Rogi ki idi tau DDI ko de taccio. Nasaba di situ mengambil berkah. Panrita berdarah-darah mendirikan organisasinya dan menjaga. Iya idi lai nikmati bawang meni. Pura makunru tongengi ko de tahadere, millau dongengi mala barakka. Itu aja kuncinya. Makanya kehidupan ini, Pak, tidak usah terlalu memaksakan diri, makkeda harus mako, harus mako. Itai tau panritata, nayaccuri salompe madecenna. Dena mabela polokko tiasanya salamakeng. Aga napigau, doa bersama. Mabbarasanji. Magi na barasanji? Mega makkeda dega dalelena. Engka haddesa'na Bukhari Muslim. Demi nakkada Nabitta abbarasanjiko. Makkadami Nabitta, nigi-nigi tau lebbi napojiwi alena sinnia sewa-sewa daripada saya, maka dia tidak sempurna imannya. Bettuanna aga? De nasukku teppe'na tassiddie tau, ko engka mopa maladda napoji ri lainnae Nabitta. Makanya ko melli oto baru, mitau iko maladda inapoji otona Nabitta, nasuroi jolo Pu Imang mabbarasanji okko otona nappa napake. Nasengngi bacangngi jo salawa Nabitta, irampe-rampe jo Nabitta ku ilaleng otoe he. Aja kamma ipake otoe na depa nampura irampe Nabitta de to massalawa. Naseng makkeda lebbi poji otoe na Nabitta. Iyana rompai mabbarasanji. Lette bola barui makkoto, aja monroi mabbenni bolamu jolo ko de muabbarasanji. Bahkan tau matotta riolo, iyako maggere manu'i, nappa lenna nanre, nababba limanna ana'na ko jeppui manu na depa napura nabaca imangnge. Magai, mitau'i narekko anrena de napura baca salawa, nassabari na de nabbarakka nanre wija-wijanna. Itu kecintaannya orang dulu. Iyana okkuiro mala dasar. Melo inno galungnge, mappabarasanji jolo. Melo imampo bine, mabbaca dongi untuk membacakan doa keselamatan. Tita toni gare, maggalu tauwe de namega racun napake, de namega commo napake, tapi madeceng, madising taneng-tanenna. Iya makkokko engka manenni rupanna racungnge. Engka manenni rupanna pupue, magi na maderri masalah. Karena doa yang hilang. Kita lebih masuk ke ilmiahnya. Makanya ko engka penyuluh pertanian, sesekali ajarkan masyarakat untuk berdoa. Paggurui paddissengenna, tapi juga ilmunya. Apa kene paddissengeng passalama'i tauwe, Pak, de nagaga tau, kene paddissengeng passalama'i te, de nagaga tau nabuang oli loka. Apa nissa maneng te, makkeda ki pujja oli lokai buangi, tapi kenapa masih ada jatuh? Makanya orang-orang Yahudi kalau dia profesor itu kadang masuk Islam. Karena sudah puncak ilmunya, pasti kembali. Dokter ahli kanker, nakenna kanker. Deni sebburaiwi. Karena memang dottoro'e makkadami mengobati, de nakkada menyembuhkan. Jadi ko loki mabbura ko dottoro'e na de nasau lasatta aja tamacai, apa makkada memang mi mengobati, tania menyembuhkan. Pak, tania tugasna dottoro'e menyembuhkan, hanya tugasnya mengobati. Iya ko de nasau sabaraki. Nah, iyanatu ampai ko to memang re pabbura bacai, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Nasaba degaga wedding pasaui lasakku narekko tania Puang Allah Ta'ala. Alenami mabbura. Pak, namo tanre pabbura silitere de to nasau ko de ni pasau. Napoto de tanre pabbura ko Puang Allah Ta'ala leggai, terangkat penyakitnya. Itu penting dipahami. Itu akidah. Apa namu itu lasa de to nisseng ite, maka tu ega kota kale de ni risseng. Ya ki galecce ki na mapeddi maga modele na peddi e, namu itu de to risseng. Iya. Dari situlah ulama kita makkada aja na Puang Allah Ta'ala tuli melo muita, peddi e lagi de mulle mitai. Manessa pancajingenna mi. Nah, iya tona tu namega tau ko mesa massempajang, tuliaro nasappa nasap. Pekko carana ingerra Puang Allah Ta'ala de nangka nirita, na de je nisuro ko mitai. Mega toje tu tau liangi surongi la napigau. Nasa pekko carana ingerra na de nangka nirita, de anakko. Iyaro ko sempajang merasakan kehadiran Allah. Aja na muakkada pekko modele'na. Apa iya ko mupammodele makke bentui. Iya ko makke bentui berarti engka pammulanna, engka cappa'na. Iya ko engka pammulanna, engka cappa'na berarti makhluk. Iya ki banno makkada engka hadere, tacobani gare katabbere meyakini kehadiran Allah. Engka tau ko narasakan kehadiran Allah, serre bulu-bulunna. Itu tanda isyarat yang diberikan. Manna jeppuini makkada ona yakina naitaka Puang Allah Ta'ala. Iya banna ripake, aja na tuli tuli kajili-jili. Engka to tu massempajang menre le yase malala maka itu Allah. Allahu Akbar. Weh, tapaga. Aja na. Na makkeda, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iya Puang Allah Ta'ala lebbi macawe ina iya ura allommu. Nasaba iya ko murasakangi kehadiranna, iya wat olie marisaliwang mopa. Iya ko perasaan berarti ilalengngi. Kan makkiro, aja na tamasussa, magaro modele'na, iyanatu ampai atteangi makkapejjeng. Apa iya ko engkana mabbinta-binta maridi, mega makkeda malaeka nakapang, iya Puang nakapang, tau pusana iya tu. Iya, tarasaka bawanni, pada ko engka CCTV, makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala selesai. Na Nabitta mo makkeda, "Anta abudallah ka'annaka tarahu," kasiwengi Puammu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mullei, "fa innahu yaraka," yaki banno makkeda naitaka. Itu selesai. Kan maka gampang to, ko de mullei, akkeda banno naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, naitaka. Iya bannero, de na tamasussa. Iya mi ko meloki makkeda kuro kapa ya si Allah. Oh, etta paga. Mabbaca Fatihah ni te tuli sillaga mopi Allah. Ini jadi masalah. Ini magampang, Pak, merasakan kehadiran Allah. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dia selalu bersama kamu dimanapun engkau berada. Iyatu Puang Allah Ta'ala de nengka namabela secara hakikat. Yang jauh itu narekko iyallupaiwi. Iya tingngerangi macawe. Iya tingngerangi macawe. Iya ko takkalupaki mabelai. Makkomi tu. Tapi secara jasad Allah tidak pernah melepaskan kita. Nasaba magai? Cicak bawang napasto jantungnge mateki. Allah selalu bersama kita. Itu aja kuncinya. Iyanatu ampe yasengnge takwa, Pak, tania yasengnge takwa to tuli maringerra, de. Tapi merasa diawasi oleh Allah. Iyana riaseng takwa. Jaji aja takkeda yasengnge takwa tuli maringerrang. Oh, de. Yasengnge takwa merasa diawasi. Iyanatu ampai ko to mappuasa, tujuanna menyerai takwa, magai. Nasaba tau mappuasa nakatennini wae rinungnge, nakatenni beppae. Tapi iya ko de nabattai de ninung. Namo siddi menne, de nainung. Makkeda depa, iya to ana bang, de. Tia ni massalawa te de, tuli nakkatennimu iya tu natajeng. Mitau i narekko minungi ko kurang sitengnga mennei, na de natarimai Puang Allah Ta'ala, karena dia tahu naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng takwa. Manre subuki makkoto, namo engka mopa nanre ko pennewe nabattau tappai pappisau, padahal na de to gaga tau mitai. Kenapa? Itu takwa, karena merasa bahwa Allah melihat saya. Iya ku iya napake tae, Pak, makanja. Pabbalu de nakurangi timbanganna, Pak, naisseng makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala. Paggalu de namagala mattarapi tau. Itu gaga ko Pak Camat di. Pak, dua tu sipa' na ogi e maja, macecceng na mango. Tu sipa' maja. Iya ko makkeda macecceng, iyanatu tuli maresa taccedde-taccedde. Tuli lette pala'na. Iya ko makkeda mango langsung nangawi agaganna teh. Naseng anuna nenekku riolo, cocok ni, pada-pada memokki je pole ko Nabi Adam. Sirupa nene. Tapi purani nabalu nenemu. Ini maka wata pa makokoe. Iya to mototta riolo bicarami, ko makkeda tawamu iyaro, selesai. Iya makokoe namongka suratna nalato tau. Hati-hati ki. Ini banyak sekarang masalah. Apalagi te makkokkoe apa e, dena namitau ko Puang Allah Ta'ala. Mega massikola macca, tapi tidak takut dengan Allah. Makanya upasangi, saya titip anak-anak tetap passikola agama. Tapassikola agama. Iya ko komi pesantren anakta, natakko massui matu nancaji paremang, aja mo tamaseleng. Magai, naissa bacana sempajang. Iya namelo sadar, tetap massempajang, apa naisseng mo bacana. Iya ko de nissengi bacana namelo sadar, apa napigau? Kan makkiro. Jadi itu aja kuncinya. Pammodalaki agama anakta. Iya nengka mo agama ki lalenna atinna paddissengenna ulaweng iya tu. Iya ko tassubbui de namarigaga jolo. Taru jo cappu bettana. Iya na cappu na bettana mainga mo atu metu. Iya. Ba engka matotu masana tena maringerrang, iya nadapi 40 ipakainga matoko Puang Allah Ta'ala. Kamotu nangka natuda-tuda te takkajanna-janna makkeda, "We, seko'ni umurukku etta pa iya je tu tuli makkotoma e." Iyana riaseng introspeksi diri. Iya, nataissa dosata, Pak. Na idi jamai. Iya, na de ana mateppa te ko de nisseng kesalahanna. Coba ni gare, tuda-tuda ko wenni ko puraki. Namo de tassempajang. Sanre-sanre bamoki ko kadere mannawa-nawa makkeda we makkoa, makkoa e. Na to maccerrekengi makkeda makkoa dosaku, makkoa dosaku, makkoa dosaku, iya mi decekku e. Nappai pasitimbang. Iya ko megai masalae na iya madecengnge, na manessa tonro attakko naraka. Itu. Iyanatu nakkeda hisab memang ni alemu sebelum mate. Ko iyanatu namassu, natania to timbangang ulaweng melo ipakeangngi. Idi makkunrai rissa makkeda iya je maderri mala idina lakkai ku dewa pau-pau wala taissa maneng. Salatta. Aja na mega neko-nekona. Na de nengka nabbelle atie, nengka paddekenna, nairissa mato rekeng, pajaba'e makkoto, naissa maneng alena, Pak. Iya. Isseng, na de gaga tau mapaccing tongeng makkeda salama, makkeda de gaga dosana, aja mo. Iya nengka tau makkeda de nengka wabbelle, nappanna belle-belle. Aja na tama teppa, engka mi tau pabbelle attongeng. Engka to tau belle mi patuoi. Iya, jadi makkuatu, Pak, agamae naidi matoje rekeng alewe. Iyanatu ampai yasengnge tau isa suruga, narekko meloi matinro, natobakengngi alena. Katuli makkalu iyatu. Iya tamelo matinro tobaki. Namakkedami aya, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." Iyako makkeda at-tawwabin, mallao lisu toba. I makkeda Puang Allah Ta'ala, "Upoji tau mallao lisu e toba." Bisa-bisa mallao lisu. Pura sisala toba si, sala si toba si, sala si toba si. Ino diaseng mallao lisu. Jaji engka memang to tiaseng dosa langganang. Iya, engka dosa langganang tu. Purani tobaka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Napigau situ matu. Monroi duangngesso la, najama si nasalla. Purani utobaka sangadi wenni, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Najama situ matu. Apalagi ko ma Facebook, oh, de gaga. Purani akkeda, astagfirullah, salaka ro pale. Isanna bajanna si, napenre si. Makanya upasengngi, tajagaiwi aleta. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji to Puang Allah Ta'ala tuli paccingi alena. Kesi paccingi alewe, maega laleng, majjenne. Iyatu jenne ampe katellu. Magi na katellu? Pammulangnge apaccingeng lahereng. Kedua, apaccingeng hakiki. Ketellue, apaccingeng dosa. Paccingi atitta, paccingi laheratta, paccingi dosata. Makkeda Nabitta, tetesan air wudu yang terakhir itu adalah menghapuskan dosa-dosa yang pernah kau lakukan. Kega nabissai jenne? Limae, na iyami makalasi. Yang kedua, majjulu mata makkalimommo ingae sibado cilie, iya tomi malasa. Apa kene degaga ulunna tae, Pak, na dega dosana. Kokkomi ameng, iyami kakita-kita. Iyami akarengkalinga-kalinga, iyami. Jadi ko jenne lega, iya amang. Ya, makanya iya itu mega nomor jenne. Paccingi iyaro, aja to majjenne bawang, illau doang memang tini, paccingi pole ko dosa-dosa. Makanya tau najagai jennena bisa masuk surga tetap. Tau paccingi itu tau makalai majjenne itu. Ya usahakan naccuri ki jenne makan supaya najaga ki malaikat. Nappa ni bongka jenne na lain-lain itu. Iya, iya, kongka itu, warisan aja lo. Hipnotis. Iya, kongka jenne, insya Allah selamat. Kenapa sahabat Nabi itu tidak pernah dihadang kalau pergi sholat subuh? Padahal engka 2 jam, 3 jam malala, nappa nadapi masigi. Apa cidimi masigi biasa? Lai mabbiang malaleng, berarti pada Pare-Pare lettu Penrang. Belana malaleng. Tette 2 mopi nasalai bolana lo massempajang subuh. Jalan kaki. Biasa ro, iya makkokko apa ai de. Kama pite to lupa. Namu iyaro tuli massabbo to. Engka metto tau nakanangi assabbokang. Padahal makkeda Nabitta, bikine muissengngi barakka'na mudapi katabbere pammulanna imangnge, itu sangat istimewa, Pak. Makanya ko to massempajang sunna, nakkama tauwe, na de nasalasai sempajang sunnata, Namakkedaki, "Iyako upappurai sempajang sunna'ku, de udapi ka tabbere pammulana imangnge," makkeda Nabitta, "Salaiwi sempajang sunna'mu. Lebih utama mendapati takbir pertamanya imam." Kecuali engka dua sempajang de nawedding salai. Sempajang sunna yolona subuh. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yang kedua sempajang sunna wittiri. Selesaikan nappaki lao. Aja tosi tamakeddo. Kama memang ni tena sempajang sunna. Engka to. Tapi de to gaga ko Penra makoro di. Ini masjid kita luar biasa, Pak. Makunru tongeng mani ko de talo mabbere jama. Luar biasa kita masuk mulai dari desainnya ini luar biasa. Jadi aja nata rubah-rubai masigi ta. Pak, makko tewita masigi ko Sidenreng siba Penra, dega masigi jaji. Ena tasselle panitia bongkar asi. Mestinya kongka saldona bikin Alfamart di samping masjid. Melli gollarona 200 rupiah, sisebbu, 100 rupiah tama masigi, 100 rupiah dipake mangalola. Jaji mabbalanca mi tauwe nassumbang okko masigi. Ajari umat dengan sistem ekonomi. Aja natuli napanrasaki Yahudi. Tuli makkeda, "Tolak Yahudi, tolak Yahudi," tapi tuli magalak mi minum Coca-Cola. Itu mestinya, mestinya. Jadi umat ini harus betul-betul dijaga. Aja kamma na massempajangi, tapi kita memakan makanan sesuatu yang tidak halal. Apalagi upasangi, kita bisa gerakkan Jumat berkah. Iya, gerakkan Jumat berkah. Iya, ko Juma'i assidekka maneng, Ibu, bersedekah makanan. Namo tallima mi kotak siddi bola, sedekah berkah Jumat, itu tolak bala. Narekko Juma'i, tamakkeda iya lima kotak atau tiga kotak, tapi aja tapagratis sih. Kalau saya jangan gratis. Mega to tu berkah Jumat gratis. Kalau saya jangan. Dijual walaupun hanya 2.000 rupiah. Jadi tulis infak 2.000 rupiah. Magai, iya rodina de niala, tapi dipakai menambah paket. Jadi mengajak orang untuk ikut berpartisipasi buka berkah Jumat. Iya ko 100 pake nia bagian gratis, cappu bawang. Tapi iya ko ibalui 2.000, nadapi Jumat pemangnge, iya lianga sipake ditambai. Jadi dalam satu tahun itu bisa sampai 1.000 paket. Ini yang orang tidak tahu. Kenapa ada warung sekarang serba 2.000? Weddinni buka serba 2.000. Loni tekko rumah balanca manci sumbangan sitama masigi. Itu luar biasa, Pak Bu. Sebenarnya ekonomi umat ini harus digerakkan. Pada mui Baznas, Pak, saya sering katakan, Baznas itu mestinya melangkah lebih cepat. Caranya, sappaki tau kasiasi tapassikolai. Sappaki tau kasiasi, didik dia dengan sistem skillnya. Aga ke skillnya, majjai, didik dia. Kemudian daftar di perusahaan, daftar di mana ada pekerjaan. Suro koro, matu ko majjamai, sekka profesinya kembali lagi ke Baznas. Aja na tuli bagiangan mi bawa, namesi malleppa taya, bagiangan si 500 sabbu dua ngasu mena cappu. Tanpa menghentikan kemiskinan. Mestinya untuk menghentikan kemiskinan, cari anak yatim, cari fakir miskin, kemudian dididik skillnya. Yelliangngi ala makkeda bengkele, elliangngi ala perbengkelan. Nappa nacicil, ko majjamani. Nappa pecicilannya pindahkan lagi. Itu namanya zakat produktif. Cuma engka toje watanna ko Sidenreng, Pak, siba Penra wita. Iyana bantuang tappa degaga. Mega metto tau makalasi je. Pada mi kelengi bantuan pupuk nasab bantuan mo. Ini susah. Makanya iya ko iya, Pak, pemerintah memang kita harus doakan. Aja takkeda masalah pemerintah. Ya papasala pemerintah itu, ya tu tau na pemerintah masalah to. Ita ni kere. Ya ko engka anggota dewan masogo, engka mi tu rakyat mi sogo. Aja nagare ta mettarima tanna de nasogo. Coba gare. Niga to memang bere bangi dina ko de to kami malai. Niga nasa masogo i cawere ustaz. Niko mato tarimai. Aja nagare mutarimai. Ko engka bawaki di makkeda aja na. Tataroni tapake mabbangung ko kampongnge. Selesai. De naga sogo. Kan kira to. Iya, makkeda woi masogo ustaz. Na mega mi mattarima. Coba seandainya masyarakat Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah wa syukrillah, iya wenniewe kita memperingati Maulid, sitongenna tennia Maulid, tapi Maulud. Karena Maulid itu bulan Rabiul Awal, kalau Maulud itu sampai bulan Sya'ban. Makanya Maulud itu berbicara tentang kehadiran Rasulullah. Kalau Maulid berbicara waktu kelahiran. Jadi wettu jajinna Nabitta berarti uleng Rabiul Awal, siulemmi. Itu disebut Maulid Nabi. Tapi kalau Maulud Nabi itu adalah 6 bulan. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid sampai bulan Sya'ban. Makanya idi Ogie, de tu nengka to makkeda mammaulid, makkedami mammaulud. Makanya orang Bugis itu mengenal istilah maulud, bukan maulid. Iya, nasaba memang Nabitta langsung naperingati, tennia wettu apoleangenna, tapi Nabitta yang datang, diutus oleh Allah. Mammagi-magi barakka'na acarata iya wenniewe, nengka dua tellu immagi nasipa, iyarega ampe kedo madeceng, wedding yakkacori pole ri ale malebbina Nabitta. Nasaba iyako to mabbicara ampe de nagaccau'i Nabitta akhlakna. Sininna nabie purani napasipulu tau panritae. Makkeda sininna nabie nennia suroe napancaji Puang Allah Ta'ala makanja maneng. Engka maneng kanja'na. Tapi semua punya kekurangan juga. Nataliti tau panritae, napasipulungi sininna nabie nennia suroe, napittei nabi tertentu yang bisa diperingati kelahirannya. Ada dua, Nabi Isa alaihissalam disebut dengan Natal, Nabi Muhammad disebut dengan Maulid. Tapi Nabi Isa tidak bisa sempurna diikuti nasaba Nabi Isa tidak menikah. Membina bahtera rumah tangga, pekko carae, akhlak e lokko benewe, degaga nappitang Nabi Isa nasaba de napura botting. Makkotoro paimeng degaga anakna. Sehingga untuk mendidik anak-anak sesuai dengan apa yang dicontohkan Nabi Isa itu tidak ada. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua dia contohkan. Makanya, akkacioreng sukku meloi yacciori ampe kedo madecenna, yarega salompe madecenna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Nabitta yutusu lokko ri lebo'na iya tanaewe untuk passukkui ampe kedo madecengnge. Jadi, sitongenna tu sipa-sipa'na Nabie nalamanna Nabitta. Ibadah-ibadah Nabi terdahulu juga diambil oleh Rasulullah. Jadi, idi'na tu Nabi, Nabitta Nabi paccappureng, tapi alena tona messengngi. Makko memang tiwita tau paccappureng edi. Tapi engka tu biasa tau makkeda, "Iya ko to paccappureng, dua mi tu nabareng. Iya ko tannia acappureng sisengngi, siseng mega sisengngi." Namakkiro. Iya ko yolliki manre na to paccappureng manre, dua mi tu. Iya ko de na to cappureng siseng nganre, siseng mega sisengngi lolongeng. Tapi Nabitta de nakkuaro. Terakhir, tapi memang dia pertama. Makanya makkeda itu pattarekae, Nabitta nabi pammulangngi ri hakikie, naiyakia paccappurengngi ri lahirengnge. Nasaba Nabitta dua etape perjalanan, dua tahapna, diciptakan sebagai nur dan diciptakan secara jasad. Iyako nurna Nabitta makkedaki Nuru Muhammad, asenna makkedaki Ahmad. Untuk watakkale mallahirenna Nabitta makkedaki Muhammad asenna. Maka itu terakhir. Makanya sininna sewwa-sewwae, okkui nurna Nabitta. Makanya ruh kita disebut Ababar ruh itu adalah Nuru Muhammad. Ambo'na ruwe Nuru Muhammad. Watakkalewe tubu kassara pole okko tanae. Sebab kita diciptakan itu dengan unsur tanah, unsur api, unsur air, dengan unsur angin. Iya appaewe okko watakkalewe, massiddi nato makkeda tau. Iyako ruh tidak diciptakan. Nasaba makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakhtu fihi mir ruh," dihembuskan, bukan khalaqa. Jaji engka to ko watakkalewe de nipancaji, tapi dihembuskan. Itulah yang min amri rabbi. Di, iyako makkedaki, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," iyanaro. Polokkui Puang Allah Ta'ala, rewe lokko Puang Allah Ta'ala. Itulah ruh. Degaga mulle misseng yasengnge ruh. Narekko engka tau yas'alunaka anir ruh, qulir ruhi min amri rabbi. Iyako engka tau makkutana okko iko Muhammad tentang ruh, podangi, makkeda iyaro ruwe urusanna Puang Allah Ta'ala. Cuma, engka cumana. Ruh ini dikaji para ulama. Iya idi engka tiga prosesna. Engka nasa tau panrita ruh idafi. Itulah yang diangkat narekko to matinro. Iyatu ampai tau matinro ko katulu-tului makkita, padahal matanya tertutup. Makkeda gurutta, mata aga napake makkita tau katulu-tulue. Bisa baru bolak-balik ke Jakarta, padahal 10 mi menne matinro. Nah, iya ko memang pesawat mungkin 8 jam baru bisa tiba ke sini naik mobil dengan naik pesawat. Tapi iya ko matinro itu na katulu-tulu, wedding jaji 10 mi menne matinro, tapi dia sudah berbolak-balik ke Jakarta dalam mimpinya. Makkita, matanna tattutu. Bisa berada di alam lain, padahal jasadnya ada di atas kasur. Itulah yang dipakai ulama dulu, termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang tembus dengan ilmu ruh itu. Makanya barakka'na tu idi tau Sulawesi Selatangnge luar biasa. Banyak sekali Gurutta Kiai Haji As'ad Sengkang dan beberapa muridnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Gurutta Malik Belawa. Di Pinrang juga banyak. Ada Kali Alitta. Itu banyak. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Gurutta Abdul Pabaja. Itu banyak. Iyaro tau panrita ero, akkacioreng iyaro, Pak. Nasaba pewarisna Nabitta, al ulama warasatul anbiya. Iyaro tau panrita ulama ero, tau makkacio ko Nabitta. Iyanaro pewarisna Nabitta. Tacciori iyaro, apa dena to siruntu langsung Nabitta. Ilmu yang diajarkan ambil dari ulama itu. Mega mopa muridna. Cuma mega mi tau makkokkoe memutus kita dengan dia. Mega ustaz makkoe napasala maneng iyaro. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle nasa deni jami tama suruga. Gurutta Saada deni jami tama suruga. Yang dijamin hanya Rasulullah. Makanya ikuti Nabi. Tau make tau pusa. Aja napaccoki pusa. Saya hanya mengambil istilah sederhana, Pak. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, sesebbu kitta nabaca. Hafal sekian ribu hadis. Hafal Quran 30 juz. Punya banyak karya dan karamahnya nampak. Wali, nasaba yasengnge wali engka karamana. Iya ko wali pasti kekasih Allah. Nasaba ko to makkeda waliullah, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ko tau ipoji ko Puang Allah Ta'ala pasti salama. Tau macciorengngi wedding nale syafaat. Nasaba engka yaseng syafaat ulama. Sama tadi, Pak Desa mengatakan saya adalah ketua tanfiziyah, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Saya itu menjadi santri. Jadi, yaitu ko NU berusaha menjadi santri dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Karena magai, nasaba orang seperti itu bisa memberi syafaat. Apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga manrasaki. Iya tona cedde, iya tona maega darekena. Iya, massempajang sunna tattellu menne, nappa maega mena lolongeng. Lao mabbere jama, kama pita naluppa tama purana mabbere selleng imangnge luppa namassu. Nappa melo sukku palolongenna. Massempajangi mani garamana jama-jamanna. Namo sandala'na napattama maneng tokko sampajanna. Taggoncing allo moga ro motoroku, pedde moga ro komporoe, pura moga ro boi, laca moga ro tangnga, aga, oh, padahal massempajangi. Na iyanaro melo ipake, makkeda iyanaro melo ipake salama, oh, mabela. Kalau bukan syafaat Rasulullah, kalau bukan syafaat para ulama, kalau bukan syafaat Al-Quran, kalau bukan syafaat orang-orang soleh, guru-guru kita, itu susah. Makanya bertawassullah dengan mereka. Acara yang maulid kita lakukan begini. Mega tau pasalai, Pak. Tapi kalau saya gampang. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle mammaulu. Maccenne lettu Manado, lettu Kalimantan maccara mammaulu. Gurutta Saada mammaulu. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng mammaulu. Gurutta Malik Belawa mammaulu. Gurutta Kalibone mammaulu. Semua ulama yang diangkat menjadi wali ini bermaulid. Seandainya jama-jamangnge nacecca Nabitta siba Puang Allah Ta'ala, dena mungkin mancaji wali ero nasaba setiap tahun bermaulid. Ya kongka makkeda macilaka iyaro tama ranaka, masa yakka mancaji wali na mammaulu. Kega me taccuri. Ya kongka ustaz makkeda ya ko mammaulu ite bid'ah tama ranaka. Tasappa to sigare gurunna iyaro toli mappatamai ranaka, engka ga gurunna mancaji wali. Sappareng agare. Itu aja. Napake makkeda salah yaccuri. Padahal manessa mancaji wali tau panrita yaccuri, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Bagi yang DDI yang hadir di malam hari ini, akan ada acara semesta DDI. Itu tanggal 17 bulan ini di lapangan Karebosi Makassar. Rogi ki idi tau DDI ko de taccio. Nasaba di situ mengambil berkah. Ya tau panrita berdarah-darah mendirikan organisasinya dan menjaga. Ya idi lai nikmati bawang meni. Pura makunru tongengi ko de tahadere, millau dongengi mala barakka. Itu aja kuncinya. Makanya kehidupan ini, Pak, tidak usah terlalu memaksakan diri, makkeda harus mako, harus mako. Itai tau panritata, na yaccuri salompe madecenna. Dena mabela polokko tiasannya salamakeng. Aga napigau? Doa bersama. Mabbarasanji. Magi na barasanji? Mega makkeda dega dalelena. Engka haddesa'na Bukhari Muslim. Demi nakkeda Nabitta abbarasanjiko. Makkedami Nabitta, nigi-nigi tau lebbi napojiwi alena sinnia sewa-sewa daripada saya, maka dia tidak sempurna imannya. Bettuanna aga? De nasukku teppe'na tassiddie tau, ko engka mopa maladda napoji ri lainnae Nabitta. Makanya ko melli oto baru, mitau iko maladda inapoji otona Nabitta, nasuroi jolo Pu Imang mabbarasanji okko otona nappa napake. Nasengi bacangi jo salawa Nabitta, rampe-rampe jo Nabitta ku ilaleng otoe he. Aja kamma ipake otoe na depa nampura rampe Nabitta de to massalawa. Naseng makkeda lebbi poji otoe na Nabitta. Iyana rompai mabbarasanji. Lette bola barui makkoto, aja monroi mabbenni bolamu jolo ko de muabbarasanji. Bahkan tau matotta riolo, iyako maggere manui, nappa lenna nanre, nababba limanna anakna ko jeppui manu, na depa napura nabaca imangnge. Magai, mitaui narekko anrena de napura baca salawa, nassabari na de nabbarakka nanre wija-wijanna. Itu kecintaannya orang dulu. Iyana okkuiro mala dasar. Melo inno galungnge, mappabarasanji jolo. Melo imampo bine, mabbaca dongi untuk membacakan doa keselamatan. Tita toni gare, maggalu tauwe de namega racun napake, de namega commo napake, tapi madeceng, madising taneng-tanenna. Iya makkokko engka manenni rupanna racungnge. Engka manenni rupanna pupue, magi na maderri masalah. Karena doa yang hilang. Kita lebih masuk ke ilmiahnya. Makanya ko engka penyuluh pertanian, sesekali ajarkan masyarakat untuk berdoa. Paggurui paddissengenna, tapi juga ilmunya. Apa kene paddissengeng passalama i tauwe, Pak, de nagaga tau, kene paddissengeng passalama i te, de nagaga tau nabuang oli loka. Apa nissa maneng te, makkeda ki pujja oli lokai buangi, tapi kenapa masih ada jatuh? Makanya orang-orang Yahudi kalau dia profesor itu kadang masuk Islam. Karena sudah puncak ilmunya, pasti kembali. Dokter ahli kanker, nakenna kanker. De nisseng buraiwi. Karena memang dottoro'e makkadami mengobati, de nakkada menyembuhkan. Jadi ko loki mabbura ko dottoro'e na de nasau lasatta, aja tamacai, apa makkada memang mi mengobati, tania menyembuhkan. Pak, tania tugasna dottoro'e menyembuhkan, hanya tugasnya mengobati. Iya ko de nasau, sabaraki. Nah, iyanatu ampai ko to memang re pabbura bacai, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, degaga wedding pasaui lasakku narekko tania Puang Allah Ta'ala. Alenami mabbura. Pa namo tanre pabbura silitere de to nasau ko de nipasau. Napoto de tanre pabbura ko Puang Allah Ta'ala leggai, terangkat penyakitnya. Itu penting dipahami. Itu akidah. Apa namu iya tu lasa de to nisseng ite, maka tu ega kota kale de nirisseng. Iya ki galecceki na mapeddi maga modele na peddi e, namu iya tu de to nirisseng. Iya. Dari situlah ulama kita makkada aja na Puang Allah Ta'ala tuli melo muita, peddi e lagi de mulle mitai. Manessa pancajingenna mi. Nah, iya tona tu namega tau ko mesa massempajang, tuliaro nasappa nasap. Pekko carana ingerra Puang Allah Ta'ala de nangka nirita, na de je nisuro ko mitai. Mega toje tu tau liangi surongi lana pigau. Nasa pekko carana ingerra na de nangka nirita, de anakko. Iyaro ko sempajang merasakan kehadiran Allah. Aja na muakkada pekko modele'na. Apa iya ko mupammodele makke bentui. Iya ko makke bentui berarti engka pammulanna, engka cappa'na. Iya ko engka pammulanna, engka cappa'na berarti makhluk. Iya ki banno makkada engka hadere, tacobani gare katabbere meyakini kehadiran Allah. Engka tau ko narasakan kehadiran Allah, serre bulu-bulunna. Itu tanda isyarat yang diberikan. Manna jeppuini makkada ona yakina naitaka Puang Allah Ta'ala. Iya banna ripake, aja na tuli kajili-jili. Engka to tu massempajang menre le yase malala maka itu Allah. Allahu Akbar. Weh, tapaga. Aja na. Na makkada, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iya Puang Allah Ta'ala lebbi macawe ina iya ura allommu. Nasaba iya ko murasakangi kehadiranna, iya wat olie marisaliwang mopa. Iya ko perasaan berarti ilalengi. Kan makkiro. Aja na tamasussa, magaro modele'na, iyanatu ampai atteangi makkapejjeng. Apa iya kongkana mabbinta-binta maridi, mega makkada malaika nakapang, iya Puang nakapang. Tau pusana iya tu. Iya, tarasaka bawani, pada kongka CCTV, makkada naitaka Puang Allah Ta'ala selesai. Na Nabitta mo makkada, "Anta abudallah ka'annaka tarahu," kasiwengi Puangmu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mullei, "fa innahu yaraka," yaki banno makkada naitaka. Itu selesai. Kan maka gampang to, ko de mullei, akkada banno naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, naitaka. Iya bannero, de na tamasussa. Iya mi ko meloki makkada kuro kapa ya si Allah. Etta paga. Mabbaca Fatihah ni te tuli sillaga mopi Allah. Ini jadi masalah. Ini magampang, Pak, merasakan kehadiran Allah. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dia selalu bersama kamu di manapun engkau berada. Iyatu Puang Allah Ta'ala de nengka namabela secara hakikat. Yang jauh itu narekko iyallupaiwi. Iya tingngerangi macawe. Iya tingngerangi macawe. Iya ko takkalupaki mabelai. Makkuami tu. Tapi secara jasad Allah tidak pernah melepaskan kita. Nasaba magai? Cicak bawang napasto jantungnge mateki. Allah selalu bersama kita. Itu aja kuncinya. Iyanatu ampe yasengnge takwa, Pak, tania yasengnge takwa to tuli maringerra, de. Tapi merasa diawasi oleh Allah. Iyana riaseng takwa. Jaji aja takkeda yasengnge takwa tuli maringerrang. Oh, de. Yasengnge takwa merasa diawasi. Iyanatu ampai ko to mappuasa, tujuanna menyerai takwa. Magai? Nasaba tau mappuasa nakatennini wae rinungnge, nakatenni beppae. Tapi iya ko de nabattai de ninung. Namo siddi menne, de nainung. Makkeda depa, iya to ana bang, de. Tiya ni massalawa te de, tuli nakkatennimu iya tu natajeng. Mitau i narekko minungi ko kurang sitengnga mennei, na de natarimai Puang Allah Ta'ala, karena dia tahu naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng takwa. Manre subuki makkoto, namo engka mopa nanre ko pennewe nabang tau tappai pappisau, padahal na de to gaga tau mitai. Kenapa? Itu takwa, karena merasa bahwa Allah melihat saya. Iya ku iya napake tae, Pak, makanja. Pabbalu de nakurangi timbanganna, Pak, naisseng makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala. Paggalung de namagala mattarapi tau. Itu gaga ko Pak Camat di. Pak, dua tu sipa' na ogi e maja, macecceng na mango. Tu sipa' maja. Ya ko makkeda macecceng, iyanatu tuli maresa taccedde, taccedde. Tuli lette pala'na. Ya ko makkeda mango langsung nangaui agaganna tae. Naseng anuna nenekku riolo, cocok ni, pada-pada memokki je pole ko Nabi Adam. Sirupa nene. Tapi purani nabalu nenemu. Ini maka wata, Pak, makkokkoe. Iya to mototta riolo bicarami, ko makkeda tawamu iyaro, selesai. Iya makkokkoe namo engka suratna nalato tau. Hati-hati ki. Ini banyak sekarang masalah. Apalagi te makkokkoe apa e, dena namitau ko Puang Allah Ta'ala. Mega massikola macca, tapi tidak takut dengan Allah. Makanya upasengi, saya titip anak-anak tetap passikola agama. Tapassikola agama. Iya ko komi pesantren anakta, natakko massu i matu nancaji paremang, aja mo tamaseleng. Magai, naissa bacana sempajang. Iya namelo sadar, tetap massempajang, apa naissa mo bacana. Iya ko de nissengi bacana namelo sadar, apa napigau? Kan makkiro. Jadi itu aja kuncinya. Pammodalaki agama anakta. Iya nengka mo agama ki lalenna atinna paddissengenna ulaweng iya tu. Iya ko tassubbui de namarigaga jolo. Taru jo cappu bettana. Iya na cappu na bettana mainga mo atu metu. Iya. Ba engka matotu masana tena maringerang, iya nadapi 40 ipakainga matoko Puang Allah Ta'ala. Kamotu nangka natuda-tuda te takkajanna-janna makkeda, "We, seko'ni umurukku etta pa iya je tu tuli makkotoma e." Iyana riaseng introspeksi diri. Iya, nataissa dosata, Pak. Naidi jamai. Iya, na deana mateppa te ko de nisseng kesalahanna. Coba ni gare, tuda-tuda kuwenni ko puraki. Namo de tassempajang. Sanre-sanre bamoki ko kadere mannawa-nawa makkeda, "We, makkoa, makkoa e." Na to maccerrekengi makkeda, "Makkoa dosaku, makkoa dosaku, makkoa dosaku, iya mi decekku e." Nappai pasitimbang. Iya ko megai masalaena iya madecengnge, manessa tonro takko naraka. Itu. Iyanatu nakkeda hisab memang ni alemu sebelum mate. Ko iyanatu namassu, natania to timbangang ulaweng melo ipakeangngi. Idi makkunrai rissa makkeda iya je maderri mala idina lakkekku de wappau-pau wala taissa maneng. Salatta. Ajana na mega neko-nekona. Na de nengka nabballe atie, nengka paddekenna, nairissa mato rekeng, pajaba'e makkoto, naissa maneng alena, Pak. Iya. Isseng, na de gaga tau mapaccing tongeng makkeda salama, makkeda de gaga dosana, aja mo. Iya nengka tau makkeda de nengka wabbelle, nappanna belle-belle. Aja na tamateppe. Engka mi tau pabbelle attongeng. Engka to tau belle mi patuoi. Iya, jadi makkuatu, Pak, agamae maga naidi matoje rekeng alewe. Iyanatu ampai yasengnge tau isa suruga, narekko meloi matinro, natobakengngi alena. Katuli makkalu iya tu. Iya tamelo matinro tobaki. Namakkedami ya, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." Iya ko makkeda at-tawwabin, mallao lisu toba. I makkeda Puang Allah Ta'ala, "Upoji tau mallao lisu e toba." Bisa-bisa mallao lisu. Pura sisala toba si, sala si toba si, sala si toba si. Ino riaseng mallao lisu. Jaji engka memang to tiasa dosa langganang. Iya, engka dosa langganang tu. Purani tobaka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Napigau situ matu. Monroi duangngesso la, najama si nasalla. Purani utobaka sangadi wenni, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Najama situ matu. Apalagi ko ma Facebook, oh, de gaga. Purani akkeda, astagfirullah, salaka ro pale. Isanna bajanna si, napenre si. Makanya upasengi, tajagaiwi aleta. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji to Puang Allah Ta'ala tuli paccingi alena. Kesi paccingi alewe, maega laleng, majjenne. Iyatu jenne ampe katellu. Magi nakatellu? Pammulangnge apaccingeng lahereng. Kedua, apaccingeng hakiki. Ketellu, apaccingeng dosa. Paccingi atitta, paccingi laheratta, paccingi dosata. Makkeda Nabitta, tetesan air wudu yang terakhir itu adalah menghapuskan dosa-dosa yang pernah kau lakukan. Kega nabissai jenne? Limae, na iyami makalasi. Yang kedua, majjulu mata makkalimommo ingae sibawa doccilie, iya tomi malasa. Apa kene degaga ulunna tae, Pak, na dega dosana. Okkomi ameng, iyami kakita-kita. Iyami akareng kalinga-karinga, iyami. Itu, jadi ko jenne lega, iya amang. Ya, makanya iya itu mega nomor jenne. Paccingi iyaro, aja to majjenne bawang, illau doang memang pini, paccingi pole ko dosa-dosa. Makanya tau najagai jennena bisa masuk surga tetap. Mau paccingi itu tau makalai majjenne. Ya usahakan naccuriki jenne makkaro supaya najagaki malaika. Nappa dibongka jenne, nalai tu deni tipu. Iya, iya bongka itu warisan aja, pakhipnotis. Iya bongka jenne, insya Allah selamat. Kenapa sahabat Nabi itu tidak pernah dihadang kalau pergi sholat subuh? Padahal engka 2 jam, 3 jam malala, nappa nadapi masigi. Apa ciddimi masigi biasa? Lai mabbere jama engka 2 jam malaleng, berarti pada Pare-Pare lettu Penrang. Belana malaleng. Tette 2 mopi nasalai bolana lao massempajang subuh. Jalan kaki. Biasa ro, iya makkokko apa ai de. Kama pite to lupa. Namu iyaro tuli massebbo to. Engka metto tau nakanangi assebbokang. Padahal makkeda Nabitta, bikine mussengngi barakka'na mudapi katabbere pammulanna imangnge, itu sangat istimewa, Pak. Makanya ko to massempajang sunna, nakkama tauwe, na de nasalasai sempajang sunnata, na makkedaki iya ko upappure sempajang sunnaku de udapi katabbere pammulanna imangnge, makkeda Nabitta salaiwi sempajang sunnamu, lebih utama mendapati takbir pertamanya imam. Kecuali engka dua sempajang de nawedding salai. Sempajang sunna yolona subuh. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yang kedua sempajang sunna wittiri. Selesaikan inappaki lao. Aja tosi tamakeddo. Kama memang ni tena sempajang sunna. Engka to. Tapi de to gaga ko Penrang makkoro di. Ini masjid kita luar biasa, Pak. Makunru tongeng mani ko de talo mabbere jama. Luar biasa kita masuk mulai dari desainnya ini luar biasa. Jadi aja nata rubah-rubai masigi ta. Pak, makko tewita masigi ko Sidenreng siba Penrang. Dega masigi jaji. Ena tasselle panitia bongkar asi. Mestinya ko engka saldona bikin Alfamart di samping masjid. Melli golla kassi tauwe engka sarona 200 rupiah, sisebbu, 100 rupiah tama masigi, 100 rupiah dipake mangalola. Jaji mabbalancami tauwe nassumbang okko masigi. Ajari umat dengan sistem ekonomi. Aja natuli napanrasaki Yahudi. Tuli makkeda, "Tolak Yahudi, tolak Yahudi," tapi tuli magala mi minum Coca-Cola. Itu mestinya, mestinya. Jadi umat ini harus betul-betul dijaga. Aja kamma na massempajangi, tapi kita memakan makanan sesuatu yang tidak halal. Apalagi upasengi, kita bisa gerakkan Jumat berkah. Iya, gerakkan Jumat berkah. Iya ko Juma'i assidekka maneng, Ibu, bersedekah makanan. Namo tallima mi kotak siddi bola, sedekah berkah Jumat, itu tolak bala. Narekko Juma'i, tamakkeda iya lima kotak atau tiga kotak, tapi aja tapagratis sih. Kalau saya jangan gratis. Mega to tu berkah Jumat gratis. Kalau saya jangan. Dijual walaupun hanya 2.000 rupiah. Jadi tulis infak 2.000 rupiah. Magai, iya rodina de niala, tapi dipakai menambah paket. Jadi mengajak orang untuk ikut berpartisipasi buka berkah Jumat. Iya ko 100 pake nia bagian gratis, cappu bawang. Tapi iya ko ibalui 2.000, nadapi Jumat pemangnge, iya lianga sipake ditambai. Jadi dalam 1 tahun itu bisa sampai 1.000 paket. Ini yang orang tidak tahu. Kenapa ada warung sekarang serba 2.000? Weddinni buka serba 2000. Laoni tekko rumah balanca manci sumbangan sitama masigi. Itu luar biasa, Pak Bu. Sebenarnya ekonomi umat ini harus digerakkan. Pada mui Baznas, Pak, saya sering katakan, Baznas itu mestinya melangkah lebih cepat. Caranya, sappaki tau kasiasi tapassikolai. Sappaki tau kasiasi, didik dia dengan sistem skillnya. Aga ke skillnya, majjai, didik dia. Kemudian daftar di perusahaan, daftar di mana ada pekerjaan. Suro koro, matu ko majjamai, sekka profesinya kembali lagi ke Baznas. Aja na tuli bagiangan mi bawa, namesi malleppa taya, bagiangan si 500 sabbu, dua ngasso mi nacappu. Tanpa menghentikan kemiskinan. Mestinya untuk menghentikan kemiskinan, cari anak yatim, cari fakir miskin, kemudian dididik skillnya. Yelliangngi ala makkeda bengkele, elliangngi ala perbengkelan. Nappa nacicil, ko majjamani. Nappa pecicilannya pindahkan lagi. Itu namanya zakat produktif. Cuma engka toje watanna ko Sidenreng, Pak, siba Penrang wita. Iyana bantuang tappa degaga. Mega metto tau makalasi je. Pada mi kelengi bantuan pupuk nasab bantuanmo. Ini susah. Makanya iya ko iya, Pak, pemerintah memang kita harus doakan. Aja takkeda masalah pemerintah. Ya papasalai pemerintah itu, ya tu tau na pemerintah masalah to. Ita ni gare. Ya ko engka anggota dewan massogo, engka mi tu rakyat mi sogo. Aja na gare tame tarima tanna de nasogo. Coba gare. Niga to memang bere bangi dina ko de to kami malai. Mega nasa massogo i cawe le ustaz. Naiko mato tarimai. Aja na gare mutarimai. Ko engka bawaki di makkeda aja na. Tataroni tapake mabbangung ko kampongnge. Selesai. De naga sogo. Kan makkiro to. Iya, makkeda woi massogo ustaz. Na mega mi ami mattarima. Coba seandainya masyarakat. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah wa syukrillah, iya wenniewe kita memperingati Maulid. Sitongenna tennia Maulid, tapi Maulud. Karena Maulid itu bulan Rabiul Awal, kalau Maulud itu sampai bulan Sya'ban. Makanya Maulud itu berbicara tentang kehadiran Rasulullah. Kalau Maulid berbicara waktu kelahiran. Jadi wettu jajinna Nabitta berarti uleng Rabiul Awal, siulemmi. Itu disebut Maulid Nabi. Tapi kalau Maulud Nabi itu adalah 6 bulan. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid sampai bulan Sya'ban. Makanya idi Ogie, de tu nengka to makkeda mammaulid, makkedami mammaulud. Makanya orang Bugis itu mengenal istilah maulud, bukan maulid. Iya, nasaba memang Nabitta langsung naperingati, tennia wettu apoleangenna, tapi Nabitta yang datang, diutus oleh Allah. Mammagi-magi barakka'na acarata iya wenniewe, nengka dua tellu immagi nasipa, iyarega ampe kedo madeceng, wedding yakkacori pole ri ale malebbina Nabitta. Nasaba iyako to mabbicara ampe de nagaccau i Nabitta akhlakna. Sininna nabie purani napasipulu tau panritae. Makkeda sininna nabie nennia suroe napancaji Puang Allah Ta'ala makanja maneng. Engka maneng kanja'na. Tapi semua punya kekurangan juga. Nataliti tau panritae napasipulungi sininna nabie nennia suroe, napittei nabi tertentu yang bisa diperingati kelahirannya. Ada dua, Nabi Isa alaihissalam disebut dengan Natal, Nabi Muhammad disebut dengan Maulid. Tapi Nabi Isa tidak bisa sempurna diikuti nasaba Nabi Isa tidak menikah. Membina bahtera rumah tangga, pekko carae, akhlak e lokko benewe, degaga nappitang Nabi Isa nasaba de napura botting. Makkotoro paimeng degaga anakna. Sehingga untuk mendidik anak-anak sesuai dengan apa yang dicontohkan Nabi Isa itu tidak ada. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua dia contohkan. Makanya, akkacioreng sukku meloi yacciori ampe kedo madecenna, yarega salompe madecenna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Nabitta yutusu lokko ri lebo'na iya tanaewe untuk passukkui ampe kedo madecengnge. Jadi, sitongenna tu sipa'-sipa'na Nabie nalamanna Nabitta. Ibadah-ibadah Nabi terdahulu juga diambil oleh Rasulullah. Jadi, idi'na tu Nabi, Nabitta Nabi paccappureng, tapi alena tona messengngi. Makko memang tiwita tau paccappurengnge di. Tapi engka tu biasa tau makkeda, "Iya ko to paccappureng, dua mi tu nabareng. Iya ko tannia acappureng sisengngi, siseng mega sisengngi." Namakkiro. Iya ko yolliki manre na to paccappureng manre, dua mi tu. Iya ko de na to cappureng siseng nganre, siseng mega sisengngi lolongeng. Tapi Nabitta de nakkuaro. Terakhir, tapi memang dia pertama. Makanya makkeda itu pattarekae, Nabitta Nabi pammulangngi ri hakikie, naiyakia paccappurengngi ri lahirengnge. Nasaba Nabitta dua etape perjalanan, dua tahapna, diciptakan sebagai nur dan diciptakan secara jasad. Iyako nurna Nabitta makkedaki Nuru Muhammad, asenna makkedaki Ahmad. Untuk watakkale mallahirenna Nabitta makkedaki Muhammad asenna. Maka itu terakhir. Makanya sininna sewwa-sewwae, okkui nurna Nabitta. Makanya ruh kita disebut ababar ruh, itu adalah Nuru Muhammad. Ambo'na ruwe Nuru Muhammad. Watakkalewe tubuh kassara pole okko tanae. Sebab kita diciptakan itu dengan unsur tanah, unsur api, unsur air, dengan unsur angin. Iya appaewe okko watakkalewe, massiddi nato makkeda tau. Iyako ruh tidak diciptakan. Nasaba makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakhtu fihi mir ruh," dihembuskan, bukan khalaqa. Jaji engka to ko watakkalewe de nipancaji, tapi dihembuskan. Itulah yang min amri rabbi. Di, iyako makkedaki, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un," iyanaro. Polokkui Puang Allah Ta'ala, rewe lokko Puang Allah Ta'ala. Itulah ruh. Degaga mulle misseng yasengnge ruh. Narekko engka tau yas'alunaka anir ruh, qulir ruhi min amri rabbi. Iyako engka tau makkutana okko iko Muhammad tentang ruh, podangngi, makkeda iyaro ruhe urusanna Puang Allah Ta'ala. Cuma, engka cumana. Ruh ini dikaji para ulama. Iya idi engka tiga prosesna. Engka naseng tau panrita ruh idafi. Itulah yang diangkat narekko to matinro. Iyatu ampai tau matinro ko katulu-tului makkita, padahal matanya tertutup. Makkedai gurutta, mata aga napake makkita tau katulu-tulue. Bisa baru bolak-balik ke Jakarta, padahal 10 mi menne matinro. Nah, iya ko memang pesawat, mungkin 8 jam baru bisa tiba ke sini naik mobil dengan naik pesawat. Tapi iya ko matinro tena katulu-tulu, wedding jaji 10 mi menne matinro, tapi dia sudah berbolak-balik ke Jakarta dalam mimpinya. Makkita, matanna tattutu. Bisa berada di alam lain, padahal jasadnya ada di atas kasur. Itulah yang dipakai ulama dulu, termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang tembus dengan ilmu ruh itu. Makanya barakka'na tu idi tau Sulawesi Selatangnge luar biasa. Banyak sekali Gurutta Kiai Haji As'ad Sengkang dan beberapa muridnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Gurutta Malik Belawa. Di Pinrang juga banyak. Ada Kali Alitta. Itu banyak. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Gurutta Abdul Pabaja. Itu banyak. Iyaro tau panrita ero, akkacioreng iyaro, Pak. Nasaba pewarisna Nabitta, al ulama warasatul anbiya. Iyaro tau panritae ulama ero, tau makkacio ko Nabitta. Iyanaro pewarisna Nabitta. Tacciori iyaro, apa dena to siruntu langsung Nabitta. Ilmu yang diajarkan ambil dari ulama itu. Mega mopa muridna. Cuma mega mi tau makkokkoe memutus kita dengan dia. Mega ustaz makkoe napasala maneng iyaro. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle nasa deni jami tama suruga. Gurutta Saada deni jami tama suruga. Yang dijamin hanya Rasulullah. Makanya ikuti Nabi. Tau make tau pusa. Aja napaccioki pusa. Saya hanya mengambil istilah sederhana, Pak. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, sesebbu kitta nabaca. Hafal sekian ribu hadis. Hafal Quran 30 juz. Punya banyak karya dan karamahnya nampak. Wali, nasaba yasengnge wali engka karamana. Iya ko wali pasti kekasih Allah. Nasaba ko to makkeda waliullah, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ko tau ipoji ko Puang Allah Ta'ala pasti salama. Tau macciorengngi wedding nale syafaat. Nasaba engka yaseng syafaat ulama. Sama tadi, Pak Desa mengatakan saya adalah ketua tanfiziyah, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Saya itu menjadi santri. Jadi, yaitu ko NU berusaha menjadi santri dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Karena magai, nasaba orang seperti itu bisa memberi syafaat. Apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga manrasaki. Iya tona cedde, iya tona makega darekena. Iya, massempajang sunna tattellu menne, nappa makega mena lolongeng. Lao mabbere jama, kama pitai naluppa tama purana mabbere selleng imangnge luppa namassu. Nappa melo sukku palolongenna. Massempajangi mani garamana jama-jamanna. Namo sandala'na napattama maneng tokko sempajanna. Taggoncingallo moga ro motoroku, pedde moga ro komporoe, pura moga ro, ilaca moga ro tangnga, aga, oh, padahal massempajangi. Na iyanaro melo ipake, makkeda iyanaro melo ipake salama, oh, mabela. Kalau bukan syafaat Rasulullah, kalau bukan syafaat para ulama, kalau bukan syafaat Al-Quran, kalau bukan syafaat orang-orang soleh, guru-guru kita, itu susah. Makanya bertawassullah dengan mereka. Acara yang maulid kita lakukan begini. Mega tau pasalai, Pak. Tapi kalau saya gampang. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle mammaulu. Maccenne lettu Manado, lettu Kalimantan maccara mammaulu. Gurutta Saada mammaulu. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng mammaulu. Gurutta Malik Belawa mammaulu. Gurutta Kalibone mammaulu. Semua ulama yang diangkat menjadi wali ini bermaulid. Seandainya jama-jamangnge nacecca Nabitta siba Puang Allah Ta'ala, dena mungkin mancaji wali ero nasaba setiap tahun bermaulid. Ya kongka makkeda macilaka iyaro tama ranaka, masa yakka mancaji wali na mammaulu. Kega meta curi. Ya kongka ustaz makkeda ya ko mammaulu ite bid'ah tama ranaka. Tasappa to sigare gurunna iyaro toli mappatamai ranaka, engka ga gurunna mancaji wali. Sappareng agare. Itu aja. Napaki makkeda salah ya curi. Padahal manessa mancaji wali tau panrita ya curi, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Bagi yang DDI yang hadir di malam hari ini, akan ada acara semesta DDI. Itu tanggal 17 bulan ini di lapangan Karebosi Makassar. Rogi ki idi tau DDI ko de taccio. Nasaba di situ mengambil berkah. Ya tau panrita berdarah-darah mendirikan organisasinya dan menjaga. Ya idi laini mati bawang mani. Pura makunru tongengi ko de tahadere, millau dongengi mala barakka. Itu aja kuncinya. Makanya kehidupan ini, Pak, tidak usah terlalu memaksakan diri, makkeda harus mako, harus mako. Itai tau panritata, nayaccuri salompe madecenna. Dena mabela polokko tiasanya salamakeng. Aga napigau? Doa bersama. Mabbarasanji. Magi na barasanji? Mega makkeda dega dalelena. Engka haddesa'na Bukhari Muslim. Demi nakkeda Nabitta abbarasanjiko. Makkedami Nabitta, nigi-nigi tau lebbi napojiwi alena sinnia sewa-sewa daripada saya, maka dia tidak sempurna imannya. Bettuanna aga? De nasukku teppe'na tassiddie tau, ko engka mopa maladde napoji ri lainnae Nabitta. Makanya ko melli oto baru, mitau iko maladde i napoji otona Nabitta, nasuroi jolo Pu Imang mabbarasanji okko otona nappa napake. Nasengngi bacangngi jo salawa Nabitta, rampe-rampe jo Nabitta ku ilaleng otoe he. Aja kamma ipake otoe na depa nampura rampe Nabitta de to massalawa. Naseng makkeda lebbi poji otoe na Nabitta. Iyana rompai mabbarasanji. Lette bola barui makkoto, aja monroi mabbenni bolamu jolo ko de muabbarasanji. Bahkan tau matotta riolo, iyako maggere manu'i, nappa lenna nanre, nababba limanna ana'na ko jeppui manu na depa napura nabaca imangnge. Magai, mitau'i narekko anrena de napura baca salawa, nassabari na de nabbarakka nanre wija-wijanna. Itu kecintaannya orang dulu. Iyana okkuiro mala dasar. Melo inno galungnge, mappabarasanji jolo. Melo immampo bine, mabbaca dongi untuk membacakan doa keselamatan. Tita toni gare, maggalu tauwe de namega racun napake, de namega commo napake, tapi madeceng, madising taneng-tanenna. Iya makkokko engka manenni rupanna racungnge. Engka manenni rupanna pupue, magi na maderri masalah. Karena doa yang hilang. Kita lebih masuk ke ilmiahnya. Makanya ko engka penyuluh pertanian, sesekali ajarkan masyarakat untuk berdoa. Paggurui paddissengenna, tapi juga ilmunya. Apa kene paddissengeng passalama i tauwe, Pak, de nagaga tau, kene paddissengeng passalama i te, de nagaga tau nabuang oli loka. Apa nissa maneng te, makkeda ki pujja oli lokai buangi, tapi kenapa masih ada jatuh? Makanya orang-orang Yahudi kalau dia profesor itu kadang masuk Islam. Karena sudah puncak ilmunya, pasti kembali. Dokter ahli kanker, nakenna kanker. Deni sebburaiwi. Karena memang dottoro'e makkadami mengobati, de nakkada menyembuhkan. Jadi ko loki mabbura ko dottoro'e na de nasau lasatta aja tamacai, apa makkada memang mi mengobati, tania menyembuhkan. Pak, tania tugasna dottoro'e menyembuhkan, hanya tugasnya mengobati. Iya ko de nasau sabaraki. Nah, iyanatu ampai ko to memang re pabbura bacai, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, degaga wedding pasaui lasakku narekko tania Puang Allah Ta'ala. Alenami mabbura. Ya, Pak, namo tanre pabbura silitere de to nasau ko de ni pasau. Napoto de tanre pabbura ko Puang Allah Ta'ala leggai, terangkat penyakitnya. Itu penting dipahami. Itu akidah. Apa namu itu lasa de to nisseng ite, maka tu ega kota kale de ni risseng. Ya ki galecce ki nama peddi maga modele na peddi e, namu itu de to risseng. Iya. Dari situlah ulama kita makkada aja na Puang Allah Ta'ala tuli melo muita, peddi e lagi de mulle mitai. Manessa pancajingenna mi. Nah, iya tona tu namega tau ko mesa massempajang, tuliaro nasappa nasap. Pekko carana ingerra Puang Allah Ta'ala de nangka nirita, na de je nisuro ko mitai. Mega toje tu tau liangi surongi lana pigau. Nasa pekko carana ingerra na de nangka nirita, de anakko. Iyaro ko sempajang merasakan kehadiran Allah. Aja na muakkada pekko modele'na. Apa iya ko mupammodele makke bentui. Iya ko makke bentui berarti engka pammulanna, engka cappa'na. Iya ko engka pammulanna, engka cappa'na berarti makhluk. Iya ki banno makkada engka hadere, tacobani gare katabbere meyakini kehadiran Allah. Engka tau ko narasakan kehadiran Allah, serre bulu-bulunna. Itu tanda isyarat yang diberikan. Manna jeppuini makkada ona yakina naitaka Puang Allah Ta'ala. Iya banna ripake, aja na tuli tuli kajili-jili. Engka to tu massempajang menre la yase malala maka itu Allahu Akbar. Weh, tapaga. Aja na. Na makkada, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iya Puang Allah Ta'ala lebbi macawe ina iya ura allommu. Nasaba iya ko murasakangi kehadiranna, iya wat olie marisaliwang mopa. Iya ko perasaan berarti ilalengi. Kan makkiro. Aja na tamasussa, magaro modele'na, iyanatu ampai atteangi makkapejjeng. Apa iya kongka na mabbinta-binta maridi, mega makkada malaeka na kapang, ya puang na kapang. Tau pusana iya tu. Iya, terasa ka bawani, pada kongka CCTV. Makkada naita ka Puang Allah Ta'ala selesai. Na Nabitta mo makkada, "Anta abudallah ka'annaka tarahu," kasiwengi puammu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mullei, "fa innahu yaraka," yaki banno makkada naitaka. Itu selesai. Kan maka gampang to, ko de mullei, yakkada banno naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, naitaka. Iya bannero, de na tamasussa. Iyami ko meloki makkada kuro kapa ya Allah. Oh, etta paga. Mabbaca Fatihah ni te tuli sillaga mopi Allah. Ini jadi masalah. Ini magampang, Pak, merasakan kehadiran Allah. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dia selalu bersama kamu di mana pun engkau berada. Iyatu Puang Allah Ta'ala de nengka namabela secara hakikat. Yang jauh itu narekko yallupaiwi. Iya tingngerangi macawe. Iya tingngerangi macawe. Iya ko takkalupaki mabelai. Makkuami tu. Tapi secara jasad Allah tidak pernah melepaskan kita. Nasaba magai? Cicak bawang napasto jantungnge mateki. Allah selalu bersama kita. Itu aja kuncinya. Iyanatu ampe yasengnge takwa, Pak, tania yasengnge takwa to tuli maringerra, de. Tapi merasa diawasi oleh Allah. Iyana riaseng takwa. Jaji aja takkeda yasengnge takwa tuli maringerrang. Oh, de. Yasengnge takwa merasa diawasi. Iyanatu ampai ko to mappuasa, tujuanna menyerai takwa, magai. Nasaba tau mappuasa nakkatennini wae rinungnge, nakkatenni beppae. Tapi iya ko de nabattai de ninung. Namo siddi menne, de nainung. Makkeda depa, iya to ana bang, de. Iya ni masalah te de, tuli nakkatennimu iya tu natajeng. Mitau i narekko minungi ko kurang sitengnga mennei, na de natarimai Puang Allah Ta'ala, karena dia tahu naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng takwa. Manre subuki makkoto, namongka mopa nanre ko pennebe nabattau tappai pappisau, padahal na de to gaga tau mitai. Kenapa? Itu takwa, karena merasa bahwa Allah melihat saya. Iya ku iya napake tae, Pak, makanja. Pabbalu de nakurangi timbanganna, Pak, naisseng makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala. Paggalu de namagala mattarapi tau. Itu gaga ko Pak Camat di. Pak, dua tu sipa na ogi e maja, macecceng na mango. Tu sipa maja. Ya ko makkeda macecceng, iyanatu tuli maresa taccedde, taccedde. Tuli lette palakna. Ya ko makkeda mango langsung nangawi agaganna ta. Naseng anuna nenekku riolo, cocok ni, pada-pada memokki je pole ko Nabi Adam. Sirupa nene. Tapi purani nabalu nenemu. Ini maka wata pa makokoe. Iya to mototta riolo bicarami, ko makkeda tawamu yaro, selesai. Iya makokoe namongka suratna nalato tau. Hati-hati ki. Ini banyak sekarang masalah. Apalagi te makkoko apa e, dena namitau ko Puang Allah Ta'ala. Mega massikola macca, tapi tidak takut dengan Allah. Makanya upasangi, saya titip anak-anak tetap passikola agama. Tapassikola agama. Iya ko komi pesantren anakta, natakko massu i matu nancaji paremang, aja mo tamaseleng. Magai, naissa bacana sempajang. Iya namelo sadar, tetap massempajang, apa naisseng mo bacana. Iya ko de nissengi bacana namelo sadar, apa napigau? Kan makkiro. Jadi itu aja kuncinya. Pammodalaki agama anakta. Iya nengka mo agama ki lalenna atinna paddissengenna ulaweng iya tu. Iya ko tassubbui de namarigaga jolo. Taru jo cappu bettana. Iya na cappu na bettana mainga mo atu matu. Iya. Ba engka matotu masana tena maringerrang, iya nadapi 40 ipakainga matoko Puang Allah Ta'ala. Kamotu nangka natuda-tuda te takkajanna-janna makkeda, "We, sekoni umurukku etta pa iya je tu tuli makkotoma e." Iyana riaseng introspeksi diri. Iya, nataissa dosata, Pak. Naidi jamai. Iya, na deana mateppa te ko de nisseng kesalahanna. Cobani gare, tudang-tudang ko wenni ko puraki, namo de tassempajang. Sanre-sanre bamoki ko kadere mannawa-nawa makkeda, "We, makkoa, makkoa." Na to maccerrekengi makkeda, "Makkoa dosaku, makkoa dosaku, makkoa dosaku, iyami decekku e." Nappai pasitimbang. Iya ko megai masalae na iya madecengnge, na manessa tonro atau naraka. Itu. Iyanatu nakkeda hisab memang ni alemu sebelum mate. Ko iyanatu namassu. Na tania to timbangang ulaweng melo ipakeang. Idi makkunrai rissa makkeda iya je maderri mala idina lakkekku de wappau-pau wala taissa maneng. Salatta. Aja na mega neko-nekona. Na de nengka nabbelle atie, nengka paddekenna, nairissa mato rekeng, pajaba'e makkoto, naissa maneng alena, Pak. Iya. Isseng, na de gaga tau mapaccing tongeng makkeda salama, makkeda de gaga dosana, aja mo. Iya nengka tau makkeda de nengka wabbelle, nappanna belle-belle. Aja na tama teppa, engka mi tau pabbelle attongeng. Engka to tau belle mi patuoi. Iya, jadi makkuatu, Pak, agamae maga, naidi matoje rekeng alewe. Iyanatu ampai yasengnge tau isa suruga, narekko meloi matinro, natobakengngi alena. Katuli makkalu iyatu. Iya tamelo matinro tobaki. Namakkedami aya, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." Iyako makkeda at-tawwabin, mallao lisu toba. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Upoji tau mallao lisu e toba." Bisa-bisangnge mallao lisu. Pura sisala toba si, sala si toba si, sala si toba si. Iyana riaseng mallao lisu. Jaji engka memang to tiasa dosa langganang. Iya engka dosa langganang tu. Purani tobaka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Napigau situ matu. Monroi duangngesso la, najama si nasalla. Purani utobaka sangadi wenni, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Najama situ matu. Apalagi ko ma Facebook, oh, de gaga. Purani akkeda, astagfirullah, salaka ro pale. Isanna bajanna si, napenre si. Makanya upasengngi, tajagaiwi aleta. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji to Puang Allah Ta'ala tuli paccingi alena. Kesi paccingi alewe, maega laleng, majjenne. Iyatu jenne ampe katellu. Magi na katellu? Pammulangnge apaccingeng lahireng. Kedua, apaccingeng hakiki. Ketellue, apaccingeng dosa. Paccingi atitta, paccingi laheratta, paccingi dosata. Makkeda Nabitta, tetesan air wudu yang terakhir itu adalah menghapuskan dosa-dosa yang pernah kau lakukan. Kega nabissai jenne? Limae, na iyami makalasi. Yang kedua, majjulu mata makkalimommo ingae sibawa doccilie, iya tomi malasa. Apa kene degaga ulunna tae, Pak, na dega dosana. Okkomi ameng, iyami kakita-kita. Iyami akarengkalinga-kalinga, iyami. Itu, jadi aku ini lega, iya aman. Ya, makanya iya itu mega nomor jenne. Paccingi iyaro, aja to majjenne bawang, illau doang memang tini, paccingi pole dosa-dosa. Makanya tau najagai jennena bisa masuk surga tetap. Tau paccingi itu tau makalai majjenne. Ya usahakan naccuri jenne matteru supaya najaga ki malaikat. Nappa dibongka jenne, na dai. Iya, iya, kongka itu, aga senna jero, pakhipnotis. Iya, kongka jenne, insya Allah selamat. Kenapa sahabat Nabi itu tidak pernah dihadang kalau pergi sholat subuh? Padahal engka 2 jam, 3 jam malala, nappa nadapi masigi. Apa ciddimi masigi biasa? Lai mabbere jama engka 2 jam malaleng, berarti pada Pare-Pare lettu Penrang. Belana malaleng. Tette 2 mopi nasalai bolana lao massempajang subuh. Jalan kaki. Biasa ro, iya makkokko apa ai de. Kama pite to luppa. Namu iyaro toli massabbo to. Engka metto tau nakanangi assabbokang. Padahal makkeda Nabitta, bikine mussengngi barakka'na mudapi katabbere pammulanna imangnge, itu sangat istimewa, Pak. Makanya ko to massempajang sunna, nakkama tauwe, na de nasalasai sempajang sunnata, na makkedaki iya ko upappure sempajang sunnaku de udapi katabbere pammulanna imangnge, makkeda Nabitta salaiwi sempajang sunnamu. Lebih utama mendapati takbir pertamanya imam. Kecuali engka dua sempajang de nawedding salai. Sempajang sunna yolona subuh. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yang kedua sempajang sunna wittiri. Selesaikan inappaki lao. Aja tosi tamakeddo. Kama memang ni tena sempajang sunna. Engka to. Tapi de to gaga ko Penra makoro di. Ini masjid kita luar biasa, Pak. Makunru tonga mani ko de talo mabbere jama. Luar biasa kita masuk mulai dari desainnya ini luar biasa. Jadi aja na taruba-rubai masigi ta. Pak, makko tewita masigi ko Sidenreng siba Penra, dega masigi jaji. Ena tasselle panitia bongkar asi. Mestinya ko engka saldona bikin Alfamart di samping masjid. Melli golla kessi tauwe engka sarona 200 rupiah, sisebbu, 100 rupiah tama masigi, 100 rupiah dipake mangalola. Jaji mabbalancami tauwe nassumbang okko masigi. Ajari umat dengan sistem ekonomi. Aja na tuli napanrasaki Yahudi. Tuli makkeda, "Tolak Yahudi, tolak Yahudi," tapi tuli magalak mi minum Coca-Cola. Itu mestinya, mestinya. Jadi umat ini harus betul-betul dijaga. Aja kamma na massempajangi, tapi kita memakan makanan sesuatu yang tidak halal. Apalagi upasengi, kita bisa gerakkan Jumat berkah. Iya, gerakkan Jumat berkah. Iya ko Juma'i assidekka maneng, Ibu, sedekah makanan. Namo tallima mi kotak siddi bola, sedekah berkah Jumat, itu tolak bala. Narekko Juma'i, tamakkeda iya lima kotak atau tiga kotak, tapi aja tapagratis sih. Kalau saya jangan gratis. Mega to tu berkah Jumat gratis. Kalau saya jangan. Dijual walaupun hanya 2.000 rupiah. Jadi tulis infak 2.000 rupiah. Magai, iya rodina de niala, tapi dipakai menambah paket. Jadi mengajak orang untuk ikut berpartisipasi buka berkah Jumat. Iya ko 100 pake nia bagia gratis, cappu bawang. Tapi iya ko ibalui 2.000, nadapi Juma pemangnge, iya lianga sipake nitambai. Jadi dalam 1 tahun itu bisa sampai 1.000 paket. Ini yang orang tidak tahu. Kenapa ada warung sekarang serba 2.000? Weddinni buka serba 2.000. Loni te ko rumah balanca manci sumbangan sitama masigi. Itu luar biasa, Pak Bu. Sebenarnya ekonomi umat ini harus digerakkan. Pada mui Baznas, Pak, saya sering katakan, Baznas itu mestinya melangkah lebih cepat. Caranya, sappaki tau kasiasi tapassikolai. Sappaki tau kasiasi, didik dia dengan sistem skillnya. Aga ke skillnya, majjai, didik dia. Kemudian daftar di perusahaan, daftar di mana ada pekerjaan. Suro koro, matu ko majjamai, sekka profesinya kembali lagi ke Baznas. Aja na tuli bagiangan mi bawa, namesi malleppa taya, bagiangan si 500 sabbu, dua ngasso mi nacappu. Tanpa menghentikan kemiskinan. Mestinya untuk menghentikan kemiskinan, cari anak yatim, cari fakir miskin, kemudian dididik skillnya. Yelliangngi ala makkeda bengkele, elliangngi ala perbengkelan. Nappa nacicil, ko majjamani. Nappa pecicilannya pindahkan lagi. Itu namanya zakat produktif. Cuma engka toje watanna ko Sidenreng, Pak, siba Penra wita. Iyana bantuang tappa degaga. Mega metto tau makalasi je. Pada mi kelengi bantuan pupuk nasab bantuan mo. Ini susah. Makanya iya ko iya, Pak, pemerintah memang kita harus doakan. Aja takkeda masalah pemerintah. Iya papasala pemerintah itu, iya tu tau na pemerintah masalah to. Ita ni gare. Iya ko engka anggota dewan massogo, engka mi tu rakyat mi sogo. Aja na gare tame tarima tanna de nasogo. Coba gare. Niga to memang bere bangi dina ko de to kami malai. Mega nasa massogo i cawe le ustaz. Naiko mato tarimai. Aja na gare mutarimai. Ko engka bawaki di makkeda aja na. Tataroni tapake mabbangung ko kampongnge. Selesai. De naga sogo. Kan makkira to. Iya, makkeda, "Woi, massogo ustaz." Na mega mi ami mattarima. Coba seandainya masyarakat. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah wa syukrillah, iya wenniewe kita memperingati Maulid, sitongenna tennia Maulid, tapi Maulud. Karena Maulid itu bulan Rabiul Awal, kalau Maulud itu sampai bulan Sya'ban. Makanya Maulud itu berbicara tentang kehadiran Rasulullah. Kalau Maulid berbicara waktu kelahiran. Jadi wettu jajinna Nabitta berarti uleng Rabiul Awal, siulemmi. Itu disebut Maulid Nabi. Tapi kalau Maulud Nabi itu adalah 6 bulan. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid sampai bulan Sya'ban. Makanya idi Ogie, de tu nengka to makkeda mammaulid, makkedami mammaulud. Makanya orang Bugis itu mengenal istilah maulud, bukan maulid. Iya, nasaba memang Nabitta langsung naperingati, tennia wettu apoleangenna, tapi Nabitta yang datang diutus oleh Allah. Mammagi-magi barakka'na acarata iya wenniewe, nengka dua tellu immagi nasipa, iyarega ampe kedo madeceng, wedding yakkacori pole ri ale malebbina Nabitta. Nasaba iyako to mabbicara ampe de nagaccau i Nabitta akhlakna. Sininna nabie purani napasipulu tau panritae. Makkeda sininna nabie nennia suroe napancajie Puang Allah Ta'ala makanja maneng. Engka maneng kanja'na. Tapi semua punya kekurangan juga. Nataliti tau panritae napasipulungi sininna nabie nennia suroe, napittei nabi tertentu yang bisa diperingati kelahirannya. Ada dua, Nabi Isa alaihissalam disebut dengan Natal, Nabi Muhammad disebut dengan Maulid. Tapi Nabi Isa tidak bisa sempurna diikuti nasaba Nabi Isa tidak menikah. Membina bahtera rumah tangga, pekko carae, akhlak e lokko benewe, degaga nappitan Nabi Isa nasaba de napura botting. Makkotoro paimeng degaga anakna. Sehingga untuk mendidik anak-anak sesuai dengan apa yang dicontohkan Nabi Isa itu tidak ada. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua dia contohkan. Makanya, akkacioreng sukku meloi yacciori ampe kedo madecenna, yarega salompe madecenna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Nabitta yutusu lokko ri lebo'na iya tanaewe untuk passukkui ampe kedo madecengnge. Jadi, sitongenna tu sipa-sipa'na Nabie nalamanna Nabitta. Ibadah-ibadah Nabi terdahulu juga diambil oleh Rasulullah. Jadi, idi natu Nabi, Nabitta Nabi paccappureng, tapi alena tona messengi. Makko memang tiwita tau paccappureng edi. Tapi engka tu biasa tau makkeda, "Iya ko to paccappureng, dua mi tu nabareng. Iya ko tannia acappureng sisengi, siseng mega sisengi." Namakkiro. Iya ko yolliki manre na to paccappureng manre, dua mi tu. Iya ko de na to cappureng siseng nganre, siseng mega sisengi lolongeng. Tapi Nabitta de nakkuaro. Terakhir, tapi memang dia pertama. Makanya makkeda itu pattarekae, Nabitta Nabi pammulangngi ri hakikie, naiyakia paccappurengngi ri laherengnge. Nasaba Nabitta dua etape perjalanan, dua tahapna, diciptakan sebagai nur dan diciptakan secara jasad. Iyako nurna Nabitta makkedaki Nuru Muhammad, asenna makkedaki Ahmad. Untuk watakkale mallahirenna Nabitta makkedaki Muhammad asenna. Maka itu terakhir. Makanya sininna sewwa-sewwae, okkui nurna Nabitta. Makanya ruh kita disebut ababar ruh, itu adalah Nuru Muhammad. Ambo'na ruwe Nuru Muhammad. Watakkalewe tubuh kassara pole okko tanae. Sebab kita diciptakan itu dengan unsur tanah, unsur api, unsur air dengan unsur angin. Iya eppaewe okko watakkalewe, massiddi nato makkeda tau. Iyako ruh tidak diciptakan, nasaba makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakhtu fihi min ruh," dihembuskan, bukan khalaqa. Jaji engka to ko watakkalewe de nipancaji, tapi dihembuskan. Itulah yang min amri rabbi. Di, iyako makkedaki, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," iyanaro. Polokkui Puang Allah Ta'ala, rewe lokko Puang Allah Ta'ala. Itulah ruh. Degaga mulle misseng yasengnge ruh. Narekko engka tau yas'alunaka anir ruh, qulir ruhi min amri rabbi. Iyako engka tau makkutana okko iko Muhammad tentang ruh, podangngi, makkeda iyaro ruhe urusanna Puang Allah Ta'ala. Cuma, engka cumana. Ruh ini dikaji para ulama. Iya idi engka tiga prosesna. Engka naseng tau panritae ruh idafi. Itulah yang diangkat narekko to matinro. Iyatu ampai tau matinroe ko katulu-tului makkita, padahal matanya tertutup. Makkedai gurutta, mata aga napake makkita tau katulu-tulue. Bisa baru bolak-balik ke Jakarta, padahal 10 mi menne matinro. Pesawat mungkin tiba ke sini naik mobil dengan naik pesawat. Tapi iyako matinro tena katulu-tulu, wedding jaji 10 mi menne matinro, tapi dia sudah berbolak-balik ke Jakarta dalam mimpinya. Makkita, matanna tattutu. Bisa berada di alam lain, padahal jasadnya ada di atas kasur. Itulah yang dipakai ulama dulu, termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang tembus dengan ilmu ruh itu. Makanya barakka'na tu idi tau Sulawesi Selatangnge luar biasa. Banyak sekali Gurutta Kiai Haji As'ad Sengkang dan beberapa muridnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Gurutta Malik Belawa. Di Pinrang juga banyak. Ada Kali Alitta. Itu banyak. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Gurutta Abdul Pabbaja. Itu banyak. Iyaro tau panrita ero, akkacioreng iyaro, Pak. Nasaba pawarisna Nabitta, al ulama warasatul anbiya. Iyaro tau panrita ulama ero, tau makkacio ko Nabitta. Iyanaro pawarisna Nabitta. Tacciori iyaro, apa dena to siruntu langsung Nabitta. Ilmu yang diajarkan ambil dari ulama itu. Mega mopa muridna. Cuma mega mi tau makkokkoe memutus kita dengan dia. Mega ustaz makkoe napasala maneng iyaro. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle nasa deni jami tama suruga. Gurutta Saada deni jami tama suruga. Yang dijamin hanya Rasulullah. Makanya ikuti Nabi. Tau make tau pusa. Aja napaccioki pusa. Saya hanya mengambil istilah sederhana, Pak. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, sesebbu kitta nabaca. Hafal sekian ribu hadis. Hafal Quran 30 juz. Punya banyak karya dan karamahnya nampak. Wali, nasaba yasengnge wali engka karamana. Iyako wali pasti kekasih Allah. Nasaba ko to makkeda waliullah, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ko tau ipoji ko Puang Allah Ta'ala pasti salama. Tau macciorengngi wedding nale syafaat. Nasaba engka yaseng syafaat ulama. Sama tadi, Pak Desa mengatakan saya adalah ketua tanfiziyah, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Saya itu menjadi santri. Jadi, yaitu ko NU berusaha menjadi santri dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Karena magai, nasaba orang seperti itu bisa memberi syafaat. Apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga manrasaki. Iya tona cedde, iya tona maega darekena. Iya, massempajang sunna tattellu menne. Nappa maega mena lolongeng. Tau mabbere jama, kama pitai naluppa tama purana mabbere selleng imangnge luppa namassu. Nappa melo sukku palolongenna. Massempajangi mani garamana jama-jamanna. Namo sandala'na napattama maneng tokko sempajanna. Taggoncing allo moga ro motoro, pedde moga ro komporo e, pura moga ro, ilacak moga ro tanga aga, oh, padahal massempajangi. Na iyanaro melo ipake, makkeda iyanaro melo ipake salama, oh, mabela. Kalau bukan syafaat Rasulullah, kalau bukan syafaat para ulama, kalau bukan syafaat Al-Quran, kalau bukan syafaat orang-orang soleh, guru-guru kita, itu susah. Makanya bertawassullah dengan mereka. Acara yang maulid kita lakukan begini. Mega tau pasalai, Pak. Tapi kalau saya gampang. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle mammaulu. Maccenne lettu Manado, lettu Kalimantan maccara mammaulu. Gurutta Saada mammaulu. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng mammaulu. Gurutta Malik Belawa mammaulu. Gurutta Kalibone mammaulu. Semua ulama yang diangkat menjadi wali ini bermaulid. Seandainya jama-jamangnge nacecca Nabitta siba Puang Allah Ta'ala, de namungkin mancaji wali ero nasaba setiap tahun bermaulid. Ya kongka makkeda macilaka iyaro tama ranaka, masa yakka mancaji wali na mammaulu. Kega meta curi. Ya kongka ustaz makkeda ya ko mammaulu ite bid'ah tama ranaka. Tasappa tosi gare gurunna iyaro toli mappatamai ranaka, engkaga gurunna mancaji wali. Sappareng agare. Itu aja. Napaki makkeda salah ya curi. Padahal manessa mancaji wali tau panrita ya curi, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Bagi yang DDI yang hadir di malam hari ini, akan ada acara semesta DDI. Itu tanggal 17 bulan ini di lapangan Karebosi Makassar. Rogi ki idi tau DDI ko de taccio. Nasaba di situ mengambil berkah. Ya tau panrita berdarah-darah mendirikan organisasinya dan menjaga. Ya idi lainikmati bawang meni. Pura makunru tongengi ko de tahadere, millau dongengi mala barakka. Itu aja kuncinya. Makanya kehidupan ini, Pak, tidak usah terlalu memaksakan diri, makkeda harus mako, harus mako. Itai tau panritata, nayaccuri salompe madecenna. Dena mabela polokko tiasanya salamakeng. Aga napigau? Doa bersama. Mabbarasanji. Magi na barasanji? Mega makkeda dega dalelena. Engka haddesa'na Bukhari Muslim. Demi nakkada Nabitta abbarasanjiko. Makkadami Nabitta, nigi-nigi tau lebbi napojiwi alena sinnia sewa-sewa daripada saya, maka dia tidak sempurna imannya. Bettuangenna aga? De nasukku teppe'na tassiddie tau, ko engka mopa maladda napoji ri lainnae Nabitta. Makanya ko melli oto baru, mitau iko maladda inapoji otona Nabitta, nasuroi jolo Pu Imam mabbarasanji okko otona nappa napake. Nasengi bacangi jo salawa Nabitta, irampe-rampe jo Nabitta ku ilaleng otoe he. Aja kamma ipake otoe na depa nampura rampe Nabitta de to massalawa. Naseng makkeda lebbi poji otoe na Nabitta. Iyana rompai mabbarasanji. Lette bola barui makkoto, aja monroi mabbenni bolamu jolo ko de muabbarasanji. Bahkan tau matotta riolo, iyako maggere manui, nappa lenna nanre, nababba limanna anakna ko jeppui manu, na depa napura nabaca imangnge. Magai, mitaui narekko anrena de napura baca salawa, nassabari na de nabbarakka nanre wija-wijanna. Itu kecintaannya orang dulu. Iyana okkuiro mala dasar. Melo inno galungnge, mappabarasanji jolo. Melo imampo bine, mabbaca dongi untuk membacakan doa keselamatan. Tita toni gare, maggalu tauwe de namega racun napake, de namega commo napake, tapi madeceng, madising taneng-tanenna. Iya makkokko engka manenni rupanna racungnge. Engka manenni rupanna pupue, magi na maderri masalah. Karena doa yang hilang. Kita lebih masuk ke ilmiahnya. Makanya ko engka penyuluh pertanian, sesekali ajarkan masyarakat untuk berdoa. Paggurui paddissengenna, tapi juga ilmunya. Apa kene paddissengeng passalama ita we, Pak, de nagaga tau, kene paddissengeng passalama ita, de nagaga tau nabuang oli loka. Apa nissa maneng te, makkeda ki pujja oli lokai buangi, tapi kenapa masih ada jatuh? Makanya orang-orang Yahudi kalau dia profesor itu kadang masuk Islam. Karena sudah puncak ilmunya, pasti kembali. Dokter ahli kanker, nakenna kanker. Deni sebburaiwi. Karena memang dottoro'e makkadami mengobati, de nakkada menyembuhkan. Jadi ko loki mabbura ko dottoro'e na de nasau lasatta, aja tamacai, apa makkeda memang mi mengobati, tania menyembuhkan. Pak, tania tugasna dottoro'e menyembuhkan, hanya tugasnya mengobati. Iya ko de nasau, sabaraki. Nah, iyanatu ampai ko to memang re pabbura bacai, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, degaga wedding pasaui lasakku narekko tania Puang Allah Ta'ala. Alenami mabbura. Pak, namo tanre pabbura silitere de to nasau ko de nipasau. Napoto de tanre pabbura ko Puang Allah Ta'ala leggai, terangkat penyakitnya. Itu penting dipahami. Itu akidah. Apa namu itu lasa de to nisseng ite, maka tu ega kota kale de nisseng. Ya ki galecce ki na mapeddi maga modele na peddi e, namu itu de to nisseng. Iya. Dari situlah ulama kita makkeda aja na Puang Allah Ta'ala tuli melo muita, peddi e lagi de mulle mitai. Manessa pancajingenna mi. Nah, iya tona tu namega tau ko mesa massempajang, tuliaro nasappa nasappa. Pekko carana ingerra Puang Allah Ta'ala de nangka nirita, na de je nisuro ko mitai. Mega toje tu tau liangi surongi lana pigau. Nasa pekko carana ingerra na de nangka nirita, de anakko. Iyaro ko sempajang merasakan kehadiran Allah. Aja na muakkeda pekko modele'na. Apa iya ko mupammodele makkebentui. Iya ko makkebentui berarti engka pammulanna, engka cappa'na. Iya ko engka pammulanna, engka cappa'na berarti makhluk. Iya ki banno makkeda engka hadere, tacobani gare katabbere meyakini kehadiran Allah. Engka tau ko narasakan kehadiran Allah, serre bulu-bulunna. Itu tanda isyarat yang diberikan. Manna jeppuini makkada ona yakina naitaka Puang Allah Ta'ala. Iya banna ripake, aja na tuli tuli kajili-jili. Engka to tu massempajang menre la yase malala maka itu Allahu Akbar. Weh, tapaga. Aja na. Na makkeda, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iya Puang Allah Ta'ala lebbi macawe ina iya ura allommu. Nasaba iya ko murasakangi kehadiranna, iya wat olie marisaliwang mopa. Iya ko perasaan berarti ilalengngi. Kan makkiro. Aja na tamasussa, magaro modele'na, iyanatu ampai atteangi makkapejjeng. Apa iya ko engka na mabbinta-binta maridi, mega makkeda malaika nakapang, iya Puang nakapang. Tau pusana iya tu. Iya, tarasaka bawanni, pada ko engka CCTV, makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala, selesai. Na Nabitta mo makkeda, "Anta abudallah ka'annaka tarahu," kasiwengi Puammu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mullei, "fa innahu yaraka," yaki banno makkeda naitaka. Itu selesai. Kan maka gampang to, ko de mullei, akkeda banno naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, naitaka. Iya bannero, de na tamasussa. Iya mi ko meloki makkeda kuro kapa ya si Allah. Etta paga. Mabbaca Fatihah ni te tuli sillaga mopi Allah. Ini jadi masalah. Ini magampang, Pak, merasakan kehadiran Allah. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dia selalu bersama kamu dimanapun engkau berada. Iyatu Puang Allah Ta'ala de nengka namabela secara hakikat. Yang jauh itu narekko iyallupaiwi. Iya tingngerangi macawe. Iya tingngerangi macawe. Iya ko takkalupaki mabelai. Makkuami tu. Tapi secara jasad Allah tidak pernah melepaskan kita. Nasaba magai? Cicak bawang napasto jantungnge mateki. Allah selalu bersama kita. Itu aja kuncinya. Iyanatu ampe yasengnge takwa, Pak, tania yasengnge takwa to tuli maringerra, de, tapi merasa diawasi oleh Allah. Iyana riaseng takwa. Jaji aja takkeda yasengnge takwa tuli maringerrang. Oh, de. Yasengnge takwa merasa diawasi. Iyanatu ampai ko to mappuasa, tujuanna menyerai takwa, magai. Nasaba tau mappuasa nakkatennini wae rinungnge, nakkatenni beppae, tapi iya ko de nabattai de ninung. Namo siddi menne, de nainung. Makkeda depa, iya to ana bang, de. Tiya ni massalawa te de, tuli nakkatennimu iya tu natajeng. Mitau i narekko minungi ko kurang sitengnga mennei, na de natarimai Puang Allah Ta'ala, karena dia tahu naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng takwa. Manre subuki makkoto, namo engka mopa nanre ko pennewe nabattau tappai pappisau, padahal na de to gaga tau mitai. Kenapa? Itu takwa, karena merasa bahwa Allah melihat saya. Iya ku iya napake tae, Pak, makanja. Pabbalu de nakurangi timbanganna, Pak, naisseng makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala. Paggalu de namagala mattarapi tau. Itu gaga ko Pak Camat di. Pak, dua tu sipa'na ogi e maja, macecceng na mango. Tu sipa maja. Ya ko makkeda macecceng, iyanatu tuli maresa taccedde, taccedde. Tuli lette pala'na. Ya ko makkeda mango langsung nangawi agaganna ta. Naseng anuna nenekku riolo, cocok ni, pada-pada memokki je pole ko Nabi Adam. Sirupa nene. Tapi purani nabalu nenemu. Ini maka wata pa makokoe. Iya to mototta riolo bicarami, ko makkeda tawamu yaro, selesai. Iya makokoe namongka suratna nalato tau. Hati-hati ki. Ini banyak sekarang masalah. Apalagi te makkoko apa e, dena namitau ko Puang Allah Ta'ala. Mega massikola macca, tapi tidak takut dengan Allah. Makanya upasangi, saya titip anak-anak tetap passikola agama. Tetap passikola agama. Iya ko komi pesantren anakta, natakko massu i matu nancaji paremang, aja mo tamaseleng. Magai, naissa bacana sempajang. Iya namelo sadar, tetap massempajang, apa naisseng mo bacana. Iya ko de nissengi bacana namelo sadar, apa napigau? Kan makkiro. Jadi itu aja kuncinya. Pammodalaki agama anakta. Iya nengka mo agama ki lalenna atinna paddissengenna ulaweng iya tu. Iya ko tassubbui de namarigaga jolo. Taru jo cappu bettana. Iya na cappu na bettana mainga mo atu metu. Iya. Ba engka matotu masana tena maringerrang, iya nadapi 40 ipakainga matokko Puang Allah Ta'ala. Kamotu nangka natuda-tuda te takkajanna-janna makkeda, "We, sekoni umurukku etta pa iya je tu tuli makkotoma e." Iyana riaseng introspeksi diri. Iya, nataissa dosata, Pak. Naidi jamai. Iya, na deana mateppa te ko de nisseng kesalahanna. Coba ni gare, tuda-tuda ko wenni ko puraki. Namo de tassempajang. Sanre-sanre bamoki ko kadere mannawa-nawa makkeda, "We, makkoa, makkoa e." Na to maccerrekengi makkeda, "Makkoa dosaku, makkoa dosaku, makkoa dosaku, iya mi decekku e." Nappai pasitimbang. Iya ko megai masalaena iya madecengnge, na manessa tonro takko naraka. Itu. Iyanatu nakkeda hisab memang ni alemu sebelum mate. Ko iyanatu namassu. Natania to timbangang ulaweng melo ipakeang. Idi makkunrai rissa makkeda iya je maderri mala idina lakkaikku dewa pau-pau wala taissa maneng. Salatta. Aja na mega neko-nekona. Na de nengka nabbelle atie, nengka paddekenna, nairissa mato rekeng, pajaba'e makkoto, naissa maneng alena, Pak. Iya. Isseng, na de gaga tau mapaccing tongeng makkeda salama, makkeda de gaga dosana, aja mo. Iya nengka tau makkeda de nengka wabbelle, nappanna belle-belle. Aja na tama teppa. Engka mi tau pabbelle attongeng. Engka to tau belle mi patuoi. Iya, jadi makkuatu, Pak, agamae naidi matoje rekeng alewe. Iyanatu ampai yasengnge tau isa suruga, narekko meloi matinro, natobakengngi alena. Katuli makkalu iya tu. Iya tamelo matinro tobaki. Na makkedami ya, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." Iya ko makkeda at-tawwabin, mallao lisu toba. I makkeda Puang Allah Ta'ala, "Upoji tau mallao lisu e toba." Bisa-bisa mallao lisu. Pura sisala toba, sisala si toba, sisala si toba si. Ino riaseng mallao lisu. Jaji engka memang to tiasa dosa langganang. Iya engka, engka dosa langganang tu. Purani tobaka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Napigau situ matu. Monroi duangngesso la, najama si nasalla. Purani tobaka sangadi wenni, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Najama situ matu. Apalagi ko ma Facebook, oh, de gaga. Purani akkeda, astagfirullah, salaka ro pale. Isanna bajanna si, napenre si. Makanya upasengngi, tajagaiwi aleta. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji to Puang Allah Ta'ala tuli paccingi alena. Kesi paccingi alewe, maega laleng, majjenne. Iyatu jenne ampe katellu. Magi na katellu? Pammulangnge apaccingeng lahireng. Kedua, apaccingeng hakiki. Ketellue apaccingeng dosa. Paccingi atitta, paccingi laheratta, paccingi dosata. Makkeda Nabitta, tetesan air wudu yang terakhir itu adalah menghapuskan dosa-dosa yang pernah kau lakukan. Kega nabissai jenne? Limae, na iyami makalasi. Yang kedua, majjulu mata makkalimommo ingae sibawa cilie, iya tomi malasa. Apa kene degaga ulunna tae, Pak, na dega dosana. Okkomi ameng, iyami kakita-kita. Iyami akarengkalinga-kalinga, iyami. Itu, jadi ko jenne lega, iya amang. Ya, makanya iya itu mega nomor jenne. Paccingi iyaro, aja to majjenne bawang, illau doang memang tini, paccingi pole-pole dosa-dosa. Makanya tau najagai jennena bisa masuk surga tetap. Tau paccingi itu tau makalai majjenne. Ya usahakan naccuriki jenne makkaro supaya najagaki malaika. Nappa dibongka jenne, nalai ibu. Iya, ya bongka itu, apa sana dia? Pakai hipnotis. Ya bongka jenne, insya Allah selamat. Kenapa sahabat Nabi itu tidak pernah dihadang kalau pergi sholat subuh? Padahal engka 2 jam, 3 jam malala, nappa nadapi masigi. Apa ciddimi masigi biasa? Lai mabbere jama engka 2 jam malalang, berarti pada Pare-Pare lettu Penrang. Belana malalang. Tette 2 mopi nasalai bolana lo massempajang subuh. Jalan kaki. Biasa ro, iya makkokko apa aide? Kama pite to lupa. Namu iyaro toli massabbo to. Engka metto tau nakanangi assabbokang. Padahal makkeda Nabitta, bikine muissengngi barakka'na mudapi katabbere pammulanna imangnge, itu sangat istimewa, Pak. Makanya ko to massempajang sunna, nakkama tauwe, na de nasalasai sempajang sunnata, na makkedaki, "Iya ko upappure sempajang sunnaku de udapi katabbere pammulanna imangnge," makkeda Nabitta, "Salaiwi sempajang sunnamu, lebih utama mendapati takbir pertamanya imam." Kecuali engka dua sempajang de nawedding salai. Sempajang sunna yolona subuh. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yang kedua sempajang sunna wittiri. Selesaikan nappaki lao. Aja tosi tamakeddo. Kama memang ni tena sempajang sunna. Engka to. Tapi de to gaga ko Penrang makkoro di. Ini masjid kita luar biasa, Pak. Makunru tongeng mani ko de talo mabbere jama. Luar biasa kita masuk mulai dari desainnya ini luar biasa. Jadi aja nata rubah-rubai masigi ta. Pak, makko tewita masigi ko Sidenreng siba Penrang, dega masigi jaji. Ena tasselle panitia bongkar asi. Mestinya ko engka saldona bikin Alfamart di samping masjid. Melli golla kessi tauwe engka sarona 200 rupiah, sisebbu, 100 rupiah tama masigi, 100 rupiah dipake mangalola. Jaji mabbalancami tauwe nassumbang okko masigi. Ajari umat dengan sistem ekonomi. Aja natuli napanrasaki Yahudi. Tuli makkeda, "Tolak Yahudi, tolak Yahudi," tapi tuli magalak mi minum Coca-Cola. Itu mestinya, mestinya. Jadi umat ini harus betul-betul dijaga. Aja kamma na massempajangi, tapi kita memakan makanan sesuatu yang tidak halal. Apalagi upasengi, kita bisa gerakkan Jumat berkah. Iya, gerakkan Jumat berkah. Iya ko Jumat iya sidekka maneng, Ibu, sedekah makanan. Namo tallima mi kotak siddi bola, sedekah berkah Jumat. Itu tolak bala. Narekko Jumai, tamakkeda iya lima kotak atau tiga kotak. Tapi aja tapagratis sih. Kalau saya jangan gratis. Mega to tu berkah Jumat gratis. Kalau saya jangan. Dijual walaupun hanya 2.000 rupiah. Jadi tulis infak 2.000 rupiah. Magai, iya rodina de niala, tapi dipakai menambah paket. Jadi mengajak orang untuk ikut berpartisipasi buka berkah Jumat. Iya ko 100 pake nia bagian gratis, cappu bawang. Tapi iya ko ibalui 2.000, nadapi Jumat pemangnge, iya lianga sipake nitambai. Jadi dalam 1 tahun itu bisa sampai 1.000 paket. Ini yang orang tidak tahu. Kenapa ada warung sekarang serba 2.000? Weddinni buka serba 2.000. Loni te ko rumah balanca manci sumbangan sitama masigi. Itu luar biasa, Pak Bu. Sebenarnya ekonomi umat ini harus digerakkan. Pada mui Baznas, Pak, saya sering katakan, Baznas itu mestinya melangkah lebih cepat. Caranya, sappaki tau kasiasi tapassikolai. Sappaki tau kasiasi, didik dia dengan sistem skillnya. Aga ke skillnya, majjai, didik dia. Kemudian daftar di perusahaan, daftar di mana ada pekerjaan. Suro koro, matu ko majjamai, sekka profesinya, kembali lagi ke Baznas. Aja na tuli bagiangan mi bawa, namesi malleppa taya, bagiangan si 500 sabbu, duangngesso mi nacappu. Tanpa menghentikan kemiskinan. Mestinya untuk menghentikan kemiskinan, cari anak yatim, cari fakir miskin, kemudian dididik skillnya. Yelliangngi ala makkeda bengkele, elliangngi ala perbengkelan. Nappa nacicil, ko majjamani. Nappa pecicilannya pindahkan lagi. Itu namanya zakat produktif. Cuma engka toje watanna ko Sidenreng, Pak, siba Penrang wita. Iyana bantuang tappa degaga. Mega metto tau makalasi je. Pada mi kelengi bantuan pupuk, nasab bantuanmo. Ini susah. Makanya, iya ko iya, Pak, pemerintah memang kita harus doakan. Aja takkeda masalah pemerintah. Ya, papasalai pemerintah itu, ya tu tau na pemerintah masalah to. Ita ni gare. Ya ko engka anggota dewan massogo, engka mi tu rakyat ni sogo. Aja na gare tame tarima tanna de nasogo. Coba gare. Niga to memang bere bangi dina ko de to kami malai. Mega nasa massogo i cawe le ustaz. Niko mato tarimai. Aja na gare mutarimai. Ko engka bawaki di makkeda aja na. Tataroni tapake mabbangung ko kampongnge. Selesai. De naga sogo. Kan akhirnya to. Iya, iya makkeda, "Woi, massogo ustaz." Na mega mi mattarima. Coba seandainya masyarakat. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah wa syukrillah, iya wenniewe kita memperingati Maulid, sitongenna tennia Maulid, tapi Maulud. Karena Maulid itu bulan Rabiul Awal, kalau Maulud itu sampai bulan Sya'ban. Makanya Maulud itu berbicara tentang kehadiran Rasulullah. Kalau Maulid berbicara waktu kelahiran. Jadi, wettu jajinna Nabitta berarti uleng Rabiul Awal, siulemmi. Itu disebut Maulid Nabi. Tapi kalau Maulud Nabi itu adalah 6 bulan. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid sampai bulan Sya'ban. Makanya idi Ogie, de tu nengka to makkeda mammaulid, makkedami mammaulud. Makanya orang Bugis itu mengenal istilah maulud, bukan maulid. Iya, nasaba memang Nabitta langsung naperingati, tennia wettu apoleangenna, tapi Nabitta yang datang, diutus oleh Allah. Mammagi-magi barakka'na acarata iya wenniewe, nengka dua tellu immagi nasipa, iyarega ampe kedo madeceng, wedding yakkacori pole ri ale malebbina Nabitta. Nasaba iyako to mabbicara ampe de nagaccaui Nabitta akhlakna. Sininna nabie purani napasipulu tau panritae. Makkeda sininna nabie nennia suroe napancajie Puang Allah Ta'ala makanja maneng. Engka maneng kanja'na. Tapi semua punya kekurangan juga. Nataliti tau panritae napasipulungi sininna nabie nennia suroe, napittei nabi tertentu yang bisa diperingati kelahirannya. Ada dua, Nabi Isa alaihissalam disebut dengan Natal, Nabi Muhammad disebut dengan Maulid. Tapi Nabi Isa tidak bisa sempurna diikuti nasaba Nabi Isa tidak menikah. Membina bahtera rumah tangga, pekko carae, akhlak e lokko benewe, degaga nappitang Nabi Isa, nasaba de napura botting. Makkotoro paimeng degaga anakna. Sehingga untuk mendidik anak-anak sesuai dengan apa yang dicontohkan Nabi Isa itu tidak ada. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua dia contohkan. Makanya, akkacioreng sukku meloi yacciori ampe kedo madecenna, yarega salompe madecenna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Nabitta yutusu lokko ri lebo'na iya tanaewe untuk passukkui ampe kedo madecengnge. Jadi, sitongenna tu sipa-sipa'na Nabie nalamanna Nabitta. Ibadah-ibadah Nabi terdahulu juga diambil oleh Rasulullah. Jadi, idi natu Nabi, Nabitta Nabi paccappureng, tapi alena tona messengngi. Makko memang tiwita tau paccappureng edi. Tapi engka tu biasa tau makkeda, "Iya ko to paccappureng, dua mi tu nabareng. Iya ko tannia accappureng sisengngi, siseng mega sisengngi." Namakkiro. Iya ko yolliki manre na to paccappureng manre dua mi tu. Iya ko de na to accappureng siseng nganre, siseng mega sisengngi lolongeng. Tapi Nabitta de nakkuaro. Terakhir, tapi memang dia pertama. Makanya makkeda itu pattarekae, Nabitta Nabi pammulangngi ri hakikie, naiyakia paccappurengngi ri laherengnge. Nasaba Nabitta dua etape perjalanan, dua tahapna, diciptakan sebagai nur dan diciptakan secara jasad. Iyako nurna Nabitta makkedaki Nuru Muhammad, asenna makkedaki Ahmad. Untuk watakkale mallahirenna Nabitta makkedaki Muhammad asenna. Maka itu terakhir. Makanya sininna sewwa-sewwae, okkui nurna Nabitta. Makanya ruh kita disebut ababar ruh, itu adalah Nuru Muhammad. Ambo'na ruwe Nuru Muhammad. Watakkalewe tubuh kassara pole okko tanae. Sebab kita diciptakan itu dengan unsur tanah, unsur api, unsur air, dengan unsur angin. Iya appaewe okko watakkalewe, massiddi nato makkeda tau. Iyako ruh tidak diciptakan. Nasaba makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakhtu fihi mir ruh," dihembuskan, bukan khalaqa. Jaji engka to ko watakkalewe de nipancaji, tapi dihembuskan. Itulah yang min amri Rabbi. Di, iyako makkedaki, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," iyanaro. Polokkui Puang Allah Ta'ala, rewe lokko Puang Allah Ta'ala. Itulah ruh. Degaga mulle misseng yasengnge ruh. Narekko engka tau yas'alunaka anir ruh, qulir ruhi min amri Rabbi. Iyako engka tau makkutana okko iko Muhammad tentang ruh, podangi makkeda iyaro ruwe urusanna Puang Allah Ta'ala. Cuma, engka cumana. Ruh ini dikaji para ulama. Iya idi engka tiga prosesna. Engka nasa tau panrita ruh idafi. Itulah yang diangkat narekko to matinro. Iyatu ampai tau matinro ko katulu-tului makkita, padahal matanya tertutup. Makkedai gurutta, mata aga napake makkita tau katulu-tului. Bisa baru bolak-balik ke Jakarta, padahal 10 mi menne matinro. Nah, iya ko memang pesawat mungkin 8 jam baru bisa tiba ke sini naik mobil dengan naik pesawat. Tapi iya ko matinro tena katulu-tulu, wedding jaji 10 mi menne matinro, tapi dia sudah berbolak-balik ke Jakarta dalam mimpinya. Makkita matanna tattutu, bisa berada di alam lain padahal jasadnya ada di atas kasur. Itulah yang dipakai ulama dulu, termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang tembus dengan ilmu ruh itu. Makanya barakka'na tu idi tau Sulawesi Selatangnge luar biasa. Banyak sekali Gurutta Kiai Haji As'ad Sengkang dan beberapa muridnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Gurutta Malik Belawa. Di Pinrang juga banyak. Ada Kali Alitta. Itu banyak. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Gurutta Abdul Pabaja. Itu banyak. Iyaro tau panrita ero, akkacioreng iyaro, Pak. Nasaba pewarisna Nabitta, al ulama warasatul anbiya. Iyaro tau panritae ulama ero, tau makkaccio ko Nabitta. Iyanaro pawarisna Nabitta. Taccio ri iyaro, apa de'na to siruntu langsung Nabitta. Ilmu yang diajarkan ambil dari ulama itu. Mega mopa muridna. Cuma mega mi tau makkokkoe memutus kita dengan dia. Mega ustaz makkoe napasala maneng iyaro. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle nasa de'ni jami tama suruga. Gurutta Saada de'ni jami tama suruga. Yang dijamin hanya Rasulullah. Makanya ikuti Nabi. Tau make tau pusa. Aja napaccioki pusa. Saya hanya mengambil istilah sederhana, Pak. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, sessebbu kitta nabaca. Hafal sekian ribu hadis. Hafal Quran 30 juz. Punya banyak karya dan karamahnya nampak. Wali, nasaba yasengnge wali engka karamana. Iyako wali pasti kekasih Allah. Nasaba ko to makkeda waliullah, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ko tau ipoji ko Puang Allah Ta'ala pasti salama. Tau macciorengngi wedding nale syafaat. Nasaba engka yaseng syafaat ulama. Sama tadi, Pak Desa mengatakan saya adalah ketua tanfiziyah, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Saya itu menjadi santri. Jadi, yaitu ko NU berusaha menjadi santri dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Karena magai, nasaba orang seperti itu bisa memberi syafaat. Apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga manrasaki. Iya tona cedde, iya tona maega darekena. Iya, massempajang sunna tattellu menne, nappa maega mena lolongeng. Lao mabbere jama, kama pitai naluppa tama purana mabbere selleng imangnge luppa namassu. Nappa melo sukku palolongenna. Massempajangi mani garamana jama-jamanna. Namo sandala'na napatama manantokko sampajanna. Taggoncing allo moga ro motoroku, pedde moga ro komporoe, pura moga ro ilaca moga ro tengnga aga, oh, padahal massempajangi. Na iyanaro melo ipake, makkeda iyanaro melo ipake salama, oh, mabela. Kalau bukan syafaat Rasulullah, kalau bukan syafaat para ulama, kalau bukan syafaat Al-Quran, kalau bukan syafaat orang-orang soleh, guru-guru kita, itu susah. Makanya bertawassullah dengan mereka. Acara yang maulid kita lakukan begini. Mega tau pasalai, Pak. Tapi kalau saya gampang. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle mammaulu. Maccenne lettu Manado, lettu Kalimantan maccara mammaulu. Gurutta Saada mammaulu. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng mammaulu. Gurutta Malik Belawa mammaulu. Gurutta Kalibone mammaulu. Semua ulama yang diangkat menjadi wali ini bermaulid. Seandainya jama-jamangnge nacecca Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala, de' namungkin mancaji wali ero nasaba setiap tahun bermaulid. Ya kongka makkeda macilaka iyaro tama ranaka, masa yakka mancaji wali na mammaulu. Kega meta curi. Ya kongka ustaz makkeda ya ko mammaulu ite bid'ah tama ranaka. Tasappa to sigare gurunna iyaro toli mappatamai ranaka, engkaga gurunna mancaji wali. Sappareng agare. Itu aja. Napaki makkeda salah ya curi. Padahal manessa mancaji wali tau panrita ya curi, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Bagi yang DDI yang hadir di malam hari ini, akan ada acara semesta DDI. Itu tanggal 17 bulan ini di lapangan Karebosi Makassar. Rogi ki idi tau DDI ko de taccio. Nasaba di situ mengambil berkah. Ya tau panrita berdarah-darah mendirikan organisasinya dan menjaga. Ya idi lai nikmati bawang meni. Pura makunru tongengi ko de tahadere, millau dongengi mala barakka. Itu aja kuncinya. Makanya kehidupan ini, Pak, tidak usah terlalu memaksakan diri, makkeda harus mako, harus mako. Itai tau panritata, na yaccuri salompe madecenna. Dena mabela polokko tiasannya salamakeng. Aga napigau, doa bersama, mabbarasanji. Magi na barasanji, mega makkeda dega dalelena. Engka haddesa'na Bukhari Muslim. Demi nakkada Nabitta abbarasanjiko. Makkadami Nabitta, nigi-nigi tau lebbi napojiwi alena sinnia sewa-sewa daripada saya, maka dia tidak sempurna imannya. Bettuanna aga? De nasukku teppe'na tassiddie tau, ko engka mopa maladda napoji ri lainnae Nabitta. Makanya ko melli oto baru, mitau iko maladde i napoji otona Nabitta, nasuroi jolo Pu Imang mabbarasanji okko otona nappa napake. Nasengngi bacangngi jo salawa Nabitta, rampe-rampe jo Nabitta ku ilaleng otoe he. Aja kamma ipake otoe na depa nampura rampe Nabitta de to massalawa. Naseng makkeda lebbi poji otoe na Nabitta. Iyana rompai mabbarasanji. Lette bola barui makkoto, aja monroi mabbenni bolamu jolo ko de muabbarasanji. Bahkan tau matotta riolo, iyako maggere manu'i, nappa lenna nanre, nababba limanna ana'na ko jeppui manu na depa napura nabaca imangnge. Magai, mitau'i narekko anrena de napura baca salawa, nassabari na de nabbarakka nanre wija-wijanna. Itu kecintaannya orang dulu. Iyana okkuiro mala dasar. Melo inno galungnge, mappabarasanji jolo. Melo immampo bine, mabbaca dongi untuk membacakan doa keselamatan. Tita toni gare, maggalu tauwe de namega racun napake, de namega commo napake, tapi madeceng, madising taneng-tanenna. Iya makkokko engka manenni rupanna racungnge. Engka manenni rupanna pupue, magi na maderri masalah. Karena doa yang hilang. Kita lebih masuk ke ilmiahnya. Makanya ko engka penyuluh pertanian, sesekali ajarkan masyarakat untuk berdoa. Paggurui paddissengenna, tapi juga ilmunya. Apa kene paddissengeng passalama'i tauwe, Pak, de nagaga tau, kene paddissengeng passalama'i te, de nagaga tau nabuang oli loka. Apa nissa maneng te, makkeda ki pujja oli lokai buangi, tapi kenapa masih ada jatuh? Makanya orang-orang Yahudi kalau dia profesor itu kadang masuk Islam. Karena sudah puncak ilmunya, pasti kembali. Dokter ahli kanker, nakenna kanker. Deni sebburaiwi. Karena memang dottoro'e makkadami mengobati, de nakkada menyembuhkan. Jadi ko loki mabbura ko dottoro'e na de nasau lasatta, aja tamacai, apa makkada memang mi mengobati, tania menyembuhkan. Pak, tania tugasna dottoro'e menyembuhkan, hanya tugasnya mengobati. Iya ko de nasau sabaraki. Nah, iyanatu ampai ko to memang re pabbura bacai, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, degaga wedding pasauwi lasakku narekko tania Puang Allah Ta'ala. Alenami mabbura. Pak, namo tanre pabbura silitere de to nasau ko deni pasau. Napoto de tanre pabbura ko Puang Allah Ta'ala leggai, terangkat penyakitnya. Itu penting dipahami. Itu akidah. Apa namu itu lasa de to nissengi te, maka tu ega kota kale de ni risseng. Ya ki galecce ki nama peddi maga modele na peddi e, namu itu de to risseng. Iya. Dari situlah ulama kita makkada aja na Puang Allah Ta'ala tuli melo muita, peddi e lagi de mulle mitai. Manessa pancajingenna mi. Nah, iya tona tu namega tau ko mesa massempajang, tuliaro nasappa nasap. Pekko carana ingerra Puang Allah Ta'ala de nangka nirita, na de je nisuro ko mitai. Mega toje tu tau liangi surongi la napigau. Nasa pekko carana ingerra na de nangka nirita, de anakko. Iyaro ko sempajang merasakan kehadiran Allah. Aja na muakkada pekko modele'na. Apa iya ko mupammodele makke bentui. Iya ko makke bentui berarti engka pammulanna, engka cappa'na. Iya ko engka pammulanna, engka cappa'na berarti makhluk. Iya ki banno makkada engka hadere, tacobani gare katabbere meyakini kehadiran Allah. Engka tau ko narasakan kehadiran Allah, serre bulu-bulunna. Itu tanda isyarat yang diberikan. Manna jeppuini makkada ona yakina naitaka Puang Allah Ta'ala. Iya banna ripake. Aja na tuli tuli kajili-jili. Engka to tu massempajang menre le yase malala maka itu. Allahu Akbar. Weh, tapaga. Aja na. Na makkada, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iya Puang Allah Ta'ala lebbi macawe ina iya ura allommu. Nasaba iya ko murasakangi kehadiranna, iya wat olie marisaliwang mopa. Iya ko perasaan berarti ilalengi. Kan makkiro. Aja na tamasussa, magaro modele'na, iyanatu ampai atteangi makkapejjeng. Apa iya kongkana mabbinta-binta maridi, mega makkada malaeka nakapang, ya puang nakapang. Tau pusana iyatu. Iya, tarasaka bawanni, pada kongka CCTV, makkada naitaka Puang Allah Ta'ala selesai. Na Nabitta mo makkada, "Anta abudallah ka'annaka tarahu," kasiwiangi puammu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mullei, "fa innahu yaraka," yaki banno makkada naitaka. Itu selesai. Kan maka gampang to, ko de mullei, akkada banno naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, naitaka. Iya bannero, de na tamasussa. Iya mi ko meloki makkada kuro kapa ya si Allah. Oh, etta paga. Mabbaca Fatihah ni te tuli sillaga mopi Allah. Ini jadi masalah. Ini magampang, Pak, merasakan kehadiran Allah. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dia selalu bersama kamu di manapun engkau berada. Iyatu Puang Allah Ta'ala de nengka namabela secara hakikat. Yang jauh itu narekko iyallupaiwi. Iya tingngerangi macawe. Iya tingngerangi macawe. Iya ko takkalupaki mabelai. Makkomi tu. Tapi secara jasad Allah tidak pernah melepaskan kita. Nasaba magai? Cicak bawang napasto jantungnge mateki. Allah selalu bersama kita. Itu aja kuncinya. Iyanatu ampe yasengnge takwa, Pak, tania yasengnge takwa to tuli maringerra, de. Tapi merasa diawasi oleh Allah. Iyana riaseng takwa. Jaji aja takkeda yasengnge takwa tuli maringerrang. Oh, de. Yasengnge takwa merasa diawasi. Iyanatu ampai ko to mappuasa, tujuanna meraih takwa. Magai? Nasaba tau mappuasa nakatennini wae rinungnge, nakatenni beppae. Tapi iya ko de nabattai de ninung. Namo siddi menne, de nainung. Makkeda depa, iya to ana bang, de. Tiya ni massalawa te de, tuli nakkatennimu iya tu natajeng. Mitau i narekko minungi ko kurang sitengnga mennei, na de natarimai Puang Allah Ta'ala, karena dia tahu naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng takwa. Manre subuki makkoto, namo engka mopa nanre ko pannewe nabattau tappai pappisau, padahal na de to gaga tau mitai. Kenapa? Itu takwa, karena merasa bahwa Allah melihat saya. Iya ku iya napake tae, Pak, makanja. Pabbalu de nakurangi timbanganna, Pak, naisseng makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala. Paggalu de namagala mattarapi tau. Itu gaga ko Pak Camat di. Pak, dua tu sipa' na ogi e maja, macecceng na mango. Tu sipa' maja. Iya ko makkeda macecceng, iyanatu tuli maresa taccedde, taccedde. Tuli lette pala'na. Iya ko makkeda mango langsung nangawi agaganna ta. Naseng anuna nenekku riolo, cocok ni, pada-pada memokki je pole ko Nabi Adam. Sirupa nene. Tapi purani nabalu nenemu. Ini maka wata pa makokoe. Iya to mototta riolo bicarami, ko makkeda tawamu iyaro, selesai. Iya makokoe namongka suratna nalato tau. Hati-hati ki. Ini banyak sekarang masalah. Apalagi te makkokkoe apa e, dena namitau ko Puang Allah Ta'ala. Mega massikola macca, tapi tidak takut dengan Allah. Makanya upasengi, saya titip anak-anak tetap passikola agama. Tapassikola agama. Iya ko komi pesantren anakta, natakko massu i matu nancaji paremang, aja mo tamaseleng. Magai, naissa bacana sempajang. Iya namelo sadar, tetap massempajang, apa naisseng mo bacana. Iya ko de nissengi bacana namelo sadar, apa napigau? Kan makkiro. Jadi itu aja kuncinya. Pammodalaki agama anakta. Iya nengka mo agama ki lalenna atinna paddissengenna ulaweng iya tu. Iya ko tassubbui de namarigaga jolo. Taroi jo cappu bettana. Iya nacappu na bettana mainga mo atu matu. Iya. Ba engka matotu masana tena maringerrang, iya nadapi 40 ipakainga matoko Puang Allah Ta'ala. Kamotu nangka natuda-tuda te takkajanna-janna makkeda, "We, seko'ni umurukku etta pa iya je tu tuli makkotoma e." Iyana riaseng introspeksi diri. Iya, nataissa dosata, Pak. Naidi jamai. Iya, na deana mateppa te ko de nisseng kesalahanna. Coba ni gare, tudang-tudang ko wenni ko puraki, namo de tassempajang. Sanre-sanre bamoki ko kadere mannawa-nawa makkeda, "We, makkoa, makkoa." Na to maccerrekengi makkeda, "Makkoa dosaku, makkoa dosaku, makkoa dosaku, iyami decekku e." Nappai pasitimbang. Iya ko megai masalae na iya madecengnge, manessa tonro takko naraka. Itu. Iyanatu nakkeda hisab memang ni alemu sebelum mate. Ko iyanatu namassu, natania to timbangang ulaweng melo ipakeangngi. Idi makkunrai rissa makkeda iya je maderri mala idina lakkaikku de wappau-pau wala taissa maneng. Salatta. Ajana na mega neko-nekona. Na de nengka nabballe atie, nengka paddekenna, nairissa mato rekeng, pajaba'e makkoto, naissa maneng alena, Pak. Iya. Isseng, na de gaga tau mapaccing tongeng makkeda salama, makkeda de gaga dosana, aja mo. Iya nengka tau makkeda de nengka wabbelle, nappanna belle-belle. Aja na tama teppa, engka mi tau pabbelle attongeng. Engka to tau belle mi patuoi. Iya, jadi makkuatu, Pak, agamae maga, naidi matoje rekeng alewe. Iyanatu ampai yasengnge tau isa suruga, narekko meloi matinro, natobakengngi alena. Katuli makkalu iyatu. Iya tamelo matinro tobaki. Namakkedami aya, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." Iyako makkeda at-tawwabin, mallao lisu toba. I makkedai Puang Allah Ta'ala, "Upoji tau mallao lisu e toba." Bisa-bisangnge mallao lisu. Pura sisala toba si, sala si toba si, sala si toba si. Ino riaseng mallao lisu. Jaji engka memang to tiasa dosa langganang. Iya engka, engka dosa langganang tu. Purani tobaka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Napigau situ matu. Monroi duangngesso la, najama si nasalla. Purani utobaka sangadi wenni, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Najama situ matu. Apalagi ko ma Facebook, oh, de gaga. Purani akkeda, astagfirullah, salaka ro pale. Isanna bajanna si, napenre si. Makanya upasengngi, tajagaiwi aleta. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji to Puang Allah Ta'ala tuli paccingi alena. Kesi paccingi alewe, maega laleng, majjenne. Iyatu jenne ampe katellu. Magi na katellu? Pammulangnge apaccingeng lahireng. Kedua, apaccingeng hakiki. Ketellue, apaccingeng dosa. Paccingi atitta, paccingi dosata. Makkeda Nabitta, tetesan air wudu yang terakhir itu adalah menghapuskan dosa-dosa yang pernah kau lakukan. Kega nabissai jenne? Limae, na iyami makalasi. Yang kedua, majjulu mata makkalimommo ingae sibado cilie, iya tomi malasa. Apa kene degaga ulunna tae, Pak, na dega dosana. Okkomi ameng, iyami kakita-kita. Iyami akarengkalinga-kalinga, iyami. Itu, jadi aku ini lega, iya aman. Ya, makanya aku itu mega nomor jenne. Paccingi iyaro, aja to majjenne bawang, illau doang memang tini, paccingi pole-pole dosa-dosa. Makanya tau najagai jennena bisa masuk surga tetap. Tau paccingi itu tau manggalai majjenne. Ya usahakan naccuri ki jenne matteru supaya najaga ki malaika. Nappa dibongka jenne, na deni. Iya, iya, kongka itu, warisan aja, hipnotis. Iya, kongka jenne, insya Allah selamat. Kenapa sahabat Nabi itu tidak pernah dihadang kalau pergi sholat subuh? Padahal engka 2 jam, 3 jam malala, nappa nadapi masigi. Apa cidimi masigi biasa? Lai mabbere jama engka 2 jam malaleng, berarti pada pare-pare lettu Penrang. Belana malaleng. Tette 2 mopi nasalai bolana lao massempajang subuh. Jalan kaki. Biasa ro, iya makkokko apa aide? Kama pite to lupa. Namu iyaro tuli massebbo to. Engka metto tau nakanangi assebbokang. Padahal makkeda Nabitta, bikine muissengngi barakka'na mudapi katabbere pammulanna imangnge, itu sangat istimewa, Pak. Makanya ko to massempajang sunna, nakkama tauwe, na de nasalasai sempajang sunnata, na makkedaki, "Iya ko upappure sempajang sunnaku de udapi katabbere pammulanna imangnge," makkeda Nabitta, "Salaiwi sempajang sunnamu, lebih utama mendapati takbir pertamanya imam." Kecuali engka dua sempajang de nawedding isalai. Sempajang sunna yolona subuh. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yang kedua sempajang sunna wittiri. Selesaikan inappaki lao. Aja tosi tamakeddo. Kama memang ni tena sempajang sunna. Engka to. Tapi de to gaga ko Penrang makkoro di. Ini masjid kita luar biasa, Pak. Makunru tongeng mani ko de talo mabbere jama. Luar biasa kita masuk mulai dari desainnya ini luar biasa. Jadi aja nata rubah-rubai masigi ta. Pak, makko tewita masigi ko Sidenreng siba Penrang. Dega masigi jaji. Ena tasselle panitia bongkar asi. Mestinya ko engka saldona bikin Alfamart di samping masjid. Melli golla kessi tauwe engka sarona 200 rupiah, sisebbu, 100 rupiah tama masigi, 100 rupiah dipake mangalola. Jaji mabbalanca mi tauwe nassumbang okko masigi. Ajari umat dengan sistem ekonomi. Aja natuli napanrasaki Yahudi. Tuli makkeda, "Tolak Yahudi, tolak Yahudi," tapi tuli magalak mi minum Coca-Cola. Itu mestinya, mestinya. Jadi umat ini harus betul-betul dijaga. Aja kamma na massempajangi, tapi kita memakan makanan sesuatu yang tidak halal. Apalagi upasengi, kita bisa gerakkan Jumat berkah. Iya, gerakkan Jumat berkah. Iya ko Juma'i assidekka maneng, Ibu, bersedekah makanan. Namo tallima mi kotak siddi bola, sedekah berkah Jumat, itu tolak bala. Narekko Juma'i, tamakkeda iya lima kotak atau tiga kotak, tapi aja tapagratis sih. Kalau saya jangan gratis. Mega to tu berkah Jumat gratis. Kalau saya jangan. Dijual walaupun hanya 2.000 rupiah. Jadi tulis infak 2.000 rupiah. Magai, iya rodina de niala, tapi dipakai menambah paket. Jadi mengajak orang untuk ikut berpartisipasi buka berkah Jumat. Iya ko 100 pake nia bagian gratis, cappu bawang. Tapi iya ko ibalui 2.000, nadapi Jumat pemangnge, iya lianga sipake ditambai. Jadi dalam 1 tahun itu bisa sampai 1.000 paket. Ini yang orang tidak tahu. Kenapa ada warung sekarang serba 2.000? Weddinni buka serba 2.000. Loni tekko rumah balanca manci sumbangan sitama masigi. Itu luar biasa, Pak Bu. Sebenarnya ekonomi umat ini harus digerakkan. Pada mui Baznas, Pak, saya sering katakan, Baznas itu mestinya melangkah lebih cepat. Caranya, sappaki tau kasiasi tapassikolai. Sappaki tau kasiasi, didik dia dengan sistem skillnya. Aga ke skillnya, majjai, didik dia. Kemudian daftar di perusahaan, daftar di mana ada pekerjaan. Suro koro, matu ko majjamai, sekka profesinya kembali lagi ke Baznas. Makkeda bengkele, alliangngi ala perbengkelan. Nappa nacicil, ko majjamani. Nappa pecicilannya pindahkan lagi. Itu namanya zakat produktif. Cuma engka toje watanna ko Sidenreng, Pak, siba Penrang wita. Iyana bantuang tappa degaga. Mega metto tau makalasi je. Pada mi kelengi bantuan pupuk nasab bantuan mo. Ini susah. Makanya iya ko iya, Pak, pemerintah memang kita harus doakan. Aja takkeda masalah pemerintah. Iya papasalai pemerintah itu, iya tu tau na pemerintah masalah to. Ita ni gare. Iya ko engka anggota dewan massogo, engka mi tu rakyat ni sogo. Aja na gare tame tarima tanna de nasogo. Coba gare. Niga to memang bere bangi dina ko de to kami malai. Mega nasa massogo i cawe le ustaz. Naiko mato tarimai. Aja na gare mutarimai. Ko engka bawaki di makkeda aja na. Tataroni tapake mabbangung ko kampongnge. Selesai. De naga sogo. Kan akhirnya to. Iya, makkeda we massogo ustaz. Na mega mi ami mattarima. Coba seandainya masyarakat. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah wa syukrillah, iya wenniewe kita memperingati Maulid, sitongenna tennia Maulid, tapi Maulud. Karena Maulid itu bulan Rabiul Awal, kalau Maulud itu sampai bulan Sya'ban. Makanya Maulud itu berbicara tentang kehadiran Rasulullah. Kalau Maulid berbicara waktu kelahiran. Jadi wettu jajinna Nabitta berarti uleng Rabiul Awal, siulemmi. Itu disebut Maulid Nabi. Tapi kalau Maulud Nabi itu adalah 6 bulan. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid sampai bulan Sya'ban. Makanya idi Ogie, de tu nengka to makkeda mammauli, makkedami mammaulud. Makanya orang Bugis itu mengenal istilah maulud, bukan maulid. Iya, nasaba memang Nabitta langsung naperingati, tennia wettu apoleangenna, tapi Nabitta yang datang, diutus oleh Allah. Mammagi-magi barakka'na acarata iya wenniewe, nengka dua tellu immagi nasipa, iyarega ampe kedo madeceng, wedding yakkacori pole ri ale malebbina Nabitta. Nasaba iyako to mabbicara ampe de nagaccau'i Nabitta akhlakna. Sininna nabie purani napasipulu tau panritae. Makkeda sininna nabie nennia suroe napancajie Puang Allah Ta'ala makanja maneng. Engka maneng kanja'na. Tapi semua punya kekurangan juga. Nataliti tau panritae napasipulungi sininna nabie nennia suroe, napittei nabi tertentu yang bisa diperingati kelahirannya. Ada dua, Nabi Isa alaihissalam disebut dengan Natal, Nabi Muhammad disebut dengan Maulid. Tapi Nabi Isa tidak bisa sempurna diikuti nasaba Nabi Isa tidak menikah. Membina bahtera rumah tangga, pekko carae, akhlak e lokko benewe, degaga nappitang Nabi Isa nasaba de napura botting. Makkotoro paimeng degaga anakna. Sehingga untuk mendidik anak-anak sesuai dengan apa yang dicontohkan Nabi Isa itu tidak ada. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua dia contohkan. Makanya, akkacioreng sukku meloi yacciori ampe kedo madecenna, yarega salompe madecenna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Nabitta yutus lokko ri lebo'na iya tanaewe untuk passukkui ampe kedo madecengnge. Jadi, sitongenna tu sipa-sipa'na Nabie nalamanna Nabitta. Ibadah-ibadah Nabi terdahulu juga diambil oleh Rasulullah. Jadi, idi natu Nabi, Nabitta Nabi paccappureng, tapi alena tona messengi. Makko memang tiwita tau paccappureng edi. Tapi engka tu biasa tau makkeda, "Iya ko to paccappureng, dua mi tu nabareng. Iya ko tannia acappureng sisengi, siseng mega sisengi." Namakkiro. Iya ko yolliki manre na to paccappureng manre dua mi tu. Iya ko de na to cappureng siseng nganre, siseng mega sisengi lolongeng. Tapi Nabitta de nakkuaro. Terakhir, tapi memang dia pertama. Makanya makkeda itu pattarekae, Nabitta nabi pammulangngi ri hakikie, naiyakia paccappurengngi ri lahirengnge. Nasaba Nabitta dua etape perjalanan, dua tahapna, diciptakan sebagai nur dan diciptakan secara jasad. Iyako nurna Nabitta makkedaki Nuru Muhammad, asenna makkedaki Ahmad. Untuk watakkale mallahirenna Nabitta makkedaki Muhammad asenna. Maka itu terakhir. Makanya sininna sewwa-sewwae, okkui nurna Nabitta. Makanya ruh kita disebut ababar ruh, itu adalah Nuru Muhammad. Ambo'na ruwe Nuru Muhammad. Watakkalewe tubuh kassara pole okko tanah. Sebab kita diciptakan itu dengan unsur tanah, unsur api, unsur air, dengan unsur angin. Iya eppaewe okko watakkalewe, massiddi nato makkeda tau. Iyako ruh tidak diciptakan. Nasaba makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakhtu fihi mir ruh," dihembuskan, bukan khalaqa. Jaji engka to ko takkalewe de nipancaji, tapi dihembuskan. Itulah yang min amri rabbi. Di, iya ko makkedaki inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, iyanaro. Polokkui Puang Allah Ta'ala, rewe lokko Puang Allah Ta'ala. Itulah ruh. Degaga mulle misseng yasengnge ruh. Narekko engka tau yas'alunaka anir ruh, qulir ruhi min amri rabbi. Iyako engka tau makkutana okko iko Muhammad tentang ruh, podangi makkeda iyaro ruhe urusanna Puang Allah Ta'ala. Cuma, engka cumana. Ruh ini dikaji para ulama. Iya idi engka tiga prosesna. Engka naseng tau panrita ruh idafi. Itulah yang diangkat narekko to matinro. Iyatu ampai tau matinro ko katulu-tului makkita, padahal matanya tertutup. Makkedai gurutta, mata aga napake makkita tau katulu-tulue. Bisa baru bolak-balik ke Jakarta, padahal 10 mi menne matinro. Nah, iya ko memang pesawat mungkin 8 jam baru bisa tiba ke sini naik mobil dengan naik pesawat. Tapi iya ko matinro tena katulu-tulu, wedding jaji 10 mi menne matinro, tapi dia sudah berbolak-balik ke Jakarta dalam mimpinya. Makkita matanna tattutu, bisa berada di alam lain padahal jasadnya ada di atas kasur. Itulah yang dipakai ulama dulu, termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang tembus dengan ilmu ruh itu. Makanya barakka'na tu idi tau Sulawesi Selatangnge luar biasa. Banyak sekali Gurutta Kiai Haji As'ad Sengkang dan beberapa muridnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Gurutta Malik Belawa. Di Pinrang juga banyak. Ada Kali Alitta. Itu banyak. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Gurutta Abdul Pabaja. Itu banyak. Iyaro tau panrita ero, akkacioreng iyaro, Pak. Nasaba pewarisna Nabitta, al ulama warasatul anbiya. Iyaro tau panrita ulama ero, tau makkacio ko Nabitta. Iyanaro pewarisna Nabitta. Tacciori iyaro, apa dena to siruntu langsung Nabitta. Ilmu yang diajarkan ambil dari ulama itu. Mega mopa muridna. Cuma mega mi tau makkokkoe memutus kita dengan dia. Mega ustaz makkoe napasala maneng iyaro. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle nasa deni jami tama suruga. Gurutta Saada deni jami tama suruga. Yang dijamin hanya Rasulullah. Makanya ikuti Nabi. Tau make tau pusa. Aja napaccioki pusa. Saya hanya mengambil istilah sederhana, Pak. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, sesebbu kitta nabaca. Hafal sekian ribu hadis. Hafal Quran 30 juz. Punya banyak karya dan karamahnya nampak. Wali, nasaba yasengnge wali engka karamana. Iya ko wali pasti kekasih Allah. Nasaba ko to makkeda waliullah, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ko tau ipoji ko Puang Allah Ta'ala pasti salama. Tau macciorengngi wedding nale syafaat. Nasaba engka yaseng syafaat ulama. Sama tadi, Pak Desa mengatakan saya adalah ketua tanfiziyah, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Saya itu menjadi santri. Jadi, yaitu ko NU berusaha menjadi santri dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Karena magai, nasaba orang seperti itu bisa memberi syafaat. Apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga manrasaki. Iya tona cedde, iya tona makega darekena. Iya, massempajang sunna tattellu menne. Nappa make kamena lolongeng. Lao mabbere jama, kama pitai naluppa tama purana mabbere selleng imangnge luppa namassu. Nappa melo sukku palolongenna. Massempajangi mani garamana jama-jamanna. Namo sandala'na napattama maneng tokko sempajanna. Taggoncingallo mogaro motoro, pedde mogaro komporo e, pura mogaro, ilaca mogaro tangnga, aga, oh, padahal massempajangi. Na iyanaro melo ipake, makkeda iyanaro melo ipake salama, oh, mabela. Kalau bukan syafaat Rasulullah, kalau bukan syafaat para ulama, kalau bukan syafaat Al-Quran, kalau bukan syafaat orang-orang soleh, guru-guru kita, itu susah. Makanya bertawassullah dengan mereka. Acara yang maulid kita lakukan begini. Mega tau pasalai, Pak. Tapi kalau saya gampang. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle mammaulu. Maccenne lettu Manado, lettu Kalimantan maccara mammaulu. Gurutta Saada mammaulu. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng mammaulu. Gurutta Malik Belawa mammaulu. Gurutta Kalibone mammaulu. Semua ulama yang diangkat menjadi wali ini bermaulid. Seandainya jama-jamangnge nacecce Nabitta siba Puang Allah Ta'ala, de' namungkin mancaji wali iyaro nasaba setiap tahun bermaulid. Ya kongka makkeda macilaka iyaro tama ranaka, masa yakka mancaji wali na mammaulu. Kega meta curi. Ya kongka ustaz makkeda ya ko mammaulu ite bid'ah tama ranaka. Tasappa to sigare gurunna iyaro toli mappatamai ranaka, engka ga gurunna mancaji wali. Sappareng agare. Itu aja. Nappaki makkeda salah ya curi. Padahal manessa mancaji wali tau panrita ya curi, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Bagi yang DDI yang hadir di malam hari ini, akan ada acara semesta DDI. Itu tanggal 17 bulan ini di lapangan Karebosi Makassar. Rogi ki idi tau DDI ko de taccio. Nasaba di situ mengambil berkah. Ya tau panrita berdarah-darah mendirikan organisasinya dan menjaga. Ya idi lai nikmati bawang meni. Pura makunru tongengi ko de tahadere, millau dongengi mala barakka. Itu aja kuncinya. Makanya kehidupan ini, Pak, tidak usah terlalu memaksakan diri, makkeda harus mako, harus mako. Itai tau panritata, nayaccuri salompe madecenna. Dena mabela polokko tiasanya salamakeng. Aga napigau? Doa bersama. Mabbarasanji. Magi na barasanji? Mega makkeda dega dalelena. Engka haddesa'na Bukhari Muslim. Demi nakkeda Nabitta abbarasanjiko. Makkedami Nabitta, nigi-nigi tau lebbi napojiwi alena sinnia sewa-sewa daripada saya, maka dia tidak sempurna imannya. Bettuanna aga? De nasukku teppe'na tassiddie tau, ko engka mopa maladda napoji ri lainnae Nabitta. Makanya ko melli oto baru, mitau iko maladda inapoji otona Nabitta, nasuroi jolo Pu Imam mabbarasanji okko otona nappa napake. Nasengi bacangi jo salawa Nabitta, irampe-rampe jo Nabitta ku ilaleng otoe he. Aja kamma ipake otoe na depa nampura rampe Nabitta de to massalawa. Naseng makkeda lebbi poji otoe na Nabitta. Iyana rompai mabbarasanji. Lette bola barui makkoto, aja monroi mabbenni bolamu jolo ko de muabbarasanji. Bahkan tau matotta riolo, iyako maggere manui, nappa lenna nanre, nababba limanna anakna ko jeppui manu na depa napura nabaca imangnge. Magai, mitaui narekko anrena de napura baca salawa, nassabari na de nabbarakka nanre wija-wijanna. Itu kecintaannya orang dulu. Iyana okkuiro mala dasar. Melo inno galungnge, mappabarasanji jolo. Melo imampo bine, mabbaca dongi untuk membacakan doa keselamatan. Tita toni gare, maggalu tauwe de namega racun napake, de namega commo napake, tapi madeceng, madising taneng-tanenna. Iya makkokko engka manenni rupanna racungnge. Engka manenni rupanna pupue, magi na maderri masalah. Karena doa yang hilang. Kita lebih masuk ke ilmiahnya. Makanya ko engka penyuluh pertanian, sesekali ajarkan masyarakat untuk berdoa. Paggurui paddissengenna, tapi juga ilmunya. Apa kene paddissengeng passalama i tauwe, Pak, de nagaga tau, kene paddissengeng passalama i te, de nagaga tau nabuang oli loka. Apa nissa maneng te, makkeda ki pujja oli lokai buangi, tapi kenapa masih ada jatuh? Makanya orang-orang Yahudi kalau dia profesor itu kadang masuk Islam. Karena sudah puncak ilmunya, pasti kembali. Dokter ahli kanker, nakenna kanker. Deni sebburaiwi. Karena memang dottoro'e makkadami mengobati, de nakkada menyembuhkan. Jadi ko loki mabbura ko dottoro'e na de nasau lasatta aja tamacai, apa makkada memang mi mengobati, tania menyembuhkan. Pak, tania tugasna dottoro'e menyembuhkan, hanya tugasnya mengobati. Iya ko de nasau sabaraki. Nah, iyanatu ampai ko to memang re pabbura bacai, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, degaga wedding pasaui lasakku narekko tannia Puang Allah Ta'ala. Alenami mabbura. Pa namo tanre pabbura silitere de to nasau ko de nipasau. Napoto de tanre pabbura ko Puang Allah Ta'ala leggai, terangkat penyakitnya. Itu penting dipahami. Itu akidah. Apa namu itu lasa de to nisseng ite, maka tu ega kota kale de nisseng. Ya ki galecce ki nama peddi maga modele na peddi e, namu itu de to nisseng. Iya. Dari situlah ulama kita makkeda aja na Puang Allah Ta'ala tuli melo muita, peddi e lagi de mulle mitai. Manessa pancajingenna mi. Nah, iya tona tu namega tau ko mesa massempajang, tuliaro nasappa nasappa. Pekko carana ingerra Puang Allah Ta'ala de nangka nirita, na de je nisuro ko mitai. Mega toje tu tau liangi surongi lana pigau. Nasa pekko carana ingerra na de nangka nirita, de anakko. Iyaro ko sempajang merasakan kehadiran Allah. Aja na muakkeda pekko modele'na. Apa iya ko mupammodele makke bentui. Iya ko makke bentui berarti engka pammulanna, engka cappa'na. Iya ko engka pammulanna, engka cappa'na berarti makhluk. Iya ki banno makkeda engka hadere, tacobani gare katabbere meyakini kehadiran Allah. Engka tau ko narasakan kehadiran Allah, serre bulu-bulunna. Itu tanda isyarat yang diberikan. Manna jeppuini makkada ona yakina naitaka Puang Allah Ta'ala. Iya banna ripake, aja na tuli tuli kajili-jili. Engka to tu massempajang menre le yase malala maka itu Allahu Akbar. Weh, tapaga. Aja na. Na makkeda, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iya Puang Allah Ta'ala lebbi macawe ina iya ura allommu. Nasaba iya ko murasakangi kehadiranna, iya wat olie marisaliwang mopa. Iya ko perasaan berarti ilalengngi. Kan makkiro. Aja na tamasussa, magaro modele'na, iyanatu ampai atteangi makkapejjeng. Apa iya ko engka na mabbinta-binta maridi, mega makkeda malaika nakapang, iya Puang nakapang. Tau pusana iya tu. Iya, tarasaka bawanni, pada ko engka CCTV, makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala, selesai. Na Nabitta mo makkeda, "Anta abudallah ka'annaka tarahu," kasiwengi Puammu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mullei, "fa innahu yaraka," yaki banno makkeda naitaka. Itu selesai. Kan maka gampang to, ko de mullei akkeda banno naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, naitaka. Iya bannero, de na tamasussa. Iya mi ko meloki makkeda kuro kapa ya si Allah. Oh, etta paga. Mabbaca Fatihah ni te tuli sillaga mopi Allah. Ini jadi masalah. Ini magampang, Pak, merasakan kehadiran Allah. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dia selalu bersama kamu dimanapun engkau berada. Iyatu Puang Allah Ta'ala de nengka namabela secara hakikat. Yang jauh itu narekko iyallupaiwi. Iya tingngerangi macawe. Iya tingngerangi macawe. Iya ko takkalupaki mabelai. Makkuami tu. Tapi secara jasad Allah tidak pernah melepaskan kita. Nasaba magai? Cicak bawang napasto jantungnge mateki. Allah selalu bersama kita. Itu aja kuncinya. Iyanatu ampe yasengnge takwa, Pak, tania yasengnge takwa to tuli maringerra, de. Tapi merasa diawasi oleh Allah. Iyana riaseng takwa. Jaji aja takkeda yasengnge takwa tuli maringerrang. Oh, de. Yasengnge takwa merasa diawasi. Iyanatu ampai ko to mappuasa, tujuanna menyerai takwa, magai. Nasaba tau mappuasa nakkatennini wae rinungnge, nakkatenni beppae. Tapi iya ko de nabattai de ninung. Namo siddi menne, de nainung. Makkeda depa, iya to ana bang, de. Tia ni massalawa te de, tuli nakkatennimu iya tu natajeng. Mitau i narekko minungi ko kurang sitengnga mennei, na de natarimai Puang Allah Ta'ala, karena dia tahu naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng takwa. Manre subuki makkoto, namo engka mopa nanre ko pennewe nabattau tappai pappisau, padahal na de to gaga tau mitai. Kenapa? Itu takwa, karena merasa bahwa Allah melihat saya. Iya ku iya napake tae, Pak, makanja. Pabbalu de nakurangi timbanganna, Pak, naisseng makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala. Paggalu de namagala mattarapi tau. Itu gaga ko paccama di. Pak dua tu sipa' na Ogi e maja, macecceng na mango. Tu sipa' maja. Ya ko makkeda macecceng, iyanatu tuli maresa taccedde-taccedde. Tuli lette pala'na. Ya ko makkeda mango langsung nangawi agaganna ta. Naseng anuna nenekku riolo, cocok ni pada-pada memokki je pole ko Nabi Adam. Sirupa nene. Tapi purani nabalu nenemu. Ini maka wata pa makokoe. Iya to mototta riolo bicarami, ko makkeda tawamu iyaro, selesai. Iya makokoe namongka suratna nalato tau. Hati-hati ki. Ini banyak sekarang masalah. Apalagi te makokoe apa e, dena namitau ko Puang Allah Ta'ala. Mega massikola macca, tapi tidak takut dengan Allah. Makanya upasangi, saya titip anak-anak tetap passikola agama. Tapassikola agama. Iya ko komi pesantren anakta, natakko massui matu nancaji paremang, aja mo tamaselang. Magai, naissa bacana sempajang. Iya namelo sadar, tetap massempajang, apa naissa mo bacana. Iya ko de nissengi bacana namelo sadar, aga napigau. Kan makkiro. Jadi itu aja kuncinya. Pammodalaki agama anakta. Iya nengka mo agama ki lalenna atinna paddissengenna ulaweng iya tu. Iya ko tassubbui de namarigaga jolo. Taru jo cappu bettana. Iya na cappu na bettana mainga mo atu metu. Iya. Ba engka matotu masana tena maringerang. Iya nadapi 40 ipakainga matoko Puang Allah Ta'ala. Kamotu nangka natuda-tuda te takkajanna-janna makkeda, "We, sekoni umurukku etta pa iya je tu tuli makkotoma e." Iyana riaseng introspeksi diri. Iya, nataissa dosata, Pak. Na idi jamai. Iya, na deana mateppa te ko de nisseng kesalahanna. Coba ni gare, tuda-tuda ko wenni ko puraki. Namo de tassempajang. Sanre-sanre bamoki ko kadere mannawa-nawa makkeda, "We, makkoa, makkoa e." Na to maccerrekengi makkeda, "Makkoa dosaku, makkoa dosaku, makkoa dosaku, iya mi decekku e." Nappai pasitimbang. Iya ko megai masalae na iya madecengi, na manessa tonro takko naraka. Itu. Iyanatu nakkeda hisab memang ni alemu sebelum mate. Ko iyanatu namassu. Natania to timbangang ulaweng melo ipakeangngi. Idi makkunrai rissa makkeda iya je maderri mala idina lakkaikku dewa pau-pau wala taissa maneng. Salatta. Aja na mega neko-nekona. Na de nengka nabballe atie, nengka paddekenna, nairissa mato rekeng, pajaba'e makkoto, naissa maneng alena, Pak. Iya. Isseng, na de gaga tau mapaccing tongeng makkeda salama, makkeda de gaga dosana, aja mo. Iya nengka tau makkeda de nengka wabbelle, nappanna belle-belle. Aja na tama teppa, engka mi tau pabbelle attongeng. Engka to tau belle mi patuoi. Iya, jadi makkuatu, Pak, agamae naidi matoje rekeng alewe. Iyanatu ampai yasengnge tau isa suruga, narekko meloi matinro, natobakengngi alena. Katuli makkalu iya tu. Iya tamelo matinro tobaki. Na makkedami ya, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." Iya ko makkeda at-tawwabin, mallao lisu toba. I makkeda Puang Allah Ta'ala, "Upoji tau mallao lisu e toba." Bisa-bisa mallao lisu. Pura sisala toba, sisala si toba, sisala si toba si. Ino riaseng mallao lisu. Jaji engka memang to tiasa dosa langganang. Iya, engka dosa langganang tu. Purani tobaka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Napigau situ matu. Monroi duangngesso la, najama si nasalla. Purani tobaka sangadi wenni, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Najama situ matu. Apalagi ko ma Facebook, oh, de gaga. Purani akkeda, astagfirullah, salaka ro pale. Isanna bajanna si, napenre si. Makanya upasengngi, tajagaiwi aleta. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji to Puang Allah Ta'ala tuli paccingi alena. Kesi paccingi alewe, maega laleng, majjenne. Iyatu jenne ampe katellu. Magi na katellu? Pammulangnge apaccingeng lahireng. Kedua, apaccingeng hakiki. Ketellue, apaccingeng dosa. Paccingi atitta, paccingi laheratta, paccingi dosata. Makkeda Nabitta, tetesan air wudu yang terakhir itu adalah menghapuskan dosa-dosa yang pernah kau lakukan. Kega nabissai jenne? Limae, na iyami makalasi. Yang kedua, majjulu mata makkalimommo ingae sibado cilie, iya tomi malasa. Apa kene degaga ulunna tae, Pak, na dega dosana. Okko mi ameng, iya meka kita-kita. Iya mi akarengkalinga-kalinga, iya mi. Itu, jadi ko kene lega, iya amang. Ya, makanya iya itu mega nomor kene. Paccingi iyaro, aja to makkenne bawang, illau-lau memang tini, paccingi pole-pole dosa-dosa. Makanya tau najagai jennena bisa masuk surga tetap. Tau paccingi itu tau makalai majjenne. Ya usahakan naccuriki jenne makkaro supaya najagaki malaika. Nappa dibongka jenne, nalai jenne. Iya, iya, kongka itu, aga senna jero, pahipnotis. Iya, kongka jenne, insya Allah selamat. Kenapa sahabat Nabi itu tidak pernah dihadang kalau pergi sholat subuh? Padahal engka 2 jam, 3 jam malala, nappa nadapi masigi. Apa cidimi masigi biasa? Lai mabbere jama engka 2 jam malalang, berarti pada pare-pare latu Penrang. Belana malalang. Tette 2 mopi nasalai bolana lo massempajang subuh. Jalan kaki. Biasa ro, iya makkokko apa aide? Kama pite to luppa. Namu iyaro toli massabbo to. Engka metto tau nakanangi assabbokang. Padahal makkeda Nabitta, bikine muissengngi barakka'na mudapi katabbere pammulanna imangnge, itu sangat istimewa, Pak. Makanya ko to massempajang sunna, nakkama tauwe, na de nasalasai sempajang sunnata, na makkedaki, "Iya ko upappure sempajang sunnaku de udapi katabbere pammulanna imangnge," makkeda Nabitta, "Salaiwi sempajang sunnamu, lebih utama mendapati takbir pertamanya imam." Kecuali engka dua sempajang de nawedding salai. Sempajang sunna yolona subuh. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yang kedua sempajang sunna wittiri. Selesaikan nappaki lao. Aja tosi tamakeddo. Kama memang ni tena sempajang sunna. Engka to. Tapi de to gaga ko Penrang makkoro di. Ini masjid kita luar biasa, Pak. Makunru tongeng mani ko de talo mabbere jama. Luar biasa kita masuk mulai dari desainnya ini luar biasa. Jadi aja nata rubah-rubai masigi ta. Pak, makko tewita masigi ko Sidenreng siba Penrang, dega masigi jaji. Ena tasselle panitia bongkar asi. Mestinya kongka saldona bikin Alfamart di samping masjid. Melli golla kessi tauwe engka sarona 200 rupiah, sisebbu, 100 rupiah tama masigi, 100 rupiah dipake mangalola. Jaji mabbalancami tauwe nassumbang okko masigi. Ajari umat dengan sistem ekonomi. Aja natuli napanrasaki Yahudi. Tuli makkeda, "Tolak Yahudi, tolak Yahudi," tapi tuli magalak mi minum Coca-Cola. Itu mestinya, mestinya. Jadi umat ini harus betul-betul dijaga. Aja kamma na massempajangi, tapi kita memakan makanan sesuatu yang tidak halal. Apalagi upasengi, kita bisa gerakkan Jumat berkah. Iya, gerakkan Jumat berkah. Iya ko Juma'i assidekka maneng, Ibu, bersedekah makanan. Namo tallima mi kotak siddi bola, sedekah berkah Jumat, itu tolak bala. Narekko Juma'i, tamakkeda iya lima kotak atau tiga kotak, tapi aja tapagratis sih. Kalau saya jangan gratis. Mega to tu berkah Jumat gratis. Kalau saya jangan. Dijual walaupun hanya 2.000 rupiah. Jadi tulis infak 2.000 rupiah. Magai, iya rodina de niala, tapi dipakai menambah paket. Jadi mengajak orang untuk ikut berpartisipasi buka berkah Jumat. Iya ko 100 pake nia bagian gratis, cappu bawang. Tapi iya ko nadapi Jumat pemangnge, iya lianga sipake ditambai. Jadi dalam 1 tahun itu bisa sampai 1.000 paket. Ini yang orang tidak tahu. Kenapa ada warung sekarang serba 2.000? Weddinni buka serba 2.000. Loni tekko rumah balanca manci sumbangan sitama masigi. Itu luar biasa, Pak Bu. Sebenarnya ekonomi umat ini harus digerakkan. Pada mui Baznas, Pak, saya sering katakan, Baznas itu mestinya melangkah lebih cepat. Caranya, sappaki tau kasiasi tapassikolai. Sappaki tau kasiasi, didik dia dengan sistem skillnya. Aga ke skillnya, majjai, didik dia. kemudian daftar di perusahaan, daftar di mana ada pekerjaan. Suro koro, matu ko majjamai, sekka profesinya kembali lagi ke Baznas. Aja na tuli bagiangan mi bawa, namesi malleppa taya, bagiangan si 500 sabbu dua ngasso mi nacappu. Tanpa menghentikan kemiskinan. Mestinya untuk menghentikan kemiskinan, cari anak yatim, cari fakir miskin, didik skillnya. Yelliangngi ala makkada bengkele, elliangngi ala perbengkelan. Nappa nacicil, ko majjamani. Nappa pecicilannya pindahkan lagi. Itu namanya zakat produktif. Cuma engka toje watanna ko Sidenreng, Pak, siba Penrang wita. Iyana bantuang tappa degaga. Mega metto tau makalasi je. Pada mi kelengi bantuan pupuk nasab bantuanmo. Ini susah. Makanya, iya ko iya, Pak, pemerintah memang kita harus doakan. Aja takkada masalah pemerintah. Ya, papasalai pemerintah itu, ya itu tau na pemerintah masalah to. Ita ni kare. Ya ko engka anggota dewan massogo, engka mi tu rakyat mi sogo. Aja na gare tame tarima tanna de nasogo. Coba gare. Niga to memang bere bangi dina ko de to kami malai. Mega nasa masogo i cawe le ustaz. Naiko mato tarimai. Aja na gare mutarimai. Ko engka bawaki di makkeda aja na. Tataroni tapake mabbangung ko kampongnge. Selesai. De naga sogo. Kan akhirnya to. Iya, makkeda woi masogo ustaz. Na mega mi ami mattarima. Coba seandainya masyarakat. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah wa syukrillah, iya wenniewe kita memperingati Maulid. Sitongenna tennia Maulid, tapi Maulud. Karena Maulid itu bulan Rabiul Awal, kalau Maulud itu sampai bulan Sya'ban. Makanya Maulud itu berbicara tentang kehadiran Rasulullah. Kalau Maulid berbicara waktu kelahiran. Jadi wettu jajinna Nabitta berarti uleng Rabiul Awal, siulemmi. Itu disebut Maulid Nabi. Tapi kalau Maulud Nabi itu adalah 6 bulan. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid sampai bulan Sya'ban. Makanya idi Ogie, de tu nengka to makkeda mammaulid, makkedami mammaulud. Makanya orang Bugis itu mengenal istilah maulud, bukan maulid. Iya, nasaba memang Nabitta langsung naperingati, tennia wettu apoleangenna, tapi Nabitta yang datang diutus oleh Allah. Mammagi-magi barakka'na acarata iya wenniewe, nengka dua tellu immagi nasipa, iyarega ampe kedo madeceng, wedding yakkacori pole ri ale malebbina Nabitta. Nasaba iyako to mabbicara ampe de nagaccau i Nabitta akhlakna. Sininna nabie purani napasipulu tau panritae. Makkeda sininna nabie nennia suroe napancajie Puang Allah Ta'ala makanja maneng. Engka maneng kanja'na. Tapi semua punya kekurangan juga. Nataliti tau panritae napasipulungi sininna nabie nennia suroe, napittei nabi tertentu yang bisa diperingati kelahirannya. Ada dua, Nabi Isa alaihissalam disebut dengan Natal. Nabi Muhammad disebut dengan Maulid. Tapi Nabi Isa tidak bisa sempurna diikuti nasaba Nabi Isa tidak menikah. Membina bahtera rumah tangga, pekko carae, akhlak e lokko benewe, degaga nappitan Nabi Isa nasaba de napura botting. Makkotoro paimeng degaga anakna. Sehingga untuk mendidik anak-anak sesuai dengan apa yang dicontohkan Nabi Isa itu tidak ada. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua dia contohkan. Makanya, akkacioreng sukku meloi yacciori ampe kedo madecenna, yarega salompe madecenna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal bu'istu liutammima makarimal akhlak. Nabitta yutusu lokko ri lebo'na iya tanaewe untuk passukkui ampe kedo madecengnge. Jadi, sitongenna tu sipa-sipa'na Nabie nalamanna Nabitta. Ibadah-ibadah Nabi terdahulu juga diambil oleh Rasulullah. Jadi, idi natu Nabi, Nabitta Nabi paccappureng, tapi alena tona messengngi. Makko memang tiwita tau paccappureng edi. Tapi engka tu biasa tau makkeda, "Iya ko to paccappureng, dua mi tu nabareng. Iya ko tannia acappureng sisengngi, siseng mega sisengngi." Namakkiro. Iya ko yolliki manre na to paccappureng manre, dua mi tu. Iya ko de na to cappureng siseng nganre, siseng mega sisengngi lolongeng. Tapi Nabitta de nakkuaro. Terakhir, tapi memang dia pertama. Makanya makkeda itu pattarekae, Nabitta Nabi pammulangngi ri hakikie, naiyakia paccappurengngi ri lahirengnge. Nasaba Nabitta dua etape perjalanan, dua tahapna, diciptakan sebagai nur dan diciptakan secara jasad. Iyako nurna Nabitta makkedaki Nuru Muhammad, asenna makkedaki Ahmad. Untuk watakkale mallahirenna Nabitta makkedaki Muhammad asenna. Maka itu terakhir. Makanya sininna sewwa-sewwae, okkui nurna Nabitta. Makanya ruh kita disebut ababar ruh, itu adalah Nuru Muhammad. Ambo'na ruwe Nuru Muhammad. Watakkalewe tubu kassara pole okko tanae. Sebab kita diciptakan itu dengan unsur tanah, unsur api, unsur air, dengan unsur angin. Iya appaewe okko watakkalewe, massiddi nato makkeda tau. Iyako ruh tidak diciptakan. Nasaba makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakhtu fihi mir ruh," dihembuskan, bukan khalaqa. Jaji engka to ko takkalewe deni pancaji, tapi dihembuskan. Itulah yang min amri Rabbi. Di, iya ko makkedaki, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," iyanaro. Polokkui Puang Allah Ta'ala, rewe lokko Puang Allah Ta'ala. Itulah ruh. Degaga mulle misseng yasengnge ruh. Narekko engka tau yas'alunaka anir ruh, qulir ruhi min amri Rabbi. Iyako engka tau makkutana okko iko Muhammad tentang ruh, podangngi, makkeda iyaro ruhe urusanna Puang Allah Ta'ala. Cuma, engka cumana. Ruh ini dikaji para ulama. Iya idi engka tiga prosesna. Engka nasa tau panrita ruh idafi. Itulah yang diangkat narekko to matinro. Iyatu ampai tau matinro ko katulu-tului makkita, padahal matanya tertutup. Makkeda gurutta, mata aga napake makkita tau katulu-tulue. Bisa baru bolak-balik ke Jakarta, padahal 10 mi menne matinro. Nah, iya ko memang pesawat, mungkin 8 jam baru bisa tiba ke sini naik mobil dengan naik pesawat. Tapi iya ko matinro tena katulu-tulu, wedding jaji 10 mi menne matinro, tapi dia sudah berbolak-balik ke Jakarta dalam mimpinya. Makkita, matanna tattutu. Bisa berada di alam lain, padahal jasadnya ada di atas kasur. Itulah yang dipakai ulama dulu, termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang tembus dengan ilmu ruh itu. Makanya barakka'na tu idi tau Sulawesi Selatangnge luar biasa. Banyak sekali Gurutta Kiai Haji As'ad Sengkang dan beberapa muridnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Gurutta Malik Belawa. Di Pinrang juga banyak. Ada Kali Alitta. Itu banyak. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Gurutta Abdul Pabaja. Itu banyak. Iyaro tau panrita ero, akkacioreng iyaro, Pak. Nasaba pawarisna Nabitta, al ulama warasatul anbiya. Iyaro tau panrita ulama ero, tau makkacio ko Nabitta. Iyanaro pawarisna Nabitta. Tacciori iyaro, apa dena to siruntu langsung Nabitta. Ilmu yang diajarkan ambil dari ulama itu. Mega mopa muridna. Cuma mega mi tau makkokkoe memutus kita dengan dia. Mega ustaz makkoe napasala maneng iyaro. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle nasa deni jami tama suruga. Gurutta Saada deni jami tama suruga. Yang dijamin hanya Rasulullah. Makanya ikuti Nabi. Tau make tau pusa. Aja na paccoki pusa. Saya hanya mengambil istilah sederhana, Pak. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, sesebbu kitta nabaca. Hafal sekian ribu hadis. Hafal Quran 30 juz. Punya banyak karya dan karamahnya nampak. Wali, nasaba yasengnge wali engka karamana. Iya ko wali pasti kekasih Allah. Nasaba ko to makkeda waliullah, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ko tau ipoji ko Puang Allah Ta'ala pasti salama. Tau macciorengngi wedding nale syafaat. Nasaba engka yaseng syafaat ulama. Sama tadi, Pak Desa mengatakan saya adalah ketua tanfiziyah, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Saya itu menjadi santri. Jadi, yaitu ko NU berusaha menjadi santri dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Karena magai, nasaba orang seperti itu bisa memberi syafaat. Apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga manrasaki. Iya tona cedde, iya tona makega darekena. Iya, massempajang sunna tattellu menne, nappa makega mena lolongeng. Lao mabbere jama, kama pitai naluppa tama purana mabbere selleng imangnge luppa namassu. Nappa melo sukku palolongenna. Massempajangi mani garamana jama-jamanna. Namo sandala'na napatama menantokko sampajanna. Taggoncing allo moga ro motoro, pedde moga ro komporo e, pura moga ro, ilaca moga ro tengnga aga, oh, padahal massempajangi. Naiya naro melo ipake, makkeda iya naro melo ipake salama, oh, mabela. Kalau bukan syafaat Rasulullah, kalau bukan syafaat para ulama, kalau bukan syafaat Al-Quran, kalau bukan syafaat orang-orang soleh, guru-guru kita, itu susah. Makanya bertawassullah dengan mereka. Acara yang maulid kita lakukan begini. Mega tau pasalai, Pak. Tapi kalau saya gampang. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle mammaulu. Maccenne lettu Manado, lettu Kalimantan maccara mammaulu. Gurutta Saada mammaulu. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng mammaulu. Gurutta Malik Belawa mammaulu. Gurutta Kalibone mammaulu. Semua ulama yang diangkat menjadi wali ini bermaulid. Seandainya jama-jamangnge nacecca Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala, dena mungkin mancaji wali ero nasaba setiap tahun bermaulid. Ya kongka makkeda macilaka iyaro tama ranaka, masa yakka mancaji wali na mammaulu. Kega meta curi. Ya kongka ustaz makkeda ya ko mammaulu ite bid'ah tama ranaka. Tasappa to sigare gurunna iyaro toli mappatamai ranaka, engkaga gurunna mancaji wali. Sappareng agare. Itu aja. Napake makkeda salah ya curi. Padahal manessa mancaji wali tau panrita ya curi, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Bagi yang DDI yang hadir di malam hari ini, akan ada acara semesta DDI. Itu tanggal 17 bulan ini di lapangan Karebosi Makassar. Rogi ki idi tau DDI ko de taccio. Nasaba di situ mengambil berkah. Ya tau panrita berdarah-darah mendirikan organisasinya dan menjaga. Ya idi lai nikmati bawang meni. Pura makunru tongengi ko de tahadere, millau dongengi mala barakka. Itu aja kuncinya. Makanya kehidupan ini, Pak, tidak usah terlalu memaksakan diri, makkeda harus mako, harus mako. Itai tau panritata, nayaccuri salompe madecenna. Dena mabela polokko tiasanya salamakeng. Aga napigau, doa bersama, mabbarasanji. Magi na barasanji, mega makkeda dega dalelena. Engka haddesa'na Bukhari Muslim. Demi nakkada Nabitta abbarasanjiko. Makkadami Nabitta, nigi-nigi tau lebbi napojiwi alena sinnia sewa-sewa daripada saya, maka dia tidak sempurna imannya. Bettuanna aga? De nasukku teppe'na tassiddie tau, ko engka mopa maladda napoji ri lainnae Nabitta. Makanya ko melli oto baru, mitau iko maladda inapoji otona Nabitta, nasuroi jolo Pu Imang mabbarasanji okko otona nappa napake. Nasengi bacangi jo salawa Nabitta, rampe-rampe jo Nabitta ku ilaleng otoe he. Aja kamma ipake otoe na depa nampura rampe Nabitta de to massalawa. Naseng makkeda lebbi poji otoe na Nabitta. Iyana rompai mabbarasanji. Lette bola barui makkoto, aja monroi mabbenni bolamu jolo ko de muabbarasanji. Bahkan tau matotta riolo, iyako maggere manu'i, nappa lenna nanre, nababba limanna ana'na ko jeppui manu na depa napura nabaca imangnge. Magai, mitau'i narekko anrena de napura baca salawa, nassabari na de nabbarakka nanre wija-wijanna. Itu kecintaannya orang dulu. Iyana okkuiro mala dasar. Melo inno galungnge, mappabbarasanji jolo. Melo imampo bine, mabbaca dongi untuk membacakan doa keselamatan. Tita toni gare, maggalu tauwe de namega racun napake, de namega commo napake, tapi madeceng, madising taneng-tanenna. Iya makkokko engka manenni rupanna racungnge. Engka manenni rupanna pupue, magi na maderri masalah. Karena doa yang hilang. Kita lebih masuk ke ilmiahnya. Makanya ko engka penyuluh pertanian, sesekali ajarkan masyarakat untuk berdoa. Paggurui paddissengenna, tapi juga ilmunya. Apa kene paddissengeng passalama'i tauwe, Pak, de nagaga tau, kene paddissengeng passalama'i te, de nagaga tau nabuang oli loka. Apa nissa maneng te, makkeda ko ipujja oli lokai buangngi, tapi kenapa masih ada jatuh? Makanya orang-orang Yahudi kalau dia profesor itu kadang masuk Islam. Karena sudah puncak ilmunya, pasti kembali. Dokter ahli kanker, nakenna kanker. Deni sebburaiwi. Karena memang dottoro'e makkadami mengobati, de nakkada menyembuhkan. Jadi ko loki mabbura ko dottoro'e na de nasau lasatta, aja tamacai, apa makkada memang mi mengobati. Pak, tennia tugasna dottoro'e menyembuhkan, hanya tugasnya mengobati. Iya ko de nasau sabaraki. Nah, iyanatu ampai ko to memang re pabbura bacai, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, degaga wedding pasaui lasakku narekko tennia Puang Allah Ta'ala. Alenami mabbura. Pak, namo tanre pabbura silitere de to nasau ko de ni pasau. Napoto de tanre pabbura ko Puang Allah Ta'ala leggai, terangkat penyakitnya. Itu penting dipahami. Itu akidah. Apa namu itu lasa de to nisseng ite, maka tu ega kota kale de ni risseng. Ya ki galecce ki na mapeddi maga modele na peddi e, namu itu de to risseng. Iya. Dari situlah ulama kita makkada aja na Puang Allah Ta'ala tuli melo muita, peddi e lagi de mulle mitai. Manessa pancajingenna mi. Nah, iya tona tu namega tau ko mesa massempajang, tuli ero nasappa na pekko carana ingerra Puang Allah Ta'ala de nangka nirita, na de je nisuro ko mitai. Mega toje tu tau langi surongi la napigau. Nasa pekko carana ingerra na de nangka nirita, de anakko. Iyaro ko sempajang merasakan kehadiran Allah. Aja na muakkada pekko modele'na. Apa iya ko mupammodele makke bentui. Iya ko makke bentui berarti engka pammulanna, engka cappa'na. Iya ko engka pammulanna, engka cappa'na berarti makhluk. Iya ki banno makkada engka hadere, tacobani gare katabbere meyakini kehadiran Allah. Engka tau ko narasakan kehadiran Allah, serre bulu-bulunna. Itu tanda isyarat yang diberikan. Manna jeppuini makkada ona yakina naitaka Puang Allah Ta'ala. Iya banna ripake, aja na tuli tuli kajili-jili. Engka to tu massempajang menre la yase malala maka itu Allahu Akbar. Weh, tapaga. Aja na. Na makkada, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iya Puang Allah Ta'ala lebbi macawe ina iya ura allommu. Nasaba iya ko murasakangi kehadiranna, iya wat oli e marisaliwang mopa. Iya ko perasaan berarti ilalengi. Kan makkiro. Aja na tamasussa, magaro modele'na, iyanatu ampai atteangi makkapejjeng. Apa iya kongka na mabbinta-binta maridi, mega makkada malaika nakapang, ya puang nakapang. Tau pusana iya tu. Iya, tarasaka bawani, pada kongka CCTV, makkada naitaka Puang Allah Ta'ala selesai. Na Nabitta mo makkada, "Anta abudallah ka'annaka tarahu," kasiwengi puammu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mullei, "fa innahu yaraka," yaki banno makkada naitaka. Itu selesai. Kan maka gampang to, ko de mulle, yakkeda bano naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, naitaka. Iya bannero, de natama sussa. Iya mi ko meloki makkeda kuro kapa ya si Allah. Etta paga. Mabbaca Fatihah ni te tuli sillaga mopi Allah. Ini jadi masalah. Ini magampang, Pak, merasakan kehadiran Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Dia selalu bersama kamu di mana pun engkau berada. Iyatu Puang Allah Ta'ala de nengka namabela secara hakikat. Yang jauh itu narekko yallupaiwi. Iya tingngerangi macawe. Iya tingngerangi macawe. Iya ko takkalupaki mabelai. Makkuami tu. Tapi secara jasad Allah tidak pernah melepaskan kita. Nasaba magai? Cicak bawang napasto jantungnge mateki. Allah selalu bersama kita. Pak, tania koto, tapi merasa diawasi oleh Allah. Iyana riaseng takwa. Jaji aja takkeda yasengnge takwa tuli maringerrang. Oh, de. Yasengnge takwa merasa diawasi. Iyanatu ampai ko to mappuasa, tujuanna meraih takwa. Magai? Nasaba tau mappuasa nakatennini wae rinungnge, nakatenni beppae. Tapi iya ko de nabattai de ninung. Namo siddi menne, de nainung. Makkeda depa, iya to ana bang, de. Iya ni massalawa te de, tuli nakkatennimu iya tu natajeng. Mitau i narekko minung iko kurang sitengnga mennei, na de natarimai Puang Allah Ta'ala, karena dia tahu naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng takwa. Manre subuki makkoto, namo engka mopa nanre ko pannebe nabattau tappai pappisau, padahal na de to gaga tau mitai. Kenapa? Itu takwa, karena merasa bahwa Allah melihat saya. Iya ku iya napake tae, Pak, makanja. Pabbalu de nakurangi timbanganna, Pak, naisseng makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala. Paggalu de namagala mattarapi tau. Itu gaga ko Pak Camat di. Pak, dua tu sipa na ogi e maja, macecceng na mango. Tu sipa maja. Yako makkeda macecceng, iyanatu tuli maresa taccedde, taccedde. Tuli lette pala'na. Yako makkeda mango langsung nangawi agaganna ta. Naseng anuna nenekku riolo, cocok ni pada-pada memokki je pole ko Nabi Adam. Sirupa nene. Tapi purani nabalu nenemu. Ini maka wata, Pak, makkokkoe. Iya to mototta riolo bicarami, ko makkeda tawamu iyaro, selesai. Iya makkokkoe namongka suratna nalato tau. Hati-hati ki. Ini banyak sekarang masalah. Apalagi te makkokko apa e, dena namitau ko Puang Allah Ta'ala. Mega massikola macca, tapi tidak takut dengan Allah. Makanya upasengi, saya titip anak-anak tetap passikola agama. Tapassikola agamai. Iya ko komi pesantrengnge anakta, natakko massui matu nancaji paremang, aja mo tamaseleng. Magai, naissa bacana sempajang. Iya namelo sadar, tetap massempajang, apa naissa mo bacana. Iya ko de nissengi bacana namelo sadar, apa napigau? Iya makiro. Jadi itu aja kuncinya. Pammodalaki agama anakta. Iya nengka mo agama ki lalenna atinna paddissengenna ulaweng iya tu. Iya ko tassubbui de namarigaga jolo. Taru jo cappu bettana. Iya na cappu na bettana mainga mo atu metu. Iya. Ba engka matotu masana tena maringerrang. Iya nadapi 40 ipakainga matoko Puang Allah Ta'ala. Kamotu nangka natuda-tuda te takkajanna-janna makkeda, "We, seko'ni umurukku etta pa iya je tu tuli makkotoma e." Iyana riaseng introspeksi diri. Iya, nataissa dosata, Pak. Naidi jamai. Iya, nadeana mateppa te ko deni seng kesalahanna. Coba ni gare, tuda-tuda kuwenni ko puraki. Namo de tassempajang. Sanre-sanre bamoki ko kadere mannawa-nawa makkeda, "We, makkoa, makkoa e." Na to maccerrekengi makkeda, "Makkoa dosaku, makkoa dosaku, makkoa dosaku, iya mi decekku e." Nappai pasitimbang. Iya ko megai masalaena iya madecengi, na manessa tonro takko naraka. Itu. Iyanatu nakkeda hisab memang ni alemu sebelum mate. Ko iyanatu namassu, natania to timbangang ulaweng melo ipakeangngi. Idi makkunrai rissa makkeda iya je maderri mala idina lakkekku dewa pau-pau wala taissa maneng. Salatta. Ajana na mega neko-nekona. Na de nengka nabballe atie, nengka paddekenna, nairissa mato rekeng, pajaba'e makkoto, naissa maneng alena, Pak. Iya. Isseng, na de gaga tau mapaccing tongeng makkeda salama, De'ga dosana, aja mo. De' nengka wabbelle, nappanna belle-belle. Aja na tamateppe. Engka mi tau pabbelle attongeng. Engka to tau belle mi patuoi. Iya, jadi makkuatu, Pak, agamae maga, naidi matoje rekeng alewe. Iyanatu ampai yasengnge tau isa suruga, narekko meloi matinro, natobakengngi alena. Ka tuli makkalu iyatu. Iya tamelo matinro, tobaki. Namakkadami aya, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De' nakkada, "Innallaha yuhibbut taibina." Iyako makkada at-tawwabin, mallao lisu toba. I makkadai Puang Allah Ta'ala, "Upoji tau mallao lisu e toba." Bisa-bisa mallao lisu. Pura sisala toba, sisala si toba, sisala si toba si. Ino diaseng mallao lisu. Jaji engka memang to tiaseng dosa langganang. Iya, engka dosa langganang tu. Purani tobaka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Napigau situ matu. Monroi duangngesso la, najama si nasalla. Purani utobaka sangadi wenni, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Najama situ matu. Apalagi ko ma Facebook, oh, degaga. Purani akkada, astagfirullah, salaka ro pale. Isanna bajanna si, napenre si. Makanya upasengngi, tajagaiwi aleta. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji to Puang Allah Ta'ala tuli paccingi alena. Kesi paccingi alewe, maega laleng, majjenne. Iyatu jenne ampe katellu. Magi na katellu? Pammulangnge apaccingeng lahireng. Kedua, apaccingeng hakiki. Ketellue, apaccingeng dosa. Paccingi atitta, paccingi laheratta, paccingi dosata. Makkeda Nabitta, tetesan air wudu yang terakhir itu adalah menghapuskan dosa-dosa yang pernah kau lakukan. Kega nabissai jenne? Limae, na iyami makalasi. Yang kedua, majjulu mata makkalimommo ingae sibado cilie, iya tomi malasa. Apa kene degaga ulunna tae, Pak, na dega dosana. Okko mi ameng, iya mi kakita-kita. Iya mi akareng-kalinga-karinga, iya mi. Itu, jadi apa ini lega, iya amang. Ya, makanya iya itu mega nomor jenne. Paccingi iyaro, aja to majjenne bawang, illau doang memang tini, paccingi pura-pura dosa-dosa. Makanya tau najagai jennena bisa masuk surga tetap. Tau paccingi itu tau magalai majjenne. Ya usahakan naccuri jenne maka supaya najaga ki malaikat. Nappa dibongka jenne, dan lain-lain itu. Iya, iya, kongka itu, alasanna jero, pahipnotis. Iya, kongka jenne, insya Allah selamat. Kenapa sahabat Nabi itu tidak pernah dihadang kalau pergi sholat subuh? Padahal engka 2 jam, 3 jam malala, nappa nadapi masigi. Apa cidimi masigi biasa? Lai mabbere jama engka 2 jam malalang, berarti pada pare-pare latu Penrang. Belana malalang. Tette 2 mopi nasalai bolana lo massempajang subuh. Jalan kaki. Biasa ro, iya makkokko apa aide. Kama pite to lupa. Namu iyaro tuli massabbo to. Engka metto tau nakanangi assabbokang. Padahal makkeda Nabitta, bikine muissengngi barakka'na mudapi katabbere pammulanna imangnge, itu sangat istimewa, Pak. Makanya ko to massempajang sunna, nakkama tauwe, na de nasalasai sempajang sunnata, namakkadaki iya ko upappure sempajang sunnaku de udapi katabbere pammulanna imangnge, makkeda Nabitta, salaiwi sempajang sunnamu, lebih utama mendapati takbir pertamanya imam. Kecuali engka dua sempajang de nawedding salai. Sempajang sunna yolona subuh. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yang kedua sempajang sunna wittiri. Selesaikan inappa ki lao. Aja tosi tamakeddo. Kama memang ni tena sempajang sunna. Engka to. Tapi de to gaga ko Penrang makkoro di. Ini masjid kita luar biasa, Pak. Makunru tongeng mani ko de talo mabbere jama. Luar biasa kita masuk mulai dari desainnya ini luar biasa. Jadi aja nata rubah-rubai masigi ta. Pak, makko tewita masigi ko Sidenreng siba Penrang, dega masigi jaji. Ena tasselle panitia bongkar asi. Mestinya kongka saldona bikin Alfamart di samping masjid. Melli golla kessi tauwe engka sarona 200 rupiah, sisebbu, 100 rupiah tama masigi, 100 rupiah dipake mangalola. Jaji mabbalancami tauwe nassumbang okko masigi. Ajari umat dengan sistem ekonomi. Aja natuli napanrasaki Yahudi. Tuli makkeda, "Tolak Yahudi, tolak Yahudi," tapi tuli magalak mi minum Coca-Cola. Itu mestinya, mestinya. Jadi umat ini harus betul-betul dijaga. Aja kamma na massempajangi, tapi kita memakan makanan sesuatu yang tidak halal. Apalagi upasengi, kita bisa gerakkan Jumat berkah. Iya, gerakkan Jumat berkah. Iya ko Juma'i assidekka maneng, Ibu, bersedekah makanan. Namo tallima mi kotak siddi bola, sedekah berkah Jumat, itu tolak bala. Narekko Juma'i, tamakkeda iya lima kotak atau tiga kotak, tapi aja tapagratis sih. Kalau saya jangan gratis. Mega to tu berkah Jumat gratis. Kalau saya jangan. Dijual walaupun hanya 2.000 rupiah. Jadi tulis infak 2.000 rupiah. Magai, iya rodina de niala, tapi dipakai menambah paket. Jadi mengajak orang untuk ikut berpartisipasi buka berkah Jumat. Iya ko 100 pake nia bagian gratis, cappu bawang. Tapi iya ko ibalui 2.000, nadapi Jumat pemangnge, iya lianga sipake ditambai. Jadi dalam 1 tahun itu bisa sampai 1.000 paket. Ini yang orang tidak tahu. Kenapa ada warung sekarang serba 2.000? Weddinni buka serba 2.000. Laoni te ko rumah balanca manci sumbangan sitama masigi. Itu luar biasa, Pak Bu. Sebenarnya ekonomi umat ini harus digerakkan. Pada mui Baznas, Pak, saya sering katakan, Baznas itu mestinya melangkah lebih cepat. Caranya, sappaki tau kasiasi tapassikolai. Sappaki tau kasiasi, didik dia dengan sistem skillnya. Aga ke skillnya, majjai, didik dia. Kemudian daftar di perusahaan, daftar di mana ada pekerjaan. Suro koro, matu ko majjamai, sekka profesinya kembali lagi ke Baznas. Aja natuli bagiangan mi bawa, namesi malleppa taya, bagiangan si 500 sabbu dua ngasso mi nacappu. Tanpa menghentikan kemiskinan. Mestinya untuk menghentikan kemiskinan, cari anak yatim, cari fakir miskin, kemudian dididik skillnya. Yelliangngi ala makkeda bengkele, elliangngi ala perbengkelan. Nappa nacicil, ko majjamani. Nappa pecicilannya pindahkan lagi. Itu namanya zakat produktif. Cuma engka toje watanna ko Sidenre, Pak, siba Penra wita. Iyana bantuang tappa degaga. Mega metto tau makalasi je. Pada mi kelengi bantuan pupuk nasab bantuan mo. Ini susah. Makanya iya ko iya, Pak, pemerintah memang kita harus doakan. Aja takkeda masalah pemerintah. Iya papasala pemerintah itu, iya tu tau na pemerintah masalah to. Ita ni gare. Iya ko engka anggota dewan massogo, engka mi tu rakyat mi sogo. Aja na gare tame tarima tanna de nasogo. Coba gare. Niga to memang bere bangi dina ko de to kami malai. Mega nasa massogo i cawe le ustaz. Naiko mato tarimai. Aja na gare mutarimai. Ko engka bawaki di makkeda aja na. Tataroni tapake mabbangung ko kampongnge. Selesai. De naga sogo. Kan akhirnya to. Iya, makkeda we massogo ustaz. Na mega mi ami mattarima. Coba seandainya masyarakat. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah wa syukrillah, iya wenniewe kita memperingati maulid, sitongenna tennia maulid, tapi maulud. Karena maulid itu bulan Rabiul itu sampai bulan Sya'ban. Makanya maulud itu berbicara tentang kehadiran Rasulullah. Kalau maulid berbicara waktu kelahiran. Jadi wettu jajinna Nabitta berarti uleng Rabiul Awal, siulemmi. Itu disebut maulid Nabi. Tapi kalau maulud Nabi itu adalah 6 bulan. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid sampai bulan Sya'ban. Makanya idi Ogie, de tu nengka to makkeda mammaulid, makkedami mammaulud. Makanya orang Bugis itu mengenal istilah maulud, bukan maulid. Iya, nasaba memang Nabitta langsung naperingati, tennia wettu apoleangenna, tapi Nabitta yang datang, diutus oleh Allah. Mammagi-magi barakka'na acarata iya wenniewe, nengka dua tellu immagi nasipa, iyarega ampe kedo madeceng, wedding yakkacori pole ri ale malebbina Nabitta. Nasaba iyako to mabbicara ampe de nagaccau'i Nabitta akhlakna. Sininna nabie purani napasipulu tau panritae. Makkeda sininna nabie nennia suroe napancajie Puang Allah Ta'ala makanja maneng. Engka maneng kanja'na. Tapi semua punya kekurangan juga. Nataliti tau panritae, napasipulungi sininna nabie nennia suroe, napittei nabi tertentu yang bisa diperingati kelahirannya. Ada dua, Nabi Isa alaihissalam disebut dengan Natal, Nabi Muhammad disebut dengan Maulid. Tapi Nabi Isa tidak bisa sempurna diikuti nasaba Nabi Isa tidak menikah. Membina bahtera rumah tangga, pekko carae akhlak e lokko benewe, degaga nappitan Nabi Isa nasaba de napura botting. Makkotoro paimeng degaga anakna. Sehingga untuk mendidik anak-anak sesuai dengan apa yang dicontohkan Nabi Isa itu tidak ada. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua dia contohkan. Makanya akkacioreng sukku meloi yacciori ampe kedo madecenna, yarega salompe madecenna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Nabitta yutusu lokko ri lebo'na iya tanaewe untuk passukkui ampe kedo madecengnge. Jadi, sitongenna tu sipa-sipa'na nabie nalamanna Nabitta. Ibadah-ibadah nabi terdahulu juga diambil oleh Rasulullah. Jadi, idi natu nabi, Nabitta nabi paccappureng, tapi alena tona messengi. Makko memang tiwita tau paccappureng edi. Tapi engka tu biasa tau makkeda, "Iya ko to paccappureng, dua mi tu nabareng. Iya ko tannia acappureng sisengi, siseng mega sisengi." Namakkiro. Iya ko yolliki manre na to paccappureng manre, dua mi tu. Iya ko de na to cappureng siseng nganre, siseng mega sisengi lolongeng. Tapi Nabitta de nakkuaro. Terakhir, tapi memang dia pertama. Makanya makkeda itu pattarekae, Nabitta nabi pammulangngi ri hakikie, naiyakia paccappurengngi ri lahirengnge. Nasaba Nabitta dua etape perjalanan, dua tahapna, diciptakan sebagai nur dan diciptakan secara jasad. Iyako nurna Nabitta makkedaki Nuru Muhammad, asenna makkedaki Ahmad. Untuk watakkale mallahirenna Nabitta makkedaki Muhammad asenna. Maka itu terakhir. Makanya sininna sewwa-sewwae okkui nurna Nabitta. Makanya ruh kita disebut ababar ruh, itu adalah Nuru Muhammad. Ambo'na ruwe Nuru Muhammad. Watakkalewe tubuh kassara pole okko tanae. Sebab kita diciptakan itu dengan unsur tanah, unsur api, unsur air, dengan unsur angin. Iya appaewe okko watakkalewe, massiddi nato makkeda tau. Iyako ruh tidak diciptakan. Nasaba makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakhtu fihi mir ruh," dihembuskan, bukan khalaqa. Jaji engka to ko watakkalewe de nipancaji, tapi dihembuskan. Itulah yang min amri rabbi. Di, iyako makkedaki, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," iyanaro. Polokkui Puang Allah Ta'ala, rewe lokko Puang Allah Ta'ala. Itulah ruh. Degaga mulle misseng yasengnge ruh. Narekko engka tau yas'alunaka anir ruh, qulir ruhi min amri rabbi. Iyako engka tau makkutana okko iko Muhammad tentang ruh, podangngi makkeda iyaro ruhe urusanna Puang Allah Ta'ala. Cuma, engka cumana. Ruh ini dikaji para ulama. Iya idi engka tiga prosesna. Engka naseng tau panritae ruh idafi. Itulah yang diangkat narekko to matinro. Iyatu ampai tau matinroe ko katulu-tului makkita, padahal matanya tertutup. Makkedai gurutta, mata aga napake makkita tau katulu-tulue. Bisa baru bolak-balik ke Jakarta, padahal 10 mi menne matinro. Nah, iya ko memang pesawat, mungkin 8 jam baru bisa tiba ke sini naik mobil dengan naik pesawat. Tapi iya ko matinro itu nakatulu-tulu, wedding jaji 10 mi menne matinro, tapi dia sudah berbolak-balik ke Jakarta dalam mimpinya. Makkita, matanna tattutu. Bisa berada di alam lain, padahal jasadnya ada di atas kasur. Itulah yang dipakai ulama dulu, termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang tembus dengan ilmu ruh itu. Makanya barakka'na tu idi tau Sulawesi Selatangnge luar biasa. Banyak sekali Gurutta Kiai Haji As'ad Sengkang dan beberapa muridnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Gurutta Malik Belawa. Di Pinrang juga banyak. Ada Kali Alitta. Itu banyak. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Gurutta Abdul Pabbaja. Itu banyak. Iyaro tau panrita ero, akkacioreng iyaro, Pak. Nasaba pewarisna Nabitta, al ulama warasatul anbiya. Iyaro tau panrita ulama ero, tau makkacio ko Nabitta. Iyanaro pewarisna Nabitta. Tacciori iyaro, apa dena to siruntu langsung Nabitta. Ilmu yang diajarkan ambil dari ulama itu. Mega mopa muridna. Cuma mega mi tau makkokkoe memutus kita dengan dia. Mega ustaz makkoe napasala maneng iyaro. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle nasa deni jami tama suruga. Gurutta Saada deni jami tama suruga. Yang dijamin hanya Rasulullah. Makanya ikuti Nabi. Tau make tau pusa. Aja napaccioki pusa. Saya hanya mengambil istilah sederhana, Pak. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, sessebbu kitta nabaca. Hafal sekian ribu hadis. Hafal Quran 30 juz. Punya banyak karya dan karamahnya nampak. Wali, nasaba yasengnge wali engka karamana. Iya ko wali pasti kekasih Allah. Nasaba ko to makkeda waliullah, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ko tau ipoji ko Puang Allah Ta'ala pasti salama. Tau macciorengngi wedding nale syafaat. Nasaba engka yaseng syafaat ulama. Sama tadi, Pak Desa mengatakan saya adalah ketua tanfiziyah, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Saya itu menjadi santri. Jadi, yaitu ko NU berusaha menjadi santri dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Karena magai, nasaba orang seperti itu bisa memberi syafaat. Apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga manrasaki. Iya tona cedde, iya tona makega darekena. Iya, massempajang sunna tattellu menne, nappa makega mena lolongeng. Lao mabbere jama, kama pitai naluppa tama purana mabbere selleng imangnge luppa namassu. Nappa melo sukku palolongenna. Massempajangi mani garamana jama-jamanna. Namo sandala'na napattama maneng tokko sempajanna. Taggoncing allo mo garo komporo'e, pura mo garo, ilaca mo garo tangnga, aga, oh, padahal massempajangi. Na iyanaro melo ipake, makkeda iyanaro melo ipake salama, oh, mabela. Kalau bukan syafaat Rasulullah, kalau bukan syafaat para ulama, kalau bukan syafaat Al-Quran, kalau bukan syafaat orang-orang soleh, guru-guru kita, itu susah. Makanya bertawassullah dengan mereka. Acara yang maulid kita lakukan begini. Mega tau pasalai, Pak. Tapi kalau saya gampang. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle mammaulu. Maccenne lettu Manado, lettu Kalimantan maccara mammaulu. Gurutta Saada mammaulu. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng mammaulu. Gurutta Malik Belawa mammaulu. Gurutta Kalibone mammaulu. Semua ulama yang diangkat menjadi wali ini bermaulid. Seandainya jama-jamangnge nacecca Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala, dena mungkin mancaji wali ero nasaba setiap tahun bermaulid. Ya kongka makkeda macilaka iyaro tama ranaka, masa yakka mancaji wali na mammaulu. Kega me taccuri. Yako engka ustaz makkeda yako mammaulu ite bid'ah tama ranaka. Tasappa tosi gare gurunna iyaro toli mappatamai ranaka, engka ga gurunna mancaji walli. Sappareng agare. Itu aja. Nappaki makkeda salah yaccuri. Padahal manessa mancaji walli tau panrita yaccuri, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Bagi yang DDI yang hadir di malam hari ini, akan ada acara semesta DDI. Itu tanggal 17 bulan ini di lapangan Karebosi Makassar. Rogi ki idi tau DDI ko de taccio. Nasaba di situ mengambil berkah. Ya tau panrita berdarah-darah mendirikan organisasinya dan menjaga. Ya idi laini mati bawang meni. Pura makunru tongengi ko de tahadere, millau dongengi mala barakka. Itu aja kuncinya. Makanya kehidupan ini, Pak, tidak usah terlalu memaksakan diri, makkeda harus mako, harus mako. Itai tau panritata, nayaccuri salompe madecenna. Dena mabela polokko tiasannya salamakeng. Aga napigau? Doa bersama. Mabbarasanji. Magi na barasanji? Mega makkeda dega dalelena. Engka haddesa'na Bukhari Muslim. Demi nakkeda Nabitta abbarasanjiko. Makkedami Nabitta, nigi-nigi tau lebbi napojiwi alena sinnia sewa-sewa daripada saya, maka dia tidak sempurna imannya. Bettuangenna aga? De nasukku teppe'na tassiddie tau, ko engka mopa maladde napoji ri lainnae Nabitta. Makanya ko melli oto baru, mitau iko maladde i napoji otona Nabitta, nasuroi jolo Pu Imam mabbarasanji okko otona nappa napake. Nasengi bacangi jo salawa Nabitta, rampe-rampe jo Nabitta ku ilaleng otoe he. Aja kamma ipake otoe na depa nampura rampe Nabitta de to massalawa. Naseng makkeda lebbi poji otoe na Nabitta. Iyana rompai mabbarasanji. Lette bola barui makkoto, aja monroi mabbenni bolamu jolo ko de muabbarasanji. Bahkan tau matotta riolo, iyako maggere manui, nappa lenna nanre, nababba limanna anakna ko jeppui manu, na depa napura nabaca imangnge. Magai, mitau i narekko anrena de napura baca salawa, nassabari na de nabbarakka nanre wija-wijanna. Itu kecintaannya orang dulu. Iyana okkuiro mala dasar. Melo inno galungnge, mappabarasanji jolo. Melo i mampo bine, mabbaca dongi untuk membacakan doa keselamatan. Tita toni gare tananna. Iya makkoko engka manenni rupanna racungnge. Engka manenni rupanna pupue, magi na maderri masalah. Karena doa yang hilang. Kita lebih masuk ke ilmiahnya. Makanya ko engka penyuluh pertanian, sesekali ajarkan masyarakat untuk berdoa. Paggurui paddissengenna, tapi juga ilmunya. Apa kene paddissengeng passalama i tauwe, Pak, de nagaga tau, kene paddissengeng passalama i te, de nagaga tau nabuang oli loka. Apa nissa maneng te, makkeda ki pujja oli lokai buangi, tapi kenapa masih ada jatuh? Makanya orang-orang Yahudi kalau dia profesor itu kadang masuk Islam. Karena sudah puncak ilmunya, pasti kembali. Dokter ahli kanker, nakenna kanker. Deni sebburaiwi. Karena memang dottoro'e makkadami mengobati, de nakkada menyembuhkan. Jadi ko loki mabbura ko dottoro'e na de nasau lasatta aja tamacai. Apa mengobati. Pak, tania tugasna dottoro'e menyembuhkan, hanya tugasnya mengobati. Iya ko de nasau sabaraki. Nah, iyanatu ampai ko to memang re pabbura bacai, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, degaga wedding pasauwi lasakku narekko tania Puang Allah Ta'ala. Alenami mabbura. Pak, namo tanre pabbura silitere de to nasau ko de ni pasau. Napoto de tanre pabbura ko Puang Allah Ta'ala leggai, terangkat penyakitnya. Itu penting dipahami. Itu akidah. Apa namu itu lasa de to nisseng ite, maka tu ega kota kale de ni risseng. Ya ki galecce ki na mapeddi maga modele na peddi e, namu itu de to nisseng. Iya. Dari situlah ulama kita makkeda aja na Puang Allah Ta'ala tuli melo muita, peddi e lagi de mulle mitai. Manessa pancajingenna mi. Nah, iya tona tu mega tau ko mejang, tuli ero nasappa nasappa. Pekko carana ingerra Puang Allah Ta'ala de nangka nirita, na de je nisuro ko mitai. Mega toje tu tau liangi surongi la napigau. Nasa pekko carana ingerra na de nangka nirita, de anakko. Iyaro ko sempajang merasakan kehadiran Allah. Aja na muakkeda pekko modele'na. Apa iya ko mupammodele makke bentui. Iya ko makke bentui berarti engka pammulanna, engka cappa'na. Iya ko engka pammulanna, engka cappa'na berarti makhluk. Iya ki banno makkeda engka hadere, tacobani gare katabbere meyakini kehadiran Allah. Engka tau ko narasakan kehadiran Allah, serre bulu-bulunna. Itu tanda isyarat yang diberikan. Manna jeppuini makkada ona yakinna naitaka Puang Allah Ta'ala. Iya banna ripake, aja na tuli-tuli kajili-jili. Engka to tu massempajang menre le yase malala maka itu. Allahu Akbar. Weh, tapaga. Aja na. Na makkeda, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iya Puang Allah Ta'ala lebbi macawe ina iya ura allommu. Nasaba iya ko murasakangi kehadiranna, iya wat oli e marisaliwang mopa. Iya ko perasaan berarti ilalengi. Kan makkiro. Aja na tamasussa, magaro modele'na, iyanatu ampai atteangi makkapejjeng. Apa iya kongkana mabbinta-binta maridi, mega makkeda malaika nakapang, iya Puang nakapang. Tau pusana iya tu. Iya, tarasaka bawani, pada kongka CCTV, makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala selesai. Na Nabitta mo makkeda, "Anta abudallah ka'annaka tarahu," kasiwiangi Puangmu pada ko muitai. Fa illam takun tarahu, narekko de mullei, kayaki banno makkeda naitaka. Itu selesai. Kan maka gampang to, ko de mullei, akkeda banno naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, naitaka. Iya bannero, de na tamasussa. Iya mi ko meloki makkeda kuro kapa ya si Allah. Oh, etta paga. Mabbaca Fatihah ni te tuli sillaga mopi Allah. Ini jadi masalah. Ini magampang, Pak, merasakan kehadiran Allah. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dia selalu bersama kamu di manapun engkau berada. Iyatu Puang Allah Ta'ala de nengka namabela secara hakikat. Yang jauh itu narekko iyallupaiwi. Iya tingngerangi macawe. Iya tingngerangi macawe. Iya ko takkalupaki mabelai. Makkomi tu. Tapi secara jasad Allah tidak pernah melepaskan kita. Nasaba magai? Cicak bawang napasto jantungnge mateki. Allah selalu bersama kita. Itu aja kuncinya. Iyanatu ampe yasengnge takwa, Pak, tania yasengnge takwa to tuli maringerra, de. Tapi merasa diawasi oleh Allah. Iyana riaseng takwa. Jaji aja takkeda yasengnge takwa tuli maringerrang. Oh, de. Yasengnge takwa merasa diawasi. Iyanatu ampai ko to mappuasa, tujuanna meraih takwa. Magai? Nasaba tau mappuasa nakatennini wae rinungnge, nakatenni beppae. Tapi iya ko de nabattai de ninung. Namo siddi menne, de nainung. Makkeda depa, iya to ana bang, de. Tiya ni massalawa te de, tuli nakkatennimu iya tu natajeng. Mitau i narekko minungi ko kurang sitengnga mennei, na de natarimai Puang Allah Ta'ala, karena dia tahu naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng takwa. Manre subuki makkoto, namo engka mopa nanre ko pannewe nabattau tappai pappisau, padahal na de to gaga tau mitai. Kenapa? Itu takwa, karena merasa bahwa Allah melihat saya. Iya ku iya napake tae, Pak, makanja. Pabbalu de nakurangi timbanganna, Pak, naisseng makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala. Paggalu de namagala mattarapi tau. Itu gaga ko Pak Camat di. Pak dua tu sipa na ogi e maja, macecceng na mango. Tu sipa maja. Ya ko makkeda macecceng, iyanatu tuli maresa taccedde, taccedde. Tuli lette palakna. Ya ko makkeda mango langsung nangawi agaganna ta. Naseng anuna nenekku riolo, cocok ni pada-pada memokki je pole ko Nabi Adam. Sirupa nene. Tapi purani nabalu nenemu. Ini maka wata pa makokoe. Iya to mototta riolo bicarami, ko makkeda tawamu iyaro, selesai. Iya makokoe namongka suratna nalato tau. Hati-hati ki. Ini banyak sekarang masalah. Apalagi te makkokko apa e, dena namitau ko Puang Allah Ta'ala. Mega massikola macca, tapi tidak takut dengan Allah. Makanya upasengi, saya titip anak-anak tetap passikola agama. Tapassikola agama. Iya ko komi pesantrengnge anakta, natakko massui matu nancaji paremang, aja mo tamaseleng. Magai, naissa bacana sempajang. Iya namelo sadar, tetap massempajang, apa naissa mo bacana. Iya ko de nissengi bacana namelo sadar, apa napigau? Ya makiro. Jadi itu aja kuncinya. Pammodalaki agama anakta. Iya nengka mo agama ki lalenna atinna paddissengenna ulaweng iya tu. Iya ko tassubbui de namarigaga jolo. Taru jo cappu bettana. Iya na cappu na bettana mainga mo atu metu. Iya. Ba engka matotu masana tena maringerang. Iya nadapi 40 ipakainga matoko Puang Allah Ta'ala. Kamotu nangka natuda-tuda te takkajanna-janna makkeda, "We, seko'ni umuru'ku etta pa iya je tu tuli makkotoma e." Iyana riaseng introspeksi diri. Iya, nataissa dosata, Pak. Naidi jamai. Iya, na deana mateppa te ko de nisseng kesalahanna. Coba ni gare, tuda-tuda kuwenni ko puraki. Namo de tassempajang. Sanre-sanre bamoki ko kadere mannawa-nawa makkeda, "We, makkoa, makkoa e." Na to maccerrekengi makkeda, "Makkoa dosaku, makkoa dosaku, makkoa dosaku, iyami decekku e." Nappai pasitimbang. Iya ko megai masalaena iya madecengnge, manessa tonro takko naraka. Itu. Iyanatu nakkeda hisab memang ni alemu sebelum mate. Ko iyanatu namassu, natania to timbangang ulaweng melo ipakeangngi. Idi makkunrai rissa makkeda iya je maderri mala idina lakkai ku dewa pau-pau wala taissa maneng. Salatta. Ajana na mega neko-nekona. Na de nengka nabballe atie, nengka paddekenna, nairissa mato rekeng, pajaba'e makkoto, naissa maneng alena, Pak. Iya. Isseng, na de gaga tau mapaccing tongeng makkeda salama, makkeda dega dosana, aja mo. Iya nengka tau makkeda de nengka wabbelle, nappanna belle-belle. Aja na tama teppa, engka mi tau pabbelle attongeng. Engka to tau belle mi patuoi. Iya, jadi makkuatu, Pak, agamae maga naidi matoje rekeng lewe. Iyanatu ampai yasengnge tau isa suruga, narekko meloi matinro, natobakengngi alena. Katuli makkalu iya tu. Iya tamelo matinro tobaki. Namakkedami iya, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." Iya ko makkeda at-tawwabin, mallao lisu toba. I makkeda Puang Allah Ta'ala, "Upoji tau mallao lisu e toba." Bisa-bisanya mallao lisu. Pura sisala toba si, sala si toba si, sala si toba si. Ino riaseng mallao lisu. Jaji engka memang to tiasa dosa langganang. Iya engka, engka dosa langganang tu. Purani tobaka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Napigau situ matu. Monroi duangngesso la, najama si nasalla. Purani utobaka sangadi wenni, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Najama situ matu. Apalagi ko ma Facebook, oh, degaga. Purani akkeda, astagfirullah, salaka ro pale. Isanna bajanna si, napenre si. Makanya upasengi, tajagaiwi aleta. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji to Puang Allah Ta'ala tuli paccingi alena. Kesi paccingi alewe, maega laleng, majjenne. Iyatu jenne ampe katellu. Magi na katellu? Pammulangnge apaccingeng lahireng. Kedua, apaccingeng hakiki. Ketellue, apaccingeng dosa. Paccingi atitta, paccingi lahiratta, paccingi dosata. Makkeda Nabitta, tetesan air wudu yang terakhir itu adalah menghapuskan dosa-dosa yang pernah kau lakukan. Kega nabissai jenne? Limae, na iyami makalasi. Yang kedua, majjulu mata makkalimommo ingae sibado cilie, iya tomi malasa. Apa kene degaga ulunna tae, Pak, na dega dosana. Okkomi ameng, iyami kakita-kita. Iyami akareng kalinga-kalinga, iyami. Jadi, iya lega, iya amang. Makanya iya itu mega nomor jenne. Paccingi iyaro, aja to majjenne bawang, illau doang memang pini, paccingi pole ko dosa-dosa. Makanya tau najagai jennena bisa masuk surga tetap. Tau paccingi itu tau makalai majjenne itu. Ya usahakan ni naccuri ki jenne matteru supaya najaga ki malaikat. Ya, ko kejadian, insya Allah selamat. Kenapa sahabat Nabi itu tidak pernah dihadang kalau pergi sholat subuh? Padahal engka 2 jam, 3 jam malala, nappa nadapi masigi. Apa ciddimi masigi biasa. Lai mabbere jama engka 2 jam malaleng, berarti pada Pare-Pare lettu Penrang. Belana malaleng. Tette 2 mopi nasalai bolana lo massempajang subuh. Jalan kaki. Biasa ro, iya makkokko apa ai de. Kama pite to lupa. Namu iyaro toli massabbo to. Engka metto tau nakanangi assabbokang. Padahal makkeda Nabitta, bikine mussengngi barakka'na mudapi katabbere pammulanna imangnge, itu sangat istimewa, Pak. Makanya ko to massempajang sunna, nakkama tauwe, na de nasalasai sempajang sunnata, na makkedaki, "Iya ko upappure sempajang sunnaku de udapi katabbere pammulanna imangnge," makkeda Nabitta, "Salaiwi sempajang sunnamu, lebih utama mendapati takbir pertamanya imam." Kecuali engka dua sempajang de nawedding salai, sempajang sunna yolona subuh. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yang kedua sempajang sunna wittiri. Selesaikan inappaki lao. Aja tosi tamakeddo. Kama memang ni tena sempajang sunna. Engka to. Tapi de to gaga ko Penrang makkoro di. Ini masjid kita luar biasa, Pak. Makunru tongeng mani ko de talo mabbere jama. Luar biasa kita masuk mulai dari desainnya ini luar biasa. Jadi aja nata rubah-rubai masigi ta. Pak, makko tewita masigi ko Sidenreng siba Penrang, dega masigi jaji. Ena tasselle panitia bongkar asi. Mestinya ko engka saldona bikin Alfamart di samping masjid. Melli golla kessi tauwe engka sarona 200 rupiah, sisebbu, 100 rupiah tama masigi, 100 rupiah dipake mangalola. Jaji mabbalancami tauwe nassumbang okko masigi. Ajari umat dengan sistem ekonomi. Aja natuli napanrasaki Yahudi. Tuli makkeda, "Tolak Yahudi, tolak Yahudi," tapi tuli magalak mi minum Coca-Cola. Itu mestinya, mestinya. Jadi umat ini harus betul-betul dijaga. Aja kamma na massempajangi, tapi kita memakan makanan sesuatu yang tidak halal. Apalagi upasengi, kita bisa gerakkan Jumat berkah. Iya, gerakkan Jumat berkah. Iya ko Juma'i assidekka maneng, Ibu, bersedekah makanan. Namo tallima mi kotak siddi bola, sedekah berkah Jumat, itu tolak bala. Narekko Juma'i, tamakkeda iya lima kotak atau tiga kotak, tapi aja tapagratis sih. Kalau saya jangan gratis. Mega to tu berkah Jumat gratis. Kalau saya jangan. Dijual walaupun hanya 2.000 rupiah. Jadi tulis infak 2.000 rupiah. Magai, iya rodina de niala, tapi dipakai menambah paket. Jadi mengajak orang untuk ikut berpartisipasi buka berkah Jumat. Iya ko 100 pake nia bagian gratis, cappu bawang. Tapi iya ko ibalui 2.000, nadapi Jumat pemangnge, iya lianga sipake ditambai. Jadi dalam 1 tahun itu bisa sampai 1.000 paket. Ini yang orang tidak tahu. Kenapa ada warung sekarang serba 2.000? Weddinni buka serba 2.000. Loni te ko rumah balanca manci sumbangan sitama masigi. Itu luar biasa, Pak. Sebenarnya ekonomi umat ini harus digerakkan. Pada mui Baznas, Pak, saya sering katakan, Baznas itu mestinya melangkah lebih cepat. Caranya, sappaki tau kasiasi tapassikolai. Sappaki tau kasiasi, didik dia dengan sistem skillnya. Aga ke skillnya, majjai, didik dia. Kemudian daftar di perusahaan, daftar di mana ada pekerjaan. Suro koro, matu ko majjamai, sekka profesinya kembali lagi ke Baznas. Aja natuli bagiangan mi bawa, namesi malleppa taya, bagiangan si 500 sabbu, dua ngasu mi nacappu. Tanpa menghentikan kemiskinan. Mestinya untuk menghentikan kemiskinan, cari anak yatim, cari fakir miskin, kemudian dididik skillnya. Yelliangngi ala makkeda bengkele, elliangngi ala perbengkelan. Nappa nacicil, ko majjamani. Nappa pecicilannya pindahkan lagi. Itu namanya zakat produktif. Cuma engka toje watanna ko Sidenreng, Pak, siba Penrang wita. Iyana bantuang tappa degaga. Mega metto tau makalasi je. Pada mi kelengi bantuan pupuk, naseng bantuanmo. Ini susah. Makanya, iya ko iya, Pak, pemerintah memang kita harus doakan. Aja takkeda masalah pemerintah. Iya papasalai pemerintah itu, iya tu tau naparenta masalah to. Ita ni gare. Iya ko engka anggota dewan massogo, engka mi tu rakyat mi sogo. Aja na gare tame tarima tanna de nasogo. Coba gare. Niga to memang bere bangi dina ko de to kami malai. Niga naso masogo i cawe le ustaz. Niko mato tarimai. Aja na gare mutarimai. Ko engka bawaki di makkeda aja na. Tataroni tapake mabbangung ko kampongnge. Selesai. De na ga sogo. Kamakira to. Iya, makkeda woi massogo ustaz. Na mega mi mattarima. Coba seandainya masyarakat. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah wa syukrillah, iya wenniewe kita memperingati Maulid. Sitongenna tennia Maulid, tapi Maulud. Karena Maulid itu bulan Rabiul Awal, kalau Maulud itu sampai bulan Sya'ban. Makanya Maulud itu berbicara tentang kehadiran Rasulullah. Kalau Maulid berbicara waktu kelahiran. Jadi wettu jajinna Nabitta berarti uleng Rabiul Awal, siulemmi. Itu disebut Maulid Nabi. Tapi kalau Maulud Nabi itu adalah 6 bulan. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid sampai bulan Sya'ban. Makanya idi Ogie, de tu nengka to makkeda mammaulid, makkedami mammaulud. Makanya orang Bugis itu mengenal istilah maulud, bukan maulid. Iya, nasaba memang Nabitta langsung naperingati, tennia wettu apoleangenna, tapi Nabitta yang datang, diutus oleh Allah. Mammagi-magi barakka'na acarata iya wenniewe, nengka dua tellu immagi nasipa, iyarega ampe kedo madeceng, wedding yakkacori pole ri ale malebbina Nabitta. Nasaba iyako to mabbicara ampe de nagaccau'i Nabitta akhlakna. Sininna nabie purani napasipulu tau panritae. Makkeda sininna nabie nennia suroe napancaji Puang Allah Ta'ala makanja maneng. Engka maneng kanja'na. Tapi semua punya kekurangan juga. Nataliti tau panritae, napasipulungi sininna nabie nennia suroe, napittei nabi tertentu yang bisa diperingati kelahirannya. Ada dua, Nabi Isa alaihissalam disebut dengan Natal, Nabi Muhammad disebut dengan Maulid. Tapi Nabi Isa tidak bisa sempurna diikuti nasaba Nabi Isa tidak menikah. Membina bahtera rumah tangga, pekko carae, akhlak e lokko benewe, degaga nappitan Nabi Isa, nasaba de napura botting. Makkotoro paimeng degaga anakna. Sehingga untuk mendidik anak-anak sesuai dengan apa yang dicontohkan Nabi Isa itu tidak ada. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua dia contohkan. Makanya, akkacioreng sukku meloi yacciori ampe kedo madecenna, yarega salompe madecenna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Nabitta yutusu lokko ri lebo'na iya tanaewe untuk passukkui ampe kedo madecengnge. Jadi, sitongenna tu sipa-sipa'na Nabie nalamanna Nabitta. Ibadah-ibadah Nabi terdahulu juga diambil oleh Rasulullah. Jadi, idi'na tu Nabi, Nabitta Nabi paccappureng, tapi alena tona messengngi. Makko memang tiwita tau paccappurengnge di. Tapi engka tu biasa tau makkeda, "Iya ko to paccappureng, dua mi tu na bareng. Iya ko tania acappureng sisengngi, siseng mega sisengngi." Namakkiro. Iya ko yolliki manre na to paccappureng manre, dua mi tu. Iya ko de na to cappureng siseng nganre, siseng mega sisengngi lolongeng. Tapi Nabitta de nakkuaro. Terakhir, tapi memang dia pertama. Makanya makkeda itu pattarekae, Nabitta nabi pammulangngi ri hakikie, naiyakia paccappurengngi ri lahirengnge. Nasaba Nabitta dua etape perjalanan, dua tahapna, diciptakan sebagai nur dan diciptakan secara jasad. Iyako nurna Nabitta makkedaki Nuru Muhammad, asenna makkedaki Ahmad. Untuk watakkale mallahirenna Nabitta makkedaki Muhammad asenna. Maka itu terakhir. Makanya sininna sewwa-sewwae okkui nurna Nabitta. Makanya ruh kita disebut ababar ruh, itu adalah Nuru Muhammad. Ambo'na ruwe Nuru Muhammad. Watakkalewe tubuh kassara pole okko tanae. Sebab kita diciptakan itu dengan unsur tanah, unsur api, unsur air, dengan unsur angin. Iya appaewe okko watakkalewe, massiddi nato makkeda tau. Iyako ruh tidak diciptakan. Nasaba makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakhtu fihi mir ruh," dihembuskan, bukan khalaqa. Jaji engka to ko watakkalewe de nipancaji, tapi dihembuskan. Itulah yang min amri rabbi. Di, iyako makkedaki, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," iyanaro. Polokkui Puang Allah Ta'ala, rewe lokko Puang Allah Ta'ala. Itulah ruh. Degaga mulle misseng yasengnge ruh. Narekko engka tau yas'alunaka anir ruh, qulir ruhi min amri rabbi. Iyako engka tau makkutana okko iko Muhammad tentang ruh, podangi, makkeda iyaro ruwe urusanna Puang Allah Ta'ala. Cuma, engka cumana. Ruh ini dikaji para ulama. Iya idi engka tiga prosesna. Engka nasa tau panrita ruh idafi. Itulah yang diangkat narekko to matinro. Iyatu ampai tau matinro ko katulu-tului makkita, padahal matanya tertutup. Makkeda gurutta, mata aga napake makkita tau katulu-tului. Bisa baru bolak-balik ke Jakarta, padahal 10 mi menne matinro. Nah, iya ko memang pesawat mungkin 8 jam baru bisa tiba ke sini naik mobil dengan naik pesawat. Tapi iya ko matinro itu na katulu-tulu, wedding jaji 10 mi menne matinro, tapi dia sudah berbolak-balik ke Jakarta dalam mimpinya. Makkita matanna tattutu, bisa berada di alam lain padahal jasadnya ada di atas kasur. Itulah yang dipakai ulama dulu, termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang tembus dengan ilmu ruh itu. Makanya barakka'na tu idi tau Sulawesi Selatangnge luar biasa. Banyak sekali Gurutta Kiai Haji As'ad Sengkang dan beberapa muridnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Gurutta Malik Belawa. Di Pinrang juga banyak. Ada Kali Alitta. Itu banyak. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Gurutta Abdul Pabaja. Itu banyak. Iyaro tau panrita ero, akkacioreng iyaro, Pak. Nasaba pawarisna Nabitta, al ulama warasatul anbiya. Iyaro tau panrita ulama ero, tau makkacio ko Nabitta. Iyanaro pawarisna Nabitta. Tacciori iyaro, apa dena to siruntu langsung Nabitta. Ilmu yang diajarkan ambil dari ulama itu. Mega mopa muridna. Cuma mega mi tau makkokkoe memutus kita dengan dia. Mega ustaz makkoe napasala maneng iyaro. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle nasa deni jami tama suruga. Gurutta Saada deni jami tama suruga. Yang dijamin hanya Rasulullah. Makanya ikuti Nabi. Tau make tau pusa. Aja napaccioki pusa. Saya hanya mengambil istilah sederhana, Pak. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, 1000 kitta nabaca. Hafal sekian ribu hadis. Hafal Quran 30 juz. Punya banyak karya dan karamahnya nampak. Wali, nasaba yasengnge wali engka karamana. Iya ko wali pasti kekasih Allah. Nasaba ko to makkeda waliullah, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ko tau ipojo ko Puang Allah Ta'ala pasti salama. Tau macciorengngi wedding nale syafaat. Nasaba engka yaseng syafaat ulama. Sama tadi, Pak Desa mengatakan saya adalah ketua tanfiziyah, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Saya itu menjadi santri. Jadi, yaitu ko NU berusaha menjadi santri dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Karena magai, nasaba orang seperti itu bisa memberi syafaat. Apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga manrasaki. Iya tona cedde, iya tona makega darekena. Iya, massempajang sunna tattellu menne, nappa makega mena lolongeng. Tau mabbere jama, kama pitai naluppa tama purana mabbere selleng imangnge luppa namassu. Nappa melo sukku palolongenna. Massempajangi mani garamana jama-jamanna. Namo sandala'na napattama maneng tokko sempajanna. Taggoncing allo moga ro motoroku, pedde moga ro komporoe, pura moga ro, ilaca moga ro tangnga, aga, oh, padahal massempajangi. Naiya naro melo ipake, makkeda iya naro melo ipake salama, oh, mabela. Kalau bukan syafaat Rasulullah, kalau bukan syafaat para ulama, kalau bukan syafaat Al-Quran, kalau bukan syafaat orang-orang soleh, guru-guru kita, itu susah. Makanya bertawassullah dengan mereka. Acara yang maulid kita lakukan begini. Mega tau pasalai, Pak. Tapi kalau saya gampang. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle mammaulu. Maccenne lettu Manado, lettu Kalimantan maccara mammaulu. Gurutta Saada mammaulu. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng mammaulu. Gurutta Malik Belawa mammaulu. Gurutta Kalibone mammaulu. Semua ulama yang diangkat menjadi wali ini bermaulid. Seandainya jama-jamangnge nacecca Nabitta siba Puang Allah Ta'ala, dena mungkin mancaji wali ero nasaba setiap tahun bermaulid. Ya kongka makkeda macilaka iyaro tama ranaka, masa yakka mancaji wali na mammaulu. Kega meta curi. Ya kongka ustaz makkeda ya ko mammaulu ite bid'ah tama ranaka. Tasappa to sigare gurunna iyaro toli mappatamai ranaka, engka ga gurunna mancaji wali. Sappareng agare. Itu aja. Napake makkeda salah ya curi. Padahal manessa mancaji wali tau panrita ya curi, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Bagi yang DDI yang hadir di malam hari ini, akan ada acara semesta DDI. Itu tanggal 17 bulan ini di lapangan Karebosi Makassar. Rogi ki idi tau DDI ko de taccio. Nasaba di situ mengambil berkah. Ya tau panrita berdarah-darah mendirikan organisasinya dan menjaga. Ya idi laini mati bawang meni. Pura makunru tongengi ko de tahadere, millau dongengi mala barakka. Itu aja kuncinya. Makanya kehidupan ini, Pak, tidak usah terlalu memaksakan diri, makkeda harus mako, harus mako. Itai tau panritata, nayaccuri salompe madecenna. Dena mabela polokko tiasanya salamakeng. Aga napigau? Doa bersama. Mabbarasanji. Magi na barasanji? Mega makkeda dega dalelena. Engka haddesa'na Bukhari Muslim. Demi nakkeda Nabitta abbarasanjiko. Makkedami Nabitta, nigi-nigi tau lebbi napojiwi alena sinnia sewa-sewa daripada saya, maka dia tidak sempurna imannya. Bettuanna aga? De nasukku teppe'na tassiddie tau, ko engka mopa maladda napoji ri lainnae Nabitta. Makanya ko melli oto baru, mitau iko maladda i napoji otona Nabitta, nasuroi jolo Pu Imang mabbarasanji okko otona nappa napake. Nasengi bacangi jo salawa Nabitta, rampe-rampe jo Nabitta ku ilaleng otoe he. Aja kamma ipake otoe na depa nampura rampe Nabitta de to massalawa. Naseng makkeda lebbi poji otoe na Nabitta. Iyana rompai mabbarasanji. Lette bola barui makkoto, aja monroi mabbenni bolamu jolo ko de muabbarasanji. Bahkan tau matotta riolo, iyako maggere manui, nappa lenna nanre, nababba limanna anakna ko jeppui manu, na depa napura nabaca imangnge. Magai, mitau i narekko anrena de napura baca salawa, nassabari na de nabbarakka nanre wija-wijanna. Itu kecintaannya orang dulu. Iyana okkuiro mala dasar. Melo inno galungnge, mappabarasanji jolo. Melo'i mampo bine, mabbaca doangi untuk membacakan doa keselamatan. Tita toni gare, maggalung tauwe de namega racun napake, de namega commo napake, tapi madeceng, madising taneng-tanenna. Iya makkokko engka manenni rupanna racungnge. Engka manenni rupanna pupue, magi na maderri masalah. Karena doa yang hilang. Kita lebih masuk ke ilmiahnya. Makanya ko engka penyuluh pertanian, sesekali ajarkan masyarakat untuk berdoa. Paggurui paddissengenna, tapi juga ilmunya. Apa kene paddissengeng passalama'i tauwe, Pak, de nagaga tau, kene paddissengeng passalama'i te, de nagaga tau nabuang oli loka. Apa nisseng maneng te, makkeda ki pujja oli lokai buangi, tapi kenapa masih ada jatuh? Makanya orang-orang Yahudi kalau dia profesor itu kadang masuk Islam. Karena sudah puncak ilmunya, pasti kembali. Dokter ahli kanker, nakenna kanker. Deni sebburaiwi. Karena memang dottoro'e makkadami mengobati, de nakkada menyembuhkan. Jadi ko loki mabbura ko dottoro'e na de nasau lasatta aja tamacai, apa makkada memang mi mengobati, tania menyembuhkan. Pak, tania tugasna dottoro'e menyembuhkan, hanya tugasnya mengobati. Iya ko de nasau sabaraki. Nah, iyanatu ampai ko to memang re pabbura bacai, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, degaga wedding pasaui lasakku narekko tania Puang Allah Ta'ala. Alenami mabbura. Pak, namo tanre pabbura silitere de to nasau ko de ni pasau. Napoto de tanre pabbura ko Puang Allah Ta'ala leggai, terangkat penyakitnya. Itu penting dipahami. Itu akidah. Apa namu itu lasa de to nisseng ite, maka tu ega kota kale de nisseng. Ya ki galecce ki nama peddi maga modele na peddi e, namu itu de to nisseng. Iya. Dari situlah ulama kita makkada aja na Puang Allah Ta'ala tuli melo muita, peddi e lagi de mulle mitai. Manessa pancajingenna mi. Nah, iya tona tu namega tau ko mesa massempajang, tuliaro nasappa nasa. Pekko carana ingerra Puang Allah Ta'ala de nangka nirita, na de je nisuro ko mitai. Mega toje tu tau langi surongi lana pigau. Nasa pekko carana ingerra na de nangka nirita, de anakko. Iyaro ko sempajang merasakan kehadiran Allah. Aja na muakkada pekko modele'na. Apa iya ko mupammodele makke bentui. Iya ko makke bentui berarti engka pammulanna, engka cappa'na. Iya ko engka pammulanna, engka cappa'na berarti makhluk. Iya ki banno makkada engka hadere, tacobani gare katabbere meyakini kehadiran Allah. Engka tau ko narasakan kehadiran Allah, serre bulu-bulunna. Itu tanda isyarat yang diberikan. Manna jeppuini makkada ona yakina naitaka Puang Allah Ta'ala. Iya banna ripake, aja na tuli tuli kajili-jili. Engka to tu massempajang menre le yase malala maka itu Allahu Akbar. Weh, tapaga. Aja na. Na makkada, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iya Puang Allah Ta'ala lebbi macawe ina iya ura allommu. Nasaba iya ko murasakangi kehadiranna, iya wat oli e marisaliwang mopa. Iya ko perasaan berarti ilalengi. Kan makkiro, aja na tamasussa, magaro modele'na, iyanatu ampai atteangi makkapejjeng. Apa iya kongkana mabbinta-binta maridi, mega makkada malaika nakapang, iya puang nakapang, tau pusana iya tu. Iya, tarasaka bawani, pada kongka CCTV, makkada naitaka Puang Allah Ta'ala selesai. Na Nabitta mo makkada, "Anta abudallah ka'annaka tarahu," kasiwengi puammu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mullei, "fa innahu yaraka," yaki banno makkada naitaka. Itu selesai. Kan maka gampang to, ko de mullei, akkada banno naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, naitaka. Iya bannero, de na tamasussa. Iya mi ko meloki makkada kuro kapa ya si Allah. Etta paga. Mabbaca Fatihah ni te tuli sillaga mopi Allah. Ini jadi masalah. Ini magampang, Pak, merasakan kehadiran Allah. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dia selalu bersama kamu di mana pun engkau berada. Iyatu Puang Allah Ta'ala de nengka namabela secara hakikat. Yang jauh itu narekko iyallupaiwi. Iya tingngerangi macawe. Iya tingngerangi macawe. Iya ko takkalupaki mabelai. Makkuami tu. Tapi secara jasad Allah tidak pernah melepaskan kita. Nasaba magai? Cicak bawang napasto jantungnge mateki. Allah selalu bersama kita. Itu aja kuncinya. Iyanatu ampe yasengnge takwa, Pak, tania yasengnge takwa tau tuli maringerra, de. Tapi merasa diawasi oleh Allah. Iyana riaseng takwa. Jaji aja takkeda yasengnge takwa tuli maringerrang. Oh, de. Yasengnge takwa merasa diawasi. Iyanatu ampai ko to mappuasa, tujuanna menyerai takwa, magai. Nasaba tau mappuasa nakatennini wae rinungnge, nakatenni beppae. Tapi iya ko de nabattai de ninung. Namo siddi menne, de nainung. Makkeda depa, iya to ana bang, de. Tia ni massalawa te de, tuli nakkatennimu iya tu natajeng. Mitau i narekko minung iko kurang sitengnga mennei, na de natarimai Puang Allah Ta'ala, karena dia tahu naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng takwa. Manre subuki makkoto, namo engka mopa nanre ko pennewe nabattau tappai pappisau, padahal na de to gaga tau mitai. Kenapa? Itu takwa, karena merasa bahwa Allah melihat saya. Iya ku iya napake tae, Pak, makanja. Pabbalu de nakurangi timbanganna, Pak, naisseng makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala. Paggalu de namagala mattarapi tau. Itu gaga ko Pak Camat di. Pak, dua tu sipa nogi e maja, macecceng na mango. Tu sipa maja. Ya ko makkeda macecceng, iyanatu tuli maresa taccedde, taccedde. Tuli lette palakna. Ya ko makkeda mango langsung nangawi agaganna teh. Naseng anuna nenekku riolo, cocok ni, pada-pada memokki je pole ko Nabi Adam. Sirupa nene. Tapi purani nabalu nenemu. Ini maka wata pa makokoe. Iya to mototta riolo bicarami, ko makkeda tawamu iyaro, selesai. Iya makokoe namongka suratna nalato tau. Hati-hati ki. Ini banyak sekarang masalah. Apalagi te makkoko apa e, dena namitau ko Puang Allah Ta'ala. Mega massikola macca, tapi tidak takut dengan Allah. Makanya upasangi, saya titip anak-anak tetap passikola agama. Tapassikola agama. Iya ko komi pesantren anakta, natakko massu i matu nancaji paremang, aja mo tamaseleng. Magai, naissa bacana sempajang. Iya namelo sadar, tetap massempajang, apa naisseng mo bacana. Iya ko de nissengi bacana namelo sadar, apa napigau? Iya makiro. Jadi itu aja kuncinya. Pammodalaki agama anakta. Iya nengka mo agama ki lalenna atinna paddissengenna ulaweng iya tu. Iya ko tassubbui de namarigaga jolo. Taru jo cappu bettana. Iya na cappu na bettana mainga mo atu metu. Iya. Ba engka matotu masana tena maringerrang, iya nadapi 40 ipakainga matoko Puang Allah Ta'ala. Kamotu nangka natuda-tuda te takkajanna-janna makkeda, "We, sekoni umurukku etta pa iya je tu tuli makkotoma e." Iyana riaseng introspeksi diri. Iya, nataissa dosata, Pak. Na idi jamai. Iya, na deana mateppa te ko de nisseng kesalahanna. Coba ni gare, tuda-tuda ko wenni ko puraki. Namo de tassempajang. Sanre-sanre bamoki ko kadere mannawa-nawa makkeda, "We, makkoa, makkoa e." Na to maccerrekengi makkeda, "Makkoa dosaku, makkoa dosaku, makkoa dosaku, iya mi decekku e." Nappai pasitimbang. Iya ko megai masalaena iya madecengnge, na manessa tonro atau ko naraka. Itu. Iyanatu nakkeda hisab memang ni alemu sebelum mate. Ko iyanatu namassu, natania to timbang ulaweng melo ipadi makkunrai rissa makkeda iya je maderri malai dina lakkekku dewa pau-pau wala taissa maneng salatta. Ajana na mega neko-nekona. Na de nengka nabballe atie, nengka paddekenna, nairissa mato rekeng, pajaba'e makkoto, naissa maneng alena, Pak. Iya. Isseng, na de gaga tau mapaccing tongeng makkeda salama, makkeda dega dosana, aja mo. Iya nengka tau makkeda de nengka wabbelle, nappanna belle-belle. Aja na tama teppa. Engka mi tau pabbelle attongeng. Engka to tau belle mi patuoi. Iya, jadi makkuatu, Pak, agamae naidi matoje rekeng alewe. Iyanatu ampai yasengnge tau isa suruga, narekko meloi matinro, natobakengngi alena. Katuli makkalu iya tu. Iya tamelo matinro, tobaki. Namakkedami ya, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." Yako makkeda at-tawwabin, mallao lisu toba. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Upoji tau mallao lisu e toba." Bisa-bisa mallao lisu. Pura sisala toba si, sala si toba si, sala si toba si. Ino riaseng mallao lisu. Jaji engka memang to tiasa dosa langganang. Iya engka, engka dosa langganang tu. Purani tobaka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Napigau situ matu. Monroi duangngesso la, najama si nasalla. Purani utobaka sangadi wenni, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Najama situ matu. Apalagi ko ma Facebook, oh, degaga. Purani akkeda, astagfirullah, salaka ro pale. Isanna bajanna si, napenre si. Makanya upasengi, tajagaiwi aleta. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji to Puang Allah Ta'ala tuli paccingi alena. Kesi paccingi alewe, maega laleng, majjenne. Iyatu jenne ampe katellu. Magi na katellu? Pammulangnge apaccingeng lahireng. Kedua, apaccingeng hakiki. Ketellue, apaccingeng dosa. Paccingi atitta, paccingi lahiratta, paccingi dosata. Makkeda Nabitta, tetesan air wudu yang terakhir itu adalah menghapuskan dosa-dosa yang pernah kau lakukan. Kega nabissai jenne? Limae, na iyami makalasi. Yang kedua, majjulu mata makkalimommo ingae sibado cilie, iya tomi malasa. Apa kene degaga ulunna tae, Pak, na dega dosana. Okkomi ameng, iyami kakita-kita. Iyami akarengkalinga-kalinga, iyami. Jadi ko jenne lega, iya amang. Ya, makanya iya itu mega nomor jenne. Paccingi iyaro, aja to majjenne bawang, illau doang memang pini, paccingi pole ko dosa-dosa. Makanya tau najagai jennena bisa masuk surga tetap. Mau paccingi itu tau makalai majjenne. Ya usahakan naccuriki jenne matteru supaya najagaki malaikat. Nappa dibongka jenne, nalai tipu. Iya, iya, kongka itu, alasanna jero, pahipnotis. Iya, kongka jenne, insya Allah selamat. Kenapa sahabat Nabi itu tidak pernah dihadang kalau pergi sholat subuh? Padahal engka 2 jam, 3 jam malala, nappa nadapi masigi. Apa ciddimi masigi biasa? Lai mabbere jama engka 2 jam malaleng, berarti pada pare-pare latu Penrang. Belana malaleng. Tette 2 mopi nasalai bolana lo massempajang subuh. Jalan kaki. Biasa ro. Iya makkokko apa ai de. Kama pite to lupa. Namu iyaro tuli massebbo to. Engka metto tau nakanangi assebbokang. Padahal makkeda Nabitta, bikine mussengngi barakka'na mudapi katabbere pammulanna imangnge, itu sangat istimewa, Pak. Makanya ko to massempajang sunna, nakkama tauwe, na de nasalasai sempajang sunnata, namakkedaki iya ko upappure sempajang sunnaku de udapi katabbere pammulanna imangnge, makkeda Nabitta salaiwi sempajang sunnamu, lebih utama mendapati takbir pertamanya imam. Kecuali engka dua sempajang de nawedding salai. Sempajang sunna yolona subuh. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yang kedua sempajang sunna wittiri. Selesaikan inappaki lao. Aja tosi tamakeddo. Kama memang ni tena sempajang sunna. Engka to. Tapi de to gaga ko Penrang makkoro di. Ini masjid kita luar biasa, Pak. Makunru tongeng mani ko de talo mabbere jama. Luar biasa kita masuk mulai dari desainnya ini luar biasa. Jadi aja nata rubah-rubai masigi ta. Pak, makko tewita masigi ko Sidenreng siba Penrang, dega masigi jaji. Ena tasselle panitia bongkar asi. Mestinya kongka saldona bikin Alfamart di samping masjid. Melli golla kessi tauwe engka sarona 200 rupiah, sisebbu, 100 rupiah tama masigi, 100 rupiah dipake mangalola. Jaji mabbalancami tauwe nassumbang okko masigi. Ajari umat dengan sistem ekonomi. Aja natuli napanrasaki Yahudi. Tuli makkeda, "Tolak Yahudi, tolak Yahudi," tapi tuli magalak mi minum Coca-Cola. Itu mestinya, mestinya. Jadi umat ini harus betul-betul dijaga. Aja kammana massempajangi, tapi kita memakan makanan sesuatu yang tidak halal. Apalagi upasengi, kita bisa gerakkan Jumat berkah. Iya, gerakkan Jumat berkah. Iya, ko Juma'i assidekka maneng, Ibu, bersedekah makanan. Namo tallima mi kotak siddi bola, sedekah berkah Jumat, itu tolak bala. Narekko Juma'i, tamakkeda iya lima kotak atau tiga kotak, tapi aja tapagaratisi. Kalau saya jangan gratis. Mega to tu barakah Jumat gratis. Kalau saya jangan. Dijual walaupun hanya 2.000 rupiah. Jadi tulis infak 2.000 rupiah. Magai, iyaro dina de niala, tapi dipakai menambah paket. Jadi mengajak orang untuk ikut berpartisipasi buka berkah Jumat. Iya ko 100 pake nia bagian gratis, cappu bawang. Tapi iya ko ibalui 2.000, nadapi Jumat pemangnge, iya lianga sipake ditambai. Jadi dalam 1 tahun itu bisa sampai 1.000 paket. Ini yang orang tidak tahu. Kenapa ada warung sekarang serba 2.000? Weddinni buka serba 2.000. Loni te ko rumah balanca manci sumbangan sitama masigi. Itu luar biasa, Pak Bu. Sebenarnya ekonomi umat ini harus digerakkan. Pada mui Baznas, Pak, saya sering katakan, Baznas itu mestinya melangkah lebih cepat. Caranya, sappaki tau kasiasi tapassikolai. Sappaki tau kasiasi, didik dia dengan sistem skillnya. Aga ke skillnya, majjai, didik dia. Kemudian daftar di perusahaan, daftar di mana ada pekerjaan. Suro koro, matu ko majjamai, sekka profesinya kembali lagi ke Baznas. Aja na tuli bagiangan mi bawa, namesi malleppa taya, bagiangan si 500 sabbu dua ngasso mi nacappu. Tanpa menghentikan kemiskinan. Mestinya untuk menghentikan kemiskinan, cari anak yatim, cari fakir miskin, kemudian dididik skillnya. Bengkele, alliangngi ala perbengkelan. Nappa nacicil, ko majjamani. Nappa pecicilannya pindahkan lagi. Itu namanya zakat produktif. Cuma engka toje watanna ko Sidenreng, Pak, siba Penrang wita. Iyana bantuang tappa degaga. Mega metto tau makalasi je. Pada mi kelengi bantuan pupuk nasab bantuanmo. Ini susah. Makanya, iya ko iya, Pak, pemerintah memang kita harus doakan. Aja takkeda masalah pemerintah. Iya papasalai pemerintah itu, iya tu tau na pemerintah masalah to. Ita ni gare. Iya ko engka anggota dewan massogo, engka mi tu rakyat mi sogo. Aja na gare tame tarima tanna de nasogo. Coba gare. Niga to memang bere bangi dina ko de to kami malai. Mega naso massogo i cawe le ustaz. Naiko mato tarimai. Aja na gare mutarimai. Ko engka bawaki di makkeda aja na. Tataroni tapake mabbangung ko kampongnge. Selesai. De naga sogo. Kan makkira to. Iya, makkeda woi massogo ustaz. Na mega mi ami mattarima. Coba seandainya masyarakat. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah wa syukrillah, iya wenniewe kita memperingati Maulid, sitongenna tennia Maulid, tapi Maulud. Karena Maulid itu bulan Rabiul Awal, kalau Maulud itu sampai bulan Sya'ban. Makanya Maulud itu berbicara tentang kehadiran Rasulullah. Kalau Maulid berbicara waktu kelahiran. Jadi wettu jajinna Nabitta berarti uleng Rabiul Awal, siulemmi. Itu disebut Maulid Nabi. Tapi kalau Maulud Nabi itu adalah 6 bulan. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid sampai bulan Sya'ban. Makanya idi Ogie, de tu nengka to makkeda mammauli, makkedami mammaulud. Makanya orang Bugis itu mengenal istilah maulud, bukan maulid. Iya, nasaba memang Nabitta langsung naperingati, tennia wettu apoleangenna, tapi Nabitta yang datang diutus oleh Allah. Mammagi-magi carata iya wenniewe, nengka dua tellu immagi nasipa, iyarega ampe kedo madeceng, wedding yakkacori pole ri ale malebbina Nabitta. Nasaba iyako to mabbicara ampe de nagaccau i Nabitta akhlakna. Sininna nabie purani napasipulu tau panritae. Makkeda sininna nabie nennia suroe napancajie Puang Allah Ta'ala makanja maneng. Engka maneng kanja'na. Tapi semua punya kekurangan juga. Nataliti tau panritae napasipulungi sininna nabie nennia suroe, napittei nabi tertentu yang bisa diperingati kelahirannya. Ada dua, Nabi Isa alaihissalam disebut dengan Natal. Nabi Muhammad disebut dengan Maulid. Tapi Nabi Isa tidak bisa sempurna diikuti nasaba Nabi Isa tidak menikah. Membina bahtera rumah tangga, pekko carae, akhlak e lokko benewe, degaga nappitan Nabi Isa nasaba de napura botting. Makkotoro paimeng degaga anakna. Sehingga untuk mendidik anak-anak sesuai dengan apa yang dicontohkan Nabi Isa itu tidak ada. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua dia contohkan. Makanya akkacioreng sukku meloi yacciori ampe kedo madecenna, yarega salompe madecenna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Nabitta yutusu lokko ri lebo'na iya tanaewe untuk passukkui ampe kedo madecengnge. Jadi, sitongenna tu sipa-sipa'na nabie nalamanna Nabitta. Ibadah-ibadah Nabi terdahulu juga diambil oleh Rasulullah. Jadi, idi natu Nabi, Nabitta Nabi paccappureng, tapi alena tona messengi. Makko memang tiwita tau paccappureng edi. Tapi engka tu biasa tau makkeda, "Iya ko to paccappureng, dua mi tu nabareng. Iya ko tannia acappureng sisengi, siseng mega sisengi." Namakkiro. Iya ko yolliki manre na to paccappureng manre, dua mi tu. Iya ko de na to cappureng siseng nganre, siseng mega sisengi lolongeng. Tapi Nabitta de nakkuaro. Terakhir, tapi memang dia pertama. Makanya makkeda itu pattarekae, Nabitta nabi pammulangngi ri hakikie, naiyakia paccappurengngi ri lahirengnge. Nasaba Nabitta dua etape perjalanan, dua tahapna, diciptakan sebagai nur dan diciptakan secara jasad. Iyako nurna Nabitta makkedaki Nuru Muhammad, asenna makkedaki Ahmad. Untuk watakkale mallahirenna Nabitta makkedaki Muhammad asenna. Maka itu terakhir. Makanya sininna sewwa-sewwae, okkui nurna Nabitta. Makanya ruh kita disebut ababar ruh, itu adalah Nuru Muhammad. Ambo'na ruwe Nuru Muhammad. Watakkalewe tubuh kassara pole okko tanae. Sebab kita diciptakan itu dengan unsur tanah, unsur api, unsur air, dengan unsur angin. Iya appaewe okko watakkalewe, massiddi nato makkeda tau. Iyako ruh tidak diciptakan. Nasaba makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakhtu fihi mir ruh," dihembuskan, bukan khalaqa. Jaji engka to ko watakkalewe de nipancaji, tapi dihembuskan. Itulah yang min amri rabbi. Di, iyako makkedaki, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," iyanaro. Polokkui Puang Allah Ta'ala, rewe lokko Puang Allah Ta'ala. Itulah ruh. Degaga mulle misseng yasengnge ruh. Narekko engka tau yas'alunaka anir ruh, qulir ruhi min amri rabbi. Iyako engka tau makkutana okko iko Muhammad tentang ruh, podangi makkeda iyaro ruwe urusanna Puang Allah Ta'ala. Cuma, engka cumana. Ruh ini dikaji para ulama. Iya idi engka tiga prosesna. Engka nasa tau panrita ruh idafi. Itulah yang diangkat narekko to matinro. Iyatu ampai tau matinro ko katulu-tului makkita, padahal matanya tertutup. Makkeda gurutta, mata aga napake makkita tau katulu-tulue. Bisa baru bolak-balik ke Jakarta, padahal 10 mi menne matinro. Nah, iya ko memang pesawat mungkin 8 jam baru bisa tiba ke sini naik mobil dengan naik pesawat. Tapi iya ko matinro itu nakatulu-tulu, wedding jaji 10 mi menne matinro, tapi dia sudah berbolak-balik ke Jakarta dalam mimpinya. Makkita matanna tattutu, bisa berada di alam lain padahal jasadnya ada di atas kasur. Itulah yang dipakai ulama dulu, termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang tembus dengan ilmu ruh itu. Makanya barakka'na tu idi tau Sulawesi Selatan luar biasa. Banyak sekali Gurutta Kiai Haji As'ad Sengkang dan beberapa muridnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Gurutta Malik Belawa. Di Pinrang juga banyak. Ada Kali Alitta. Itu banyak. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Gurutta Abdul Pabaja. Itu banyak. Iyaro tau panrita ero, akkacioreng iyaro, Pak. Nasaba pewarisna Nabitta. Al ulama warasatul anbiya. Iyaro tau panrita ulama ero, tau makkacio ko Nabitta. Iyanaro pewarisna Nabitta. Tacciori iyaro, apa dena to siruntu langsung Nabitta. Ilmu yang diajarkan ambil dari ulama itu. Mega mopa muridna. Cuma mega mi tau makkokkoe memutus kita dengan dia. Mega ustaz makkoe napasala maneng iyaro. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle nasa deni jami tama suruga. Gurutta Saada deni jami tama suruga. Yang dijamin hanya Rasulullah. Makanya ikuti Nabi. Tau make tau pusa. Aja napaccioki pusa. Saya hanya mengambil istilah sederhana, Pak. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, sessebbu kitta nabaca. Hafal sekian ribu hadis. Hafal Quran 30 juz. Punya banyak karya dan karamahnya nampak. Wali, nasaba yasengnge wali engka karamana. Iya ko wali pasti kekasih Allah. Nasaba ko to makkeda waliullah, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ko tau ipoji ko Puang Allah Ta'ala pasti salama. Tau macciorengngi wedding nale syafaat. Nasaba engka yaseng syafaat ulama. Sama tadi, Pak Desa mengatakan saya adalah ketua tanfiziyah, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Saya itu menjadi santri. Jadi, yaitu ko NU berusaha menjadi santri dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Karena magai, nasaba orang seperti itu bisa memberi syafaat. Apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga manrasaki. Iya tona cedde, iya tona makega darekena. Iya, massempajang sunna tattellu menne. Nappa makega mena lolongeng. Tau mabbere jama kama pita naluppa tama purana mabbere selleng imangnge luppa namassu. Nappa melo sukku palolongenna. Massempajangi mani garamana jama-jamanna. Namo sandala'na napattama maneng tokko sempajanna. Taggoncingallo mogaro motoroku, pedde mogaro komporoe, pura mogaro, ilaca mogaro tangnga, aga, oh, padahal massempajangi. Na iyanaro melo ipake, makkeda iyanaro mipake salama, oh, mabela. Kalau bukan syafaat Rasulullah, kalau bukan syafaat para ulama, kalau bukan syafaat Al-Quran, kalau bukan syafaat orang-orang soleh, guru-guru kita, itu susah. Makanya bertawassullah dengan mereka. Acara yang maulid kita lakukan begini. Mega tau pasalai, Pak. Tapi kalau saya gampang. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle mammaulu. Maccenne lettu Manado, lettu Kalimantan, maccara mammaulu. Gurutta Saada mammaulu. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng mammaulu. Gurutta Malik Belawa mammaulu. Gurutta Kalibone mammaulu. Semua ulama yang diangkat menjadi wali ini bermaulid. Seandainya jama-jamangnge nacecca Nabitta siba Puang Allah Ta'ala, dena mungkin mancaji wali ero nasaba setiap tahun bermaulid. Ya kongka makkeda macilaka iyaro tama ranaka, masa yakka mancaji wali na mammaulu. Kega meta curi. Ya kongka ustaz makkeda ya ko mammaulu ite bid'ah tama ranaka. Tasappa to sigare gurunna iyaro toli mappatamai ranaka, engkaga gurunna mancaji wali. Sappareng agare. Itu aja. Napaki makkeda salah ya curi. Padahal manessa mancaji wali tau panrita ya curi, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Bagi yang DDI yang hadir di malam hari ini, Akan ada acara Semesta DDI. Itu tanggal 17 bulan ini di Lapangan Karebosi Makassar. Rogi ki idi tau DDI ko de taccio. Nasaba di situ mengambil berkah. Ya tau panrita berdarah-darah mendirikan dan menjaga. Iya idi lainikmati bawang mani. Pura makunru tongeng ko de tahadere millau dongengi mala barakka. Itu kehidupan terlalu memaksakan diri, makkeda harus mako, harus mako. Itai tau panritata, na yaccuri salompe madecenna. Dena mabela polokko tiasanya salamakeng. Aga napigau? Doa bersama, mabbarasanji. Magi na barasanji? Mega makkeda dega dalelena. Engka haddesa'na Bukhari Muslim. Demi nakkada Nabitta abbarasanjiko. Makkadami Nabitta, nigi-nigi tau lebbi napojiwi alena sinnia sewa-sewa daripada saya tidak. Bettuanna aga? De nasukku teppe'na tassiddie tau, ko engka mopa maladda napoji ri lainnae Nabitta. Makanya ko melli oto baru, mitau iko maladda inapoji otona Nabitta, nasuroi jolo Pu Imang mabbarasanji okko otona nappa napake. Nasengi bacangi jo salawa Nabitta, rampe-rampe jo Nabitta ku ilaleng otoe he. Aja kamma ipake otoe na depa nampura rampe Nabitta de to massalawa. Naseng makkeda lebbi poji otoe na Nabitta. Iyana rompai mabbarasanji. Lette bola barui makkoto. Aja monroi mabbenni bolamu jolo ko de mabbarasanji. Bahkan tau matotta riolo, iyako maggere manu'i, nappa lenna nanre, nababba limanna ana'na ko jeppui manu na depa napura nabaca imangnge. Magai, mitau'i narekko anrena de napura baca salawa, nassabari na de nabbarakka nanre wija-wijanna. Itu kecintaannya orang dulu. Iyana okkuiro mala dasar. Melo inno galungnge, mappabarasanji jolo. Melo imampo bine, mabbaca dongi untuk membacakan doa keselamatan. Tita toni gare, maggalu tauwe de namega racun napake, de namega commo napake, tapi madeceng, madising taneng-tanenna. Iya makkokko engka manenni rupanna racungnge. Engka manenni rupanna pupue, magi na maderri masalah. Karena doa yang hilang. Kita lebih masuk ke ilmiahnya. Makanya ko engka penyuluh pertanian, sesekali ajarkan masyarakat untuk berdoa. Paggurui paddissengenna, tapi juga ilmunya. Apa kene paddissengeng passalama i tauwe, Pak, de nagaga tau, kene paddissengeng passalama i te, de nagaga tau nabuang oli loka. Apa nisseng maneng te, makkeda ki pujja oli lokai buangi, tapi kenapa masih ada jatuh? Orang-orang Yahudi kalau dia profesor itu kadang masuk Islam. Karena sudah puncak ilmunya, pasti kembali. Dokter ahli kanker, nakenna kanker. Deni sebburaiwi. Karena memang dottoro'e makkadami mengobati, de nakkada menyembuhkan. Jadi ko loki mabbura ko dottoro'e na de nasau lasatta aja tamacai, apa makkada memang mi mengobati, tania menyembuhkan. Pak, tania tugasna dottoro'e menyembuhkan, hanya tugasnya mengobati. Iya ko de nasau sabaraki. Nah, iyanatu ampai ko to memang re pabbura bacai, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, degaga wedding pasaui lasakku narekko tania Puang Allah Ta'ala. Alenami mabbura. Ya, Pak, namo tanre pabbura silitere de to nasau ko de ni pasau. Napoto de tanre pabbura ko Puang Allah Ta'ala leggai, terangkat penyakitnya. Itu penting dipahami. Itu akidah. Apa namu itu lasa de to nisseng ite, maka tu ega kota kale de ni risseng. Ya ki galecce ki na mapeddi maga modele na peddi e, namu itu de to risseng. Iya. Dari situlah ulama kita makkada aja na Puang Allah Ta'ala tuli melo muita, peddi e lagi de mulle mitai. Manessa pancajingenna mi. Nah, iya tona tu namega tau ko mesa massempajang, tuliaro nasappa nasappa. Pekko carana ingerra Puang Allah Ta'ala de nangka nirita, na de je nisuro ko mitai. Mega toje tu tau langi surongi lanna pigau. Naseng pekko carana ingerang na de nakanirita, de anakko. Iyaro ko sempajang merasakan kehadiran Allah. Aja na muakkeda pekko modele'na. Apa iya ko mupammodele makkebentui. Iya ko makkebentui berarti engka pammulanna, engka cappa'na. Iya ko engka pammulanna, engka cappa'na berarti makhluk. Iya ki banno makkeda engka hadere, tacobani gare katabbere meyakini kehadiran Allah. Engka tau ko narasakan kehadiran Allah, serre bulu-bulunna. Itu tanda isyarat yang diberikan. Manna jeppuini makkeda ona yakina naitaka Puang Allah Ta'ala. Iya banna ripake, aja na tuli-tuli kajili-jili. Engka to tu massempajang menre le yase malala maka itu Allahu Akbar. Weh, tapaga. Aja na. Na makkeda, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iya Puang Allah Ta'ala lebbi macawe ina iya ura allommu. Nasaba iya ko murasakangi kehadiranna, iya wat olie marisaliwang mopa. Iya ko perasaan berarti ilalengi. Kan makkiro, aja na tamasussa, magaro modele'na, iyanatu ampai atteangi makkapejjeng. Apa iya ko engka na mabbinta-binta maridi, mega makkeda malaika na kapang, ya puang na kapang, tau pusana iya tu. Iya, tarasaka bawani, pada ko engka CCTV, makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala selesai. Na Nabitta mo makkeda, "Anta abudallah ka'annaka tarahu." Kasiwiangi puammu pada ko muitai. Fa illam takun tarahu, narekko de mullei, fa innahu yaraka, yaki banno makkeda naitaka. Itu selesai. Kan maka gampang to, ko de mullei, akkeda banno naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, naitaka. Iya bannero, de na tamasussa. Iya mi ko meloki makkeda kuro kapa ya si Allah. Etta paga. Mabbaca Fatihah ni te tuli sillaga mopi, Allah. Ini jadi masalah. Ini magampang, Pak, merasakan kehadiran Allah. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dia selalu bersama kamu di mana pun engkau berada. Yaitu Puang Allah Ta'ala de nengka namabela secara hakikat. Yang jauh itu narekko yallupaiwi. Iya tingngerangi macawe. Iya tingngerangi macawe. Iya ko takkalupaki mabelai. Makkomi tu. Tapi secara jasad Allah tidak pernah melepaskan kita. Nasaba magai? Cicak bawang napasto jantungnge mateki. Allah selalu bersama kita. Itu aja kuncinya. Iyanatu ampe yasengnge takwa, Pak, tania yasengnge takwa to tuli maringerra, de. Tapi merasa diawasi oleh Allah. Iyana riaseng takwa. Jaji aja takkeda yasengnge takwa tuli maringerrang. Oh, de. Yasengnge takwa merasa diawasi. Iyanatu ampai ko to mappuasa, tujuanna meraih takwa. Magai? Nasaba tau mappuasa nakatennini wae rinungnge, nakatenni beppae. Tapi iya ko de nabattai de ninung. Namo siddi menne, de nainung. Makkeda depa, iya to ana bang, de. Iya ni massalawa te de, tuli nakkatennimu iya tu natajeng. Mitau i narekko minungi ko kurang sitengnga mennei, na de natarimai Puang Allah Ta'ala, karena dia tahu naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng takwa. Manre subuki makkoto, namo engka mopa nanre ko pannewe nabattau tappai pappisau, padahal na de to gaga tau mitai. Kenapa? Itu takwa, karena merasa bahwa Allah melihat saya. Iya ku iya napake tae, Pak, makanja. Pabbalu de nakurangi timbanganna, Pak, naisseng makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala. Paggalu de namagala mattarapi tau. Itu gaga ko Pak Camat di. Pak, dua tu sipa na ogi e maja, macecceng na mango. Tu sipa maja. Ya ko makkeda macecceng, iyanatu tuli maresa taccedde, taccedde. Tuli lette palakna. Ya ko makkeda mango langsung nangawi agaganna teh. Naseng anuna nenekku riolo, cocok ni, pada-pada memokki je pole ko Nabi Adam. Sirupa nene. Tapi purani nabalu nenemu. Ini maka wata pa makokoe. Iya to mototta riolo bicarami, ko makkeda tawamu iyaro, selesai. Iya makokoe namongka suratna nalato tau. Hati-hati ki. Ini banyak sekarang masalah. Apalagi te makkoko apa e, dena namitau ko Puang Allah Ta'ala. Mega massikola macca, tapi tidak takut dengan Allah. Makanya upasangi, saya titip anak-anak tetap passikola agama. Tapassikola agamai. Iya ko komi pesantrengnge anakta, natakko massui matu nancaji paremang, aja mo tamaseleng. Magai, naissa bacana sempajang. Iya namelo sadar, tetap massempajang, apa naissa mo bacana. Iya ko de nissengi bacana namelo sadar, apa napigau? Kan makkiro. Jadi itu aja kuncinya. Pammodalaki agama anakta. Iya nengka mo agama ki lalenna atinna paddissengenna ulaweng iya tu. Iya ko tassubbui de namarigaga jolo. Taru jo cappu bettana. Iya na cappu na bettana mainga mo atu metu. Iya. Ba engka matotu masana tena maringerrang, iya nadapi 40 ipakainga matoko Puang Allah Ta'ala. Kamotu nangka natuda-tuda te takkajanna-janna makkeda, "We, seko'ni umurukku etta pa iya je tu tuli makkotoma e." Iyana riaseng introspeksi diri. Iya, nataissa dosata, Pak. Naidi jamai. Iya, na deana mateppa te ko de nisseng kesalahanna. Coba ni gare, tuda-tuda kuwenni ko puraki. Namo de tassempajang. Sanre-sanre bamoki ko kadere mannawa-nawa makkeda, "We, makkoa, makkoa e." Na to maccerrekengi makkeda, "Makkoa dosaku, makkoa dosaku, makkoa dosaku, iya mi decekku e." Nappai pasitimbang. Iya ko megai masalaena iya madecengnge, manessa tonro takko naraka. Itu. Iyanatu nakkeda hisab memang ni alemu sebelum mate. Ko iyanatu namassu, natania to timbangang ulaweng melo ipakeangngi. Idi makkunrai rissa makkeda iya je maderri mala idina lakkai ku dewa pau-pau wala taissa maneng. Salatta. Ajana na mega neko-nekona. Na de nengka nabballe atie, nengka paddekenna, nairissa mato rekeng, pajaba'e makkoto, naissa maneng alena, Pak. Iya. Isseng, na de gaga tau mapaccing tongeng makkeda salama, makkeda dega dosana, aja mo. Iya nengka tau makkeda de nengka wabbelle, nappanna belle-belle. Aja na tama teppa. Engka mi tau pabbelle attongeng. Engka to tau belle mi patuoi. Iya, jadi makkuatu, Pak, agamae maga naidi matoje rekeng lewe. Iyanatu ampai yasengnge tau isa suruga, narekko meloi matinro, ni alena. Katuli makkalu iya tu. Iya tamelo matinro tobaki. Namakkedami iya, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." Iya ko makkeda at-tawwabin, mallao lisu toba. I makkeda Puang Allah Ta'ala, "Upoji tau mallao lisu e toba." Bisa-bisa mallao lisu. Pura sisala toba si, sala si toba si, sala si toba si. Ino riaseng mallao lisu. Jaji engka memang to tiasa dosa langganang. Iya engka, engka dosa langganang tu. Purani tobaka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Napigau situ matu. Monroi duangngesso la najama si nasalla. Purani utobaka sangadi wenni, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Najama situ matu. Apalagi ko ma Facebook, oh, degaga. Purani akkeda astagfirullah, salaka ro pale. Isanna bajanna si, napenre si. Makanya upasengi, tajagaiwi aleta. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji to Puang Allah Ta'ala tuli paccingi alena. Kesi paccingi alewe, maega laleng, majjenne. Iyatu jenne ampe katellu. Magi na katellu? Pammulangnge apaccingeng lahereng. Kedua, apaccingeng hakiki. Ketellue, apaccingeng dosa. Paccingi atitta, paccingi laheratta, paccingi dosata. Makkeda Nabitta, tetesan air wudu yang terakhir itu adalah menghapuskan dosa-dosa yang pernah kau lakukan. Kega nabissai jenne? Limae, na iyami makalasi. Yang kedua, majjulu mata makkalimommo ingae sibado cilie, iya tomi malasa. Apa kene degaga ulunna tae, Pak, na dega dosana. Okkomi ameng, iyami kakita-kita. Iyami akarengkalinga-kalinga, iyami. Itu, jadi aku ini lega, iya aman. Nah, makanya iya itu mega nomor jenne. Paccingi iyaro, aja to majjenne bawang, illau doang memang pilih, paccingi pole ko dosa-dosa. Makanya tau najagai jennena bisa masuk surga tetap. Tau paccingi itu tau makalai majjenne itu. Ya usahakan naccuri ki jenne makan supaya najaga ki malaikat. Nappa dibongka jenne, na itu deni tipu. Iya, iya, kongka itu, alasanna jero, pahipnotis. Iya, kongka jenne, insya Allah selamat. Kenapa sahabat Nabi itu tidak pernah dihadang kalau pergi sholat subuh? Padahal engka 2 jam, 3 jam malala, nappa nadapi masigi. Apa ciddimi masigi biasa? Loi mabbere jama engka 2 jam malaleng, berarti pada Pare-Pare lettu Penrang. Belana malaleng. Tette 2 mopi nasalai bolana lo massempajang subuh. Jalan kaki. Biasa ro, iya makkokko apa ai de. Kama pite to luppa. Namu iyaro toli massebbo to. Engka metto tau nakanangi assebbokang. Padahal makkeda Nabitta, bikine mussengngi barakka'na mudapi katabbere pammulanna imangnge, itu sangat istimewa, Pak. Makanya ko to massempajang sunna, nakkama tauwe, na de nasalasai sempajang sunnata, na makkedaki iya ko upappure sempajang sunnaku de udapi katabbere pammulanna imangnge, makkeda Nabitta salaiwi sempajang sunnamu, lebih utama mendapati takbir pertamanya imam. Kecuali engka dua sempajang de nawedding salai. Sempajang sunna yolona subuh. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yang kedua sempajang sunna wittiri. Selesaikan inappaki lao. Aja tosi tamakeddo. Kama memang ni tena sempajang sunna. Engka to. Tapi de to gaga ko Penrang makkoro di. Ini masjid kita luar biasa, Pak. Makunru tongeng mani ko de talo mabbere jama. Luar biasa kita masuk mulai dari desainnya ini luar biasa. Jadi aja nata rubah-rubai masigi ta. Pak, makko tewita masigi ko Sidenreng siba Penrang, dega masigi jaji. Ena tasselle panitia bongkar asi. Mestinya ko engka saldona bikin Alfamart di samping masjid. Melli golla kessi tauwe engka sarona 200 rupiah, sisebbu, 100 rupiah tama masigi, 100 rupiah dipake mangalola. Jaji mabbalanca mi tauwe nassumbang okko masigi. Ajari umat dengan sistem ekonomi. Aja na tuli napanrasaki Yahudi. Tuli makkeda, "Tolak Yahudi, tolak Yahudi," tapi tuli magala mi minum Coca-Cola. Itu mestinya, mestinya. Jadi umat ini harus betul-betul dijaga. Aja kamma na massempajangi, tapi kita memakan makanan sesuatu yang tidak halal. Apalagi upasengi, kita bisa gerakkan Jumat berkah. Iya, gerakkan Jumat berkah. Iya ko Juma'i assidekka maneng, Ibu, bersedekah makanan. Namo tallima mi kotak siddi bola, sedekah berkah Jumat, itu tolak bala. Narekko Juma'i, tamakkeda iya lima kotak atau tiga kotak, tapi aja tapagratis sih. Kalau saya jangan gratis. Mega to tu berkah Jumat gratis. Kalau saya jangan. Dijual walaupun hanya 2.000 rupiah. Jadi tulis infak 2.000 rupiah. Magai, iya rodina de niala, tapi dipakai menambah paket. Jadi mengajak orang untuk ikut berpartisipasi buka berkah Jumat. Iya ko 100 pake nia bagian gratis, cappu bawang. Tapi iya ko ibalui 2.000, nadapi Jumat pemangnge, iya lianga sipake ditambai. Jadi dalam 1 tahun itu bisa sampai 1.000 paket. Ini yang orang tidak tahu. Kenapa ada warung sekarang serba 2.000? Weddinni buka serba 2.000. Loni tekko rumah balanca manci sumbangan sitama masigi. Itu luar biasa, Pak Bu. Sebenarnya ekonomi umat ini harus digerakkan. Pada mui Baznas, Pak, saya sering katakan, Baznas itu mestinya melangkah lebih cepat. Caranya, sappaki tau kasiasi tapassikolai. Sappaki tau kasiasi, didik dia dengan sistem skillnya. Aga ke skillnya, majjai, didik dia. Kemudian daftar di perusahaan, daftar di mana ada pekerjaan. Suro koro, matu ko majjamai, sekka profesinya kembali lagi ke Baznas. Aja na tuli bagiangan mi bawa, namesi malleppa taya, bagiangan si 500 sabbu dua ngasu mena cappu. Tanpa menghentikan kemiskinan. Mestinya untuk menghentikan kemiskinan, cari anak yatim, cari fakir miskin, kemudian dididik skillnya. Yelliangngi ala makkeda bengkele, elliangngi ala perbengkelan. Nappa nacicil, ko majjamani. Nappa pecicilannya pindahkan lagi. Itu namanya zakat produktif. Cuma engka toje watanna ko Sidenreng, Pak, siba Penrang wita. Iyana bantuang tappa de gaga. Mega metto tau makalasi je. Pada mi kelengi bantuan pupuk nasab bantuan mo. Ini susah. Makanya iya ko iya, Pak, pemerintah memang kita harus doakan. Aja takkeda masalah pemerintah. Ya papasala pemerintah itu, ya tu tau naparenta masalah to. Ita ni gare. Ya ko engka anggota dewan massogo, engka mi tu rakyat mi sogo. Aja na gare tame tarima tanna de nasogo. Coba gare. Niga to memang bere bangi dina ko de to kami malai. Niga naso masogo i cawe le ustaz. Naiko mato tarimai. Aja na gare mutarimai. Ko engka bawaki di makkeda aja na. Tataroni tapake mabbangung ko kampongnge. Selesai. De naga sogo. Kan makkiro to. Iya, makkeda woi massogo ustaz. Na mega mi ami mattarima. Coba seandainya masyarakat. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah wa syukrillah, iya wenniewe kita memperingati Maulid. Sitongenna tennia Maulid, tapi Maulud. Karena Maulid itu bulan Rabiul Awal, kalau Maulud itu sampai bulan Sya'ban. Makanya Maulud itu berbicara tentang kehadiran Rasulullah. Kalau Maulid berbicara waktu kelahiran. Jadi wettu jajinna Nabitta berarti uleng Rabiul Awal, siulemmi. Itu disebut Maulid Nabi. Tapi kalau Maulud Nabi itu adalah 6 bulan. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid sampai bulan Sya'ban. Makanya idi Ogie, de tu nengka to makkeda mammaulid, makkedami mammaulud. Makanya orang Bugis itu mengenal istilah maulud, bukan maulid. Iya, nasaba memang Nabitta langsung naperingati, tennia wettu apoleangenna, tapi Nabitta yang datang, diutus oleh Allah. Mammagi-magi barakka'na acarata iya wenniewe, nengka dua tellu immagi nasipa, iyarega ampe kedo madeceng, wedding yakkacori pole ri ale malebbina Nabitta. Nasaba iyako to mabbicara ampe de nagaccau'i Nabitta akhlakna. Sininna nabie purani napasipulu tau panritae. Makkeda sininna nabie nennia suroe napancajie Puang Allah Ta'ala makanja maneng. Engka maneng kanja'na. Tapi semua punya kekurangan juga. Nataliti tau panritae, napasipulungi sininna nabie nennia suroe, napittei nabi tertentu yang bisa diperingati kelahirannya. Ada dua, Nabi Isa alaihissalam disebut dengan Natal, Nabi Muhammad disebut dengan Maulid. Tapi Nabi Isa tidak bisa sempurna diikuti nasaba Nabi Isa tidak menikah. Membina bahtera rumah tangga, pekko carae, akhlak e lokko benewe, degaga nappitan Nabi Isa nasaba de napura botting. Makkotoro paimeng degaga anakna. Sehingga untuk mendidik anak-anak sesuai dengan apa yang dicontohkan Nabi Isa itu tidak ada. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua dia contohkan. Makanya, akkacioreng sukku meloi yacciori ampe kedo madecenna, yarega salompe madecenna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Nabitta yutusu lokko ri lebo'na iya tanaewe untuk passukkui ampe kedo madecengnge. Jadi, sitongenna tu sipa-sipa'na Nabie nalamanna Nabitta. Ibadah-ibadah Nabi terdahulu juga diambil oleh Rasulullah. Jadi, idi'na tu Nabi, Nabitta Nabi paccappureng, tapi alena tona messengngi. Makko memang tiwita tau paccappureng edi. Tapi engka tu biasa tau makkeda, "Iya ko to paccappureng, dua mi tu nabareng. Iya ko tannia acappureng sisengngi, siseng mega sisengngi." Namakkiro. Iya ko yolliki manre na to paccappureng manre, dua mi tu. Iya ko de na to cappureng siseng nganre, siseng mega siseng ilolongeng. Tapi Nabitta de nakkuaro. Terakhir, tapi memang dia pertama. Makanya makkeda itu pattarekae, Nabitta nabi pammulangngi ri hakikie, naiyakia paccappurangngi ri laherengnge. Nasaba Nabitta dua etape perjalanan, dua tahapna, diciptakan sebagai nur dan diciptakan secara jasad. Iyako nurna Nabitta makkedaki Nuru Muhammad, asenna makkedaki Ahmad. Untuk watakkale mallahirenna Nabitta makkedaki Muhammad asenna, maka itu terakhir. Makanya sininna sewwa-sewwae, okkui nurna Nabitta. Makanya ruh kita disebut ababar ruh, itu adalah Nuru Muhammad. Ambo'na ruwe Nuru Muhammad. Watakkalewe tubuh kassara pole okko tanah. Sebab kita diciptakan itu dengan unsur tanah, unsur api, unsur air, dengan unsur angin. Iya eppaewe okko watakkalewe, massiddi nato makkeda tau. Iyako ruh tidak diciptakan. Nasaba makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakhtu fihi mir ruh," dihembuskan, bukan khalaqa. Jaji engka to ko watakkalewe de nipancaji, tapi dihembuskan. Itulah yang min amri rabbi. Di, iyako makkedaki, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," iyanaro. Polokkui Puang Allah Ta'ala, rewe lokko Puang Allah Ta'ala. Itulah ruh. Degaga mulle misseng yasengnge ruh. Narekko engka tau yas'alunaka anir ruh, qulir ruhi min amri rabbi. Iyako engka tau makkutana okko iko Muhammad tentang ruh, podangi, makkeda iyaro ruwe urusanna Puang Allah Ta'ala. Cuma, engka cumana. Ruh ini dikaji para ulama. Iya idi engka tiga prosesna. Engka nasa tau panrita ruh idafi. Itulah yang diangkat narekko to matinro. Iyatu ampai tau matinro ko katulu-tului makkita, padahal matanya tertutup. Makkedai gurutta, mata aga napake makkita tau katulu-tului. Bisa baru bolak-balik ke Jakarta, padahal 10 mi menne matinro. Nah, iya ko memang pesawat, mungkin 8 jam baru bisa tiba ke sini naik mobil dengan naik pesawat. Tapi iya ko matinro tena katulu-tulu, wedding jaji 10 mi menne matinro, tapi dia sudah berbolak-balik ke Jakarta dalam mimpinya. Makkita, matanna tattutu. Bisa berada di alam lain, padahal jasadnya ada di atas kasur. Itulah yang dipakai ulama dulu, termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang tembus dengan ilmu ruh itu. Makanya barakka'na tu idi tau Sulawesi Selatangnge luar biasa. Banyak sekali Gurutta Kiai Haji As'ad Sengkang dan beberapa muridnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Gurutta Malik Belawa. Di Pinrang juga banyak. Ada Kali Alitta. Itu banyak. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Gurutta Abdul Pabaja. Itu banyak. Iyaro tau panrita ero, akkacioreng iyaro, Pak. Nasaba pawarisna Nabitta, al ulama warasatul anbiya. Iyaro tau panrita ulama ero, tau makkacio ko Nabitta. Iyanaro pawarisna Nabitta. Tacciori iyaro, apa dena to siruntuk langsung Nabitta. Ilmu yang diajarkan ambil dari ulama itu. Mega mopa muridna. Cuma mega mi tau makkokkoe memutus kita dengan dia. Mega ustaz makkoe napasala maneng iyaro. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle nasa deni jami tama suruga. Gurutta Saada deni jami tama suruga. Yang dijamin hanya Rasulullah. Makanya ikuti Nabi. Tau make tau pusa. Aja napaccioki pusa. Saya hanya mengambil istilah sederhana, Pak. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, sesebbu kitta nabaca. Hafal sekian ribu hadis. Hafal Quran 30 juz. Punya banyak karya dan karamahnya nampak. Wali, nasaba yasengnge wali engka karamana. Iyako wali pasti kekasih Allah. Nasaba ko to makkeda waliullah, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ko tau ipoji ko Puang Allah Ta'ala pasti salama. Tau macciorengngi wedding nale syafaat. Nasaba engka yaseng syafaat ulama. Sama tadi, Pak Desa mengatakan saya adalah Ketua Tanfiziyah, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Saya itu menjadi santri. Jadi, iyatu ko NU berusaha menjadi santri dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Karena magai, nasaba orang seperti itu bisa memberi syafaat. Apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga manrasaki. Iya tona cedde, iya tona makega darekena. Iya, massempajang sunna tattellu menne, nappa makega mena lolongeng. Lao mabbere jama, kama pitai naluppa tama, purana mabbere selleng imangnge luppa namassu. Nappa melo sukku palolongenna. Massempajangi mani garamana jama-jamanna. Namo sandala'na nappa pajanna. Taggoncing allo mogaro motoroku, pedde mogaro komporoe, pura mogaro ilaca mogaro tengnga aga, oh, padahal massempajangi. Naiya naro melo ipake, makkeda iya naro melo ipake salama, oh, mabela. Kalau bukan syafaat Rasulullah, kalau bukan syafaat para ulama, kalau bukan syafaat Al-Quran, kalau bukan syafaat orang-orang soleh, guru-guru kita, itu susah. Makanya bertawassullah dengan mereka. Acara yang maulid kita lakukan begini. Mega tau pasalai, Pak. Tapi kalau saya gampang. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle mammaulu. Maccenne lettu Manado, lettu Kalimantan maccara mammaulu. Gurutta Saada mammaulu. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng mammaulu. Gurutta Malik Belawa mammaulu. Gurutta Kalibone mammaulu. Semua ulama yang diangkat menjadi wali ini bermaulid. Seandainya jama-jamangnge nacecca Nabitta siba Puang Allah Ta'ala, dena mungkin mancaji wali ero nasaba setiap tahun bermaulid. Ya kongka makkeda macilaka iyaro tama ranaka, masa yakka mancaji wali na mammaulu. Kega meta curi. Ya kongka ustaz makkeda ya ko mammaulu ite bid'ah tama ranaka. Tasappa to sigare gurunna iyaro toli mappatamai ranaka, engkaga gurunna mancaji wali. Sappareng agare. Itu aja. Napake makkeda salah ya curi. Padahal manessa mancaji wali tau panrita ya curi, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Bagi yang DDI yang hadir di malam hari ini, akan ada acara semesta DDI. Itu tanggal 17 bulan ini di lapangan Karebosi Makassar. Rogi ki idi tau DDI ko de taccio. Nasaba di situ mengambil berkah. Ya tau panrita berdarah-darah mendirikan organisasinya dan menjaga. Ya idi lai nikmati bawang meni. Pura makunru tongengi ko de tahadere. Lodongengi mala barakka. Maka terlalu makkeda harus mako, harus mako. Itai tau panritata naiyaccuri salompe madecenna. Dena mabela polokko tiasangnge salamakeng. Aga napigau? Doa bersama. Mabbarasanji. Magi na barasanji? Mega makkeda dega dalelena. Engka haddesa'na Bukhari Muslim. Demi nakkada Nabitta abbarasanjiko. Makkadami Nabitta, nigi-nigi tau lebbi napojiwi alena sinnia sewa-sewa daripada saya, maka dia tidak sempurna imannya. Bettuanna aga? De nasukku teppe'na tassiddie tau, ko engka mopa maladda napoji ri lainnae Nabitta. Hanya ko melli oto baru, mitau iko maladda inapoji otona Nabitta, nasuroi jolo Pu Imang mabbarasanji okko otona nappa napake. Nasengngi bacangngi jo salawa Nabitta, irampe-rampe jo Nabitta ku ilaleng otoe he. Aja kamma ipake otoe na depa nampura irampe Nabitta, de to massalawa, lebbi poji otoe na Nabitta. Iyanaro mpai mabbarasanji. Lette bola barui makkoto, aja monroi mabbenni bolamu jolo ko de mabbarasanji. Bahkan tau matotta riolo, iyako maggere manu'i, nappa lenna nanre, nababba limanna ana'na ko jeppui manu na depa napura nabaca imangnge. Magai, mitau'i narekko anrena de napura baca salawa, nassabari na de nabbarakka nanre wija-wijanna. Itu kecintaannya orang dulu. Iyana okkuiro mala dasar. Melo inno galungnge, mappabarasanji jolo. Ine baca dongi untuk membacakan re. Maggalu tauwe de na mega commo napake, tapi madessing taneng-taneng. Ko engka manenni rupanna racungnge, pue, iya, kita lebih masuk ke ilmu. ilmiahnya. Makanya ko engka penyuluh pertanian, sesekali ajarkan masyarakat untuk berdoa. Paggurui paddissengenna, tapi juga ilmunya. Apa kene paddissengeng passalama'i tauwe, Pak, de nagaga tau, kene paddissengeng passalama'i te, de nagaga tau nabuang oli loka. Apa nisseng maneng te, makkeda ki pujja oli lokai buangi, tapi kenapa masih ada jatuh? Makanya orang-orang Yahudi kalau dia profesor itu kadang masuk Islam. Karena sudah puncak ilmunya, pasti kembali. Dokter ahli kanker, nakenna kanker. De nisseng buraiwi. Karena memang dottoro'e makkadami mengobati, de nakkada menyembuhkan. Jadi ko loki mabbura ko dottoro'e na de nasau lasatta aja tamacai, apa makkada memang mi mengobati, tania menyembuhkan. Pak, tania tugasna dottoro'e menyembuhkan, hanya tugasnya mengobati. Iya ko de. Nah, iyanatu ampai ko to memang re pabbura bacai, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, degaga wedding pasaui lasakku narekko tania Puang Allah Ta'ala. Alenami mabbura. Ya, Pak, namo tanre pabbura silitere de to nasau ko de ni pasau. Napoto de tanre pabbura ko Puang Allah Ta'ala leggai, terangkat penyakitnya. Itu penting dipahami. Itu akidah. Apa namu itu lasa de to nisseng te, maka tu ega kota kale de ni risseng. Ya ki galecce ki nama peddi maga modele na peddi e, namu itu de to risseng. Iya. Dari situlah ulama kita makkada aja na Puang Allah Ta'ala tuli melo muita, peddi e lagi de mulle mitai. Manessa pancajingenna mi. Nah, iya tona tu namega tau ko mesa massempajang, tuliaro nasappa nasap. Pekko carana ingerra Puang Allah Ta'ala de nangka nirita, na de je nisuro ko mitai. Mega toje tu tau liangi surongi la napigau. Nasa pekko carana ingerra na de nangka nirita, de anakko. Iyaro ko sempajang merasakan kehadiran Allah. Aja na muakkada pekko modele'na. Apa iya ko mupammodele makke bentui. Iya ko makke bentui berarti engka pammulanna, engka cappa'na. Iya ko engka pammulanna, engka cappa'na berarti makhluk. Iya ki banno makkada engka hadere, tacobani gare katabbere meyakini kehadiran Allah. Engka tau ko narasakan kehadiran Allah, serre bulu-bulunna. Itu tanda isyarat yang diberikan. Manna jeppuini makkada ona yakina naitaka Puang Allah Ta'ala. Iya banna ripake, aja na tuli tuli kajili-jili. Engka to tu massempajang menre la yase malala maka itu Allahu Akbar. Weh, tapaga. Aja na. Na makkada, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iya Puang Allah Ta'ala lebbi macawe ina iya ura allommu. Nasaba iya ko murasakangi kehadiranna, iya wat olie marisaliwang mopa. Iya ko perasaan berarti ilalengi. Kan makkiro. Aja na tamasussa, magaro modele'na, iyanatu ampai atteangi makkapejjeng. Apa iya ko engka na mabbinta-binta maridi, mega makkada malaika nakapang, ya puang nakapang. Tau pusana iya tu. Iya, tarasaka bawani, pada ko engka CCTV, makkada naitaka Puang Allah Ta'ala selesai. Na Nabitta mo makkada, "Anta abudallah ka'annaka tarahu," kasiwengi puammu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mullei, "fa innahu yaraka," yaki banno makkada naitaka. Itu selesai. Kan maka gampang to, ko de mullei, akkada banno naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, naitaka. Iya bannero, de na tamasussa. Iya mi ko meloki makkada kuro kapa ya si Allah. Oh, etta paga. Mabbaca Fatihah ni te tuli sillaga mopi Allah. Ini jadi masalah. Ini magampang, Pak, merasakan kehadiran Allah. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dia selalu bersama kamu dimanapun engkau berada. Iyatu Puang Allah Ta'ala de nengka namabela secara hakikat. Yang jauh itu narekko iyallupaiwi. Iya tingngerangi macawe. Iya tingngerangi macawe. Iya ko takkalupaki mabelai. Makkuami tu. Tapi secara jasad Allah tidak pernah melepaskan kita. Nasaba magai? Cicak bawang napasto jantungnge mateki. Allah selalu bersama kita. Itu aja kuncinya. Iyanatu ampe yasengnge takwa, Pak, tania yasengnge takwa tau tuli maringerra, de, tapi merasa diawasi oleh Allah. Iyana riaseng takwa. Jaji aja takkeda yasengnge takwa tuli maringerrang. Oh, de. Yasengnge takwa merasa diawasi. Iyanatu ampai ko to mappuasa, tujuanna menyerai takwa. Magai? Nasaba tau mappuasa nakatennini wae rinungnge, nakatenni beppae. Tapi iyako de nabattai, de ninung. Namo siddi menne, de nainung. Makkeda depa, iya to ana bang, de. Tia ni massalawa te de, tuli nakkatennimu iya tu natajeng. Mitau i narekko minungi ko kurang sitengnga menne, na de natarimai Puang Allah Ta'ala, karena dia tahu naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng takwa. Manre subuki makkoto, namongka mopa nanre ko pennebe nabattau tappai pappisau, padahal na de to gaga tau mitai. Kenapa? Itu takwa, karena merasa bahwa Allah melihat saya. Iya ku iya napake tae, Pak, makanja. Pabbalu de nakurangi timbanganna, Pak, naisseng makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala. Paggalu de namagala mattarapi tau. Itu gaga ko Pak Camat di. Pak, dua tu sipa' na ogi e maja, macecceng na mango. Tu sipa' maja. Yako makkeda macecceng, iyanatu tuli maresa taccedde, taccedde. Tuli lette pala'na. Yako makkeda mango langsung nangawi agaganna ta. Naseng anuna nenekku riolo, cocok ni, pada-pada memokki je pole ko Nabi Adam. Sirupa nene. Tapi purani nabalu nenemu. Ini maka wata pa makokoe. Iya to mototta riolo bicarami, ko makkeda tawamu iyaro, selesai. Iya makokoe namongka suratna nalato tau. Hati-hati ki. Ini banyak sekarang masalah. Apalagi te makkoko apa e, dena namitau ko Puang Allah Ta'ala. Mega massikola macca, tapi tidak takut dengan Allah. Makanya upasengi, saya titip anak-anak tetap passikola agama. Tetap passikola agama. Iya ko komi pesantren anakta, natakko massu i matu nancaji paremang, aja mo tamaseleng. Magai, naissa bacana sempajang. Iya namelo sadar, tetap massempajang, apa naisseng mo bacana. Iya ko de nissengi bacana namelo sadar, apa napigau? Kan makkiro. Jadi itu aja kuncinya. Pammodalaki agama anakta. Iya nengka mo agama ki lalenna atinna paddissengenna ulaweng iya tu. Iya ko tassubbui de namarigaga jolo. Taru jo cappu bettana. Iya na cappu na bettana mainga mo atu metu. Iya. Ba engka matotu masana tena maringerrang, iya nadapi 40 ipakainga matoko Puang Allah Ta'ala. Kamotu nangka natuda-tuda te takkajanna-janna makkeda, "We, sekoni umurukku etta pa iya je tu tuli makkotoma e." Iyana riaseng introspeksi diri. Iya, nataissa dosata, Pak. Naidi jamai. Iya, na deana mateppa te ko de nisseng kesalahanna. Coba ni gare, tuda-tuda ko wenni ko puraki. Namo de tassempajang. Sanre-sanre bamoki ko kadere mannawa-nawa makkeda, "We, makkoa, makkoa e." Na to maccerrekengi makkeda, "Makkoa dosaku, makkoa dosaku, makkoa dosaku, iyami decekku e." Nappai pasitimbang. Iya ko megai masalaena iya madecengnge, na manessa tonro atau naraka. Itu. Iyanatu nakkeda hisab memang ni alemu sebelum mate, ko iyanatu namassu. Natania to timbangang ulaweng melo ipakeang. Idi makkunrai rissa makkeda iya je maderri mala idina lakkaiku dewa pau-pau wala taissa maneng. Salatta. Aja na mega neko-nekona. Na de nengka nabbelle atie, nengka paddekenna, nairissa matorrekeng, pajaba'e makkoto, naissa maneng alena, Pak. Iya. Isseng, na de gaga tau mapaccing tongeng makkeda salama, makkeda dega dosana, aja mo. Iya nengka tau makkeda de nengka wabbelle, nappanna belle-belle. Aja na tamateppe. Engka mi tau pabbelle attongeng. Engka to tau belle mi patuoi. Iya, jadi makkuatu, Pak, agamae naidi matoje rekeng alewe. Iyanatu ampai yasengnge tau isa suruga, narekko meloi matinro, natoba alena. Makkalu iya tu. Iya tamelo matinro tobaki. Na makkedami ya, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." Iya ko makkeda at-tawwabin, mallao lisu toba. I makkedai Puang Allah Ta'ala, "Upoji tau mallao lisu e toba." Bisa-bisa mallao lisu. Pura sisala toba si, sala si toba si, sala si toba si. Ino riaseng mallao lisu. Jaji engka memang to tiasa dosa langganang. Iya, engka dosa langgana tu. Purani tobaka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Napigau situ matu. Monroi duangngesso la, najama si nasalla. Purani utobaka sangadi wenni, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Najama situ matu. Apalagi ko ma Facebook, oh, degaga. Purani akkeda, astagfirullah, salaka ro pale. Isanna bajanna si, napenre si. Makanya upasengi, tajagaiwi aleta. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji to Puang Allah Ta'ala tuli paccingi alena. Kesi paccingi alewe, maega laleng, majjenne. Iyatu jenne ampe katellu. Magi na katellu? Pammulangnge apaccingeng lahireng. Kedua, apaccingeng hakiki. Ketellue, apaccingeng dosa. Paccingi atitta, paccingi lahiratta, paccingi dosata. Makkeda Nabitta, tetesan air wudu yang terakhir itu adalah menghapuskan dosa-dosa yang pernah kau lakukan. Kega nabissai jenne? Limae, na iyami makalasi. Yang kedua, majjulu mata makkalimommo ingae sibado cilie, iya tomi malasa. Apa kene degaga ulunna tae, Pak, na dega dosana. Okkomi ameng, iyami kakita-kita. Iyami akarengkalinga-kalinga, iyami. Itu, jadi ko jenne lega, iya aman. Ya, makanya iya itu mega nomor jenne. Paccingi iyaro, aja to majjenne bawang, illau doang memang tini, paccingi pole ko dosa-dosa. Makanya tau najagai jennena bisa masuk surga tetap. Mau paccingi itu tau magalai majjenne, usahakangi naccuriki jenne matteru supaya najagaki malaika. Nappa dibongka jenne, dan lain-lain tipu. Iya, iya, kongka itu, apa sana jero? Hipnotis. Iya, kongka jenne, insya Allah selamat. Kenapa sahabat Nabi itu tidak pernah dihadang kalau pergi sholat subuh? Padahal engka 2 jam, 3 jam malala, nappa nadapi masigi. Apa cidimi masigi biasa? Lai mabbere jama, engka 2 jam pare-pare lettu Penrang. Belana malaleng. Tette 2 mopi nasalai bolana lo massempajang subuh. Jalan kaki. Biasa ro, iya makkokko apa aide. Kama pite to lupa. Namu iyaro toli massabbo to. Engka metto tau nakanangi assabbokang. Padahal makkeda Nabitta, bikine mussengngi barakka'na mudapi katabbere pammulanna imangnge, itu sangat istimewa, Pak. Makanya ko to massempajang sunna, nakkama tauwe, na de nasalasai sempajang sunnata, na makkedaki, "Iya ko upappurai sempajang sunnaku, de udapi katabbere pammulanna imangnge," makkeda Nabitta, "Salaiwi sempajang sunnamu, lebih utama mendapati takbir pertamanya imam." Kecuali engka nawedding salai sempajang sunna yolona subuh. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yang kedua, sempajang sunna wittiri. Selesaikan inappaki lao. Aja tosi tamakeddo. Kama memang ni tena sempajang sunna. Engka to. Tapi de to gaga ko Penrang makkoro di. Ini masjid kita luar biasa, Pak. Makunru tongeng mani ko de talo mabbere jama. Luar biasa kita masuk mulai dari desainnya ini luar biasa. Jadi aja nataruba-rubai masigitta. Pak, makko tewita masigi ko Sidenreng siba Penrang, dega masigi jaji. Ena tasselle panitia bongkar asi. Mestinya ko engka saldona bikin Alfamart di samping masjid. Melli golla kessi tauwe engka sarona 200 rupiah, sisebbu, 100 rupiah tama masigi, 100 rupiah dipake mangalola. Jaji mabbalancami tauwe nassumbang okko masigi. Ajari umat dengan sistem ekonomi. Aja natuli napanrasaki Yahudi. Tuli makkeda, "Tolak Yahudi, tolak Yahudi," tapi tuli magalak mi minum Coca-Cola. Itu mestinya, mestinya. Jadi umat ini harus betul-betul dijaga. Aja kamma na massempajangi, tapi kita memakan makanan sesuatu yang tidak halal. Apalagi upasengi, kita bisa gerakkan Jumat berkah. Iya, gerakkan Jumat berkah. Iya, ko Juma'i assidekka maneng, Ibu, bersedekah makanan. Namo tallima mi kotak siddi bola, berkah Jumat, itu tolak bala. Narekko Juma'i, Tamakkeda iya lima kotak atau tiga kotak. Tapi aja tapagaratisi. Kalau saya jangan gratis. Mega to tu barakka Jumat gratis. Kalau saya jangan. Dijual walau jadi tulis infak 2.000 rupiah. Magai, iyaro dina de niala, tapi dipakai menambah paket. Jadi mengajak orang untuk ikut berpartisipasi buka berkah Jumat. Iya ko 100 pake nia bagian gratis, cappu bawang. Tapi iya ko ibalui 2.000, nadapi Jumat pemangnge, iya lianga sipake ditambai. Jadi dalam 1 tahun itu bisa sampai 1.000 paket. Ini yang orang tidak tahu. Kenapa ada warung sekarang serba 2.000? Weddinni buka serba 2.000. Loni te ko rumah balanca manci sumbangan sitama masigi. Itu luar biasa, Pak Bu. Sebenarnya ekonomi umat ini harus digerakkan. Pada mui Baznas, Pak, saya sering katakan, Baznas itu mestinya melangkah lebih cepat. Caranya, sappaki tau kasiasi tapassikolai. Sappaki tau kasiasi, didik dia dengan sistem skillnya. Aga ke skillnya, majjai, didik dia. Kemudian daftar di mana ada pekerjaan. Suro koro, matu ko majjamai, sekka profesinya kembali lagi ke Baznas. Aja na tuli bagiangan mi bawa, namesi malleppa taya, bagiangan si 500 sabbu dua ngasu mina cappu. Tanpa menghentikan kemiskinan. Mestinya untuk menghentikan kemiskinan, cari anak yatim, cari fakir miskin, skillnya. Yelliangngi ala makkeda bengkele, elliangngi ala perbengkelan. Nappa nacicil, ko majjamani. Nappa pecicilannya pindahkan lagi. Itu namanya zakat produktif. Cuma engka toje watanna ko Sidenre, Pak, siba Penra wita. Iyana bantuang tappa degaga. Mega metto tau makalasi je. Pada mi kelengi bantuan pupuk nasab bantuanmu. Ini susah. Makanya iya ko iya, Pak, pemerintah memang kita harus doakan. Aja takkeda masalah pemerintah. Ya papasali pemerintah itu, ya itu tauna pemerintah masalah to. Ita ni gare. Ya ko engka anggota dewan massogo, engka mi tu rakyat ni sogo. Aja na gare tame tarima tanna de nasogo. Coba gare. Niga to memang bere bangi di nako de to kami malai. Mega nasa massogo i cawe le ustaz. Naiko mato tarimai. Aja na gare mutarimai. Ko engka bawaki di makkeda aja na. Tataroni tapake mabbangung ko kampongnge. Selesai. De naga sogo. Kamakira to. Iya, makkeda woi massogo ustaz. Na mega mi ami mattarima. Coba seandainya masyarakat. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad qulubi wa dawaiha, fiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril diyaiha, wa ala ali sabbihi wa sallim. Alhamdulillah wa syukrillah, iya wenniewe kita memperingati Maulid, sitongenna tennia Maulid, tapi Maulud. Karena Maulid itu bulan Rabiul Awal, kalau Maulud itu sampai bulan Sya'ban. Makanya Maulud itu berbicara tentang kehadiran Rasulullah. Kalau Maulid berbicara waktu kelahiran. Jadi wettu jajinna Nabitta berarti uleng Rabiul Awal, siulemmi. Itu disebut Maulid Nabi. Tapi kalau Maulud Nabi itu adalah 6 bulan. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid sampai bulan Sya'ban. Makanya idi Ogie, de tu nengka to makkeda mammaulid, makkedami mammaulud. Makanya orang Bugis itu mengenal istilah maulud, bukan maulid. Iya, nasaba memang Nabitta langsung naperingati, tennia wettu apoleangenna, tapi Nabitta yang datang diutus oleh Allah. Mammagi-magi barakka'na acarata iya wenniewe, nengka dua tellu immagi nasipa, iyarega ampe kedo madeceng, wedding yakkacori pole ri ale malebbina Nabitta. Nasaba iyako to mabbicara ampe de nagaccau i Nabitta akhlakna. Sininna nabie purani napasipulu tau panritae. Makkeda sininna nabie nennia suroe napancajie Puang Allah Ta'ala makanja maneng. Engka maneng kanja'na. Tapi semua punya kekurangan juga. Nataliti tau panritae napasipulungi sininna suroe, napittei nabi tertentu yang bisa diperingati kelahirannya. Ada dua, Nabi Isa alaihissalam disebut dengan Natal, Nabi Muhammad disebut dengan Maulid. Tapi Nabi Isa tidak bisa tidak menikah. Membina bahtera rumah tangga, pekko carae, akhlak e lokko benewe, degaga nappitan Nabi Isa, nasaba de napura botting. Makkotoro paimeng degaga anakna. Sehingga untuk mendidik anak-anak apa yang dicontohkan Nabi Isa itu. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua dia contohkan. Makanya akkacioreng sukku meloi yacciori ampe kedo madecenna, yarega salompe madecenna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Nabitta yutusu lokko ri lebo'na iya tanaewe untuk passukkui ampe kedo madecengnge. Jadi, sitongenna tu sipa-sipa'na Nabie nalamanna Nabitta. Ibadah-ibadah Nabi terdahulu juga diambil oleh Rasulullah. Jadi, idi natu Nabi, Nabitta Nabi paccappureng, tapi alena tona messengi. Makko memang tiwita tau paccappureng edi. Tapi engka tu biasa tau makkeda, "Iya ko to paccappureng, dua mi tu nabareng. Iya ko tannia acappureng sisengi, siseng mega sisengi." Namakkiro. Iya ko yolliki manre na to paccappureng manre, dua mi tu. Iya ko de na to cappureng siseng nganre, siseng mega sisengi lolongeng. Tapi Nabitta de nakkuaro. Terakhir, tapi memang dia pertama. Makanya makkeda itu pattarekae, Nabitta nabi pammulangngi ri hakikie, naiyakia paccappurengngi ri lahirengnge. Nasaba Nabitta dua etape perjalanan, dua tahapna, diciptakan sebagai nur dan diciptakan secara jasad. Iyako nurna Nabitta makkedaki Nuru Muhammad, asenna makkedaki Ahmad. Untuk watakkale mallahirenna Nabitta makkedaki Muhammad asenna. Maka itu terakhir. Makanya sininna sewwa-sewwae, okkui nurna Nabitta. Makanya ruh kita disebut ababar ruh, itu adalah Nuru Muhammad. Ambo'na ruwe Nuru Muhammad. Watakkalewe tubu kassara pole okko tanae. Sebab kita diciptakan itu dengan unsur tanah, unsur api, unsur air, dengan unsur angin. Iya eppaewe okko watakkalewe, massiddi nato makkeda tau. Iyako ruh tidak diciptakan. Nasaba makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa nafahi," hembuskan, bukan khalaqa. Jaji anggewe deni panji, itulah yang min amri rabbi. Dia ko makkadahi wa inna ilaihi rajiun, iyanaro. Polok Puang alewa lokko Puang Allah Ta'ala. Itulah degaga mulle misseng iya sengeru. Engka tau yas'alunaka ruhi min, ya, anu, makkeda iyaro ruwe urusanna Puang Allah Ta'ala. Cuma, engka cumana. Ruh ini dikaji para ulama. Iya, engka tiga prosesna. Engka na ruh idhafah yang diangkat narekko to matinro. Iyatu ampai to matinro ko katulu-tului makkita, padahal matanya tertutup. Makkeda gurutta, mata aga napake makkita tau katulu-tului. Bisa baru bolak-balik ke Jakarta, padahal 10 mi menne matinro. Nah, iya ko memang pesawat mungkin 8 jam baru bisa tiba ke sini naik mobil dengan naik pesawat. Tapi iya ko matinro tena katulu-tulu, wedding jaji 10 mi menne matinro, tapi dia sudah berbolak-balik ke Jakarta. dalam mimpinya. Makkita matanna tattutu. Bisa berada di alam lain padahal jasadnya ada di atas kasur. Itulah yang dipakai ulama dulu, termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang tembus dengan ilmu ruh itu. Makanya barakka'na tu idi tau Sulawesi Selatangnge luar biasa. Banyak sekali Gurutta Kiai Haji As'ad Sengkang dan beberapa muridnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Gurutta Malik Belawa. Di Pinrang juga banyak. Ada Kali Alitta. Itu banyak. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Gurutta Abdul Pabaja. Itu banyak. Iyaro tau panrita ero, akkacioreng iyaro, Pak. Nasaba pawarisna Nabitta, al ulama warasatul anbiya. Iyaro tau panrita ulama ero, tau makkacio ko Nabitta. Iyanaro pawarisna Nabitta. Tacciori iyaro, apa dena to siruntu langsung Nabitta. Ilmu yang diajarkan ambil dari ulama itu. Mega mopa muridna. Cuma mega mi tau makkokkoe memutus kita dengan dia. Mega ustaz makkoe napasala maneng iyaro. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle nasa deni jami tama suruga. Gurutta Saada deni jami tama suruga. Yang diikuti Nabi, tau make tau pusa. Aja napaccioki pusa. Saya hanya mengambil istilah sederhana, Pak. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, sesebbu kitta nabaca. Hafal sekian ribu hadis. Hafal Quran 30 juz. Punya banyak karya dan karamahnya nampak. Wali, nasaba yasengnge wali engka karamana. Iya ko wali pasti kekasih Allah. Nasaba ko to makkeda waliullah, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ko tau ipoji ko Puang Allah Ta'ala pasti salama. Tau macciorengngi wedding nale syafaat. Nasaba engka yaseng syafaat ulama. Sama tadi, Pak Desa mengatakan saya adalah ketua tanfiziyah, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Saya itu menjadi santri. Jadi, yaitu ko NU berusaha menjadi santri dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Karena magai, nasaba orang seperti itu bisa memberi syafaat. Apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga manrasaki. Iya tona cedde, iya tona maega darekena. Iya, massempajang sunna tattellu menne, nappa maega mena lolongeng. Lao mabbere jama, kama pitai naluppa tama purana mabbere selleng imangnge luppa namassu. Nappa melo sukku palolongenna. Massempajangi mani garamana jama-jamanna. Namo sandala'na napattama maneng tokko sampajanna. Taggoncing allo moga ro motoroku, pedde moga ro komporoe, pura moga ro ilaca moga ro tangnga aga, oh, padahal massempajangi. Na iyanaro melo ipake, makkeda iyanaro melo ipake salama, oh, mabela. Kalau bukan syafaat Rasulullah, kalau bukan syafaat para ulama, kalau bukan syafaat Al-Quran, kalau bukan syafaat orang-orang soleh, guru-guru kita, itu susah. Makanya bertawassullah dengan mereka. Acara yang maulid kita lakukan begini. Mega tau pasalai, Pak. Tapi kalau saya gampang. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle mammaulu. Maccenne lettu Manado, lettu Kalimantan maccara mammaulu. Gurutta Saada mammaulu. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng mammaulu. Gurutta Malik Belawa mammaulu. Gurutta Kalibone mammaulu. Semua ulama yang diangkat menjadi wali ini bermaulid. Seandainya jama-jamangnge nacecca Nabitta siba Puang Allah Ta'ala, dena mungkin mancaji wali ero nasaba setiap tahun bermaulid. Ya kongka makkeda macilaka iyaro tama ranaka, masa yakka mancaji wali na mammaulu. Kega meta curi. Ya kongka ustaz makkeda ya ko mammaulu ite bid'ah tama ranaka. Tasappa to sigare gurunna iyaro toli mappatamai ranaka, engka ga gurunna mancaji wali. Sappareng agare. Itu aja. Napaki makkeda salah ya curi. Padahal manessa mancaji wali tau panrita ya curi, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Bagi yang DDI yang hadir di malam hari ini, akan ada acara semesta DDI. Itu tanggal 17 bulan ini di lapangan Karebosi Makassar. Rogi ki idi tau DDI ko de taccio. Nasaba di situ mengambil berkah. Ya tau panrita berdarah-darah mendirikan organisasinya dan menjaga. Ya idi lai nikmati bawang meni. Pura makunru tongengi ko de tahadere millau dongengi mala barakka. Itu aja kuncinya. Makanya kehidupan ini, Pak, tidak usah terlalu memaksakan diri, makkeda harus makko, harus makko. Itai tau panritata, naiyaccuri salompe madecenna. De namabela pole okko tiasangnge salamakeng. Aga napigau? Doa bersama. Mabbega makkeda dega dalelena. Engka haddesa'na Bukhari Muslim. Demi nakkeda Nabitta abbarasanjiko. Makkedami Nabitta, nigi-nigi tau lebbi napojiwi alena sinnia sewa-sewa daripada saya, maka dia tidak sempurna imannya. Bettuanna aga? De nasukku teppe'na tassiddie tau, ko engka mopa maladda napoji ri lainnae Nabitta. Makanya ko melli oto baru, mitau iko maladda inapoji otona Nabitta, nasuroi jolo Pu Imang mabbarasanji okko otona nappa napake. Nasengngi bacangngi jo salawa Nabitta, rampe-rampe jo Nabitta okko ilaleng otoe he. Aja kamma ipake otoe na depa nampura rampe Nabitta de to massalawa, naseng makkeda lebbi poji otoe na Nabitta, iyana rompai mabbarasanji. Lette bola barui makkoto, aja monroi mabbenni bolamu jolo ko de muabbarasanji. Bahkan tau matotta riolo, iyako maggere manui, nappa lenna nanre, nababba limanna anakna ko jeppui manu na depa napura nabaca imangnge. Magai, mitaui narekko anrena de napura baca salawa, nassabari na de nabbarakka nanre wija-wijanna. Itu kecintaannya orang dulu. Iyana okkuiro mala dasar. Melo inno galungnge, mappabbarasanji jolo. Melo imampo bine, mabbaca dongi untuk membacakan doa keselamatan. Tita toni gare, maggalu tauwe de namega racun napake, de namega commo napake, tapi madeceng, madising taneng-tanenna. Iya makkokko engka manenni rupanna racungnge. Engka manenni rupanna pupue, magi na maderri masalah. Karena doa yang hilang. Kita lebih masuk ke ilmiahnya. Makanya ko engka penyuluh pertanian, sesekali ajarkan masyarakat untuk berdoa. Paggurui paddissengenna, tapi juga ilmunya. Apa kene paddissengeng passalama i tauwe, Pak, de nagaga tau, kene paddissengeng passalama i te, de nagaga tau nabuang oli loka. Apa nissa maneng te, makkeda ki pujja oli lokai buangi, tapi kenapa masih ada jatuh? Makanya orang-orang Yahudi kalau dia profesor itu kadang masuk Islam. Karena sudah puncak ilmunya, pasti kembali. Dokter ahli kanker, nakenna kanker. Deni sebburaiwi. Karena memang dottoro'e makkadami mengobati, de nakkada menyembuhkan. Jadi ko loki mabbura ko dottoro'e na de nasau lasatta aja tamacai, apa makkada memang mi mengobati, tania menyembuhkan. Pak, tania tugasna dottoro'e menyembuhkan, hanya tugasnya mengobati. Iya ko de nasau sabaraki. Nah, iyanatu ampai ko to memang re pabbura bacai, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, degaga wedding pasaui lasakku narekko tania Puang Allah Ta'ala. Alenami mabbura. Pak, namo tanre pabbura silitere de to nasau ko de ni pasau. Napoto de tanre pabbura ko Puang Allah Ta'ala leggai, terangkat penyakitnya. Itu penting dipahami. Itu akidah. Apa namu itu lasa de to nissengi te, maka tu ega kota kale de ni risseng. Ya ki galecce ki nama peddi maga modele na peddi e, namu itu de to risseng. Iya. Dari situlah ulama kita makkada aja na Puang Allah Ta'ala tuli melo muita, peddi e lagi de mulle mitai. Manessa pancajingenna mi. Nah, iya tona tu namega tau ko mesa massempajang, tuliaro nasappa pekko carana ingerra Puang Allah Ta'ala de nangka nirita, na de je nisuro ko mitai. Mega toje tu tau liangi surongi lana pigau. Nasa pekko carana ingerra na de nangka nirita, de anak ko yang merasakan kehadiran Allah. Aja na muakkada pekko modele'na. Apa iya ko mupammodele makke bentui. Iya ko makke bentui berarti engka pammulanna, engka cappa'na. Iya ko engka pammulanna, engka cappa'na berarti makhluk. Iyaki banno makkeda engka hadere, tacobani gare katabbere meyakini kehadiran Allah. Engka tau ko narasakan kehadiran Allah, serre bulu-bulunna. Itu tanda isyarat yang diberikan. Manna jeppuini makkada ona yakina naitaka Puang Allah Ta'ala. Iya banna ripake, aja na tuli-tuli kajili-jili. Engka to tu massempajang menre le yase malala maka itu Allahu Akbar. Weh, tapaga. Aja na. Na makkeda, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iya Puang Allah Ta'ala lebbi macawe ina iya ura allommu. Nasaba iya ko murasakangi kehadiranna, iya wat olie marisaliwang mopa. Iya ko perasaan berarti ilalengngi. Kan makkiro. Aja na tamasussa, magaro modele'na, iyanatu ampai atteangi makkapejjeng. Apa iya ko engka na mabbinta-binta maridi, mega makkeda malaika nakapang, iya Puang nakapang. Tau pusana iya tu. Iya, tarasaka bawani, pada ko engka CCTV, makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala, selesai. Na Nabitta mo makkeda, "Anta abudallah ka'annaka tarahu," kasiwengi Puangmu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mullei, "fa innahu yaraka," yaki banno makkeda naitaka. Itu selesai. Kan maka gampang to, ko de mullei, akkeda banno naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, naitaka. Iya bannero, de na tamasussa. Iya mi ko meloki makkeda kuro kapa ya si Allah. Oh, etta paga. Mabbaca Fatihah ni te tuli sillaga mopi Allah. Ini jadi masalah. Ini magampang, Pak, merasakan kehadiran Allah. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dia selalu bersama kamu dimanapun engkau berada. Iyatu Puang Allah Ta'ala de nengka namabela secara hakikat. Yang jauh itu narekko iyallupaiwi. Iya tingngerangi macawe. Iya tingngerangi macawe. Iya ko takkalupaki mabelai. Makkuami tu. Tapi secara jasad Allah tidak pernah melepaskan kita. Nasaba magai? Cicak bawang napasto jantungnge mateki. Allah selalu bersama kita. Itu aja kuncinya. Iyanatu ampe yasengnge takwa, Pak, tania yasengnge takwa tau tuli maringerra, de. Tapi merasa diawasi oleh Allah. Iyana riaseng takwa. Jaji aja takkeda yasengnge takwa tuli maringerrang. Oh, de. Yasengnge takwa merasa diawasi. Iyanatu ampai ko to mappuasa, tujuanna menyerai takwa, magai. Nasaba tau mappuasa nakkatennini wae rinungnge, nakkatenni beppae. Tapi iyako de nabattai de ninung. Namo siddi menne, de nainung. Makkeda depa, iya to ana bang, de. Tia ni massalawa te de, tuli nakkatennimu iya tu natajeng. Mitau i narekko minungi ko kurang sitengnga mennei, na de natarimai Puang Allah Ta'ala, karena dia tahu naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng takwa. Manre subuki makkoto, namo engka mopa nanre ko pennewe nabattau tappai pappisau, padahal na de to gaga tau mitai. Kenapa? Itu takwa, karena merasa bahwa Allah melihat saya. Iya ku iya napa makanja. Pabbalu de nakurangi timbanganna, pa naisseng makaala. Paggalu de namagala mattarapi tau. Itu gaga ko Pak Camat di. Pak dua tu sipa na ogi e maja, macecceng na mango. Tu sipa maja. Ya ko makkeda macecceng, iyanatu tuli maresa taccedde, taccedde. Tuli lette palakna. Ya ko makkeda mango langsung nangawi agaganna teh. Naseng anuna nenekku riolo, cocok ni pada-pada memoki je pole ko Nabi Adam. Sirupa nene. Tapi purani nabalu nenemu. Ini maka wata pa makokoe. Iya to mototta riolo bicarami, ko makkeda tawamu iyaro, selesai. Iya makokoe namongka suratna nalato tau. Hati-hati ki. Ini banyak sekarang masalah. Apalagi te makkoko apa e, dena namitau ko Puang Allah Ta'ala. Mega massikola macca, tapi tidak takut dengan Allah. Makanya upasangi, saya titip anak-anak tetap passikola agama. Tetap passikola agama. Iya ko komi pesantren anakta, natakko massu i matu nancaji paremang, aja mo tamaseleng. Magai, naissa bacana sempajang. Iya namelo sadar, tetap massempajang, apa naisseng mo bacana. Iya ko de nissengi bacana namelo sadar, apa napigau? Kan makkiro. Jadi itu aja kuncinya. Pammodalaki agama anakta. Iya nengka mo agama ki lalenna atinna paddissengenna ulaweng iya tu. Iyako tassubbui tanah, iya nacappu na bettana mainga mo atu metu. Iya. Ba engka matotu masana tena maringerrang, iya nadapi 40 ipakainga matoko Puang Allah Ta'ala. Kamotu nangka natuda-tuda te takkajanna-janna makkeda, "We, sekoni umurukku etta pa iya je tu tuli makkotomae." Iyana riaseng introspeksi diri. Iya, nataissa dosata, Pak. Na idi jamai. Iya, na deana mateppa te ko deni seng kesalahanna. Coba ni gare, tuda-tuda ko wenni ko puraki. Namo de tassempajang. Sanre-sanre bamoki ko kadere mannawa-nawa makkeda, "We, makkoa, makkoa." Na to maccerrekengi makkeda, "Makkoa dosaku, makkoa dosaku, makkoa dosaku, iya mi decekku e." Nappai pasitimbang. Iya ko megai masalae na iya madecengnge, na manessa tonro takko naraka. Itu. Iyanatu nakkeda hisab memang ni alemu sebelum mate. Ko iyanatu namassu, natania to timbangang ulaweng melo ipakeangngi. Idi makkunrai rissa makkeda iya je maderri mala idina lakkai ku dewa pau-pau wala taissa maneng. Salatta. Aja na mega neko-nekona. Na de nengka nabballe atie, nengka paddekenna, nairissa mato rekeng, pajaba'e makkoto, naissa maneng alena, Pak. Iya. Isseng, na de gaga tau mapaccing tongeng makkeda salama, makkeda de gaga dosana, aja mo. Iya nengka tau makkeda de nengka wabbelle, nappanna belle-belle. Aja na tama teppa, engka mi tau pabbelle attongeng. Engka to tau belle mi patuoi. Iya, jadi makkuatu, Pak, agamae naidi matoje rekeng alewe. Iyanatu ampai yasengnge tau isa suruga, narekko meloi matinro, natobakengngi alena. Katuli makkalu iyatu. Iya tamelo matinro tobaki. Namakkedami aya, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." Iya ko peddo tulle madduha, mallau tahajud mi bawang. Iya mana rujuk tahajud tetap pada. Makkedai Puang Allah Ta'ala, upoji tau mallau lisu. Sengnge mallau lisu. Pura sisala toba, sisala sitoba, sisala sitoba. Namo cedde'mi. Iya, idi tuli mangaji, ngaji toni ha makkaro. Iya, engka dosa langgana tu. Purani tobaka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Napigau situ matu. Monro duangngesso la, najama si nasalla. Purani utobaka sangadi wenni, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Najama situ matu. Apalagi ko ma Facebook, oh, de gaga. Purani akkeda, astagfirullah, salaka ro pale. Isanna bajanna si, napenre si. Makanya upasengngi, tajagaiwi aleta. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji to Puang Allah Ta'ala tuli paccingi alena. Kesi paccingi alewe, maega laleng, majjenne. Iyatu jenne ampe katellu. Magi nakatellu? Ulangnge apaccingeng lahireng. Kedua, apaccingeng hakiki. Ketellue, apaccingeng dosa. Paccingi atitta, paccingi lahiratta, paccingi dosata. Makkeda Nabitta, tetesan air wudu yang terakhir itu adalah menghapuskan dosa-dosa yang pernah kau lakukan. Kega nabissai jenne? Limae, na iyami makalasi. Yang kedua, majjulu mata makkalimommo ingae sibawa doccilie, iya tomi malasa. Apa kene degaga ulunna tae, Pak, na dega dosana. Okkomi ameng, iyami kakita-kita. Iyami akarengkalinga-kalinga, iyami. Jadi, iya ko jenne lega, iya amang. Makanya iya itu mega nomor jenne. Paccingi iyaro, aja to majjenne bawang, illau bawang memang tini, paccingi pole ko dosa-dosa. Makanya tau najagai jennena bisa masuk surga tetap. Mau paccingi itu tau makalai majjenne tu. Ya usahakan ni naccuriki jenne makkaro supaya najagaki malaika. Nappa ni bongka jenne na lain-lain itu. Iya, iya, kongka itu, aga senna jero, pahipnotis. Iya, kongka jenne, insya Allah selamat. Sahabat Nabi itu tidak pergi sholat subuh, padahal engka 2 jam, 3 jam malala, nappa nadapi masigi. Apa cidimi masigi biasa. Lai mabbere jama engka 2 jam malaleng, berarti pada pare-pare latu Penrang. Belana malaleng. Tette 2 mopi nasalai bolana lo massempajang subuh. Jalan kaki. Biasa ro, iya makkokko apa aide. Kama pite to luppa. Namu iyaro toli massabbo to. Engka metto tau nakanangi assabbokang. Padahal makkeda Nabitta, bikine muissengngi barakka'na mudapi katabbere pammulanna imangnge, itu sangat istimewa, Pak. Makanya ko to massempajang sunna, nakkama tauwe, na de nasalasai sempajang sunnata, na makkedaki, "Iya ko upappure sempajang sunnaku de udapi katabbere pammulanna imangnge," makkeda Nabitta, "Salaiwi sempajang sunnamu, lebih utama mendapati takbir pertamanya imam." Kecuali engka dua sempajang de nawedding salai. Sempajang sunna yolona subuh. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yang kedua sempajang sunna wittiri. Selesaikan nappaki lao. Aja tosi tamakeddo. Kama memang ni tena sempajang sunna. Engka to. Tapi de to gaga ko Penrang makkoro di. Ini masjid kita luar biasa, Pak. Makunru tongeng mani ko de talo mabbere jama. Luar biasa kita masuk mulai dari desainnya ini luar biasa. Jadi aja nata rubah-rubai masigi ta. Pak, makko tewita masigi ko Sidenreng siba Penrang, dega masigi jaji. Ena tasselle panitia bongkar asi. Mestinya ko engka saldona bikin Alfamart di samping masjid. Melli golla kessi tauwe engka sarona 200 rupiah, sisebbu, 100 rupiah tama masigi, 100 rupiah dipake mangalola. Jaji mabbalancami tauwe nassumbang okko masigi. Ajari umat dengan sistem ekonomi. Aja natuli napanrasaki Yahudi. Tuli makkeda, "Tolak Yahudi, tolak Yahudi," tapi tuli magalak mi minum Coca-Cola. Itu mestinya, mestinya. Jadi umat ini harus betul-betul dijaga. Aja kamma na massempajangi, tapi kita memakan makanan sesuatu yang tidak halal. Apalagi upasengi, kita bisa gerakkan Jumat berkah. Iya, gerakkan Jumat berkah. Iya ko Juma'i assidekka maneng, Ibu, bersedekah makanan. Namo tallima mi kotak siddi bola, sedekah berkah Jumat, itu tolak bala. Narekko Juma'i, tamakkeda iya lima kotak atau tiga kotak, tapi aja tapagratis sih. Kalau saya jangan gratis. Mega to tu berkah Jumat gratis. Kalau saya jangan. Dijual walaupun hanya 2.000 rupiah. Jadi tulis infak 2.000 rupiah. Magai, iya rodina de niala, tapi dipakai menambah paket. Jadi mengajak orang untuk ikut berpartisipasi buka berkah Jumat. Iya ko 100 pake nia bagian gratis, cappu bawang. Tapi iya ko ibalui 2.000, nadapi Jumat pemangnge, iya lianga sipake ditambai. Jadi dalam 1 tahun itu bisa sampai 1.000 paket. Ini yang orang tidak tahu. Kenapa ada warung sekarang serba 2.000? Weddinni buka serba 2.000. Loni te ko rumah balanca manci sumbangan sitama masigi. Itu luar biasa, Pak Bu. Sebenarnya ekonomi umat ini harus digerakkan. Pada mui Baznas, Pak, saya sering katakan, Baznas itu mestinya melangkah lebih cepat. Caranya, sappaki tau kasiasi tapassikolai. Sappaki tau kasiasi, didik dia dengan sistem skillnya. Aga ke skillnya, majjai, didik dia. Kemudian daftar di perusahaan, daftar di mana ada pekerjaan. Suro koro, matu ko majjamai, sekka profesinya kembali lagi ke Baznas. Aja na tuli bagiangan mi bawa, namesi malleppa taya, bagiangan si 500.000, dua ngasso mi nacappu. Tanpa menghentikan kemiskinan. Mestinya untuk menghentikan kemiskinan, cari anak yatim, cari fakir miskin, kemudian dididik skillnya. Yelliangngi ala makkeda bengkele, elliangngi ala perbengkelan. Nappa nacicil, ko majjamani. Nappa pecicilannya pindahkan lagi. Itu namanya zakat produktif. Cuma engka toje watanna ko Sidenreng, Pak, siba Penrang wita. Iyana bantuang tappa degaga. Mega metto tau makalasi je. Pada mi kelengi bantuan pupuk nasab bantuan mo. Ini susah. Makanya iya ko iya, Pak, pemerintah memang kita harus doakan. Aja takkeda masalah pemerintah. Iya papasalai pemerintah itu, iya tu tau na pemerintah masalah to. Ita ni gare. Iya ko engka anggota dewan massogo, engka mi tu rakyat mi sogo. Aja na gare ta mettarima ita na de nasogo. Coba gare. Niga to memang bere bangi dina ko de to kami malai. Mega nasa massogo i cawe le ustaz. Naiko mato tarimai. Aja na gare mutarimai. Ko engka bawaki di makkeda aja na. Tataroni tapake mabbangung ko kampongnge. Selesai. De'na ga sogo. Kan makkiro to. Iya, makkeda, "Weh, massogo Ustaz." Na mega mi mattarima. Coba seandainya masyarakat. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah wa syukrillah, iya wenniewe kita memperingati Maulid, sitongenna tennia Maulid, tapi Maulud. Karena Maulid itu bulan Rabiul Awal, kalau Maulud itu sampai bulan Sya'ban. Makanya Maulud itu berbicara tentang kehadiran Rasulullah. Kalau Maulid berbicara waktu kelahiran. Jadi wettu jajinna Nabitta berarti uleng Rabiul Awal, siulemmi. Itu disebut Maulid Nabi. Tapi kalau Maulud Nabi itu adalah 6 bulan. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid sampai bulan Sya'ban. Makanya idi Ogie, de tu nengka to makkeda mammauli, makkedami mammaulud. Makanya orang Bugis itu mengenal istilah maulud, bukan maulid. Iya, nasaba memang Nabitta langsung naperingati, tennia wettu apoleangenna, tapi Nabitta yang datang diutus oleh Allah. Mammagi-magi barakka'na acarata iya wenniewe, nengka dua tellu immagi nasipa, iyarega ampe kedo madeceng, wedding yakkacori pole ri ale malebbina Nabitta. Nasaba iyako to mabbicara ampe de nagaccau i Nabitta akhlakna. Sininna nabie purani napasipulu tau panritae. Makkeda sininna nabie nennia suroe napancajie Puang Allah Ta'ala makanja maneng. Engka maneng kanja'na. Tapi semua punya kekurangan juga. Nataliti tau panritae napasipulungi sininna nabie nennia suroe, napittei nabi tertentu yang bisa diperingati kelahirannya. Ada dua, Nabi Isa alaihissalam disebut dengan Natal. Nabi Muhammad disebut dengan Maulid. Tapi Nabi Isa tidak bisa sempurna diikuti nasaba Nabi Isa tidak menikah. Membina bahtera rumah tangga, pekko carae, akhlak e lokko benewe, degaga nappitan Nabi Isa nasaba de napura botting. Makkotoro paimeng degaga anakna. Sehingga untuk mendidik anak-anak sesuai dengan apa yang dicontohkan Nabi Isa itu tidak ada. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua dia contohkan. Makanya akkacioreng sukku meloi yacciori ampe kedo madecenna, yarega salompe madecenna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Nabitta yutusu lokko ri lebo'na iya tanaewe untuk passukkui ampe kedo madecengnge. Jadi, sitongenna tu sipa-sipa'na Nabie nalamanna Nabitta. Ibadah-ibadah Nabi terdahulu juga diambil oleh Rasulullah. Jadi, idi natu Nabi, Nabitta Nabi paccappureng, tapi alena tona messengi. Makko memang tiwita tau paccappureng edi. Tapi engka tu biasa tau makkeda, "Iya ko to paccappureng, dua mi tu nabareng. Iya ko tannia acappureng sisengi, siseng mega sisengi." Namakkiro. Iya ko yolliki manre na to paccappureng manre, dua mi tu. Iya ko de na to cappureng siseng nganre, siseng mega sisengi lolongeng. Tapi Nabitta de nakkuaro. Terakhir, tapi memang dia pertama. Makanya makkeda itu pattarekae, Nabitta nabi pammulangngi ri hakikie, naiyakia paccappurengngi ri lahirengnge. Nasaba Nabitta dua etape perjalanan, dua tahapna, diciptakan sebagai nur dan diciptakan secara jasad. Iyako nurna Nabitta makkedaki Nuru Muhammad, asenna makkedaki Ahmad. Untuk watakkale mallahiranna Nabitta makkedaki Muhammad asenna, maka itu terakhir. Makanya sininna sewwa-sewwae okkui nurna Nabitta. Makanya ruh kita disebut ababar ruh, itu adalah Nuru Muhammad. Ambo'na ruwe Nuru Muhammad. Watakkalewe tubuh kassara pole okko tanae. Sebab kita diciptakan itu dengan unsur tanah, unsur api, unsur air, dengan unsur angin. Iya appaewe okko watakkalewe, massiddi nato makkeda tau. Iyako ruh tidak diciptakan. Nasaba makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakhtu fihi mir ruh," dihembuskan, bukan khalaqa. Jaji engka to ko watakkalewe de nipancaji, tapi dihembuskan. Itulah yang min amri rabbi. Di, iyako makkedaki, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," iyanaro. Polokkui Puang Allah Ta'ala, rewe lokko Puang Allah Ta'ala. Itulah ruh. Degaga mulle misseng yasengnge ruh. Narekko engka tau yas'alunaka anir ruh, qulir ruhi min amri rabbi. Iyako engka tau makkutana okko iko Muhammad tentang ruh, podangi makkeda iyaro ruwe urusanna Puang Allah Ta'ala. Cuma, engka cumana. Ruh ini dikaji para ulama. Iya idi engka tiga prosesna. Engka nasa tau panrita ruh idafi. Itulah yang diangkat narekko to matinro. Iyatu ampai tau matinro ko katulu-tului makkita, padahal matanya tertutup. Makkedai gurutta, mata aga napake makkita tau katulu-tului. Bisa baru bolak-balik ke Jakarta, padahal 10 mi menne matinro. Nah, iya ko memang pesawat, mungkin 8 jam baru bisa tiba ke sini naik mobil dengan naik pesawat. Tapi iya ko matinro tena katulu-tulu, wedding jaji 10 mi menne matinro, tapi dia sudah berbolak-balik ke Jakarta dalam mimpinya. Makkita matanna tattutu, bisa berada di alam lain, padahal jasadnya ada di atas kasur. Itulah yang dipakai ulama dulu, termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang tembus dengan ilmu ruh itu. Makanya barakka'na tu idi tau Sulawesi Selatangnge luar biasa. Banyak sekali Gurutta Kiai Haji As'ad Sengkang dan beberapa muridnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Gurutta Malik Belawa. Di Pinrang juga banyak. Ada Kali Alitta. Itu banyak. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Gurutta Abdul Pabaja. Itu banyak. Iyaro tau panrita ero, akkacioreng iyaro, Pak. Nasaba pawarisna Nabitta, al ulama warasatul anbiya. Iyaro tau panrita ulama ero, tau makkacio ko Nabitta. Iyanaro pawarisna Nabitta. Tacciori iyaro, apa dena to siruntu langsung Nabitta. Ilmu yang diajarkan ambil dari ulama itu. Mega mopa muridna. Cuma mega mi tau makkokkoe memutus kita dengan dia. Mega ustaz makkoe napasala maneng iyaro. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle nasa deni jami tama suruga. Gurutta Saada deni jami tama suruga. Yang dijamin hanya Rasulullah. Makanya ikuti Nabi. Tau make tau pusa. Aja napaccioki pusa. Saya hanya mengambil istilah sederhana, Pak. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, sesebbu kitta nabaca. Hafal sekian ribu hadis. Hafal Quran 30 juz. Punya banyak karya dan karamahnya nampak. Wali, nasaba yasengnge wali engka karamana. Iya ko wali pasti kekasih Allah. Nasaba ko to makkeda waliullah, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ko tau ipoji ko Puang Allah Ta'ala pasti salama. Tau macciorengngi wedding nale syafaat. Nasaba engka yaseng syafaat ulama. Sama tadi, Pak Desa mengatakan saya adalah ketua tanfiziyah, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Saya itu menjadi santri. Jadi, yaitu ko NU berusaha menjadi santri dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Karena magai, nasaba orang seperti itu bisa memberi syafaat. Apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga manrasaki. Iya tona cedde, iya tona makega darekena. Iya, massempajang sunna tattellu menne. Nappa make kamena lolongeng. Lao mabbere jama, kama pita naluppa tama, purana mabbere selleng imangnge luppa namassu. Nappa melo sukku palolongenna. Massempajangi mani garamana jama-jamanna. Namo sandala'na napattama maneng tokko sampajanna. Taggoncing allo moga ro motoro, pedde moga ro komporo e, pura moga ro, ilaca moga ro tengnga aga, oh, padahal massempajangi. Na iyanaro melo ipake, makkeda iyanaro melo ipake salama, oh, mabela. Kalau bukan syafaat Rasulullah, kalau bukan syafaat para ulama, kalau bukan syafaat Al-Quran, kalau bukan syafaat orang-orang soleh, guru-guru kita, itu susah. Makanya bertawassullah dengan mereka. Acara yang maulid kita lakukan begini. Mega tau pasalai, Pak. Tapi kalau saya gampang. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle mammaulu. Maccenne lettu Manado, lettu Kalimantan maccara mammaulu. Gurutta Saada mammaulu. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng mammaulu. Gurutta Malik Belawa mammaulu. Gurutta Kalibone mammaulu. Semua ulama yang diangkat menjadi wali ini bermaulid. Seandainya jama-jamangnge nacecca Nabitta siba Puang Allah Ta'ala, dena mungkin mancaji wali ero nasaba setiap tahun bermaulid. Ya kongka makkeda macilaka iyaro tama ranaka, masa yakka mancaji wali na mammaulu. Kega meta curi. Ya kongka ustaz makkeda ya ko mammaulu ite bid'ah tama ranaka. Tasappa to sigare gurunna iyaro toli mappatamai ranaka, engka ga gurunna mancaji wali. Sappareng agare. Itu aja. Napake makkeda salah ya curi. Padahal manessa mancaji wali tau panrita ya curi, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Bagi yang DDI yang hadir di malam hari ini, akan ada acara semesta DDI. Itu tanggal 17 bulan ini di lapangan Karebosi Makassar. Rogi ki idi tau DDI ko de taccio. Nasaba di situ mengambil berkah. Ya tau panrita berdarah-darah mendirikan organisasinya dan menjaga. Ya idi lai nikmati bawang meni. Pura makunru tongengi ko de tahadere, millau dongengi mala barakka. Itu aja kuncinya. Makanya kehidupan ini, Pak, tidak usah terlalu memaksakan diri, makkeda harus mako, harus mako. Itai tau panritata, nayaccuri salompe madecenna. Dena mabela polokko tiasanya salamakeng. Aga napigau, doa bersama, mabbarasanji. Magi na barasanji, mega makkeda dega dalelena. Engka haddesa'na Bukhari Muslim. Demi nakkeda Nabitta abbarasanjiko. Makkedami Nabitta, nigi-nigi tau lebbi napojiwi alena sinnia sewa-sewa daripada saya, maka dia tidak sempurna imannya. Tasiko lainnya Nabitta. Makanya ko melli oto baru, mitau iko maladda inapoji otona Nabitta, nasuroi jolo Pu Imam mabbarasanji okko otona nappa napake. Nasengi bacangi jo salawa Nabitta, rampe-rampe jo Nabitta ku ilaleng otoe he. Aja kamma ipake otoe na depa nampura rampe Nabitta de to massalawa. Naseng makkeda lebbi poji otoe na Nabitta. Iyana rompai mabbarasanji. Lette bola barui makkoto, aja monroi mabbenni bolamu jolo ko de muabbarasanji. Bahkan tau matotta riolo, iyako maggere manui, nappa lenna nanre, nababba limanna anakna ko jeppui manu na depa napura nabaca imangnge. Magai, mitaui narekko anrena de napura baca salawa, nassabari na de nabbarakka nanre wija-wijanna. Itu kecintaannya orang dulu. Iyana okkuiro mala dasar. Melo inno galungnge, mappabarasanji jolo. Melo imampo bine, mabbaca dongi untuk membacakan doa keselamatan. Tita toni gare, maggalu tauwe de namega racun napake, de namega commo napake, tapi madeceng, madising taneng-tanenna. Iya makkokko engka manenni rupanna racungnge. Engka manenni rupanna pupue, magi na maderri masalah. Karena doa yang hilang. Kita lebih masuk ke ilmiahnya. Makanya ko engka penyuluh pertanian, sesekali ajarkan masyarakat untuk berdoa. Paggurui paddissengenna, tapi juga ilmunya. Apa kene paddissengeng passalama i tauwe, Pak, de nagaga tau, kene paddissengeng passalama i te, de nagaga tau nabuang oli loka. Apa nissa maneng te, makkeda ki pujja oli lokai buangi, tapi kenapa masih ada jatuh? Makanya orang-orang Yahudi kalau dia profesor itu kadang masuk Islam. Karena sudah puncak ilmunya, pasti kembali. Dokter ahli kanker, nakenna kanker. Deni sebburaiwi. Karena memang dottoro'e makkadami mengobati, de nakkada menyembuhkan. Jadi ko loki mabbura ko dottoro'e na de nasau lasatta, aja tamacai, apa makkada memang mi mengobati, tania menyembuhkan. Pak, tania tugasna dottoro'e menyembuhkan, hanya tugasnya mengobati. Iya ko de nasau sabaraki. Nah, iyanatu ampai ko to memang re pabbura bacai, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, degaga wedding pasaui lasakku narekko tania Puang Allah Ta'ala. Alenami mabbura. Pak, namo tanre pabbura silitere de to nasau ko de ni pasau. Napoto de tanre pabbura ko Puang Allah Ta'ala leggai, terangkat penyakitnya. Itu penting dipahami. Itu akidah. Apa namu itu lasa de to nisseng ite, maka tu ega kota kale de ni risseng. Ya ki galecce ki nama peddi maga modele na peddi e, namu itu de to risseng. Iya. Dari situlah ulama kita makkada aja na Puang Allah Ta'ala tuli melo muita, peddi e lagi de mulle mitai. Manessa pancajingenna mi. Nah, iya tona tu namega tau ko mesa massempajang, tuliaro nasappa nasap. Pekko carana ingerra Puang Allah Ta'ala de nangka nirita, na de je nisuro ko mitai. Mega toje tu tau liangi surongi la napigau. Nasa pekko carana ingerra na de nangka nirita, de anakko. Iyaro ko sempajang merasakan kehadiran Allah. Aja na muakkada pekko modele'na. Apa iya ko mupammodele makke bentui. Iya ko makke bentui berarti engka pammulanna, engka cappa'na. Iya ko engka pammulanna, engka cappa'na berarti makhluk. Iya ki banno makkada engka hadere, tacobani gare katabbere meyakini kehadiran Allah. Engka tau ko narasakan kehadiran Allah, serre bulu-bulunna. Itu tanda isyarat yang diberikan. Manna jeppuini makkada ona yakina naitaka Puang Allah Ta'ala. Iya banna ripake, aja na tuli tuli kajili-jili. Engka to tu massempajang menre la yase malala maka itu Allahu Akbar. Weh, tapaga. Aja na. Na makkada, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iya Puang Allah Ta'ala lebbi macawe ina iya ura allommu. Nasaba iya ko murasakangi kehadiranna, iya wat olie marisaliwang mopa. Iya ko perasaan berarti ilalengi. Kan makkiro. Aja na tamasussa, magaro modele'na, iyanatu ampai atteangi makkapejjeng. Apa iya ko engka na mabbinta-binta maridi, mega makkada malaika nakapang, ya puang nakapang. Tau pusana iya tu. Iya, tarasaka bawani, pada ko engka CCTV, makkada naitaka Puang Allah Ta'ala selesai. Na Nabitta mo makkada, "Anta abudallah ka'annaka tarahu," kasiwengi puammu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mullei, "fa innahu yaraka," yaki banno makkada naitaka. Itu selesai. Kan maka gampang to, ko de mullei, akkada banno naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, naitaka. Iya bannero, de na tamasussa. Iya mi ko meloki makkada kuro kapa ya si Allah. Etta paga. Mabbaca Fatihah ni te tuli sillaga mopi Allah. Ini jadi masalah. Ini magampang, Pak, merasakan kehadiran Allah. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dia selalu bersama kamu di mana pun engkau berada. Iyatu Puang Allah Ta'ala de nengka namabela secara hakikat. Yang jauh itu narekko yallupaiwi. Iya tingerangi macawe. Iya ko takkalupaki mabelai. Makkuami tu. Tapi secara jasad Allah tidak pernah melepaskan kita. Nasaba magai? Cicak bawang napasto jantungnge mateki. Allah selalu bersama kita. Itu aja kuncinya. Iyanatu ampe yasengnge takwa, Pak, tania yasengnge takwa tau tuli maringerra, de. Tapi merasa diawasi oleh Allah. Iyana riaseng takwa. Jaji aja takkeda yasengnge takwa tuli maringerrang. Oh, de. Yasengnge takwa merasa diawasi. Iyanatu ampai ko to mappuasa, tujuanna menyerai takwa, magai. Nasaba tau mappuasa nakatennini wae rinungnge, nakatenni beppae. Tapi iya ko de nabattai de ninung. Namo siddi menne, de nainung. Makkeda depa, iya to ana bang, de. Tia ni massalawa te de, tuli nakkatennimu iya tu natajeng. Mitau i narekko minung iko kurang sitengnga mennei, na de natarimai Puang Allah Ta'ala, karena dia tahu naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng takwa. Manre subuki makkoto, namongka mopa nanre ko pannewe nabattau tappai pappisau, padahal na de to gaga tau mitai. Kenapa? Itu takwa, karena merasa bahwa Allah melihat saya. Iya ku iya napake tae, Pak, makanja. Pabbalu de nakurangi timbanganna, Pak, naisseng makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala. Paggalu de namagala mattarapi tau. Itu gaga ko Pak Camat di. Pak, dua tu sipa' na ogi e maja, macecceng na mango. Tu sipa' maja. Yako makkeda macecceng, iyanatu tuli maresa taccedde-taccedde. Tuli lette pala'na. Yako makkeda mango langsung nangaui agaganna tae. Naseng anuna nenekku riolo, cocok ni, pada-pada memokki je pole ko Nabi Adam. Sirupa nene. Tapi purani nabalu nenemu. Ini maka wata, Pak, makkokkoe. Iya to mototta riolo bicarami, ko makkeda tawamu iyaro, selesai. Iya makkokkoe namongka suratna nalato tau. Hati-hati ki. Ini banyak sekarang masalah. Apalagi te makkokko apa e, dena namitau ko Puang Allah Ta'ala. Mega massikola macca, tapi tidak takut dengan Allah. Makanya upasengi, saya titip anak-anak tetap passikola agama. Tapassikola agama. Iya ko komi massu i matu nancaji paremang, aja mo tamaseleng. Magai, naissa bacana sempajang. Iya namelo sadar, tetap massempajang, apa naissa mo bacana. Iya ko de nissengi bacana namelo sadar, apa napigau? Kan makkiro. Jadi itu aja kuncinya. Pammodalaki agama anatta. Iya nengka mo agama ki lalenna atinna paddissengenna ulaweng iya tu. Iya ko tassubbui de namarigaga jolo. Taru jo cappu bettana. Iya na cappu na bettana mainga mo tu metu. Iya. Ba engka matotu masana tena maringerang, iya nadapi 40 ipakainga matoko Puang Allah Ta'ala. Kamotu nangka natuda-tuda te takkajanna-janna makkeda, "We, seko'ni umuru'ku etta pa iya je tu tuli makkotoma e." Iyana riaseng introspeksi diri. Iya, nataissa dosata, Pak. Na idi jamai. Iya, na deana mateppa te ko de nisseng kesalahanna. Coba ni gare, tuda-tuda ko wenni ko puraki. Namo de tassempajang. Sanre-sanre bamoki ko kadere mannawa-nawa makkeda, "We, makkoa, makkoa e." Na to maccerrekengi makkeda, "Makkoa dosaku, makkoa dosaku, makkoa dosaku, iya mi decekku e." Nappai pasitimbang. Iya ko megai masalaena iya madecengnge, na manessa tonro takko naraka. Itu. Iyanatu nakkeda hisab memang ni alemu sebelum mate. Ko iyanatu namassu, natannia to timbangang ulaweng melo ipakeangngi. Idi makkunrai rissa makkeda iya je maderri mala idina lakkekku dewa pau-pau wala taissa maneng. Salatta. Ajana na mega neko-nekona. Na de nengka nabbelle atie, nengka paddekenna, nairissa mato rekeng, pajaba'e makkoto, naissa maneng alena, Pak. Iya. Isseng, na de gaga tau mapaccing tongeng makkeda salama, makkeda dega dosana, aja mo. Iya nengka tau makkeda de nengka wabbelle, nappanna belle-belle. Aja na tama teppa. Engka mi tau pabbelle attongeng. Engka to tau belle mi patuoi. Iya, jadi makkuatu, Pak, agamae naidi matoje rekeng alewe. Iyanatu ampai yasengnge tau isa suruga, narekko meloi matinro, natobakengngi alena. Katuli makkalu iya tu. Iya tamelo matinro tobaki. Namakkedami ya, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." Iya ko makkeda at-tawwabin, mallao lisu toba. I makkeda Puang Allah Ta'ala, "Upoji tau mallao lisu e toba." Bisa-bisa mallao lisu. Pura sisala toba si, sala si toba si, sala si toba si. Ino riaseng mallao lisu. Jaji engka memang to tiasa dosa langganang. Iya engka dosa langganang tu. Purani tobaka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Napigau situ matu. Monroi duangngesso la, najama si nasalla. Purani utobaka sangadi wenni, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Najama situ matu. Apalagi ko ma Facebook, oh, de gaga. Purani akkeda, "Astagfirullah, salaka ro pale." Isanna bajanna si, napenre si. Makanya upasengi, tajagaiwi aleta. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji to Puang Allah Ta'ala tuli paccingi alena. Kesi paccingi alewe, maega laleng, majjenne. Iyatu jenne ampe katellu. Magi na katellu? Pammulangnge apaccingeng lahireng. Kedua, apaccingeng hakiki. Ketellue, apaccingeng dosa. Paccingi atitta, paccingi lahiratta, paccingi dosata. Makkeda Nabitta, tetesan air wudu yang terakhir itu adalah menghapuskan dosa-dosa yang pernah kau lakukan. Kega nabissai jenne? Limae, na iyami makalasi. Yang kedua, majjulu mata makkalimommo ingae sibado cilie, iya tomi malasa. Apa kene degaga ulunna tae, Pak, na dega dosana. Okkomi ameng, iyami kakita-kita. Iyami akarengkalinga-kalinga, iyami. Itu, jadi aku ini lega, iya aman. Ya, makanya iya itu beda dong, jenne. Paccingi iyaro, aja to majjenne bawang, illau doang memang pilih, paccingi pole ko dosa-dosa. Makanya tau najagai jennena bisa masuk surga tetap. Tau paccingi itu tau makalai majjenne tu. Ya usahakan naccuriki jenne matteru supaya najagaki malaikat. Nappa dibongka jenne, nanda itu dewi ibu. Iya, iya, kongka itu warisanna jero, pahipnotis. Iya, kongka jenne, insya Allah selamat. Kenapa sahabat Nabi itu tidak pernah dihadang kalau pergi sholat subuh? Padahal engka 2 jam, 3 jam malala, nappa nadapi masigi. Apa cidimi masigi biasa? Lai mabbere jama engka 2 jam malaleng, berarti pada Pare-Pare lettu Penrang. Belana malaleng. Tette 2 mopi nasalai bolana lo massempajang subuh. Jalan kaki. Biasa ro. Iya makkokko apa ai de. Kama pite to lupa. Namu iyaro tuli massebbo to. Engka metto tau nakanangi assebbokang. Padahal makkeda Nabitta, bikine mussengngi barakka'na mudapi katabbere pammulanna imangnge, itu sangat istimewa, Pak. Makanya ko to massempajang sunna, nakkama tauwe, na de nasalasai sempajang sunnata, na makkedaki iya ko upappure sempajang sunnaku de udapi katabbere pammulanna imangnge, makkeda Nabitta salaiwi sempajang sunnamu, lebih utama mendapati takbir pertamanya imam. Kecuali engka dua sempajang de nawedding salai. Sempajang sunna yolona subuh. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yang kedua sempajang sunna wittiri. Selesaikan inappaki lao. Aja tosi tamakeddo. Kama memang ni tena sempajang sunna. Engka to. Tapi de to gaga ko Penrang makkoro di. Ini masjid kita luar biasa, Pak. Makunru tongeng mani ko de talo mabbere jama. Luar biasa kita masuk mulai dari desainnya ini luar biasa. Jadi aja nataruba-rubai masigi ta. Pak, makko tewita masigi ko Sidenreng siba Penrang. Dega masigi jaji. Ena tasselle panitia bongkar asi. Mestinya ko engka saldona bikin Alfamart di samping masjid. Melli golla kessi tauwe engka sarona 200 rupiah, sisebbu, 100 rupiah tama masigi, 100 rupiah dipake mangalola. Jaji mabbalancami tauwe nassumbang okko masigi. Ajari umat dengan sistem ekonomi. Aja natuli napanrasaki Yahudi. Tuli makkeda, "Tolak Yahudi, tolak Yahudi," tapi tuli magala mi minum Coca-Cola. Itu mestinya, mestinya. Jadi umat ini harus betul-betul dijaga. Aja kamma na massempajangi, tapi kita memakan makanan sesuatu yang tidak halal. Apalagi upasengi, kita bisa gerakkan Jumat berkah. Iya, gerakkan Jumat berkah. Iya ko Juma'i assidekka maneng, Ibu, bersedekah makanan. Namo talima mi kotak siddi bola, sedekah berkah Jumat, itu tolak bala. Narekko Juma'i, tamakkeda iya lima kotak atau tiga kotak, tapi aja tapagratis sih. Kalau saya jangan gratis. Mega to tu berkah Jumat gratis. Kalau saya jangan. Dijual walaupun hanya 2.000 rupiah. Jadi tulis infak 2.000 rupiah. Magai, iya rodina de niala, tapi dipakai menambah paket. Jadi mengajak orang untuk ikut berpartisipasi buka berkah Jumat. Iya ko 100 pake ni bagian gratis, cappu bawang. Tapi iya ko ibalui 2000, nadapi Juma pemangnge, iya lianga sipake ditambai. Jadi dalam 1 tahun itu bisa sampai 1000 paket. Ini yang orang tidak tahu. Kenapa ada warung sekarang serba 2000? Weddinni buka serba 2000. Loni te ko rumah balanca manci sumbangan sitama masigi. Itu luar biasa, Pak Bu. Sebenarnya ekonomi umat ini harus digerakkan. Pada mui Baznas, Pak, saya sering katakan, Baznas itu mestinya melangkah lebih cepat. Caranya, sappaki tau kasiasi tapassikolai. Sappaki tau kasiasi, didik dia dengan sistem skillnya. Aga ke skillnya, majjai, didik dia. Kemudian daftar di perusahaan, daftar di mana ada pekerjaan. Suro koro, matu ko majjamai, sekka profesinya kembali lagi ke Baznas. Aja na tuli bagiangan mi bawa, na mesi malleppa taya, bagiangan si 500 sabbu dua ngasso mi na cappu. Tanpa menghentikan kemiskinan. Mestinya untuk menghentikan kemiskinan, cari anak yatim, cari fakir miskin, kemudian dididik skillnya. Yelliangngi ala makkeda bengkele, elliangngi ala perbengkelan. Nappa nacicil, ko majjamani. Nappa pecicilannya pindahkan lagi. Itu namanya zakat produktif. Cuma engka toje watanna ko Sidenreng, Pak, siba Penrang wita. Iyana bantuang tappa degaga. Mega metto tau makalasi je. Pada mi kelengi bantuan pupuk nasab bantuanmu. Ini susah. Makanya iya ko iya, Pak, pemerintah memang kita harus doakan. Aja takkeda masalah pemerintah. Iya papasalai pemerintah itu, iya tu tau na pemerintah masalah to. Ita ni gare. Iya ko engka anggota dewan massogo, engka mi tu rakyat mi sogo. Aja na gare tame tarima tanna de nasogo. Coba gare. Niga to memang bere bangi dina ko de to kami malai. Mega naso massogo i cawe le ustaz. Naiko mato tarimai. Aja na gare mutarimai. Ko engka bawaki di makkeda aja na. Tataroni tapake mabbangung ko kampongnge. Selesai. De na ga sogo. Kan makkira to. Iya, makkeda woi massogo ustaz. Na mega mi ami mattarima. Coba seandainya masyarakat. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah wa syukrillah, iya wenniewe kita memperingati Maulid, sitongenna tennia Maulid, tapi Maulud. Karena Maulid itu bulan Rabiul Awal, kalau Maulud itu sampai bulan Sya'ban. Makanya Maulud itu berbicara tentang kehadiran Rasulullah. Kalau Maulid berbicara waktu kelahiran. Jadi wettu jajinna Nabitta berarti uleng Rabiul Awal, siulemmi. Itu disebut Maulid Nabi. Tapi kalau Maulud Nabi itu adalah 6 bulan. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid sampai bulan Sya'ban. Makanya idi Ogie, de tu nengka to makkeda mammaulid, makkedami mammaulud. Makanya orang Bugis itu mengenal istilah maulud, bukan maulid. Iya, nasaba memang Nabitta langsung naperingati, tennia wettu apoleangenna, tapi Nabitta yang datang diutus oleh Allah. Mammagi-magi barakka'na acarata iya wenniewe, nengka dua tellu immagi nasipa, iyarega ampe kedo madeceng, wedding yakkacori pole ri ale malebbina Nabitta. Nasaba iyako to mabbicara ampe de nagaccau i Nabitta akhlakna. Sininna nabie purani napasipulu tau panritae. Makkeda sininna nabie nennia suroe napancajie Puang Allah Ta'ala makanja maneng. Engka maneng kanja'na. Tapi semua punya kekurangan juga. Nataliti tau panritae, napasipulungi sininna nabie nennia suroe, napittei nabi tertentu yang bisa diperingati kelahirannya. Ada dua, Nabi Isa alaihissalam disebut dengan Natal, Nabi Muhammad disebut dengan Maulid. Tapi Nabi Isa tidak bisa sempurna diikuti nasaba Nabi Isa tidak menikah. Membina bahtera rumah tangga, pekko carae, akhlak e lokko benewe, degaga nappitang Nabi Isa nasaba de napura botting. Makkotoro paimeng degaga anakna. Sehingga untuk mendidik anak-anak sesuai dengan apa yang dicontohkan Nabi Isa itu tidak ada. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua dia contohkan. Makanya, akkacioreng sukku meloi yacciori ampe kedo madecenna, yarega salompe madecenna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Nabitta yutusu lokko ri lebo'na iya tanaewe untuk passukkui ampe kedo madecengnge. Jadi, sitongenna tu sipa-sipa'na Nabie nalamanna Nabitta. Ibadah-ibadah Nabi terdahulu juga diambil oleh Rasulullah. Jadi, idi'na tu Nabi, Nabitta Nabi paccappureng, tapi alena tona messengngi. Makko memang tiwita tau paccappurengnge di. Tapi engka tu biasa tau makkeda, "Iya ko to paccappureng, dua mi tu nabareng. Iya ko tannia acappureng sisengngi, siseng mega sisengngi." Namakkiro. Iya ko yolliki manre na to paccappureng manre, dua mi tu. Iya ko de na to cappureng siseng nganre, siseng mega sisengngi lolongeng. Tapi Nabitta de nakkuaro. Terakhir, tapi memang dia pertama. Makanya makkeda itu pattarekae, Nabitta nabi pammulangngi ri hakikie, naiyakia paccappurengngi ri lahirengnge. Nasaba Nabitta dua etape perjalanan, dua tahapna, diciptakan sebagai nur dan diciptakan secara jasad. Iyako nurna Nabitta makkedaki Nuru Muhammad, asenna makkedaki Ahmad. Untuk watakkale mallahirenna Nabitta makkedaki Muhammad asenna. Maka itu terakhir. Makanya sininna sewwa-sewwae, okkui nurna Nabitta. Makanya ruh kita disebut ababar ruh, itu adalah Nuru Muhammad. Ambo'na ruwe Nuru Muhammad. Watakkalewe tubu kassara pole okko tanae. Sebab kita diciptakan itu dengan unsur tanah, unsur api, unsur air, dengan unsur angin. Iya eppaewe okko watakkalewe, massiddi nato makkeda tau. Iyako ruh tidak diciptakan. Nasaba makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakhtu fihi mir ruh," dihembuskan, bukan khalaqa. Jaji engka to ko takkalewe deni pancaji, tapi dihembuskan. Itulah yang min amri Rabbi. Di, iyako makkedaki, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," iyanaro. Polokkui Puang Allah Ta'ala, rewe lokko Puang Allah Ta'ala. Itulah ruh. Degaga mulle misseng yasengnge ruh. Narekko engka tau yas'alunaka anir ruh, qulir ruhi min amri Rabbi. Iyako engka tau makkutana okko iko Muhammad tentang ruh, podangngi, makkeda iyaro ruhe urusanna Puang Allah Ta'ala. Cuma, engka cumana. Ruh ini dikaji para ulama. Iya idi engka tiga prosesna. Engka naseng tau panrita ruh idafi. Itulah yang diangkat narekko to matinro. Iyatu ampai tau matinro ko katulu-tului makkita, padahal matanya tertutup. Makkeda gurutta, mata aga napake makkita tau katulu-tulue. Bisa baru bolak-balik ke Jakarta, padahal 10 mi menne matinro. Nah, iya ko memang pesawat mungkin 8 jam baru bisa tiba ke sini naik mobil dengan naik pesawat. Tapi iya ko matinro itu na katulu-tulu, wedding jaji 10 mi menne matinro, tapi dia sudah berbolak-balik ke Jakarta dalam mimpinya. Makkita matanna tattutu, bisa berada di alam lain padahal jasadnya ada di atas kasur. Itulah yang dipakai ulama dulu, termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang tembus dengan ilmu ruh itu. Makanya barakka'na tu idi tau Sulawesi Selatangnge luar biasa. Banyak sekali Gurutta Kiai Haji As'ad Sengkang dan beberapa muridnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Gurutta Malik Belawa. Di Pinrang juga banyak. Ada Kali Alitta. Itu banyak. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Gurutta Abdul Pabaja. Itu banyak. Iyaro tau panrita ero, akkacioreng iyaro, Pak. Nasaba pewarisna Nabitta. Al ulama warasatul anbiya. Iyaro tau panrita ulama ero, tau makkacio ko Nabitta. Iyanaro pewarisna Nabitta. Tacciori iyaro. Apa dena to siruntuk langsung Nabitta. Ilmu yang diajarkan ambil dari ulama itu. Mega mopa muridna. Cuma mega mi tau makkokkoe memutus kita dengan dia. Mega ustaz makkoe napasala maneng iyaro. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle nasa deni jami tama suruga. Gurutta Saada deni jami tama suruga. Yang dijamin hanya Rasulullah. Makanya ikuti Nabi. Tau make tau pusa. Aja napaccoki pusa. Saya hanya mengambil istilah sederhana, Pak. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, sesebbu kitta nabaca. Hafal sekian ribu hadis. Hafal Quran 30 juz. Punya banyak karya dan karamahnya nampak. Wali, nasaba yasengnge wali engka karamana. Iya ko wali pasti kekasih Allah. Nasaba ko to makkeda waliullah, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ko tau ipoji ko Puang Allah Ta'ala pasti salama. Tau macciorengngi wedding nale syafaat. Nasaba engka yaseng syafaat ulama. Sama tadi, Pak Desa mengatakan saya adalah ketua tanfiziyah, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Saya itu menjadi santri. Jadi, yaitu ko NU berusaha menjadi santri dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Karena magai, nasaba orang seperti itu bisa memberi syafaat. Apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga manrasaki. Iya tona cedde, iya tona maega darekena. Iya, massempajang sunna tattellu menne, nappa maega mena lolongeng. Tau mabbere jama, kama pita naluppa tama purana mabbere selleng imangnge luppa namassu. Nappa melo sukku palolongenna. Massempajangi mani garamana jama-jamanna. Namo sandala'na napattama maneng tokko sempajanna. Taggoncing allo moga ro motoro, pedde moga ro komporo e, pura moga ro, ilaca moga ro tangnga, aga, oh, padahal massempajangi. Na iyanaro melo ipake, makkeda iyanaro melo ipake salama, oh, mabela. Kalau bukan syafaat Rasulullah, kalau bukan syafaat para ulama, kalau bukan syafaat Al-Quran, kalau bukan syafaat orang-orang soleh, guru-guru kita, itu susah. Makanya bertawassullah dengan mereka. Acara yang maulid kita lakukan begini. Mega tau pasalai, Pak. Tapi kalau saya gampang. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle mammaulu. Maccenne lettu Manado, lettu Kalimantan maccara mammaulu. Gurutta Saada mammaulu. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng mammaulu. Gurutta Malik Belawa mammaulu. Gurutta Kalibone mammaulu. Semua ulama yang diangkat menjadi wali ini bermaulid. Seandainya jama-jamangnge nacecca Nabitta siba Puang Allah Ta'ala, dena mungkin mancaji wali ero nasaba setiap tahun bermaulid. Ya kongka makkeda macilaka iyaro tama ranaka, masa yakka mancaji wali na mammaulu. Kega meta curi. Ya kongka ustaz makkeda ya ko mammaulu ite bid'ah tama ranaka. Tasappa to sigare gurunna iyaro toli mappatamai ranaka, engka ga gurunna mancaji wali. Sappareng agare. Itu aja. Napaki makkeda salah ya curi. Padahal manessa mancaji wali tau panrita ya curi, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Bagi yang DDI yang hadir di malam hari ini, akan ada acara semesta DDI. Itu tanggal 17 bulan ini di lapangan Karebosi Makassar. Rogi ki idi tau DDI ko de taccio. Nasaba di situ mengambil berkah. Ya tau panrita berdarah-darah mendirikan organisasinya dan menjaga. Ya idi laini mati bawang meni. Pura makunru tongengi ko de tahadere, millau dongengi mala barakka. Itu aja kuncinya. Makanya kehidupan ini, Pak, tidak usah terlalu memaksakan diri, makkeda harus mako, harus mako. Itai tau panritata, nayaccuri salompe madecenna. Dena mabela polokko tiasanya salamakeng. Aga napigau, doa bersama. Mabbarasanji. Magi nabbarasanji? Mega makkeda dega dalelena. Engka haddesa'na Bukhari Muslim. Demi nakkeda Nabitta abbarasanjiko. Makkedami Nabitta, nigi-nigi tau lebbi napojiwi alena sinnia sewa-sewa daripada saya, maka dia tidak sempurna imannya. Bettuanna aga? De nasukku teppe'na tassiddie tau, ko engka mopa maladde napoji ri lainnae Nabitta. Makanya ko melli oto baru, mitau iko maladde i napoji otona Nabitta, nasuroi jolo Pu Imang mabbarasanji okko otona nappa napake. Nasengngi bacangngi jo salawa Nabitta, irampe-rampe jo Nabitta ku ilaleng otoe he. Aja kamma ipake otoe na depa nampura irampe Nabitta de to massalawa. Naseng makkeda lebbi poji otoe na Nabitta. Iyana rompai mabbarasanji. Lette bola barui makkoto, aja monroi mabbenni bolamu jolo ko de muabbarasanji. Bahkan tau matotta riolo, iyako maggere manu'i, nappa lenna nanre, nababba limanna ana'na ko jeppui manu na depa napura nabaca imangnge. Magai, mitau'i narekko anrena de napura baca salawa, nassabari na de nabbarakka nanre wija-wijanna. Itu kecintaannya orang dulu. Iyana okkuiro mala dasar. Melo inno galungnge, mappabarasanji jolo. Melo immampo bine, mabbaca dongi untuk membacakan doa keselamatan. Tita toni gare, maggalu tauwe de namega racun napake, de namega commo napake, tapi madeceng, madising taneng-tanenna. Iya makkokko engka manenni rupanna racungnge. Engka manenni rupanna pupu'e, magi na maderri masalah. Karena doa yang hilang. Kita lebih masuk ke ilmiahnya. Makanya ko engka penyuluh pertanian, sesekali ajarkan masyarakat untuk berdoa. Paggurui paddissengenna, tapi juga ilmunya. Apa kene paddissengeng passalama'i tauwe, Pak, de nagaga tau, kene paddissengeng passalama'i te, de nagaga tau nabuang oli loka. Apa nissa maneng te, makkeda ki pujja oli lokai buangi, tapi kenapa masih ada jatuh? Makanya orang-orang Yahudi kalau dia profesor itu kadang masuk Islam. Karena sudah puncak ilmunya, pasti kembali. Dokter ahli kanker, nakenna kanker. Deni sebburaiwi. Karena memang dottoro'e makkadami mengobati, de nakkada menyembuhkan. Jadi ko loki mabbura ko dottoro'e na de nasau lasatta aja tamacai, apa makkada memang mi mengobati, tania menyembuhkan. Pak, tania tugasna dottoro'e menyembuhkan, hanya tugasnya mengobati. Iya ko de nasau sabaraki. Nah, iyanatu ampai ko to memang re pabbura bacai, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, degaga wedding pasaui lasakku narekko tania Puang Allah Ta'ala. Alenami mabbura. Ya, Pak, namo tanre pabbura silitere de to nasau ko de ni pasau. Napoto de tanre pabbura ko Puang Allah Ta'ala leggai, terangkat penyakitnya. Itu penting dipahami. Itu akidah. Apa namu itu lasa de to nisseng ite, maka tu ega kota kale de ni risseng. Ya ki galecce ki nama peddi maga modele na peddi e, namu itu de to risseng. Iya. Dari situlah ulama kita makkada aja na Puang Allah Ta'ala tuli melo muita, peddi e lagi de mulle mitai. Manessa pancajingenna mi. Nah, iya tona tu namega tau ko mesa massempajang, tuliaro nasappa nasap. Pekko carana ingerra Puang Allah Ta'ala de nangka nirita, na de je nisuro ko mitai. Mega toje tu tau liangi surongi lana pigau. Nasa pekko carana ingerra na de nangka nirita, de anakko. Iyaro ko sempajang merasakan kehadiran Allah. Aja na muakkada pekko modele'na. Apa iya ko mupammodele makke bentui. Iya ko makke bentui berarti engka pammulanna, engka cappa'na. Iya ko engka pammulanna, engka cappa'na berarti makhluk. Iya ki banno makkada engka hadere, tacobani gare katabbere meyakini kehadiran Allah. Engka tau ko narasakan kehadiran Allah, serre bulu-bulunna. Itu tanda isyarat yang diberikan. Manna jeppuini makkada ona yakina naitaka Puang Allah Ta'ala. Iya banna ripake, aja na tuli kajili-jili. Engka to tu massempajang menre le yase malala maka itu. Allahu Akbar. Weh, tapaga. Aja na. Na makkada, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iya Puang Allah Ta'ala lebbi macawe ina iya ura allommu. Nasaba iya ko murasakangi kehadiranna, iya wat olie marisaliwang mopa. Iya ko perasaan berarti ilalengi. Kan makkiro, aja na tamasussa, magaro modele'na, iyanatu ampai atteangi makkapejjeng. Apa iya kongkana mabbinta-binta maridi, mega makkada malaeka nakapang, iya puang nakapang, tau pusana iya tu. Iya, tarasaka bawani, pada kongka CCTV, makkada naitaka Puang Allah Ta'ala selesai. Na Nabitta mo makkada, "Anta abudallah ka'annaka tarahu," kasiwiangi puammu pada ko muitai. Fa illam takun tarahu, narekko de mullei, fa innahu yaraka, yaki banno makkada naitaka. Itu selesai. Kan maka gampang to, ko de mullei, akkada banno naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, naitaka. Iya bannero, de na tamasussa. Iya mi ko meloki makkada kuro kapa ya si Allah. Etta paga. Mabbaca Fatihah ni te tuli sillaga mopi Allah. Ini jadi masalah. Ini magampang, Pak, merasakan kehadiran Allah. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dia selalu bersama kamu di mana pun engkau berada. Iyatu Puang Allah Ta'ala de nengka namabela secara hakikat. Yang jauh itu narekko yallupaiwi. Iya tingngerangi macawe. Iya tingngerangi macawe. Iya ko takkalupaki mabelai. Makkuami tu. Tapi secara jasad Allah tidak pernah melepaskan kita. Nasaba magai? Cicak bawang napasto jantungnge mateki. Allah selalu bersama kita. Itu aja kuncinya. Iyanatu ampe yasengnge takwa, Pak, tania yasengnge takwa to tuli maringerra, de. Tapi merasa diawasi oleh Allah. Iyana riaseng takwa. Jaji aja takkeda yasengnge takwa tuli maringerrang. Oh, de. Yasengnge takwa merasa diawasi. Iyanatu ampai ko to mappuasa, tujuanna menyerai takwa, magai. Nasaba tau mappuasa nakkatennini wae rinungnge, nakkatenni beppae. Tapi iya ko de nabattai de ninung. Namo siddi menne, de nainung. Makkeda depa, iya to ana bang, de. Iya ni massalawa te de, tuli nakkatennimu iya tu natajeng. Mitau i narekko minungi ko kurang sitengnga mennei, na de natarimai Puang Allah Ta'ala, karena dia tahu naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng takwa. Manre subuki makkoto, namo engka mopa nanre ko pennewe nabattau tappai pappisau, padahal na de to gaga tau mitai. Kenapa? Itu takwa, karena merasa bahwa Allah melihat saya. Iya ku iya napake tae, Pak, makanja. Pabbalu de nakurangi timbanganna, Pak, naisseng makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala. Paggalu de namagala mattarapi tau. Itu gaga ko Pak Camat di. Pak dua tu sipa' na ogi e maja, macecceng na mango. Tu sipa' maja. Ya ko makkeda macecceng, iyanatu tuli maresa taccedde, taccedde. Tuli lette pala'na. Ya ko makkeda mango langsung nangawi agaganna tae. Naseng anuna nenekku riolo, cocok ni pada-pada memokki je pole ko Nabi Adam. Sirupa nene. Tapi purani nabalu nenemu. Ini maka wata pa makokoe. Iya to mototta riolo bicarami, ko makkeda tawamu iyaro, selesai. Iya makokoe namongka suratna nalato tau. Hati-hati ki. Ini banyak sekarang masalah. Apalagi te makkokko apa e, dena namitau ko Puang Allah Ta'ala. Mega massikola macca, tapi tidak takut dengan Allah. Makanya upasangi, saya titip anak-anak tetap passikola agama. Tapassikola agama. Iya ko komi pesantren anakta, natakko massu i matu nancaji paremang, aja mo tamaseleng. Magai, naissa bacana sempajang. Iya namelo sadar, tetap massempajang, apa naisseng mo bacana. Iya ko de nissengi bacana namelo sadar, apa napigau? Kan makkiro. Jadi itu aja kuncinya. Pammodalaki agama anakta. Iya nengka mo agama ki lalenna atinna paddissengenna ulaweng iya tu. Iya ko tassubbui de namarigaga jolo. Taru jo cappu bettana. Iya na cappu na bettana mainga mo tu metu. Iya. Ba engka matotu masana tena maringerrang, iya nadapi 40 ipakainga matoko Puang Allah Ta'ala. Kamotu nangka natuda-tuda te takkajanna-janna makkeda, "We, seko'ni umuru'ku etta pa iya je tu tuli makkotoma e." Iyana riaseng introspeksi diri. Iya, nataissa dosata, Pak. Na idi jamai. Iya, na deana mateppa te ko deni seng kesalahanna. Coba ni gare, tuda-tuda kuwenni ko puraki. Namo de tassempajang. Sanre-sanre bamoki ko kadere mannawa-nawa makkeda, "We, makkoa, makkoa e." Na to maccerrekengi makkeda, "Makkoa dosaku, makkoa dosaku, makkoa dosaku, iyami decekku e." Nappai pasitimbang. Iya ko megai masalaena iya madecengnge, na manessa tonro atau ko naraka. Itu. Iyanatu nakkeda hisab memang ni alemu sebelum mate. Ko iyanatu namassu. Natannia to timbangang ulawang melo ipakeangngi. Idi makkunrai rissa makkeda iya je maderri mala idina lakkaiku dewa pau-pau wala taissa maneng. Salatta. Ajana na mega neko-nekona. Na de nengka nabballe atie, nengka paddekenna, nairissa mato rekeng, pajaba'e makkoto, naissa maneng alena, Pak. Iya. Isseng, na de gaga tau mapaccing tongeng makkeda salama, makkeda dega dosana, aja mo. Iya nengka tau makkeda de nengka wabbelle, nappanna belle-belle. Aja na tama teppa, engka mi tau pabbelle attongeng. Engka to tau belle mi patuoi. Iya, jadi makkuatu, Pak, agamae naidi matoje rekeng alewe. Iyanatu ampai yasengnge tau isa suruga, narekko meloi matinro, natobakengngi alena. Katuli makkalu iya tu. Iya tamelo matinro tobaki. Namakkedami ya, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." Yako makkeda at-tawwabin, mallao lisu toba. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Upoji tau mallao lisu e toba." Bisa-bisa mallao lisu. Pura sisala toba si, sala si toba si, sala si toba si. Ino riaseng mallao lisu. Jaji engka memang to tiasa dosa langganang. Iya, engka dosa langganang tu. Purani tobaka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Napigau situ matu. Monroi duangngesso la, najama si nasalla. Purani utobaka sangadi wenni, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Najama situ matu. Apalagi ko ma Facebook, oh, degaga. Purani akkeda, astagfirullah, salaka ro pale. Isanna bajanna si, napenre si. Makanya upasengi, tajagaiwi aleta. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji to Puang Allah Ta'ala tuli paccingi alena. Kesi paccingi alewe, maega laleng, majjenne. Iyatu jenne ampe katellu. Magi na katellu? Pammulangnge apaccingeng lahireng. Kedua, apaccingeng hakiki. Ketellue, apaccingeng dosa. Paccingi atitta, paccingi lahiratta, paccingi dosata. Makkeda Nabitta, tetesan air wudu yang terakhir itu adalah menghapuskan dosa-dosa yang pernah kau lakukan. Kega nabissai jenne? Limae, na iyami makalasi. Yang kedua, majjulu mata makkalimommo ingae sibado cilie, iya tomi malasa. Apa kene degaga ulunna tae, Pak, na dega dosana. Okkomi ameng, iyami kakita-kita. Iyami akarengkalinga-kalinga, iyami. Itu, jadi aku ini lega, iya aman. Ya, makanya iya itu mega nomor jenne. Paccingi iyaro, aja to majjenne bawang, illau doang memang pilih, paccingi pole ko dosa-dosa. Makanya tau najagai jennena bisa masuk surga tetap. Mau paccingi itu tau makalai majjenne. Ya usahakan naccuriki jenne matteru supaya najagaki malaikat. Nappa dibongka jenne, nalai tipu. Iya, iya, kongka itu, aga senna jero, pahipnotis. Iya, kongka jenne, insya Allah selamat. Kenapa sahabat Nabi itu tidak pernah dihadang kalau pergi sholat subuh? Padahal engka 2 jam, 3 jam malala, nappa nadapi masigi. Apa cidimi masigi biasa? Lai mabbere jama engka 2 jam malaleng, berarti pada pare-pare lettu Penrang. Belana malaleng. Tette 2 mopi nasalai bolana lo massempajang subuh. Jalan kaki. Biasa ro. Iya makkokko apa aide. Kama pite to lupa. Namu iyaro tuli massebbo to. Engka metto tau nakanangi assebbokang. Padahal makkeda Nabitta, bikine mussengngi barakka'na mudapi katabbere pammulanna imangnge, itu sangat istimewa, Pak. Makanya ko to massempajang sunna, Nakkama tauwe, na de nasalasai sempajang sunnata. Na makkedaki, "Iya ko upappure sempajang sunnaku, de udapi ka tabbere pammulana imangnge," makkeda Nabitta, "Salaiwi sempajang sunnamu. Lebih utama mendapati takbir pertamanya imam." Kecuali engka dua sempajang de nawedding salai. Sempajang sunna yolona subuh. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yang kedua sempajang sunna wittiri. Selesaikan inappaki lao. Aja tosi tamakeddo. Kama memang ni tena sempajang sunna. Engka to. Tapi de to gaga ko Penrang makkoro di. Ini masjid kita luar biasa, Pak. Makunru tongeng mani ko de talo mabbere jama. Luar biasa kita masuk mulai dari desainnya ini luar biasa. Jadi aja nataruba-rubai masigi ta. Pak, makko tewita masigi ko Sidenreng siba Penrang. Dega masigi jaji. Ena tasselle panitia bongkar asi. Mestinya ko engka saldona bikin Alfamart di samping masjid. Melli golla kessi tauwe engka sarona 200 rupiah, sisebbu, 100 rupiah tama masigi, 100 rupiah dipake mangalola. Jaji mabbalancami tauwe nassumbang okko masigi. Ajari umat dengan sistem ekonomi. Aja natuli napanrasaki Yahudi. Tuli makkeda, "Tolak Yahudi, tolak Yahudi," tapi tuli magala mi minum Coca-Cola. Itu mestinya, mestinya. Jadi umat ini harus betul-betul dijaga. Aja kamma na massempajangi, tapi kita memakan makanan sesuatu yang tidak halal. Apalagi upasengi, kita bisa gerakkan Jumat berkah. Iya, gerakkan Jumat berkah. Iya ko Juma'i assidekka maneng, Ibu, bersedekah makanan. Namo talima mi kotak siddi bola, sedekah berkah Jumat, itu tolak bala. Narekko Juma'i, tamakkeda iya lima kotak atau tiga kotak, tapi aja tapagratis sih. Kalau saya jangan gratis. Mega to tu berkah Jumat gratis. Kalau saya jangan. Dijual walaupun hanya 2.000 rupiah. Jadi tulis infak 2.000 rupiah. Magai, iya rodina de niala, tapi dipakai menambah paket. Jadi mengajak orang untuk ikut berpartisipasi buka berkah Jumat. Iya ko 100 pake nia bagian gratis, cappu bawang. Tapi iya ko ibalui 2.000, nadapi Jumat pemangnge, iya lianga sipake nitambai. Jadi dalam 1 tahun itu bisa sampai 1.000 paket. Ini yang orang tidak tahu. Kenapa ada warung sekarang serba 2.000? Weddinni buka serba 2.000. Loni sumbangan sitama masigi. Itu luar biasa, Pak Bu. Sebenarnya ekonomi umat ini harus digerakkan. Pada mui Baznas, Pak, saya sering katakan, Baznas itu mestinya melangkah lebih cepat. Caranya, sappaki tau kasiasi tapassikolai. Sappaki tau kasiasi, didik dia dengan sistem skillnya. Aga ke skillnya, majjai, didik dia. Kemudian daftar di perusahaan, daftar di mana ada pekerjaan. Suro koro, matu ko majjamai, sekka profesinya kembali lagi ke Baznas. Aja natuli bagiangan mi bawa, namesi malleppa taya, bagiangan si 500 sabbu dua ngasso mi nacappu. Tanpa menghentikan kemiskinan. Mestinya untuk menghentikan kemiskinan, cari anak yatim, cari fakir miskin, kemudian dididik skillnya. Yelliangngi ala makkeda bengkele, elliangngi ala perbengkelan. Nappa nacicil, ko majjamani. Nappa pecicilannya pindahkan lagi. Itu namanya zakat produktif. Cuma engka toje watanna ko Sidenreng, Pak, siba Penrang wita. Iyana bantuang tappa degaga. Mega metto tau makalasi je. Pada mi kelengi bantuan pupuk nasab bantuan mo. Ini susah. Makanya iya ko iya, Pak, pemerintah memang kita harus doakan. Aja takkeda masalah pemerintah. Iya papasala pemerintah itu, iya tu tau na pemerintah masalah to. Ita ni gare. Iya ko engka anggota dewan massogo, engka mi tu rakyat mi sogo. Aja na gare tame tarima tanna de nasogo. Coba gare. Niga to memang bere bangi dina ko de to kami malai. Niga naso masuk tarimai. Aja na gare mutarimai. Ko engka bawaki di makkeda aja na. Tataroni tapake mabbangung ko kampongnge. Selesai. De naga sogo. Kan makkira to. Iya, makkeda, "Woi, massogo, Ustaz." Na mega mi mattarima. Coba seandainya masyarakat Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah wa syukrillah, iya wenniewe kita memperingati Maulid. Sitongenna tennia Maulid, tapi Maulud. Karena Maulid itu bulan Rabiul Awal, kalau Maulud itu sampai bulan Sya'ban. Makanya Maulud itu berbicara tentang kehadiran Rasulullah. Kalau Maulid berbicara waktu kelahiran. Jadi wettu jajinna Nabitta berarti uleng Rabiul Awal, siulemmi. Itu disebut Maulid Nabi. Tapi kalau Maulud Nabi itu adalah 6 bulan. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid sampai bulan Sya'ban. Makanya idi Ogie, de tu nengka to makkeda mammaulid, makkedami mammaulud. Makanya orang Bugis itu mengenal istilah maulud, bukan maulid. Iya, nasaba memang Nabitta langsung naperingati, tennia wettu apoleangenna, tapi Nabitta yang datang, diutus oleh Allah. Mammagi-magi barakka'na acarata iya wenniewe, nengka dua tellu immagi nasipa, iyarega ampe kedo madeceng, wedding yakkacori pole ri ale malebbina Nabitta. Nasaba iyako to mabbicara ampe de nagaccau'i Nabitta akhlakna. Sininna nabie purani napasipulu tau panritae. Makkeda sininna nabie nennia suroe napancajie Puang Allah Ta'ala makanja maneng. Engka maneng kanja'na. Tapi semua punya kekurangan juga. Nataliti tau panritae, napasipulungi sininna nabie nennia suroe, napittei nabi tertentu yang bisa diperingati kelahirannya. Ada dua, Nabi Isa alaihissalam disebut dengan Natal, Nabi Muhammad disebut dengan Maulid. Tapi Nabi Isa tidak bisa sempurna diikuti nasaba Nabi Isa tidak menikah. Membina bahtera rumah tangga, pekko carae, akhlak e lokko benewe, degaga nappitang Nabi Isa nasaba de napura botting. Makkotoro paimeng degaga anakna. Sehingga untuk mendidik anak-anak sesuai dengan apa yang dicontohkan Nabi Isa itu tidak ada. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua dia contohkan. Makanya akkaciori ampe kedo madecenna, yarega salompe madecenna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Nabitta yutus lokko ri lebo'na iya tanaewe untuk passukkui ampe kedo madecengnge. Jadi, sitongenna tu sipa-sipa'na Nabie nalamanna Nabitta. Ibadah-ibadah Nabi terdahulu juga diambil oleh Rasulullah. Jadi, idi'na tu Nabi, Nabitta Nabi paccappureng, tapi alena tona messengngi. Makko memang tiwita tau paccappureng edi. Tapi engka tu biasa tau makkeda, "Iya ko to paccappureng, duami tu nabareng. Iya ko tannia acappureng sisengngi, siseng mega sisengngi." Namakkiro. Iya ko yolliki manre na to paccappureng manre, duami tu. Iya ko de na to cappureng siseng nganre, siseng mega sisengngi lolongeng. Tapi Nabitta de nakkuaro. Terakhir, tapi memang dia pertama. Makanya makkeda itu pattarekae, Nabitta nabi pammulangngi ri hakikie, naiyakia paccappurengngi ri lahirengnge. Nasaba Nabitta dua etape perjalanan, dua tahapna, diciptakan sebagai nur dan diciptakan secara jasad. Iyako nurna Nabitta makkedaki Nuru Muhammad, asenna makkedaki Ahmad. Untuk watakkale mallahirenna Nabitta makkedaki Muhammad asenna. Maka itu terakhir. Makanya sininna sewwa-sewwae, okkui nurna Nabitta. Makanya ruh kita disebut ababar ruh, itu adalah Nuru Muhammad. Ambo'na Rue Nuru Muhammad. Watakkalewe tubu kassara pole okko tanae. Saba kita diciptakan itu dengan unsur tanah, unsur api, unsur air, dengan unsur angin. Iya eppae ko watak massiddi na to makkeda tau. Iya ko ruh tidak wafi. Watakkalewe deni pancaji, tapi dihembuskan. Itulah yang min amri rabbi. Di, iya ko makkedaki inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, iyanaro. Polokkui Puang Allah Ta'ala, rewe lokko Puang Allah Ta'ala. Itulah ruh. Degaga mulle misseng yasengnge ruh. Narekko engka tau yas'alunaka anir ruh, qulir ruhi min amri rabbi. Iyako engka tau makkutana okko iko Muhammad tentang ruh, podangi makkeda iyaro ruhe urusanna Puang Allah Ta'ala. Cuma, engka cumana. Ruh ini dikaji para ulama. Iya idi engka tiga prosesna. Engka nasa tau panrita ruh idafi. Itulah yang diangkat narekko to matinro. Iyatu ampai tau matinro ko katulu-tului makkita, padahal matanya tertutup. Makkedai gurutta, mata aga napake makkita tau katulu-tulue. Bisa baru bolak-balik ke Jakarta, padahal 10 mi menne matinro. Nah, iya ko memang pesawat, mungkin 8 jam baru bisa tiba ke sini naik mobil dengan naik pesawat. Tapi iya ko matinro tena katulu-tulu, wedding jaji 10 mi menne matinro, tapi dia sudah berbolak-balik ke Jakarta dalam mimpinya. Makkita matanna tattutu, bisa berada di alam lain, padahal jasadnya ada di atas kasur. Itulah yang dipakai ulama dulu, termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang tembus dengan ilmu ruh itu. Makanya barakka'na tu idi tau Sulawesi Selatangnge luar biasa. Banyak sekali Gurutta Kiai Haji As'ad Sengkang dan beberapa muridnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Gurutta Malik Belawa. Di Pinrang juga banyak. Ada Kali Alitta. Itu banyak. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Gurutta Abdul Pabaja. Itu banyak. Iyaro tau panrita ero, akkacioreng iyaro, Pak. Nasaba pawarisna Nabitta. Al ulama warasatul anbiya. Iyaro tau panrita ulama ero, tau makkacio ko Nabitta. Iyanaro pawarisna Nabitta. Tacciori iyaro, apa dena to siruntu langsung Nabitta. Ilmu yang diajarkan ambil dari ulama itu. Mega mopa muridna. Cuma mega mi tau makkokkoe memutus kita dengan dia. Mega ustaz makkoe napasala maneng iyaro. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle nasa deni jami tama suruga. Gurutta Saada deni jami tama suruga. Yang dijamin hanya Rasulullah. Makanya ikuti Nabi. Tau make tau pusa. Aja napaccioki pusa. Saya hanya mengambil istilah sederhana, Pak. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, sessebbu kitta nabaca. Hafal sekian ribu hadis. Hafal Quran 30 juz. Punya banyak karya dan karamahnya nampak. Wali, nasaba yasengnge wali engka karamana. Iya ko wali pasti kekasih Allah. Nasaba ko to makkeda waliullah, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ko tau ipoji ko Puang Allah Ta'ala pasti salama. Tau macciorengngi wedding nale syafaat. Nasaba engka yaseng syafaat ulama. Sama tadi, Pak Desa mengatakan saya adalah ketua tanfiziyah, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Saya itu menjadi santri. Jadi, yaitu ko NU berusaha menjadi santri dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Karena magai, nasaba orang seperti itu bisa memberi syafaat. Apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga manrasaki. Iya tona cedde, iya tona maega darekena. Iya, massempajang sunna tattellu menne, nappa maega mena lolongeng. Tau mabbere jama, kama pitai naluppa tama purana mabbere sellengi melo sukku palolongenna. Massempajangi mani garamana jama-jamanna. Namo sandala'na napattama maneng tokko sempajanna. Taggoncing allo moga ro motoroku, pedde moga ro komporoe, pura moga ro, ilaca moga ro tangnga, aga, oh, padahal massempajangi. Na iyanaro melo ipake, makkeda iyanaro melo ipake salama, oh, mabela. Kalau bukan syafaat Rasulullah, kalau bukan syafaat para ulama, kalau bukan syafaat Al-Quran, kalau bukan syafaat orang-orang soleh, guru-guru kita, itu susah. Makanya bertawassullah dengan mereka. Acara yang maulid kita lakukan begini. Mega tau pasalai, Pak. Tapi kalau saya gampang. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle mammaulu. Maccenne lettu Manado, lettu Kalimantan maccara mammaulu. Gurutta Saada mammaulu. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng mammaulu. Gurutta Malik Belawa mammaulu. Gurutta Kalibone mammaulu. Semua ulama yang diangkat menjadi wali ini bermaulid. Seandainya jama-jamangnge nacecca Nabitta siba Puang Allah Ta'ala, dena mungkin mancaji wali ero nasaba setiap tahun bermaulid. Ya kongka makkeda macilaka iyaro tama ranaka, masa yakka mancaji wali na mammaulu. Kega meta curi. Ya kongka ustaz makkeda ya ko mammaulu ite bid'ah tama ranaka. Tasappa to sigare gurunna iyaro toli mappatamai ranaka, engka ga gurunna mancaji wali. Sappareng agare. Itu aja. Napaki makkeda salah ya curi. Padahal manessa mancaji wali tau panrita ya curi, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Bagi yang DDI yang hadir di malam hari ini, akan ada acara semesta DDI. Itu tanggal 17 bulan ini di lapangan Karebosi Makassar. Rogi ki idi tau DDI ko de taccio. Nasaba di situ mengambil berkah. Ya tau panrita berdarah-darah mendirikan organisasinya dan menjaga. Ya idi laini mati bawang meni. Pura makunru tongengi ko de tahadere, millau dongengi mala barakka. Itu aja kuncinya. Makanya kehidupan ini, Pak, tidak usah terlalu memaksakan diri, makkeda harus mako, harus mako. Itai tau panritata, na yaccuri salompe madecenna. Dena mabela polokko tiasannya salamakeng. Aga napigau, doa bersama, mabbarasanji. Magi na barasanji, mega makkeda dega dalelena. Engka haddesa'na Bukhari Muslim. Demi nakkeda Nabitta abbarasanjiko. Makkedami Nabitta, nigi-nigi tau lebbi napojiwi alena sinnia sewa-sewa daripada saya, maka dia tidak sempurna imannya. Bettuanna aga? De nasukku teppe'na tassiddie tau, ko engka mopa maladda napoji ri lainnae Nabitta. Makanya ko melli oto baru, mitau iko maladda inapoji otona Nabitta, nasuroi jolo Pu Imang mabbarasanji okko otona nappa napake. Nasengi bacangi jo salawa Nabitta, rampe-rampe jo Nabitta ku ilaleng otoe he. Aja kamma ipake otoe na depa nampura rampe Nabitta de to massalawa. Naseng makkeda lebbi poji otoe na Nabitta. Iyana rompai mabbarasanji. Lette bola barui makkoto, aja monroi mabbenni bolamu jolo ko de muabbarasanji. Bahkan tau matotta riolo, iyako maggere manui, nappa lenna nanre, nababba limanna anakna ko jeppui manu, na depa napura nabaca imangnge. Magai, mitaui narekko anrena de napura baca salawa, nassabari na de nabbarakka nanre wija-wijanna. Itu kecintaannya orang dulu. Iyana okkuiro mala dasar. Melo inno galungnge, mappabarasanji jolo. Melo imampo bine, mabbaca dongi untuk membacakan doa keselamatan. Tita toni gare, maggalu tauwe de namega racun napake, de namega commo napake, tapi madeceng, madising taneng-tanenna. Iya makkokko engka manenni rupanna racungnge. Engka manenni rupanna pupue, magi na maderri masalah. Karena doa yang hilang. Kita lebih masuk ke ilmiahnya. Makanya ko engka penyuluh pertanian, sesekali ajarkan masyarakat untuk berdoa. Paggurui paddissengenna, tapi juga ilmunya. Apa kene paddissengeng passalama i tauwe, Pak, de nagaga tau, kene paddissengeng passalama i te, de nagaga tau nabuang oli loka. Apa nissa maneng te, makkeda ki pujja oli lokai buangi, tapi kenapa masih ada jatuh? Makanya orang-orang Yahudi kalau dia profesor itu kadang masuk Islam. Karena sudah puncak ilmunya, pasti kembali. Dokter ahli kanker, nakenna kanker. Deni sebburaiwi. Karena memang dottoro'e makkadami mengobati, de nakkada menyembuhkan. Jadi ko loki mabbura ko dottoro'e na de nasau lasatta, aja tamacai, apa makkada memang mi mengobati, tania menyembuhkan. Pak, tania tugasna dottoro'e menyembuhkan, hanya tugasnya mengobati. Iya ko de nasau, sabaraki. Nah, iyanatu ampai ko to memang re pabbura bacai, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, degaga wedding pasaui lasakku narekko tania Puang Allah Ta'ala. Alenami mabbura. Ya, Pak, namo tanre pabbura silitere de to nasau ko de nipasau. Napoto de tanre pabbura ko Puang Allah Ta'ala leggai, terangkat penyakitnya. Itu penting dipahami. Itu akidah. Apa namu itu lasa de to nissengi te, maka tu ega kota kale de nirisseng. Ya ki galecceki na mapeddi maga modele na peddi e, namu itu de to nirisseng. Iya. Dari situlah ulama kita makkada aja na Puang Allah Ta'ala tuli melo muita, peddi e lagi de mulle mitai. Manessa pancajingenna mi. Nah, iya tona tu namega tau ko mesa massempajang, tuliaro nasappa nasap. Pekko carana ingerra Puang Allah Ta'ala de nangka nirita, na de je nisuro ko mitai. Mega toje tu tau liangi surongi lana pigau. Nasa pekko carana ingerra na de nangka nirita, de anakko. Iyaro ko sempajang merasakan kehadiran Allah. Aja na muakkada pekko modele'na. Apa iya ko mupammodele makke bentui. Iya ko makke bentui berarti engka pammulanna, engka cappa'na. Iya ko engka pammulanna, engka cappa'na berarti makhluk. Iya ki banno makkada engka hadere, tacobani gare katabbere meyakini kehadiran Allah. Engka tau ko narasakan kehadiran Allah, serre bulu-bulunna. Itu tanda isyarat yang diberikan. Manna jeppuini makkada ona yakina naitaka Puang Allah Ta'ala. Iya banna ripake, aja na tuli kajili-jili. Engka to tu massempajang menre le yase malala maka itu Allah. Allahu Akbar. Weh, tapaga. Aja na. Na makkada, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iya Puang Allah Ta'ala lebbi macawe ina iya ura allommu. Nasaba iya ko murasakangi kehadiranna, iya wat olie marisaliwang mopa. Iya ko perasaan berarti ilalengi. Kan makkiro. Aja na tamasussa, magaro modele'na, iyanatu ampai atteangi makkapejjeng. Apa iya kongkana mabbinta-binta maridi, mega makkada malaika nakapang, ya puang nakapang. Tau pusana iya tu. Iya, tarasaka bawani, pada kongka CCTV, makkada naitaka Puang Allah Ta'ala selesai. Na Nabitta mo makkada, "Anta abudallah ka'annaka tarahu," kasiwengi puammu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mullei, "fa innahu yaraka," yaki banno makkada naitaka. Itu selesai. Kan maka gampang to, ko de mullei, akkada banno naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, naitaka. Iya bannero, de na tamasussa. Iya mi ko meloki makkada kuro kapa ya si Allah. Etta paga. Mabbaca Fatihah ni te tuli sillaga mopi Allah. Ini jadi masalah. Ini magampang, Pak, merasakan kehadiran Allah. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Pun engkau berada. Yaitu Puang Allah Ta'ala de nengka namabela secara hakikat. Yang jauh itu narekko yallupaiwi. Iya tingngerangi macawe. Iya tingngerangi macawe. Iya ko takkalupaki mabelai. Makkuami tu. Tapi secara jasad Allah tidak pernah melepaskan kita. Nasaba magai? Cicak bawang napasto jantungnge mateki. Allah selalu bersama kita. Itu aja kuncinya. Iyanatu ampe yasengnge takwa, Pak, tania yasengnge takwa tau tuli maringerra, de, tapi merasa diawasi oleh Allah. Iyana riaseng takwa. Jaji aja takkeda yasengnge takwa tuli maringerrang. Oh, de. Yasengnge takwa merasa diawasi. Iyanatu ampai ko to mappuasa, tujuanna menyerai takwa, magai. Nasaba tau mappuasa nakatennini wae rinungnge, nakatenni beppae, tapi iya ko de nabattai de ninung. Namo siddi menne, de nainung. Makkeda depa, iya to ana bang, de. Tiya ni massalawa te de, tuli nakkatennimu iya tu natajeng. Mitau i narekko minungi ko kurang sitengnga mennei, na de natarimai Puang Allah Ta'ala, karena dia tahu naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng takwa. Manre subuki makkoto, namo engka mopa nanre ko pannewe na battau tappai pappisau, padahal na de to gaga tau mitai. Kenapa? Itu takwa, karena merasa bahwa Allah melihat saya. Iya ku iya napake tae, Pak, makanja. Pabbalu de nakurangi timbanganna, Pak, naisseng makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala. Paggalu de namagala mattarapi tau. Itu gaga ko Pak Camat di. Pak, dua tu sipa na ogi e maja, macecceng na mango. Tu sipa maja. Ya ko makkeda macecceng, iyanatu tuli maresa taccedde, taccedde. Tuli lette palakna. Ya ko makkeda mango langsung nangawi agaganna tae. Naseng anuna nenekku riolo, cocok ni, pada-pada memokki je pole ko Nabi Adam. Sirupa nene. Tapi purani nabalu nenemu. Ini maka wata, Pak, makkokkoe. Iya to mototta riolo bicarami, ko makkeda tawamu iyaro, selesai. Iya makkokkoe namo engka suratna nalato tau. Hati-hati ki. Ini banyak sekarang masalah. Apalagi te makkokkoe apa e, dena namitau ko Puang Allah Ta'ala. Mega massikola macca, tapi tidak takut dengan Allah. Makanya upasengi, saya titip anak-anak tetap passikola agama. Tapassikola agama. Iya ko komi pesantren anakta, natakko massu i matu nancaji paremang, aja mo tamaseleng. Magai, naissa bacana sempajang. Iya namelo sadar, tetap massempajang, apa naisseng mo bacana. Iya ko de nissengi bacana namelo sadar, apa napigau? Kan makkiro. Jadi itu aja kuncinya. Pammodalaki agama anakta. Iya nengka mo agama ki lalenna atinna paddissengenna ulaweng iya tu. Iya ko tassubbui de namarigaga jolo. Taru jo cappu bettana. Iya na cappu na bettana mainga mo tu metu. Iya. Ba engka matotu masana tena maringerang, iya nadapi 40 ipakainga matoko Puang Allah Ta'ala. Kamotu nangka natuda-tuda te takkajanna-janna makkeda, "We, sekokni umurukku etta pa iya je tu tuli makkotoma e." Iyana riaseng introspeksi diri. Iya, nataissa dosata, Pak. Naidi jamai. Iya, na deana mateppa te ko de nisseng kesalahanna. Coba ni gare, tuda-tuda ko wenni ko puraki. Namo de tassempajang. Sanre-sanre bamoki ko kadere mannawa-nawa makkeda, "We, makkoa, makkoa e." Na to maccerrekengi makkeda, "Makkoa dosaku, makkoa dosaku, makkoa dosaku, iya mi decekku e." Nappai pasitimbang. Iya ko megai masalaena iya madecengi, na manessa tonro takko naraka. Itu. Iyanatu nakkeda hisab memang ni alemu sebelum mate. Ko iyanatu namassu, natannia to timbangang ulaweng melo ipakeangngi. Idi makkunrai rissa makkeda iya je maderri mala idina lakkaiku de wappau-pau wala taissa maneng. Salatta. Ajana na mega neko-nekona. Na de nengka nabballe atie, nengka paddekenna, nairissa mato rekeng, pajaba'e makkoto, naissa maneng alena, Pak. Iya. Isseng, na de gaga tau mapaccing tongeng makkeda salama, makkeda dega dosana, aja mo. Iya nengka tau makkeda de nengka wabbelle, nappanna belle-belle. Aja na tamateppe. Engka mi tau pabbelle attongeng. Engka to tau belle mi patuoi. Iya, jadi makkuatu, Pak, agamae naidi matoje rekeng alewe. Iyanatu ampai yasengnge tau isa suruga, narekko meloi matinro, natobakengngi alena. Katuli makkalu iya tu. Iya tamelo matinro tobaki. Namakkedami iya, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." Iya ko makkeda at-tawwabin, mallao lisu toba. Iya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Upoji tau mallao lisu e toba." Bisa-bisanya mallao lisu. Pura sisala toba si, sala si toba si, sala si toba si. Iyana riaseng mallao lisu. Jaji engka memang to tiasa dosa langganang. Iya engka, engka dosa langganang tu. Purani tobaka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Napigau situ matu. Monroi duangngesso la, najama si nasalla. Purani utobaka sangadi wenni, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Najama situ matu. Apalagi ko ma Facebook, oh, de gaga. Purani akkeda, astagfirullah, salaka ro pale. Isanna bajanna si, napenre si. Makanya upasengi, tajagaiwi aleta. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji to Puang Allah Ta'ala tuli paccingi alena. Kiasi paccingi alewe, maega laleng, majjenne. Iyatu jenne ampe katellu. Magi nakatellu? Pammulangnge apaccingeng lahereng. Kedua, apaccingeng hakiki. Ketellue, apaccingeng dosa. Paccingi atitta, paccingi laheratta, paccingi dosata. Makkeda Nabitta, tetesan air wudu yang terakhir itu adalah menghapuskan dosa-dosa yang pernah kau lakukan. Kega nabissai jenne? Limae, na iyami makalasi. Yang kedua, majjulu mata makkalimommo ingae sibawa doccilie, iya tomi malasa. Apa kene degaga ulunna tae, Pak, na dega dosana. Okkomi ameng, iyami kakita-kita. Iyami akarengkalinga-kalinga, iyami. Itu, jadi aku jadi lega, iya aman. Ya, makanya lempu itu mega nomor jenne. Paccingi iyaro, aja to majjenne bawang, illau doang memang pilih, paccingi pole ko dosa-dosa. Makanya tau najagai jennena bisa masuk surga tetap. Tau paccingi itu tau makalai majjenne. Ya usahakan naccuriki jenne matteru supaya najagaki malaikat. Nappa dibongka jenne, nandai tu dewi ibu. Iya, iya, kongka itu, alasanna jero, pahipnotis. Iya, kongka jenne, insya Allah selamat. Kenapa sahabat Nabi itu tidak pernah dihadang kalau pergi sholat subuh? Padahal engka 2 jam, 3 jam malala, nappa nadapi masigi. Apa ciddimi masigi biasa? Lai mabbere jama engka 2 jam malaleng, berarti pada Pare-Pare lettu Penrang. Belana malaleng. Tette 2 mopi nasalai bolana lao massempajang subuh. Jalan kaki. Biasa ro. Iya makkokko apa ai de. Kama pite to lupa. Namu iyaro tuli massebbo to. Engka metto tau nakanangi assebbokang. Padahal makkeda Nabitta, bikine mussengngi barakka'na mudapi katabbere pammulanna imangnge, itu sangat istimewa, Pak. Makanya ko to massempajang sunna, nakkama tauwe, na de nasalasai sempajang sunnata, na makkedaki iya ko upappure sempajang sunnaku de udapi katabbere pammulanna imangnge, makkeda Nabitta salaiwi sempajang sunnamu, lebih utama mendapati takbir pertamanya imam. Kecuali engka dua sempajang de nawedding salai. Sempajang sunna yolona subuh. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yang kedua sempajang sunna wittiri. Selesaikan inappaki lao. Aja tosi tamakeddo. Kama memang ni tena sempajang sunna. Engka to. Tapi de to gaga ko Penrang makkoro di. Ini masjid kita luar biasa, Pak. Makunru tongeng mani ko de talo mabbere jama. Luar biasa kita masuk mulai dari desainnya ini luar biasa. Jadi aja nata rubah-rubai masigi ta. Pak, makko tewita masigi ko Sidenreng siba Penrang. Dega masigi jaji. Ena tasselle panitia bongkar asi. Mestinya kongka saldona bikin Alfamart di samping masjid. Melli golla kassi tauwe engka sarona 200 rupiah, sisebbu, 100 rupiah tama masigi, 100 rupiah dipake mangalola. Jaji mabbalancami tauwe nassumbang okko masigi. Ajari umat dengan sistem ekonomi. Aja natuli napanrasaki Yahudi. Tuli makkeda, "Tolak Yahudi, tolak Yahudi," tapi tuli magala mi minum Coca-Cola. Itu mestinya, mestinya. Jadi umat ini harus betul-betul dijaga. Aja kamma na massempajangi, tapi kita memakan makanan sesuatu yang tidak halal. Apalagi upasengi, kita bisa gerakkan Jumat berkah. Iya, gerakkan Jumat berkah. Iya ko Juma'i assidekka maneng, Ibu, bersedekah makanan. Namo tallima mi kotak siddi bola, sedekah berkah Jumat, itu tolak bala. Narekko Juma'i, tamakkeda iya lima kotak atau tiga kotak, tapi aja tapagratis sih. Kalau saya jangan gratis. Mega to tu berkah Jumat gratis. Kalau saya jangan. Dijual walaupun hanya 2.000 rupiah. Jadi tulis infak 2.000 rupiah. Magai, iya rodina de niala, tapi dipakai menambah paket. Jadi mengajak orang untuk ikut berpartisipasi buka berkah Jumat. Iya ko 100 pake nia bagian gratis, cappu bawang. Tapi iya ko ibalui 2.000, nadapi Jumat pemangnge, iya liang sipake ditambai. Jadi dalam 1 tahun itu bisa sampai 1.000 paket. Ini yang orang tidak tahu. Kenapa ada warung sekarang serba 2.000? Weddinni buka serba 2000. Loni te koro mabbalanca manci sumbangan sitama masigi. Itu luar biasa, Pak Bu. Sebenarnya ekonomi umat ini harus digerakkan. Pada mui Baznas, Pak, saya sering katakan, Baznas itu mestinya melangkah lebih cepat. Caranya, sappaki tau kasiasi tapassikolai. Sappaki tau kasiasi, didik dia dengan sistem skillnya. Aga ke skillnya, majjai, didik dia. Kemudian daftar di perusahaan, daftar di mana ada pekerjaan. Suro koro, matu ko majjamai, sekka profesinya kembali lagi ke Baznas. Aja na tuli bagiangan mi bawa, namesi malleppa taya, bagiangan si 500 sabbu, dua ngasu mina cappu. Tanpa menghentikan kemiskinan. Mestinya untuk menghentikan kemiskinan, cari anak yatim, cari fakir miskin, kemudian dididik skillnya. Yelliangngi ala makkeda bengkele, elliangngi ala perbengkelan. Nappa nacicil, ko majjamani. Nappa pecicilannya pindahkan lagi. Itu namanya zakat produktif. Cuma engka toje watanna ko Sidenreng, Pak, siba Penrang wita. Iyana bantuang tappa degaga. Mega metto tau makalasi je. Pada mi kelengi bantuan pupuk nasab bantuanmo. Ini susah. Makanya iya ko iya, Pak, pemerintah memang kita harus doakan. Aja takkeda masalah pemerintah. Iya papasalai pemerintah itu, iya tu tau na pemerintah masalah to. Ita ni gare. Iya ko engka anggota dewan massogo, engka mi tu rakyat mi sogo. Aja na gare tame tarima tanna de nasogo. Coba gare. Niga to me mabbere bangi dina ko de to kami malai. Mega nasa massogo i cawe le ustaz. Naiko mato tarimai. Aja na gare mutarimai. Ko engka bawaki di makkeda aja na. Tataroni tapake mabbangung ko kampongnge. Selesai. De naga sogo. Kan makkira to. Iya, makkeda woi massogo ustaz. Na mega mi mattarima. Coba seandainya masyarakat. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah wa syukrillah, iya wenniewe kita memperingati Maulid, sitongenna tennia Maulid, tapi Maulud. Karena Maulid itu bulan Rabiul Awal, kalau Maulud itu sampai bulan Sya'ban. Makanya Maulud itu berbicara tentang kehadiran Rasulullah. Kalau Maulid berbicara waktu kelahiran. Jadi wettu jajinna Nabitta berarti uleng Rabiul Awal, siulemmi. Itu disebut Maulid Nabi. Tapi kalau Maulud Nabi itu adalah 6 bulan. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid sampai bulan Sya'ban. Makanya idi Ogie, de tu nengka to makkeda mammaulid, makkedami mammaulud. Makanya orang Bugis itu mengenal istilah maulud, bukan maulid. Iya, nasaba memang Nabitta langsung naperingati, tennia wettu apoleangenna, tapi Nabitta yang datang diutus oleh Allah. Mammagi-magi barakka'na acarata iya wenniewe, nengka dua tellu immagi nasipa, iyarega ampe kedo madeceng, wedding yakkacori pole ri ale malebbina Nabitta. Nasaba iyako to mabbicara ampe de nagaccau'i Nabitta akhlakna. Sininna nabie purani napasipulu tau panritae. Makkeda sininna nabie nennia suroe napancaji Puang Allah Ta'ala makanja maneng. Engka maneng kanja'na. Tapi semua punya kekurangan juga. Nataliti tau panritae napasipulungi sininna nabie nennia suroe, napittei nabi tertentu yang bisa diperingati kelahirannya. Ada dua, Nabi Isa alaihissalam disebut dengan Natal, Nabi Muhammad disebut dengan Maulid. Tapi Nabi Isa tidak bisa sempurna diikuti nasaba Nabi Isa tidak menikah. Membina bahtera rumah tangga, pekko carae, akhlak e lokko benewe, degaga nappitan Nabi Isa nasaba de napura botting. Makkotoro paimeng degaga anakna. Sehingga untuk mendidik anak-anak sesuai dengan apa yang dicontohkan Nabi Isa itu tidak ada. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua dia contohkan. Makanya, akkacioreng sukku meloi yacciori ampe kedo madecenna, yarega salompe madecenna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Nabitta yutusu lokko ri lebo'na iya tanaewe untuk passukkui ampe kedo madecengnge. Jadi, sitongenna tu sipa-sipa'na Nabie nalamanna Nabitta. Ibadah-ibadah Nabi terdahulu juga diambil oleh Rasulullah. Jadi, idi natu Nabi, Nabitta Nabi paccappureng, tapi alena tona messengngi. Makko memang tiwita tau paccappureng edi. Tapi engka tu biasa tau makkeda, "Iya ko to paccappureng, dua mi tu nabareng. Iya ko tannia acappureng sisengngi, siseng mega sisengngi." Namakiro, iya ko yolliki manre na to paccappureng manre dua mi tu. Iya ko de na to cappureng siseng nganre, siseng mega sisengngi lolongeng. Tapi Nabitta de nakkuaro. Terakhir, tapi memang dia pertama. Makanya makkeda itu pattarekae, Nabitta Nabi pammulangngi ri hakikie, naiyakia paccappurengngi ri lahirengnge. Nasaba Nabitta dua etape perjalanan, dua tahapna, diciptakan sebagai nur dan diciptakan secara jasad. Iyako nurna Nabitta makkedaki Nuru Muhammad, asenna makkedaki Ahmad. Untuk watakkale mallahirenna Nabitta makkedaki Muhammad asenna. Maka itu terakhir. Makanya sininna sewwa-sewwae, okkui nurna Nabitta. Makanya ruh kita disebut ababar ruh, itu adalah Nuru Muhammad. Ambo'na ruwe Nuru Muhammad. Watakkalewe tubuh kassara pole okko tanae. Sebab kita diciptakan itu dengan unsur tanah, unsur api, unsur air, dengan unsur angin. Iya appaewe okko watakkalewe, massiddi nato makkeda tau. Iyako ruh tidak diciptakan. Nasaba makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakhtu fihi mir ruh," dihembuskan, bukan khalaqa. Jaji engka to ko watakkalewe de nipancaji, tapi dihembuskan. Itulah yang min amri rabbi. Di, iyako makkedaki, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," iyanaro. Polokkui Puang Allah Ta'ala, rewe lokko Puang Allah Ta'ala. Itulah ruh. Degaga mulle misseng yasengnge ruh. Narekko engka tau yas'alunaka anir ruh, qulir ruhi min amri rabbi. Iyako engka tau makkutana okko iko Muhammad tentang ruh, podangi makkeda iyaro ruwe urusanna Puang Allah Ta'ala. Cuma, engka cumana. Ruh ini dikaji para ulama. Iya idi engka tiga prosesna. Engka nasa tau panrita ruh idafi. Itulah yang diangkat narekko to matinro. Iyatu ampai tau matinro ko katulu-tului makkita, padahal matanya tertutup. Makkedai gurutta, mata aga napake makkita tau katulu-tulue. Bisa baru bolak-balik ke Jakarta, padahal 10 mi menne matinro. Nah, iya ko memang pesawat mungkin 8 jam baru bisa tiba ke sini naik mobil dengan naik pesawat. Tapi iya ko matinro tena katulu-tulu, wedding jaji 10 mi menne matinro, tapi dia sudah berbolak-balik ke Jakarta dalam mimpinya. Makkita matanna tattutu, bisa berada di alam lain padahal jasadnya ada di atas kasur. Itulah yang dipakai ulama dulu, termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang tembus dengan ilmu ruh itu. Makanya barakka'na tu idi tau Sulawesi Selatangnge luar biasa. Banyak sekali Gurutta Kiai Haji As'ad Sengkang dan beberapa muridnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Gurutta Malik Belawa. Di Pinrang juga banyak. Ada Kali Alitta. Itu banyak. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Gurutta Abdul Pabaja. Itu banyak. Iyaro tau panrita ero, akkacioreng iyaro, Pak. Nasaba pewarisna Nabitta, al ulama warasatul anbiya. Iyaro tau panritae ulama ero, tau makkacio ko Nabitta. Iyanaro pewarisna Nabitta. Tacciori iyaro, apa dena to siruntu langsung Nabitta. Ilmu yang diajarkan ambil dari ulama itu. Mega mopa muridna. Cuma mega mi tau makkokkoe memutus kita dengan dia. Mega ustaz makkoe napasala maneng iyaro. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle nasa deni jami tama suruga. Gurutta Saada deni jami tama suruga. Yang dijamin hanya Rasulullah. Makanya ikuti Nabi. Tau make tau pusa. Aja napaccioki pusa. Saya hanya mengambil istilah sederhana, Pak. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, sesebbu kitta nabaca. Hafal sekian ribu hadis. Hafal Quran 30 juz. Punya banyak karya dan karamahnya nampak. Wali, nasaba yasengnge wali engka karamana. Iyako wali pasti kekasih Allah. Nasaba ko to makkeda waliullah, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ko tau ipoji ko Puang Allah Ta'ala pasti salama. Tau maccioringngi wedding nale syafaat. Nasaba engka yaseng syafaat ulama. Sama tadi, Pak Desa mengatakan Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Saya itu menjadi santri. Jadi, yaitu ko NU berusaha menjadi santri dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Karena magai, nasaba orang seperti itu bisa memberi syafaat. Apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga manrasaki. Iya tona cedde, iya tona makega darekena. Iya, massempajang sunna tattellu menne. Lao mabbere jama, kama pitai naluppa tama purana mabbere selleng imangnge luppa namassu. Nappa melo sukku palolongenna. Massempajangi mani garamana jama-jamanna. Namo sandala'na napattama maneng tokko sempajanna. Taggoncing allo moga ro motoro, pedde moga ro komporo e, pura moga ro, ilaca moga ro tangnga aga, oh, padahal massempajangi. Na iyanaro melo ipake, makkeda iyanaro melo ipake salama, oh, mabela. Kalau bukan syafaat Rasulullah, kalau bukan syafaat para ulama, kalau bukan syafaat Al-Quran, kalau bukan syafaat orang-orang soleh, guru-guru kita, itu susah. Makanya bertawassullah dengan mereka. Acara yang maulid kita lakukan begini. Mega tau pasalai, Pak. Tapi kalau saya gampang. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle mammaulu. Maccenne lettu Manado, lettu Kalimantan maccara mammaulu. Gurutta Saada mammaulu. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng mammaulu. Gurutta Malik Belawa mammaulu. Gurutta Kalibone mammaulu. Semua ulama yang diangkat menjadi wali ini bermaulid. Seandainya jama-jamangnge nacecca Nabitta siba Puang Allah Ta'ala, dena mungkin mancaji wali ero nasaba setiap tahun bermaulid. Ya kongka makkeda macilaka iyaro tama ranaka, masa yakka mancaji wali na mammaulu. Kega meta curi. Ya kongka ustaz makkeda ya ko mammaulu ite bid'ah tama ranaka. Tasappa to sigare gurunna iyaro toli mappatamai ranaka, engka ga gurunna mancaji wali. Sappareng agare. Itu aja. Napaki makkeda salah ya curi. Padahal manessa mancaji wali tau panrita ya curi, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Bagi yang DDI yang hadir di malam hari ini, akan ada acara semesta DDI. Itu tanggal 17 bulan ini di lapangan Karebosi Makassar. Rogi ki idi tau DDI ko de taccio. Nasaba di situ mengambil berkah. Ya tau panrita berdarah-darah mendirikan organisasinya dan menjaga. Ya idi lai nikmati bawang meni. Pura makunru tongengi ko de tahadere, millau dongengi mala barakka. Itu aja kuncinya. Makanya kehidupan ini, Pak, tidak usah terlalu memaksakan diri, makkeda harus mako, harus mako. Itai tau panritata, nayaccuri salompe madecenna. Dena mabela polokko tiasanya salamakeng. Aga napigau, doa bersama, mabbarasanji. Magi na barasanji, mega makkeda dega dalelena. Engka haddesa'na Bukhari Muslim. Demi nakkada Nabitta abbarasanjiko. Makkadami Nabitta, nigi-nigi tau lebbi napojiwi alena sinnia sewa-sewa daripada saya, maka dia tidak sempurna imannya. Bettuanna aga? De nasukku teppe'na tassiddie tau, ko engka mopa maladda napoji ri lainnae Nabitta. Makanya ko melli oto baru, mitau iko maladde i napoji otona Nabitta, nasuroi jolo Pu Imang mabbarasanji okko otona nappa napake. Nasengngi bacangngi jo salawa Nabitta, irampe-rampe jo Nabitta ku ilaleng otoe he. Aja kamma ipake otoe na depa nampura rampe Nabitta de to massalawa. Naseng makkeda lebbi poji otoe na Nabitta. Iyana rompai mabbarasanji. Lette bola barui makkoto, aja monroi mabbenni bolamu jolo ko de muabbarasanji. Bahkan tau matotta riolo, iyako maggere manu'i, nappa lenna nanre, nababba limanna ana'na ko jeppui manu na depa napura nabaca imangnge. Magai, mitau'i narekko anrena de napura baca salawa, nassabari na de nabbarakka nanre wija-wijanna. Itu kecintaannya orang dulu. Iyana okkuiro mala dasar. Melo inno galungnge, mappabarasanji jolo. Melo immampo bine, mabbaca dongi untuk membacakan doa keselamatan. Tita toni gare, maggalu tauwe de namega racun napake, de namega commo napake, tapi madeceng, madising taneng-tanenna. Iya makkokko engka manenni rupanna racungnge. Engka manenni rupanna pupue, magi na maderri masalah. Karena doa yang hilang. Kita lebih masuk ke ilmiahnya. Makanya ko engka penyuluh pertanian, sesekali ajarkan masyarakat untuk berdoa. Paggurui paddissengenna, tapi juga ilmunya. Apa kene paddissengeng passalama i tauwe, Pak, de nagaga tau, kene paddissengeng passalama i te, de nagaga tau nabuang oli loka. Apa nissa maneng te, makkeda ki pujja oli lokai buangi, tapi kenapa masih ada jatuh? Makanya orang-orang Yahudi kalau dia profesor itu kadang masuk Islam. Karena sudah puncak ilmunya, pasti kembali. Dokter ahli kanker, nakenna kanker. Deni sebburaiwi. Karena memang dottoro'e makkadami mengobati, de nakkada menyembuhkan. Jadi ko loki mabbura ko dottoro'e na de nasau lasatta aja tamacai, apa makkada memang mi mengobati, tania menyembuhkan. Pak, tania tugasna dottoro'e menyembuhkan, hanya tugasnya mengobati. Iya ko de nasau sabaraki. Nah, iyanatu ampai ko to memang re pabbura bacai, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, degaga wedding pasaui lasakku narekko tania Puang Allah Ta'ala. Alenami mabbura. Pak, namo tanre pabbura silitere de to nasau ko de ni pasau. Napoto de tanre pabbura ko Puang Allah Ta'ala leggai, terangkat penyakitnya. Itu penting dipahami. Itu akidah. Apa namu itu lasa de to nisseng ite, maka tu ega kota kale de ni risseng. Ya ki galecce ki na mapeddi maga modele na peddi e, namu itu de to risseng. Iya. Dari situlah ulama kita makkada aja na Puang Allah Ta'ala tuli melo muita, peddi e lagi de mulle mitai. Manessa pancajingenna mi. Nah, iya tona tu namega tau ko mesa massempajang, tuliaro nasappa nasappa. Pekko carana ingerra Puang Allah Ta'ala de nangka nirita, na de je nisuro ko mitai. Mega toje tu tau langi surongi lana pigau. Nasa pekko carana ingerra na de nangka nirita, de anakko. Iyaro ko sempajang merasakan kehadiran Allah. Aja na muakkada pekko modele'na. Apa iya ko mupammodele makke bentui. Iya ko makke bentui berarti engka pammulanna, engka cappa'na. Iya ko engka pammulanna, engka cappa'na berarti makhluk. Iya ki banno makkada engka hadere, tacobani gare katabbere meyakini kehadiran Allah. Engka tau ko narasakan kehadiran Allah, serre bulu-bulunna. Itu tanda isyarat yang diberikan. Manna jeppuini makkada ona yakina naitaka Puang Allah Ta'ala. Iya banna ripake, aja na tuli tuli kajili-jili. Engka to tu massempajang menre le yase malala maka itu Allahu Akbar. Weh, tapaga. Aja na. Na makkada, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iya Puang Allah Ta'ala lebbi macawe ina iya ura allommu. Nasaba iya ko murasakangi kehadiranna, iya wat olie marisaliwang mopa. Iya ko perasaan berarti ilalengi. Kan makkiro. Aja na tamasussa, magaro modele'na, iyanatu ampai atteangi makkapejjeng. Apa iya kongka na mabbinta-binta maridi, mega makkada malaeka na kapang, ya puang na kapang. Tau pusana iya tu. Iya, tarasaka bawani, pada kongka CCTV. Makkada naita ka Puang Allah Ta'ala selesai. Na Nabitta mo makkada, "Anta abudallah ka annaka tarahu," kasiwengi puammu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mullei, "fa innahu yaraka," yaki banno makkada naitaka. Itu selesai. Kan maka gampang to, ko de mullei, akkada banno naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, naitaka. Iya bannero, de na tamasussa. Iya mi ko meloki makkada kuro kapa ya si Allah. Oh, etta paga. Mabbaca Fatihah ni te tuli sillaga mopi Allah. Ini jadi masalah. Ini magampang, Pak, merasakan kehadiran Allah. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dia selalu bersama kamu dimanapun engkau berada. Iyatu Puang Allah Ta'ala de nengka namabela secara hakikat. Yang jauh itu narekko iyallupaiwi. Iya tingngerangi macawe. Iya tingngerangi macawe. Iya ko takkalupaki mabelai. Makkuami tu. Tapi secara jasad Allah tidak pernah melepaskan kita. Nasaba magai? Cicak bawang napasto jantungnge mateki. Allah selalu bersama kita. Itu aja kuncinya. Iyanatu ampe yasengnge takwa, Pak, tania yasengnge takwa to tuli maringerra de, tapi merasa diawasi oleh Allah. Iyana riaseng takwa. Jaji aja takkeda yasengnge takwa tuli maringerrang. Oh de, yasengnge takwa merasa diawasi. Iyanatu ampai ko to mappuasa, tujuanna menyerai takwa. Magai? Nasaba tau mappuasa nakkatennini wae rinungnge, nakkatenni beppae. Tapi iya ko de nabattai de ninung. Namo siddi menne de nainung. Makkeda depa, iya to ana bang. De. Tia ni masalah te de tuli nakkatennimu iya tu natajeng. Mitau i narekko minungi ko kurang sitengnga mennei, na de natarimai Puang Allah Ta'ala, karena dia tahu naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng takwa. Manre subuki makkoto, namongka mopa nanre ko pennewe nabattau tappai pappisau, padahal na de to gaga tau mitai. Kenapa? Itu takwa, karena merasa bahwa Allah melihat saya. Iya ku iya napake tae, Pak, makanja. Pabbalu de nakurangi timbanganna, Pak, naisseng makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala. Paggalu de namagala mattarapi tau. Itu gaga ko Pak Camat di. Pak, dua tu sipa' na ogi e maja, macecceng na mango. Tu sipa' maja. Ya ko makkeda macecceng, iyanatu tuli maresa taccedde, taccedde. Tuli lette pala'na. Ya ko makkeda mango langsung nangawi agaganna ta. Naseng anuna nenekku riolo, cocok ni, pada-pada memokki je pole ko Nabi Adam. Sirupa nene. Tapi purani nabalu nenemu. Ini maka wata pa makokoe. Iya to mototta riolo bicarami, ko makkeda tawamu iyaro, selesai. Iya makokoe namongka suratna nalato tau. Hati-hati ki. Ini banyak sekarang masalah. Apalagi te makkoko apa e, dena namitau ko Puang Allah Ta'ala. Mega massikola macca, tapi tidak takut dengan Allah. Makanya upasangi, saya titip anak-anak tetap passikola agama. Tetap passikola agama. Iya ko komi pesantren anakta, natakko massu i matu nancaji paremang, aja mo tamaseleng. Magai, naissa bacana sempajang. Iya namelo sadar, tetap massempajang, apa naisseng mo bacana. Iya ko de nissengi bacana namelo sadar, apa napigau? Kan makkiro. Jadi itu aja kuncinya. Pammodalaki agama anakta. Iya nengka mo agama ki lalenna atinna paddissengenna ulaweng iya tu. Iya ko tassubbui de namarigaga jolo. Taru jo cappu bettana. Iya na cappu na bettana mainga mo atu metu. Iya. Ba engka matotu masana tena maringerrang, iya nadapi 40 ipakainga matoko Puang Allah Ta'ala. Kamotu nangka natuda-tuda te takkajanna-janna makkeda, "We, sekoni umurukku etta pa iya je tu tuli makkotoma e." Iyana riaseng introspeksi diri. Iya, nataissa dosata, Pak. Naidi jamai. Iya, na deana mateppa te ko de nisseng kesalahanna. Coba ni gare, tudang-tudang ko wenni ko puraki, namo de tassempajang. Sanre-sanre bamoki ko kadere mannawa-nawa makkeda, "We, makkoa, makkoa e." Na to maccerrekengi makkeda, "Makkoa dosaku, makkoa dosaku, makkoa dosaku, iyami decekku e." Nappai pasitimbang. Iya ko megai masalae na iya madecengnge, na manessa tonro attakko naraka. Itu. Iyanatu nakkeda hisab memang ni alemu sebelum mate, ko iyanatu namassu. Na tania to timbangang ulaweng melo ipakeangngi. Idi makkunrai rissa makkeda iya je maderri mala idina lakkaikku de wappau-pau wala taissa maneng. Salatta. Aja na mega neko-nekona. Na de nengka nabbelle atie, nengka paddekenna, nairissa mato rekeng, pajaba'e makkoto, naissa maneng alena, Pak. Iya. Isseng, na de gaga tau mapaccing tongeng makkeda salama, makkeda de gaga dosana, aja mo. Iya nengka tau makkeda de nengka wabbelle, nappanna belle-belle. Aja na tamateppe. Engka mi tau pabbelle attongeng. Engka to tau belle mi patuoi. Iya, jadi makkuatu, Pak, agamae maka naidi matoje rekeng alewe. Iyanatu ampai yasengnge tau isa suruga, narekko meloi matinro, natobakengngi alena. Ka tuli makkalu iya tu. Iya tamelo matinro tobaki. Na makkedami ya, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." Iya ko makkeda at-tawwabin, mallao lisu toba. I makkeda Puang Allah Taala, "Upoji tau mallao lisu e toba." Bisa-bisa mallao lisu. Pura sisala toba, sisala si toba, sisala si toba si. Ino diaseng mallao lisu. Jaji engka memang to tiasa dosa langganang. Iya engka, engka dosa langganang tu. Purani tobaka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Nappigau situ matu. Monroi duangngesso la, najama si nasalla. Purani utobaka sangadi wenni, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Najama situ matu. Apalagi ko ma Facebook, oh, de gaga. Purani akkeda, astagfirullah, salaka ro pale. Isanna bajanna si, napenre si. Makanya upasengngi, tajagaiwi aleta. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji to Puang Allah Taala tuli paccingi alena. Kesi paccingi alewe, maega laleng, majjenne. Iyatu jenne ampe katellu. Magi na katellu? Pammulangnge apaccingeng lahireng. Kedua, apaccingeng hakiki. Ketellue, apaccingeng dosa. Paccingi atitta, paccingi laheratta, paccingi dosata. Makkeda Nabitta, tetesan air wudu yang terakhir itu adalah menghapuskan dosa-dosa yang pernah kau lakukan. Kega nabissai jenne? Limae, na iyami makalasi. Yang kedua, majjulu mata makkalimommo ingae sibawa doccilie, iya tomi malasa. Apa kene degaga ulunna tae, Pak, na dega dosana. Okkomi ameng, iyami kakita-kita. Iyami akarengkalinga-kalinga, iyami. Itu, jadi apa ini lega, iya aman. Ya, makanya iya itu mega nomor jenne. Paccingi iyaro, aja to majjenne bawang, illau doang memang tini, paccingi pole dosa-dosa. Makanya tau najagai jennena bisa masuk surga tetap. Tau paccingi itu tau makalai majjenne. Ya usahakan naccuriki jenne matteru supaya najagaki malaika. Nappa dibongka jenne dan lain-lain itu. Iya, iya, kongka itu warisan aja lo. Pakai hipnotis. Ya, kongka jenne, insya Allah selamat. Kenapa sahabat Nabi itu tidak pernah dihadang kalau pergi sholat subuh? Padahal engka 2 jam, 3 jam malala, nappa nadapi masigi. Apa cidimi masigi biasa? Lai mabbere jama engka 2 jam malaleng, berarti pada pare-pare latu Penrang. Belana malaleng. Tette 2 mopi nasalai bolana lo massempajang subuh. Jalan kaki. Biasa ro, iya makkokko apa ai de. Kama pite to lupa. Namu iyaro toli massabbo to. Engka metto tau nakanangi assabbokang. Padahal makkeda Nabitta, bikine mussengngi barakka'na mudapi katabbere pammulanna imangnge, itu sangat istimewa, Pak. Makanya ko to massempajang sunna, nakkama tauwe, na de nasalasai sempajang sunnata, na makkedaki iya ko pappure sempajang sunna ke pammula de Nabitta salaiwi, lebih utama mendapati takbir pertamanya imam. Kecuali engka dua sempajang de nawedding salai. Sempajang sunna yolona subuh. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yang kedua sempajang sunna wittiri. Selesaikan inappaki lao. Aja tosi tamakeddo. Kama memang ni tena sempajang sunna. Engka to. Tapi de to gaga ko Penrang makkoro di. Ini masjid kita luar biasa, Pak. Makunru tongeng mani ko de talo mabbere jama. Luar biasa kita masuk mulai dari desainnya ini luar biasa. Jadi aja nata rubah-rubai masigi ta. Pak, makko tewita masigi ko Sidenreng siba Penrang. Dega masigi jaji. Ena tasselle panitia bongkar asi. Mestinya ko engka saldona bikin Alfamart di samping masjid. Melli golla kessi tauwe engka sarona 200 rupiah, sisebbu si masigi 100 rupiah dipake mangalola. Jaji mabbalanca mi tauwe nassumbang okko masigi. Ajari umat dengan sistem ekonomi. Aja na tuli napanrasaki Yahudi. Tuli makkeda, "Tolak Yahudi, tolak Yahudi," tapi tuli magala mi minum Coca-Cola. Itu mestinya, mestinya. Jadi umat ini harus betul-betul dijaga. Aja kamma na massempajangi, tapi kita memakan makanan sesuatu yang tidak halal. Apalagi upasengi, kita bisa gerakkan Jumat berkah. Iya, gerakkan Jumat berkah. Iya ko Juma'i assidekka maneng, Ibu, bersedekah makanan. Namo tallima mi kotak siddi bola, sedekah berkah Jumat, itu tolak bala. Narekko Juma'i, tamakkeda iya lima kotak atau tiga kotak, tapi aja tapagaratisi. Kalau saya jangan gratis. Mega to tu berkah Jumat gratis. Kalau saya jangan. Dijual walaupun hanya 2.000 rupiah. Jadi tulis infak 2.000 rupiah. Magai, iya rodina de niala, tapi dipakai menambah paket. Jadi mengajak orang untuk ikut berpartisipasi buka berkah Jumat. Iya ko 100 pake nia bagia gratis, cappu bawang. Tapi iya ko ibalui 2.000, nadapi Jumat pemangnge, iya lianga sipake ditambai. Jadi dalam 1 tahun itu bisa sampai 1.000 paket. Ini yang orang tidak tahu. Kenapa ada warung sekarang serba 2.000? Weddinni buka serba 2.000. Loni te ko rumah balanca manci sumbangan sitama masigi. Itu luar biasa, Pak Bu. Sebenarnya ekonomi umat ini harus digerakkan. Pada mui Baznas, Pak, saya sering katakan, Baznas itu mestinya melangkah lebih cepat. Caranya, sappaki tau kasiasi tapassikolai. Sappaki tau kasiasi, didik dia dengan sistem skillnya. Aga ke skillnya, majjai, didik dia. Kemudian daftar di perusahaan, daftar di mana ada pekerjaan. Suro koro, matu ko majjamai, sekka profesinya kembali lagi ke Baznas. Aja na tuli bagiangan mi bawa, na mesi malleppa taya, bagiangan si 500 sabbu dua ngasso mi na cappu. Tanpa menghentikan kemiskinan. Mestinya untuk menghentikan kemiskinan, cari anak yatim, cari fakir miskin, kemudian dididik skillnya. Yelliangngi ala makkeda bengkele, elliangngi ala perbengkelan. Nappa nacicil, ko majjamani. Nappa pecicilannya pindahkan lagi. Itu namanya zakat produktif. Cuma engka to je watanna kapenrawita, iyana bantuang tappa degaga. Mega metto tau makalasi je. Pada mi kelengi bantuan pupuk nasab bantuanmo. Ini susah. Makanya, iya ko iya, Pak, pemerintah memang kita harus doakan. Aja takkeda masalah pemerintah. Ya papasala pemerintah itu, ya tu tau na pemerintah masalah to. Ita ni gare. Ya ko engka anggota dewan massogo, engka mi tu rakyat ni sogo. Aja na gare tame tarima tanna de nasogo. Coba gare. Niga to memang bere bangi dina ko de to kami malai. Mega nasa masogo i cawe le ustaz. Nei ko mato tarimai. Aja na gare mutarimai. Ko engka bawaki di makkeda aja na. Tataroni tapake mabbangung ko kampongnge. Selesai. De naga sogo. Kan akhirnya to. Iya, makkeda we masogo ustaz. Na mega mi ami mattarima. Coba seandainya masyarakat. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah wa syukrillah, iya wenniewe kita memperingati Maulid, sitongenna tennia Maulid, tapi Maulud. Karena Maulid itu bulan Rabiul Awal, kalau Maulud itu sampai bulan Sya'ban. Makanya Maulud itu berbicara tentang kehadiran Rasulullah. Kalau Maulid berbicara waktu kelahiran. Jadi wettu jajinna Nabitta berarti uleng Rabiul Awal, siulemmi. Itu disebut Maulid Nabi. Tapi kalau Maulud Nabi itu adalah 6 bulan. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid sampai bulan Sya'ban. Makanya idi Ogie, de tu nengka to makkeda mammauli, makkedami mammaulud. Makanya orang Bugis itu mengenal istilah maulud, bukan maulid. Iya, nasaba memang Nabitta langsung naperingati, tennia wettu apoleangenna, tapi Nabitta yang datang, diutus oleh Allah. Mammagi-magi barakka'na acarata iya wenniewe, nengka dua tellu immagi nasipa, iyarega ampe kedo madeceng, wedding yakkacori pole ri ale malebbina Nabitta. Nasaba iyako to mabbicara ampe de nagaccau i Nabitta akhlakna. Sininna nabie purani napasipulu tau panritae. Makkeda sininna nabie nennia suroe napancajie Puang Allah Ta'ala makanja maneng. Engka maneng kanja'na. Tapi semua punya kekurangan juga. Nataliti tau panritae napasipulungi sininna nabie nennia suroe, napittei nabi tertentu yang bisa diperingati kelahirannya. Ada dua, Nabi Isa alaihissalam disebut dengan Natal. Nabi Muhammad disebut dengan Maulid. Tapi Nabi Isa tidak bisa sempurna diikuti nasaba Nabi Isa tidak menikah. Membina bahtera rumah tangga, pekko carae, akhlak e lokko benewe, degaga nappitan Nabi Isa nasaba de napura botting. Makkotoro paimeng degaga anakna. Sehingga untuk mendidik anak-anak sesuai dengan apa yang dicontohkan Nabi Isa itu tidak ada. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua dia contohkan. Makanya akkacioreng sukku meloi yacciori ampe kedo madecenna, yarega salompe madecenna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Nabitta yutusu lokko ri lebo'na iya tanaewe untuk passukkui madecengnge. Jadi, sitongenna tu sipa-sipa'na Nabie nalamanna Nabitta. Ibadah-ibadah Nabi terdahulu juga diambil oleh Rasulullah. Jadi, idi'na tu Nabi, Nabitta Nabi paccappureng, tapi alena tona messengngi. Makko memang tiwita tau paccappureng edi. Tapi engka tu biasa tau makkeda, "Iya ko to paccappureng, dua mi tu nabareng. Iya ko tannia acappureng sisengngi, siseng mega sisengngi." Namakkiro. Iya ko yolliki manre na to paccappureng manre, dua mi tu. Iya ko de na to cappureng siseng nganre, siseng mega sisengngi lolongeng. Tapi Nabitta de nakkuaro. Terakhir, tapi memang dia pertama. Makanya makkeda itu pattarekae, Nabitta nabi pammulangngi ri hakikie, naiyakia paccappurengngi ri lahirengnge. Perjalanan dua tahapna, diciptakan sebagai nur dan diciptakan secara jasad. Iyako nurna Nabitta makkedaki Nuru Muhammad, asenna makkedaki Ahmad. Untuk watakkale mallahirenna Nabitta makkedaki Muhammad asenna. Maka itu terakhir. Makanya sininna sewwa-sewwae, okkui nurna Nabitta. Makanya ruh kita disebut ababar ruh, itu adalah Nuru Muhammad. Ambo'na ruwe Nuru Muhammad. Watakkalewe tubuh kassara pole okko tanae. Sebab kita diciptakan itu dengan unsur tanah, unsur api, unsur air, dengan unsur angin. Iya eppaewe okko watakkalewe, massiddi nato makkeda tau. Iyako ruh tidak diciptakan, nasaba makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakhtu fihi mir ruh," dihembuskan, bukan khalaqa. Jaji engka to ko watakkalewe de nipancaji, tapi dihembuskan. Itulah yang min amri rabbi. Di, iyako makkedaki, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," iyanaro. Polokkui Puang Allah Ta'ala, rewa lokko. Degaga mulle misseng yasengnge ruh. Narekko engka tau yas'alunaka anir ruh, qulir ruhi min amri rabbi. Iyako engka tau makkutana ko iko Muhammad tentang ruh, podangi, makkeda iyaro ruhe urusanna Puang Allah Ta'ala. Cuma, engka cumana. Ruh ini dikaji para ulama. Iya idi engka tiga prosesna. Engka naseng tau panrita ruh idafi. Itulah yang diangkat narekko to matinro. Iyatu ampai tau matinro ko katulu-tului makkita, padahal matanya tertutup. Makkeda gurutta, mata aga napake makkita tau bisa baru bolak-balik ke Jakarta, padahal 10 mi menne matinro. Nah, iya ko memang pesawat mungkin 8 jam baru bisa tiba ke sini naik mobil dengan naik pesawat. Tapi iya ko matinro itu nakatulu-tulu, wedding jaji 10 mi menne matinro, tapi dia sudah berbolak-balik ke Jakarta dalam mimpinya. Makkita, matanna tattutu. Alam lain, padahal jasadnya ada di atas kasur. Itulah yang dipakai ulama dulu, termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang tembus dengan ilmu ruh itu. Makanya barakka'na tu idi tau Sulawesi Selatangnge luar biasa. Banyak sekali Gurutta Kiai Haji As'ad Sengkang dan beberapa muridnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Gurutta Malik Belawa, di Pinrang juga banyak. Ada Kali Alitta. Itu banyak. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Gurutta Abdul Pabaja. Itu banyak. Iyaro tau panrita ero, akkacioreng iyaro, Pak. Nasaba pewarisna Nabitta. Al ulama warasatul anbiya. Iyaro maero ciokko Nabitta. Iyaro ta. Ciori iyaro, apa dena siruntuk langsung. Ilmu yang dia ambil dari ulama itu. Kami tahu mas kita dengan dia. Mewai na pasala maneng iyaro. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle nasa deni jami tama suruga. Gurutta Sa'ada deni jami tama suruga. Yang dijamin hanya Rasulullah. Makanya ikuti Nabi. Tau make tau pusa. Istilah sederhana, Pak. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, sesebbu kitta nabaca. Hafal sekian ribu hadis. Hafal Quran 30 juz. Punya banyak karya dan karamahnya nampak. Wali, nasaba yasengnge wali engka karamana. Iya ko wali pasti kekasih Allah. Nasaba ko to makkeda waliullah, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ko tau ipoji ko Puang Allah Ta'ala pasti salama. Tau macciorengngi wedding nale syafaat. Nasaba engka yaseng syafaat ulama. Sama tadi, Pak Desa mengatakan saya adalah ketua tanfiziyah, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Saya itu menjadi santri. Jadi, yaitu ko NU berusaha menjadi santri dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Karena magai, nasaba orang seperti itu bisa memberi syafaat. Apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga manrasaki. Iya tona cedde, iya tona maega darekena. Iya, massempajang sunna tattellu menne, nappa maega mena lolongeng. Tau mabbere jama, kama pitai naluppa tama purana mabbere selleng imangnge luppa namassu. Nappa melo sukku palolongenna. Massempajangi mani garamana jama-jamanna. Namo sandala'na napattama maneng tokko sempajanna. Taggoncing allo moga ro motoroku, pedde moga ro komporoe, pura moga ro ilaca moga ro tengnga aga, oh, padahal massempajangi. Na iyanaro melo ipake, makkeda iyanaro melo ipake salama, oh, mabela. Kalau bukan syafaat Rasulullah, kalau bukan syafaat para ulama, kalau bukan syafaat Al-Quran, kalau bukan syafaat orang-orang soleh, guru-guru kita, itu susah. Makanya bertawassullah dengan mereka. Acara yang maulid kita lakukan begini. Mega tau pasalai, Pak. Tapi kalau saya gampang. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle mammaulu. Maccenne lettu Manado, lettu Kalimantan maccara mammaulu. Gurutta Saada mammaulu. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Gurutta Malik Belawa di Bone mammaulu. Semua ulama di wali ini bermaulid. Seandainya jama-jamangnge na Puang Allah Ta'ala, de' na mungkin mancaji bermaulid. Kada macilaka iyaro tama ranaka, masa yakka mancaji wali na mammaulu. Kega meta, yako engka ustaz makkeda yako mammaulu ite bid'ah, tama ranaka. Tasappa to sigare gurunna iyaro toli mappatamai ranaka, engka ga gurunna mancaji wali. Sappareng agare. Itu aja. Napaki makkeda salah yaccorie. Padahal manessa mancaji wali tau panrita yaccorie, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Bagi yang DDI yang hadir di malam hari ini, akan ada acara semesta DDI. Itu tanggal 17 bulan ini di lapangan Karebosi Makassar. Rogi ki idi tau DDI ko de taccio. Nasaba di situ mengambil berkah. Ya tau panrita berdarah-darah mendirikan organisasinya dan menjaga. Ya idi laini mati bawang meni. Pura makunru tongengi ko de tahadere, millau dongengi mala barakka. Itu aja kuncinya. Makanya kehidupan ini, Pak, tidak usah terlalu memaksakan diri, makkeda harus mako, harus mako. Itai tau panritata, na yaccori salompe madecenna. Dena mabela polokko tiasangnge salamakeng. Aga napigau? Doa bersama. Mabbarasanji. Magi na barasanji? Mega makkeda dega dalelena. Engka haddesa'na Bukhari Muslim. Demi nakkeda Nabitta abbarasanjiko. Makkedami Nabitta, nigi-nigi tau lebbi napojiwi alena sinnia sewa-sewa daripada saya, maka dia tidak sempurna imannya. Bettuanna aga? De nasukku teppe'na tassiddie tau, ko engka mopa maladda napoji ri lainnae Nabitta. Makanya ko melli oto baru, mitau iko maladda inapoji otona Nabitta, nasuroi jolo Pu Imang mabbarasanji okko otona nappa napake. Nasengngi bacangngi jo salawa Nabitta, irampe-rampe jo Nabitta ku ilaleng otoe he. Aja kamma ipake otoe na depa nampura irampe Nabitta de to massalawa. Naseng makkeda lebbi poji otoe na Nabitta. Iyana rompai mabbarasanji. Lette bola barui makkoto, aja monroi mabbenni bolamu jolo ko de muabbarasanji. Bahkan tau matotta riolo, iyako maggere manu'i, nappa lenna nanre, nababba limanna ana'na ko jeppui manu, na depa napura nabaca imangnge. Magai, mitau'i narekko anrena de napura baca salawa, nassabari na de nabbarakka nanre wija-wijanna. Itu kecintaan. Iyana okkuiro mala dasar. Melo inno galungnge, mappabarasanji jolo. Melo imampo bine, mabbaca tu membacakan doa, tita toni gare, maggalu tauwe de namega racun napake, de namega commo napake, tapi madeceng, madising taneng-tanenna. Iya makkokko engka manenni rupanna racungnge. Engka manenni rupanna pupu'e, magi na maderri masalah. Karena doa yang hilang. Kita lebih masuk ke ilmiahnya. Makanya ko engka penyuluh pertanian, sesekali ajarkan masyarakat untuk berdoa. Paggurui paddissengenna, tapi juga ilmunya. Apa kene paddissengeng passalama i tauwe, Pak, de nagaga tau. Kene paddissengeng passalama i tauwe, de nagaga tau nabuang liloka. Apa makkeda ki puja, tapi kenapa masih ada jatuh? Makanya orang-orang Yahudi kalau dia profesor itu kadang masuk Islam. Karena sudah puncak ilmunya, pasti kembali. Dokter ahli kanker, nakenna kanker. Deni sebburaiwi. Karena memang dottoro'e makkadami mengobati, de nakkada menyembuhkan. Jadi ko loki mabbura ko dottoro'e na de nasau lasatta, aja tamacai, apa makkeda memang mi mengobati, tania menyembuhkan. Pak, tania tugasna dottoro'e menyembuhkan, hanya tugasnya mengobati. Iya ko de nasau, sabaraki. Nah, iyanatu ampai ko to memang re pabbura bacai, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, degaga wedding pasaui lasakku narekko tania Puang Allah Ta'ala. Alenami mabbura. Pak, namo tanre pabbura silitere de to nasau ko de ni pasau. Napoto de tanre pabbura ko Puang Allah Ta'ala leggai, terangkat penyakitnya. Itu penting dipahami. Itu akidah. Apa namu itu lasa de to nisseng ite, maka tu ega kota kale de ni risseng. Ya ki galecce ki na mapeddi maga modele na peddi e, namu itu de to risseng. Iya. Dari situlah ulama kita makkeda aja na Puang Allah Ta'ala tuli melo muita, peddi e lagi de mulle mitai. Manessa pancajingenna mi. Nah, iya tona tu namega tau ko mesa massempajang, tuliaro nasappa nasap. Pekko carana ingerra Puang Allah Ta'ala de nangka nirita, na de je nisuro ko mitai. Mega toje tu tau langi surongi la napigau. Nasa pekko carana ingerra na de nangka nirita, de anakko. Iyaro ko sempajang merasakan kehadiran Allah. Aja na muakkeda pekko modele'na. Apa iya ko mupammodele makke bentui. Iya ko makke bentui berarti engka pammulanna, engka cappa'na. Iya ko engka pammulanna, engka cappa'na berarti makhluk. Iya ki banno makkeda engka hadere, tacobani gare katabbere meyakini kehadiran Allah. Engka tau ko narasakan kehadiran Allah, serre bulu-bulunna. Itu tanda isyarat yang diberikan. Manna jeppuini makkada ona yakina naitaka Puang Allah Ta'ala. Iya banna ripake, aja na tuli tuli kajili-jili. Engka to tu massempajang menre le yase malala maka itu Allahu Akbar. Weh, tapaga. Aja na. Na makkeda, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iya Puang Allah Ta'ala lebbi macawe ina iya ura allommu. Nasaba iya ko murasakangi kehadiranna, iya wat olie marisaliwang mopa. Iya ko perasaan berarti ilalengngi. Kan makkiro. Aja na tamasussa, magaro modele'na, iyanatu ampai atteangi makkapejjeng. Apa iya ko engka na mabbinta-binta maridi, mega makkeda malaika nakapang, ya puang nakapang. Tau pusana iya tu. Iya, tarasaka bawanni, pada ko engka CCTV, makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala, selesai. Na Nabitta mo makkeda, "Anta abudallah ka'annaka tarahu," kasiwiangi puammu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mullei, "fa innahu yaraka," yaki banno makkeda naitaka. Itu selesai. Kan maka gampang to, ko de mullei, akkeda banno naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, naitaka. Iya bannero, de na tamasussa. Iya mi ko meloki makkeda kuro kapa ya si Allah. Oh, etta paga. Mabbaca Fatihah ni te tuli sillaga mopi Allah. Ini jadi masalah. Ini magampang, Pak, merasakan kehadiran Allah. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dia selalu bersama kamu di mana pun engkau berada. Iyatu Puang Allah Ta'ala de nengka namabela secara hakikat. Yang jauh itu narekko yallupaiwi. Iya tingngerangi macawe. Iya tingngerangi macawe. Iya ko takkalupaki mabelai. Makkuami tu. Tapi secara jasad Allah tidak pernah melepaskan kita. Nasaba magai? Cicak bawang napasto jantungnge mateki. Allah selalu bersama kita. Itu aja kuncinya. Iyanatu ampe yasengnge takwa, Pak, tania yasengnge takwa to tuli maringerra, de. Tapi merasa diawasi oleh Allah. Iyana riaseng takwa. Jaji aja takkeda yasengnge takwa tuli maringerrang. Oh, de. Yasengnge takwa merasa diawasi. Iyanatu ampai ko to mappuasa, tujuanna menyerai takwa, magai. Nasaba tau mappuasa nakatennini wae rinungnge, nakatenni beppae. Tapi iya ko de nabattai de ninung. Namo siddi menne, de nainung. Makkeda depa, iya to ana bang, de. Tiya ni massalawa te de, tuli nakkatennimu iya tu natajeng. Mitau i narekko minungi ko kurang sitengnga mennei, na de natarimai Puang Allah Ta'ala, karena dia tahu naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng takwa. Manre subuki makkoto, namo engka mopa nanre ko pennewe nabattau tappai pappisau, padahal na de to gaga tau mitai. Kenapa? Itu takwa, karena merasa bahwa Allah melihat saya. Iya ku iya napake tae, Pak, makanja. Pabbalu de nakurangi timbanganna, Pak, naisseng makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala. Paggalu de namagala mattarapi tau. Itu gaga ko Pak Camat di. Pak, dua tu sipa'na ogi e maja, macecceng na mango. Tu sipa maja. Ya ko makkeda macecceng, iyanatu tuli maresa taccedde-taccedde. Tuli lette pala'na. Ya ko makkeda mango langsung nangawi agaganna teh. Naseng anuna nenekku riolo, cocok ni, pada-pada memokki je pole ko Nabi Adam. Sirupa nene. Tapi purani nabalu nenemu. Ini maka wata, Pak, makkokkoe. Iya to mototta riolo bicarami, ko makkeda tawamu yaro, selesai. Iya makkokkoe namungka suratna nalato tau. Hati-hati ki. Ini banyak sekarang masalah. Apalagi te makkokkoe apa e, dena namitau ko Puang Allah Ta'ala. Mega massikola macca, tapi tidak takut dengan Allah. Makanya upasengi, saya titip anak-anakta tapassikola agama. Tapassikola agama. Iya ko komi pesantren anakta, natakko massui matu nancaji paremang, aja mo tamaseleng. Magai, naissa bacana sempajang. Iya namelo sadar, tetap massempajang, apa naissa mo bacana. Iya ko de nissengi bacana namelo sadar, apa napigau? Kan makkiro. Jadi itu aja kuncinya. Pammodalaki agama anakta. Iya nengka mo agama ki lalenna atinna paddissengenna ulaweng iya tu. Iya ko tassubbui de namarigaga jolo. Taroi jo cappu bettana. Iya na cappu na bettana mainga mo atu metu. Iya. Ba engka matotu masana tena maringerrang, iya nadapi 40 ipakainga matokko Puang Allah Ta'ala. Kamotu nangka natuda-tuda te takkajanna-janna makkeda, "We, sekoni umurukku etta pa iya je tu tuli makkotoma e." Iyana riaseng introspeksi diri. Iya, nataissa dosata, Pak. Naidi jamai. Iya, na deana mateppa te ko de nisseng kesalahanna. Coba ni gare, tuda-tuda ko wenni ko puraki. Namo de tassempajang. Sanre-sanre bamoki ko kadere mannawa-nawa makkeda, "We, makkoa, makkoa e." Na to maccerrekengi makkeda, "Makkoa dosaku, makkoa dosaku, makkoa dosaku, iya mi decekku e." Nappai pasitimbang. Iya ko megai masalae na iya madecengi, na manessa tonro takko naraka. Itu. Iyanatu nakkeda hisab memang ni alemu sebelum mate. Ko iyanatu namassu, natania to timbangang ulaweng melo ipakeangngi. Idi makkunrai rissa makkeda iya je maderri mala idina lakkaikku dewa pau-pau wala taissa maneng. Salatta. Aja na mega neko-nekona. Na de nengka nabballe atie, nengka paddekenna, nairissa mato rekeng, pajaba'e makkoto, naissa maneng alena, Pak. Iya. Isseng, na de gaga tau mapaccing tongeng makkeda salama, makkeda de gaga dosana, aja mo. Iya nengka tau makkeda de nengka wabbelle, nappanna belle-belle. Aja na tama teppa. Engka mi tau pabbelle attongeng. Engka to tau belle mi patuoi. Iya, jadi makkuatu, Pak, agamae naidi matoje rekeng alewe. Iyanatu ampai yasengnge tau isa suruga, narekko meloi matinro, kengngi alena. Ka tuli makkalu iya tu. Iya tamelo matinro tobaki. Na makkedami ya, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." Iya ko makkeda at-tawwabin, mallao lisu toba. I makkedai Puang Allah Ta'ala, "Upoji tau mallao lisu e toba." Bisa-bisa mallao lisu. Pura sisala toba, sisala sitoba si, ino riaseng mallao lisu. Jaji engka memang to tiasa dosa langganang. Iya engka dosa langganang tu. Purani tobaka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Napigau situ matu. Monroi duangngesso la, najama si nasalla. Purani utobaka sangadi wenni, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Najama situ matu. Apalagi ko ma Facebook, oh, de gaga. Purani akkeda, astagfirullah, salaka ro pale. Isanna bajanna si, napenre si. Makanya upasengi, tajagaiwi aleta. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji to Puang Allah Ta'ala tuli paccingi alena. Kesi paccingi alewe, maega laleng, majjenne. Iyatu jenne ampe katellu. Magi na katellu? Pammulangnge apaccingeng lahireng. Kedua, apaccingeng hakiki. Ketellue apaccingeng dosa. Paccingi atitta, paccingi laheratta, paccingi dosata. Makkeda Nabitta, tetesan air wudu yang terakhir itu adalah menghapuskan dosa-dosa yang pernah kau lakukan. Kega nabissai jenne? Limae, na iyami makalasi. Yang kedua, majjulu mata makkalimommo ingae sibawa doccilie, iya tomi malasa. Apa kene degaga ulunna tae, Pak, na dega dosana. Okkomi ameng, iyami kakita-kita. Iyami akarengkalinga-kalinga, iyami. Itu, jadi aku ini lega, iya aman. Ya, makanya lempu itu mega nomor jenne. Paccingi iyaro, aja to majjenne bawang, illau doang memang tini, paccingi pole dosa-dosa. Makanya tau najagai jennena bisa masuk surga tetap. Tau paccingi itu tau magalai majjenne. Ya usahakan naccuri jenne maka supaya najaga ki malaikat. Nappa dibongka jenne, na ditipu. Iya, iya, kongka itu, warisan aja lo. Hipnotis. Iya, kongka jenne, insya Allah selamat. Kenapa sahabat Nabi itu tidak pernah dihadang kalau pergi sholat subuh? Padahal engka 2 jam, 3 jam malala, nappa nadapi masigi. Apa cidimi masigi biasa? Lai mabbere jama engka 2 jam malaleng, berarti pada Pare-Pare lettu Penrang. Belana malaleng. Tette 2 mopi nasalai bolana lo massempajang subuh. Jalan kaki. Biasa ro, iya makkokko apa aide. Kama pite to lupa. Namu iyaro tuli massabbo to. Engka metto tau nakanangi assabbokang. Padahal makkeda Nabitta, bikine muissengngi barakka'na mudapi katabbere pammulanna imangnge, itu sangat istimewa, Pak. Makanya ko to massempajang sunna, nakama tauwe, na de nasalasai sempajang sunnata, na makkedaki iya ko upappure sempajang sunnaku de udapi katabbere pammulanna imangnge, makkeda Nabitta salaiwi sempajang sunnamu. Lebih utama mendapati takbir pertamanya imam. Kecuali engka dua sempajang de nawedding salai. Sempajang sunna yolona subuh. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yang kedua sempajang sunna wittiri. Selesaikan inappaki lao. Aja tosi tamakeddo. Kama memang ni tena sempajang sunna. Engka to. Tapi de to gaga ko Penrang makkoro di. Ini masjid kita luar biasa, Pak. Makunru tongeng mani ko de talo mabbere jama. Luar biasa kita masuk mulai dari desainnya ini luar biasa. Jadi aja nata rubah-rubai masigi ta. Pak, makko tewita masigi ko Sidenreng siba Penrang. Dega masigi jaji. Ena tasselle panitia bongkar asi. Mestinya kongka saldona bikin Alfamart di samping masjid. Melli golla kassi tauwe engka sarona 200 rupiah, sisebbu, 100 rupiah tama masigi, 100 rupiah dipake mangalola. Jaji mabbalanca mi tauwe nassumbang okko masigi. Ajari umat dengan sistem ekonomi. Aja natuli napanrasaki Yahudi. Tuli makkeda, "Tolak Yahudi, tolak Yahudi," tapi tuli magala mi minum Coca-Cola. Itu mestinya, mestinya. Jadi umat ini harus betul-betul dijaga. Aja kamma na massempajangi, tapi kita memakan makanan sesuatu yang tidak halal. Apalagi upasengi, kita bisa gerakkan Jumat berkah. Iya, gerakkan Jumat berkah. Iya ko Juma'i assidekka maneng, Ibu, bersedekah makanan. Namo tallima mi kotak siddi bola, sedekah berkah Jumat, itu tolak bala. Narekko Juma'i, tamakkeda iya lima kotak atau tiga kotak, tapi aja tapagratis sih. Kalau saya jangan gratis. Mega to tu berkah Jumat gratis. Kalau saya jangan. Dijual walaupun hanya 2.000 rupiah. Jadi tulis infak 2.000 rupiah. Magai, iya rodina de niala, tapi dipakai menambah paket. Jadi mengajak orang untuk ikut berpartisipasi buka berkah Jumat. Iya ko 100 pake nia bagian gratis, cappu bawang. Tapi iya ko ibalui 2.000, nadapi Jumat pemangnge, iya lianga sipake ditambai. Jadi dalam 1 tahun itu bisa sampai 1.000 paket. Ini yang orang tidak tahu. Kenapa ada warung sekarang serba 2.000? Weddinni buka serba 2.000. Loni te ko rumah balanca manci sumbangan sitama masigi. Itu luar biasa, Pak Bu. Sebenarnya ekonomi umat ini harus digerakkan. Pada mui Baznas, Pak, saya sering katakan, Baznas itu mestinya melangkah lebih cepat. Caranya, sappaki tau kasiasi tapassikolai. Sappaki tau kasiasi, didik dia dengan sistem skillnya. Aga ke skillnya, majjai, didik dia. Kemudian daftar di perusahaan, daftar di mana ada pekerjaan. Suro koro, matu ko majjamai, sekka profesinya kembali lagi ke Baznas. Aja na tuli bagiangan mi bawa, namesi malleppa taya, bagiangan si 500 sabbu, dua ngasso mi nacappu. Tanpa menghentikan kemiskinan. Mestinya untuk menghentikan kemiskinan, cari anak yatim, cari fakir miskin, kemudian dididik skillnya. Yelliangngi ala makkeda bengkele, elliangngi ala perbengkelan. Nappa nacicil, ko majjamani. Nappa pecicilannya pindahkan lagi. Itu namanya zakat produktif. Cuma engka toje watanna ko Sidenreng, Pak, siba Penrang wita. Iyana bantuang tappa degaga. Mega metto tau makalasi je. Pada mi kelengi bantuan pupuk nasab bantuanmo. Ini susah. Makanya, iya ko iya, Pak, pemerintah memang kita harus doakan. Aja takkeda masalah pemerintah. Ya, papasalai pemerintah itu, ya itu tau na pemerintah masalah to. Ita ni gare. Ya, ko engka anggota dewan massogo, engka mi tu rakyat mi sogo. Aja na gare tame tarima tanna de nasogo. Coba gare. Niga to me mabbere bangi dina ko de to kami malai. Mega nasa massogo i cawe le ustaz. Naiko mato tarimai. Aja na gare mutarimai. Ko engka bawaki di makkeda aja na. Tataroni tapake mabbangung ko kampongnge. Selesai. De naga sogo. Kan makkira to. Iya, makkeda, "Woi, massogo ustaz." Na mega mi ami mattarima. Coba seandainya masyarakat. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah wa syukrillah, iya wenniewe kita memperingati Maulid, sitongenna tennia Maulid, tapi Maulud. Karena Maulid itu bulan Rabiul Awal, kalau Maulud itu sampai bulan Sya'ban. Makanya Maulud itu berbicara tentang kehadiran Rasulullah. Kalau Maulid berbicara waktu kelahiran. Jadi wettu jajinna Nabitta berarti uleng Rabiul Awal, siulemmi. Itu disebut Maulid Nabi. Tapi kalau Maulud Nabi itu adalah 6 bulan. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid sampai bulan Sya'ban. Makanya idi Ogie, de tu nengka to makkeda mammaulid, makkedami mammaulud. Makanya orang Bugis itu mengenal istilah maulud, bukan maulid. Iya, nasaba memang Nabitta langsung naperingati, tennia wettu apoleangenna, tapi Nabitta yang datang diutus oleh Allah. Mammagi-magi barakka'na acarata iya wenniewe, nengka dua tellu immagi nasipa, iyarega ampe kedo madeceng, wedding yakkacori pole ri ale malebbina Nabitta. Nasaba iyako to mabbicara ampe de nagaccau i Nabitta akhlakna. Sininna nabie purani napasipulu tau panritae. Makkeda sininna nabie nennia suroe napancajie Puang Allah Ta'ala makanja maneng. Engka maneng kanja'na. Tapi semua punya kekurangan juga. Nataliti tau panritae napasipulungi sininna nabie nennia suroe, napittei nabi tertentu yang bisa diperingati kelahirannya. Ada dua, Nabi Isa alaihissalam disebut dengan Natal, Nabi Muhammad disebut dengan Maulid. Tapi Nabi Isa tidak bisa sempurna diikuti nasaba Nabi Isa tidak menikah. Membina bahtera rumah tangga, pekko carae, akhlak e lokko benewe, degaga nappitang Nabi Isa, nasaba de napura botting. Makkotoro paimeng degaga anakna. Sehingga untuk mendidik anak-anak yang dicontohkan Nabi Isa itu tidak ada. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, semua dia contohkan. Makanya, akkacioreng sukku meloi yacciori ampe kedo madecenna, yarega salompe madecenna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Nabitta yutusu lokko ri lebo'na iya tanaewe untuk passukkui ampe kedo madecengnge. Jadi, sitongenna tu sipa'-sipa'na Nabie nalamanna Nabitta. Ibadah-ibadah Nabi terdahulu juga diambil oleh Rasulullah. Jadi, idi'na tu Nabi, Nabitta Nabi paccappureng, tapi alena tona messengngi. Makko memang tiwita tau paccappurengnge di. Tapi engka tu biasa tau makkeda, "Iya ko to paccappureng, dua mi tu nabareng. Iya ko tannia acappureng sisengngi, siseng mega sisengngi." Namakkiro. Iya ko yolliki manre na to paccappureng manre, dua mi tu. Iya ko de na to cappureng siseng nganre, siseng mega sisengngi lolongeng. Tapi Nabitta de nakkuaro. Terakhir, tapi memang dia pertama. Makanya makkeda itu tarekata Nabi pammulangngi ri hakikie, naiyakia paccappurengngi ri laherengnge. Nasaba Nabitta dua etape perjalanan, dua tahapna, diciptakan sebagai nur dan diciptakan secara jasad. Iyako nurna Nabitta makkedaki Nuru Muhammad, asenna makkedaki Ahmad. Untuk watakkale mallahirenna Nabitta makkedaki Muhammad asenna. Maka itu terakhir. Makanya sininna sewwa-sewwae, okkui nurna Nabitta. Makanya ruh kita disebut ababar ruh, itu adalah Nuru Muhammad. Ambo'na ruwe Nuru Muhammad. Watakkalewe tubuh kassara pole okko tanae. Sebab kita diciptakan itu dengan unsur tanah, unsur api, unsur air, dengan unsur angin. Iya appaewe okko watakkalewe, massiddi nato makkeda tau. Iyako ruh tidak diciptakan. Nasaba makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakhtu fihi min ruh," dihembuskan, bukan khalaqa. Jaji engka to ko watakkalewe de nipancaji, tapi dihembuskan. Itulah yang min amri rabbi. Di, iyako makkedaki, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un," iyanaro. Polokkui Puang Allah Ta'ala, rewe lokko Puang Allah Ta'ala. Itulah ruh. Degaga mulle misseng yasengnge ruh. Narekko engka tau yas'alunaka anir ruh, qulir ruhi min amri rabbi. Iyako engka tau makkutana okko iko Muhammad tentang ruh, podangngi, makkeda iyaro ruhe urusanna Puang Allah Ta'ala. Cuma, engka cumana. Ruh ini dikaji para ulama. Iya idi engka tiga prosesna. Engka nasa tau panrita ruh idafi. Itulah yang diangkat narekko to matinro. Iyatu ampai tau matinro ko katulu-tulu makkita, padahal matanya tertutup. Makkedai gurutta, mata aga napake makkita tau katulu-tulue. Bisa baru bolak-balik ke Jakarta, padahal 10 mi menne matinro. Nah, iya ko memang pesawat, mungkin 8 jam baru bisa tiba ke sini naik mobil dengan naik pesawat. Tapi iya ko matinro tena katulu-tulu, wedding jaji 10 mi menne matinro, tapi dia sudah berbolak-balik ke Jakarta dalam mimpinya. Makkita, matanna tattutu. Bisa berada di alam lain, padahal jasadnya ada di atas kasur. Ke ulama dulu, termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang tembus dengan ilmu ruh itu. Makanya barakka'na tu idi tau Sulawesi Selatangnge luar biasa. Banyak sekali Gurutta Kiai Haji As'ad Sengkang dan beberapa muridnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Gurutta Malik Belawa, di Pinrang juga banyak. Ada Kali Alitta. Itu banyak. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Gurutta Abdul Pabaja. Itu banyak. Iyaro tau panrita ero, akkacioreng iyaro, Pak. Nasaba pewarisna Nabitta. Al ulama warasatul anbiya. Iyaro tau panritae ulama ero, tau makkacio ko Nabitta. Iyanaro pawarisna Nabitta. Taccio ri iyaro, apa dena to siruntu langsung Nabitta. Ilmu yang diajarkan ambil dari ulama itu. Mega mopa muridna. Cuma mega mi tau makkokkoe memutus kita dengan dia. Mega ustaz makkoe napasala maneng iyaro. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle nasa deni jami tama suruga. Gurutta Saada deni jami tama suruga. Yang dijamin hanya Rasulullah. Makanya ikuti Nabi. Tau make tau pusa. Aja napaccioki pusa. Saya hanya mengambil istilah sederhana, Pak. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, sesebbu kitta nabaca. Hafal sekian ribu hadis. Hafal Quran 30 juz. Punya banyak karya dan karamahnya nampak. Wali, nasaba yasengnge wali engka karamana. Iya ko wali pasti kekasih Allah. Nasaba ko to makkeda waliullah, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ko tau ipoji ko Puang Allah Ta'ala pasti salama. Tau macciorengngi wedding nale syafaat. Nasaba engka yaseng syafaat ulama. Sama tadi, Pak Desa mengatakan saya adalah ketua tanfiziyah, pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Saya itu menjadi santri. Jadi, yaitu ko NU berusaha menjadi santri dari Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri NU. Karena magai, nasaba orang seperti itu bisa memberi syafaat. Apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga manrasaki. Iya tona cedde, iya tona makega darekena. Iya, massempajang sunna tattellu menne, nappa makega mena lolongeng. Lao mabbere jama, kama pitai naluppa tama purana mabbere selleng imangnge luppa namassu. Nappa melo sukku palolongenna. Massempajangi mani garamana jama-jamanna. Namo sandala'na napattama manatokko sampajanna. Taggoncing allo mogaro motoroku, pedde mogaro komporoe, pura mogaro, ilaca mogaro tangnga, aga, oh, padahal massempajangi. Na iyanaro melo ipake, makkeda iyanaro melo ipake salama, oh, mabela. Kalau bukan syafaat Rasulullah, kalau bukan syafaat para ulama, kalau bukan syafaat Al-Quran, kalau bukan syafaat orang-orang soleh, guru-guru kita, itu susah. Makanya bertawassullah dengan mereka. Acara yang maulid kita lakukan begini. Mega tau pasalai, Pak. Tapi kalau saya gampang. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle mammaulu. Maccenne lettu Manado, lettu Kalimantan maccara mammaulu. Gurutta Saada mammaulu. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng mammaulu. Gurutta Malik Belawa mammaulu. Gurutta Kalibone mammaulu. Semua ulama yang diangkat menjadi wali ini bermaulid. Seandainya jama-jamangnge nacecca Nabitta siba Puang Allah Ta'ala, dena mungkin mancaji wali ero nasaba setiap tahun bermaulid. Ya kongka makkeda macilaka iyaro tama ranaka, masa yakka mancaji wali na mammaulu. Kega meta curi. Ya kongka ustaz makkeda ya ko mammaulu ite bid'ah tama ranaka. Tasappa to sigare gurunna iyaro toli mappatamai ranaka, engka ga gurunna mancaji wali. Sappareng agare. Itu aja. Napake makkeda salah ya curi. Padahal manessa mancaji wali tau panrita ya curi, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Bagi yang DDI yang hadir di malam hari ini, akan ada acara semesta DDI. Itu tanggal 17 bulan ini di lapangan Karebosi Makassar. Rogi ki idi tau DDI ko de taccio. Nasaba di situ mengambil berkah. Ya tau panrita berdarah-darah mendirikan organisasinya dan menjaga. Ya idi laini mati bawang meni. Pura makunru tongengi ko de tahadere, millau dongengi mala barakka. Itu aja kuncinya. Makanya kehidupan ini, Pak, tidak usah terlalu memaksakan diri, makkeda harus mako, harus mako. Itai tau panritata, nayaccuri salompe madecenna. Dena mabela polokko tiasanya salamakeng. Aga napigau? Doa bersama. Mabbarasanji. Magi na barasanji? Mega makkeda dega dalelena. Engka haddesa'na Bukhari Muslim. Demi nakkeda Nabitta abbarasanjiko. Makkedami Nabitta, nigi-nigi tau lebbi napojiwi alena sinnia sewa-sewa daripada saya, maka dia tidak sempurna imannya. Bettuanna aga? De nasukku teppe'na tassiddie tau, ko engka mopa maladda napoji ri lainnae Nabitta. Makanya ko melli oto baru, mitau iko maladde i napoji otona Nabitta, nasuroi jolo Pu Imang mabbarasanji okko otona nappa napake. Nasengngi bacangngi jo salawa Nabitta, irampe-rampe jo Nabitta ku ilaleng otoe he. Aja kamma ipake otoe na depa nampura rampe Nabitta de to massalawa. Naseng makkeda lebbi poji otoe na Nabitta. Iyana rompai mabbarasanji. Lette bola barui makkoto, aja monroi mabbenni bolamu jolo ko de muabbarasanji. Bahkan tau matotta riolo, iyako maggere manu'i, nappa lenna nanre, nababba limanna ana'na ko jeppui manu na depa napura nabaca imangnge. Magai, mitau'i narekko anrena de napura baca salawa, nassabari na de nabbarakka nanre wija-wijanna. Itu kecintaannya orang dulu. Iyana okkuiro mala dasar. Melo inno galungnge, mappabbarasanji jolo. Melo imampo bine, mabbaca dongi untuk membacakan doa keselamatan. Tita toni gare, maggalu tauwe de namega racun napake, de namega commo napake, tapi madeceng, madising taneng-tanenna. Iya makkokko engka manenni rupanna racungnge. Engka manenni rupanna pupu'e, magi na maderri masalah. Karena doa yang hilang. Kita lebih masuk ke ilmiahnya. Makanya ko engka penyuluh pertanian, sesekali ajarkan masyarakat untuk berdoa. Paggurui paddissengenna, tapi juga ilmunya. Apa kene paddissengeng passalama i tauwe, Pak, de nagaga tau, kene paddissengeng passalama i te, de nagaga tau nabuang oli loka. Apa nissa maneng te, makkeda ki pujja oli lokai buangi, tapi kenapa masih ada jatuh? Makanya orang-orang Yahudi kalau dia profesor itu kadang masuk Islam. Karena sudah puncak ilmunya, pasti kembali. Dokter ahli kanker, nakenna kanker. Deni sebburaiwi. Karena memang dottoro'e makkadami mengobati, de nakkada menyembuhkan. Jadi ko loki mabbura ko dottoro'e na de nasau lasatta aja tamacai, apa makkada memang mi mengobati, tania menyembuhkan. Pak, tania tugasna dottoro'e menyembuhkan, hanya tugasnya mengobati. Iya ko de nasau sabaraki. Nah, iyanatu ampai ko to memang re pabbura bacai, "Bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi." Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, degaga wedding pasaui lasakku narekko tania Puang Allah Ta'ala. Alenami mabbura. Pak, namo tanre pabbura silitere de to nasau ko de ni pasau. Napoto de tanre pabbura ko Puang Allah Ta'ala leggai, terangkat penyakitnya. Itu penting dipahami. Itu akidah. Apa namu itu lasa de to nissengi te, maka tu ega kota kale de ni risseng. Ya ki galecce ki nama peddi maga modele na peddi e, namu itu de to risseng. Iya. Dari situlah ulama kita makkada aja na Puang Allah Ta'ala tuli melo muita, peddi e lagi de mulle mitai. Manessa pancajingenna mi. Nah, iya tona tu namega tau ko mesa massempajang, tuliaro nasappa nasappa. Pekko carana ingerra Puang Allah Ta'ala de nangka nirita, na de je nisuro ko mitai. Mega toje tu tau liangi surongi lana pigau. Nasa pekko carana ingerra na de nangka nirita, de anakko. Iyaro ko sempajang merasakan kehadiran Allah. Aja na muakkada pekko modele'na. Apa iya ko mupammodele makke bentui. Iya ko makke bentui berarti engka pammula na kacapana berarti makhluk. Iya ki banno makkada engka hadere, tacoba ni gare katabbere meyakini kehadiran Allah. Engka tau ko narasakan kehadiran Allah, serre bulu-bulunna. Itu tanda isyarat yang diberikan. Manna jeppuini makkada ona yakina naitaka Puang Allah Ta'ala. Iya banna ripake, aja na tuli tuli kajili-jili. Engka to tu massempajang menre la yase malala maka itu Allahu Akbar. Weh, tapaga. Aja na. Na makkada, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iya Puang Allah Ta'ala lebbi macawe ina iya ura allommu. Nasaba iya ko murasakangi kehadiranna, iya wat olie marisaliwang mopa. Iya ko perasaan berarti ilalengi. Kan makkiro. Aja na tamasussa, magaro modele'na, iyanatu ampai yatteangi makkapejjeng. Apa iya kongkana mabbinta-binta maridi, mega makkeda malaeka nakapang, ya puang nakapang. Tau pusana iya tu. Iya, terasaka bawanni, pada kongka CCTV, makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala, selesai. Na Nabitta mo makkeda, "Anta abudallah ka'annaka tarahu," kasiwiangi puammu pada ko muitai. "Fa illam takun tarahu," narekko de mullei, "fa innahu yaraka," yaki banno makkeda naitaka. Itu selesai. Kan maka gampang to, ko de mullei, akkeda banno naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka sujud, naitaka. Iya bannero, de na tamasussa. Iya mi ko meloki makkeda kuro kapa ya si Allah. Oh, etta paga. Mabbaca Fatihah ni te tuli sillaga mopi Allah. Ini jadi masalah. Ini magampang, Pak, merasakan kehadiran Allah. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dia selalu bersama kamu di mana pun engkau berada. Iyatu Puang Allah Ta'ala de nengka namabela secara hakikat. Yang jauh itu narekko yallupaiwi. Iya tingngerangi macawe. Iya tingngerangi macawe. Iya ko takkalupaki mabelai. Makkuami tu. Tapi secara jasad Allah tidak pernah melepaskan kita. Nasaba magai? Cicak bawang napasto jantungnge mateki. Allah selalu bersama kita. Itu aja kuncinya. Iyanatu ampe yasengnge takwa, Pak, tania yasengnge takwa to tuli maringerra, de. Tapi merasa diawasi oleh Allah. Iyana riaseng takwa. Jaji aja takkeda yasengnge takwa tuli maringerrang. Oh, de. Yasengnge takwa merasa diawasi. Iyanatu ampai ko to mappuasa, tujuanna menyerai takwa, magai. Nasaba tau mappuasa nakatennini wae rinungnge, nakatenni beppae. Tapi iyako de nabattai de ninung. Namo siddi menne, de nainung. Makkeda depa, iya to ana bang, de. Tia ni massalawa te de, tuli nakkatennimu iya tu natajeng. Mitau i narekko minungi ko kurang sitengnga mennei, na de natarimai Puang Allah Ta'ala, karena dia tahu naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyana riaseng takwa. Manre subuki makkoto, namo engka mopa nanre ko pennewe nabattau tappai pappisau, padahal na de to gaga tau mitai. Kenapa? Itu takwa, karena merasa bahwa Allah melihat saya. Iya ku iya napake tae, Pak, makanja. Pabbalu de nakurangi timbanganna, Pak, naisseng makkeda naisseng Puang Allah Ta'ala. Paggalu de namagala mattarapi tau. Itu gaga ko Pak Camat di. Pak, dua tu sipa na ogi e maja, macecceng na mango. Tu sipa maja. Ya ko makkeda macecceng, iyanatu tuli maresa taccedde, taccedde. Tuli lette palakna. Ya ko makkeda mango langsung nangawi agaganna teh. Naseng anuna nenekku riolo, cocok ni, pada-pada memokki je pole ko Nabi Adam. Sirupa nene. Tapi purani nabalu nenemu. Ini maka wata pa makokoe. Iya to mototta riolo bicarami, ko makkeda tawamu iyaro, selesai. Iya makokoe namongka suratna nalato tau. Hati-hati ki. Ini banyak sekarang masalah. Apalagi te makkoko apa e, dena namitau ko Puang Allah Ta'ala. Mega massikola macca, tapi tidak takut dengan Allah. Makanya upasangi, saya titip anak-anak tetap passikola agama. Tetap passikola agama. Iya ko komi pesantren anakta, natakko massu imatu nancaji paremang, aja mo tamaseleng. Magai, naissa bacana sempajang. Iya namelo sadar, tetap massempajang, apa naisseng mo bacana. Iya ko de nissengi bacana namelo sadar, apa napigau? Kan makkiro. Jadi itu aja kuncinya. Pammodalaki agama anakta. Iya nengka mo agama ki lalenna atinna paddissengenna ulaweng iya tu. Iya ko tassubbui de namarigaga jolo. Taroi jo cappu bettana. Iya na cappu na bettana mainga mo atu metu. Iya. Ba engka matotu masana tena maringerrang, iya nadapi 40 ipakainga matokko Puang Allah Ta'ala. Kamotu nangka natuda-tuda te takkajanna-janna makkeda, "We, sekoni umurukku etta pa iya je tu tuli makkotoma e." Iyana riaseng introspeksi diri. Iya, nataissa dosata, Pak. Naidi jamai. Iya, na deana mateppa te ko de nisseng kesalahanna. Coba ni gare, tuda-tuda ko wenni ko puraki, namo de tassempajang. Sanre-sanre bamoki ko kadere mannawa-nawa makkeda, "We, makkoa, makkoa e." Na to maccerrekengi makkeda, "Makkoa dosaku, makkoa dosaku, makkoa dosaku, iyami decekku e." Nappai pasitimbang. Iya ko megai masalae na iya madecengnge, na manessa tonro takko naraka. Itu. Iyanatu nakkeda hisab memang ni alemu sebelum mate. Ko iyanatu namassu, natannia to timbangang ulaweng melo ipakeangngi. Idi makkunrai rissa makkeda iya je maderri mala idina lakkaikku de wappau-pau wala taissa maneng. Salatta. Ajana na mega neko-nekona. Na de nengka nabballe atie, nengka paddekenna, nairissa mato rekeng, pajaba'e makkoto, naissa maneng alena, Pak. Iya. Isseng, na de gaga tau mapaccing tongeng makkeda salama, makkeda de gaga dosana, aja mo. Iya nengka tau makkeda de nengka wabbelle, nappanna belle-belle. Aja na tama teppa, engka mi tau pabbelle attongeng. Engka to tau belle mi patuoi. Iya, jadi makkuatu, Pak, agamae naidi matoje rekeng alewe. Iyanatu ampai yasengnge tau isa suruga, narekko meloi matinro, natobakengngi alena. Katuli makkalu iyatu. Iya tamelo matinro tobaki. Namakkedami aya, "Innallaha yuhibbut tawwabina." De nakkeda, "Innallaha yuhibbut taibina." Iyako makkeda at-tawwabin, mallao lisu toba. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Upoji tau mallao lisu e toba." Bisa-bisa mallao lisu. Pura sisala toba si, sala si toba si, sala si toba si. Ino riaseng mallao lisu. Jaji engka memang to tiasa dosa langganang. Iya, engka dosa langganang tu. Purani tobaka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Napigau situ matu. Monroi duangngesso la, najama si nasalla. Purani tobaka sangadi wenni, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Najama situ matu. Apalagi ko ma Facebook, oh, de gaga. Purani akkeda, astagfirullah, salaka ro pale. Isanna bajanna si, napenre si. Makanya upasengngi, tajagaiwi aleta. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Napoji to Puang Allah Ta'ala tuli paccingi alena. Kesi paccingi alewe, maega laleng, majjenne. Iyatu jenne ampe katellu. Magi na katellu? Pammulangnge apaccingeng lahereng. Kedua, apaccingeng hakiki. Ketellue, apaccingeng dosa. Paccingi atitta, paccingi laheratta, paccingi dosata. Makkeda Nabitta, tetesan air wudu yang terakhir itu adalah menghapuskan dosa-dosa yang pernah kau lakukan. Kega nabissai jenne? Limae, na iyami makalasi. Yang kedua, majjumommo ingae sibawa doccilie, iya tomi malasa. Apa kene degaga ulunna tae, Pak, na dega dosana. Meka kita, iya, meka. Paccingi iyaro, aja to majjenne bawang, illau doang memang pilih, paccingi pole ko dosa-dosa. Makanya tau bisa masuk surga. Mau paccingi itu tau makalai majjenne. Ya, usahakan naccuriki jenne matteru supaya najagaki malaika. Nappa dibongka jenne, na deni. Iya, ya, bongka itu warisan aja, pakai hipnotis. Ya, bongka jenne, insya Allah selamat. Kenapa sahabat Nabi itu tidak pernah dihadang kalau pergi sholat subuh, padahal malala nappa nadapi masigi. Apa cidimi masigi biasa. Lai mabbere jama, engka 2 jam malaleng, berarti pada pare-pare latu Penrang. Belana malaleng. Tette 2 mopi nasalai bolana lo massempajang subuh. Jalan kaki. Biasa ro, iya makkokko apa ai de. Kama pite to luppa. Namu iyaro tuli massabbo to. Engka metto tau nakanangi assabbokang. Padahal makkeda Nabitta, bikine mussengngi barakka'na mudapi katabbere pammulanna imangnge, itu sangat istimewa, Pak. Makanya ko to massempajang sunna, nakkama tauwe, na de nasalasai sempajang sunnata, na makkedaki, "Iya ko upappure sempajang sunnaku, de udapi katabbere pammulanna imangnge, sunnamu." Lebih utama mendapati takbir pertamanya imam. Kecuali engka dua sempajang de nawedding salai. Sempajang sunna yolona subuh. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Yang kedua sempajang sunna wittiri. Selesaikan inappaki lao. Aja tosi tamakeddo. Kama memang ni tena sempajang sunna. Engka to. Tapi de to gaga ko Penrang makkoro di. Ini masjid kita luar biasa, Pak. Makunru tongeng mani ko de talo mabbere jama. Luar biasa kita masuk mulai dari desainnya ini luar biasa. Jadi aja nataruba-rubai masigi ta. Pak, makko tewita masigi ko Sidenreng siba Penrang. Dega masigi jaji. Ena tasselle panitia bongkar asi. Mestinya ko engka saldona bikin Alfamart di samping masjid. Melli golla kessi tauwe engka sarona 200 rupiah, sisebbu, 100 rupiah tama masigi, 100 rupiah dipake mangalola. Jaji mabbalanca mi tauwe nassumbang okko masigi. Ajari umat dengan sistem ekonomi. Aja natuli napanrasaki Yahudi. Tuli makkeda, "Tolak Yahudi, tolak Yahudi," tapi tuli magala mi minum Coca-Cola. Itu mestinya, mestinya. Jadi umat ini harus betul-betul dijaga. Aja kamma na massempajangi, tapi kita memakan makanan sesuatu yang tidak. Pasangi, kita bisa gerakkan Jumat berkah. Iya, gerakkan Jumat berkah. Iya ko Juma'i assidekka maneng, Ibu, bersedekah makanan. Namo tallima mi kotak siddi bola, sedekah berkah Jumat, itu tolak bala. Narekko Juma'i, tamakkeda iya lima kotak atau tiga kotak, tapi aja tapagratis sih. Kalau saya jangan gratis. Mega to tu berkah Jumat gratis. Kalau saya jangan. Dijual walaupun hanya 2.000 rupiah. Jadi tulis infak 2.000 rupiah. Magai, iya rodina de niala, tapi dipakai menambah paket. Jadi mengajak orang untuk ikut berpartisipasi buka berkah Jumat. Iya ko 100 pake nia bagian gratis, cappu bawang. Tapi iya ko ibalui 2.000, nadapi Jumat pemangnge, iya lianga sipake ditambai. Jadi dalam 1 tahun itu bisa sampai 1.000 paket. Ini yang orang tidak tahu. Kenapa ada warung sekarang serba 2.000? Weddinni buka serba 2.000. Loni te ko rumah balanca manci sumbangan sitama masigi. Itu luar biasa, Pak Bu. Sebenarnya ekonomi umat ini harus digerakkan. Pada mui Baznas, Pak, saya sering katakan, Baznas itu mestinya melangkah lebih cepat. Caranya, sappaki tau kasiasi tapassikolai. Sappaki tau kasiasi, didik dia dengan sistem skillnya. Aga ke skillnya, majjai, didik dia. Kemudian daftar di perusahaan, daftar di mana ada pekerjaan. Suro koro, matu ko majjamai, sekka profesinya kembali lagi ke Baznas. Aja natuli bagiangan mi bawa, namesi malleppa taya, bagiangan si 500 sabbu dua ngasu mina cappu. Tanpa menghentikan kemiskinan. Mestinya untuk menghentikan kemiskinan, cari anak yatim, cari fakir miskin, kemudian dididik skillnya. Yelliangngi ala makkeda bengkele, elliangngi ala perbengkelan. Nappa nacicil, ko majjamani. Nappa pecicilannya pindahkan lagi. Itu namanya zakat produktif. Cuma engka toje watanna ko Sidenreng, Pak, siba Penrang wita. Iyana bantuang tappa degaga. Mega metto tau makalasi je. Pada mi kelengi bantuan pupuk nasa bantuan mo. Ini susah. Makanya iya ko iya, Pak, pemerintah memang kita harus doakan. Aja takkeda masalah pemerintah. Ya, papasalai pemerintah itu, ya itu tau na pemerintah masalah to. Ita ni gare. Ya, ko engka anggota dewan massogo, engka mi tu rakyat mi sogo. Aja na gare tame tarima tanna de nasogo. Coba gare. Niga to memang bere bangi dina ko de to malai. Niga nasa masogoi cawere ustaz. Niko matot manye. Kongka bawaki makkeda aja roni tapake mabbangun ko kampong. Dena ga. Nami andainya mas Amin. Ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah wa syukrillah, iya wenniewe kita memperingati Maulid, sitongenna tennia Maulid, tapi Maulud. Karena Maulid itu bulan Rabiul Awal, kalau Maulud itu sampai bulan Sya'ban. Makanya Maulud itu berbicara tentang kehadiran Rasulullah. Kalau Maulid berbicara waktu. Jadi Nabi Rabiul Awal, siulemmi. Itu disebut Maulid Nabi. Tapi kalau Maulud Nabi itu adalah 6 bulan. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid sampai bulan Sya'ban. Makanya idi Ogie, de tu nengka to makkeda mammaulid, makkedami mammaulud. Makanya orang Bugis itu mengenal istilah maulud, bukan maulid. Iya, nasaba memang Nabitta langsung naperingati, tennia wettu apoleangenna, tapi Nabitta yang datang diutus oleh Allah. Mammagi-magi barakka'na acarata iya wenniewe, nengka dua tellu immagi nasipa, iyarega ampe kedo madeceng, wedding yakkacori pole ri ale malebbina Nabitta. Nasaba iyako to mabbicara ampe de nagaccau i Nabitta akhlakna. Sininna nabie purani napasipulu tau panritae. Makkeda sininna nabie nennia suroe napancajie Puang Allah Ta'ala makanja maneng. Engka maneng kanja'na. Tapi semua punya kekurangan juga. Nataliti tau panritae napasipulungi sininna nabie nennia suroe, napittei. Tertentu yang bisa diperingati kelahirannya. Ada dua, Nabi Isa alaihissalam disebut dengan Natal. Nabi Muhammad disebut dengan Maulid. Tapi Nabi Isa tidak bisa sempurna diikuti nasaba Nabi Isa tidak menikah. Membina bahtera rumah tangga, pekko carae, akhlak e lokko benewe, degaga nappitan Nabi Isa nasaba de napura botting. Makkotoro paimeng degaga anakna. Sehingga untuk mendidik anak-anak sesuai dengan apa yang dicontohkan Nabi Isa itu tidak ada. Tapi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua dia contohkan. Makanya akkacioreng sukku meloi yacciori ampe kedo madecenna, yarega salompe madecenna, iyanaritu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak. Nabitta yutusu lokko ri lebo'na iya tanaewe untuk passukkui ampe kedo madecengnge. Jadi sitongenna tu sipa-sipa'na Nabie nalamana Nabitta. Ibadah-ibadah Nabi terdahulu juga diambil oleh Rasulullah. Jadi idi natu Nabi, Nabitta Nabi paccappureng, tapi alena tona messengngi, makko cappureng edi. Tapi engka tu biasa tau makkeda, "Iya ko to paccappureng, dua mi tu nabareng. Iya ko tannia cappureng sisengngi, siseng." Namakkiro. Iya ko yolliki manre na to paccappureng manre dua mi tu. Iya ko de na to cappureng siseng mega sisengngi lolongeng. Tapi Nabitta de nakkuaro lahir, tapi memang dia, makanya makkeda itu pattarekae, Nabitta nabi pammulangngi ri hakikie, naiyakia paccappurengngi ri lahirengnge. Kita dua etape perjalanan, dua tahapna, diciptakan dan diciptakan secara jasad. Nurna ki Nuru Muhammad, asenna makkedaki Ahmad. Untuk watakkale mallahirenna Nabitta makkedaki Muhammad asenna. Maka itu terakhir. Makanya sininna sewwa-sewwae, okkui nurna Nabitta. Makanya ruh kita disebut ababar ruh, itu adalah Nuru Muhammad. Ambo'na ruwe Nuru Muhammad. Watakkalewe tubu kassara pole okko tanah. Sebab kita diciptakan tanah. air dengan unsur angin. Iya eppaewe okko watakkalewe, massiddi nato makkeda tau. Iya ko ruh tidak diciptakan. Nasaba makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa nafakhtu fihi mir ruh," dihembuskan, bukan khalaqa. Jaji engka to ko watakkalewe de nipancaji, tapi dihembuskan. Itulah yang min amri rabbi. Di, iya ko makkedaki, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," iyanaro. Polokkui Puang Allah Ta'ala, rewe lokko Puang Allah Ta'ala. Itulah ruh. Degaga mulle misseng yasengnge ruh. Narekko engka tau yas'alunaka anir ruh, qulir ruhi min amri rabbi. Iyako engka tau makkutana okko iko Muhammad tentang ruh, podangngi makkeda iyaro ruhe urusanna Puang Allah Ta'ala. Cuma, engka cumana. Kaji para ulama. Iya idi engka tiga prosesna. Engka naseng tau panrita ruh idafi. Itulah yang diangkat narekko to matinro. Iyatu ampai tau matinro ko katulu-tului makkita, padahal matanya tertutup. Makkedai gurutta, mata aga napake makkita tau katulu-tului. Bisa baru bolak-balik ke Jakarta, padahal 10 mi menne matinro. Nah, iyako memang pesawat mungkin 8 jam baru bisa tiba ke sini. Tapi iyako matinro tena katulu-tulu, wedding jaji 10 mi menne matinro, tapi dia sudah berbolak-balik ke Jakarta dalam mimpinya. Makkita matanna tattutu. Bisa berada di alam lain, padahal jasadnya ada di atas kasur. Itulah yang dipakai ulama dulu, termasuk Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang tembus dengan ilmu ruh itu. Makanya barakka'na tu idi tau Sulawesi Selatangnge luar biasa. Banyak sekali Gurutta Kiai Haji As'ad Sengkang dan beberapa muridnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, Gurutta Malik Belawa, di Pinrang juga banyak. Ada Kali Alitta. Itu banyak. Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Gurutta Abdul Pabaja. Itu banyak. Iyaro tau panrita ero, akkacioreng iyaro, Pak. Nasaba pawarisna Nabitta, al ulama warasatul anbiya. Iyaro tau panrita ulama ero, tau makkacio ko Nabitta. Iyanaro pawarisna Nabitta. Tacciori iyaro, apa dena to siruntu langsung Nabitta. Diajarkan, ambil dari ulama itu. Mega mopa muridna. Cuma mega mi tau makkokkoe memutus kita dengan dia. Mega ustaz makkoe napasala maneng iyaro. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle nasa deni jami tama suruga. Gurutta Saada deni jami tama suruga. Yang dijamin hanya Rasulullah. Makanya ikuti Nabi. Tau make tau pusa. Aja napaccioki pusa. Saya hanya mengambil istilah sederhana, Pak. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, 1000 kitta nabaca.